Fundurinn settur í borgarstjórn þriðjudaginn 16. september 2025 klukkan 12:03. Forseti miðar við að ljúka umræðum tillögur og umræðu sem eru á dagskrá fundar 18:30 og þá gengið til fyrsta máls á dagskrá sem tillaga samstarfsflokkana kjarnasamfélög og tekur fyrst til máls borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ágætu íbúar. Hér í dag til umfjöllunar þetta dæmi fjölbreytt búsetuform sem kallast kjarnasamfélög eða co-housing upp á enskuna með leyfi forseta. Og ég ætla að fjalla aðeins næstu skref í þessu efni og forsaga þess máls fyrir fyrsta samstarfssáttmáli Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna sem kynntur var 21. febrúar síðastliðinn. En þar kveðið á að huga skuli að fjölbreyttu búsetuformi og kjarnasamfélögum. Og það vilji þeirra samstarfsflokkar sem hér slá tóninn að stuðla að fjölbreytileika, sveigjanleika, umhverfisvænum og félagslegum áherslum. Prófa eitthvað nýtt, eitthvað spennandi, eitthvað sem getur bætt í flóruna og verið dýrmætt veganesti áfram. Aðgerðaáætlun samstarfsflokkana sem samþykkt var í borgarstjórn 4. mars 2025 byggði svo á okkar samstarfssáttmála. Ein aðgerða tillaga tilraunaverkefni kjarnasamfélög. Þar sem umhverfis- og skipulagsráði var falið að greina mögulegar staðsetningar fyrir tilraunaverkefni kjarnasamfélög og móta ramma í kringum það tilraunaverkefni. Í kjölfarið var svo greiningar og rannsóknarvinna á mismunandi formum kjarnasamfélaga unnin til undirbúningsverkefninu. Og það var gert í sumar af Þórildi Bryndísi Guðmundsdóttur arkitekt og var skýrsla hennar kynnt fyrir umhverfis- og skipulagsráði 3. september síðastliðinn en hún fylgir einnig með sem fylgigagn tillögu þessarar. Efniviðurinn mun nýtast vel til að leggja grunn að tilraunaverkefninu og hugmyndasamkeppni. Og tillagan felur í sér eftirfarandi atriði. Við leggjum með tillögu þessari til að stigið verði næsta skrefi þróun tilraunaverkefnis kjarnasamfélög. Þá skrifstofu skipulags- og byggingamála á umhverfis- og skipulagssviði falið að vinna grunn að hugmyndasamkeppni kjarnasamfélög. Hugmyndasamkeppni góð leið til að fá fram fjölbreyttar hugmyndir, setja skýran ramma það afurð sem við sjáum fyrir okkur og leita til fagaðila og almennings að koma með fjölbreyttar lausnir. Niðurstaða skoðunar Þórildar og skrifstofu skipulags- og byggingamála að leggja upp með að þróa kjarnasamfélög á 2 lóðum við Laugaveg 159 og Yrsufell 2A til E. Lagt upp með að grunnurinn og umgjörð hugmyndasamkeppninnar verði meðal annars unnið upp úr þessari greiningu og rannsóknarvinnu sem ég hef þegar nefnt. Og þá lögð áhersla á að sjálfsögðu að byggt verði á gildum og viðmiðum sem einkenna kjarnasamfélög og voru svolítið tekin saman í þessari greiningu þar sem var farið yfir víðan völl og skoðuð mörg dæmi kjarnasamfélög og vísi að kjarnasamfélögum bæði hérlendis og erlendis og hvað gæti verið gagnlegt að nýta áfram. En hvað kjarnasamfélag? Þau til þess fallin að styðja við félagsleg tengsl, samvinnu og samnýtingu. Þau til þess fallin að draga úr einangrun, vinna gegn einangrun og þannig félagslega og umhverfislega sjálfbært búsetuform. Og gildi kjarnasamfélag ganga þannig út á fyrir fyrsta svona ákveðin félagsleg gæði. Það að segja samverurými, samverustundir, sameiginlegar ákvarðanir, svo umhverfisleg gæði, minna kolefnisspor, samnýtingu, endurvinnslu og gjarnan einhvers konar náttúrutengingu. Og í því samhengi oft talað langlífi bygginga sem standast tímans tönn. Og lykil eiginleikar kjarnasamfélaga þá meðal annars eftirfarandi, þessi samnýting rýma,
gjarnan með sameiginlegum þvottahúsum, görðum, vinnurýmum, leiksvæðum, jafnvel svæðum þar sem fólk getur snætt saman, kvöldverði og það eru alls konar útfærslur á þessu. Og þá talað ákveðin sveigjanleika eða seglubygginga, þannig að skipulag íbúða geti aðlagað sig að breyttum þörfum og fjölskyldugerðum og það felur þá í sér ákveðna hagkvæmni, það eru þá sameiginlegar lausnir, það draga úr kostnaði, til dæmis með minni íbúðum, sameiginlegum rýmum eða jafnvel þáttöku íbúa í framkvæmd og svo felur þetta þá í sér ákveð svona langlífi og gæði sem leiðarstef. Það að segja að það áhersla á að byggingarnar standist tímans tönn, að það séu sveigjanlegar, sé hægt að breyta þeim en ákveði líka mikilvægt að tryggja ákveðin svona lágmarksgæði, birtu, heilnæmt umhverfi og ákveðna fagurfræði og það snýst bara að lengja líftíma húsnæðis og svo oft einhvers konar félagslegt eignarhald en það getur auðvitað verið fjölbreytt, það getur verið gegnum samvinnufélög eða sjálfseignarstofnanir eða hvað sem en það allavega lögð mjög mikil áhersla á aðkomu íbúa að því að móta umhverfi sitt og getur eignarformið svo sem verið mismunandi og það auðvitað eitthvað sem við þurfum að staðfara hér að sjálfsögðu. Eftir lóðarleit þá sem hófst eftir samþykkt okkar aðgerðaáætlunar 4. mars þá lagt upp með að taka þessar 2 lóðir áfram sem ég hef nefnt. Fyrsta þá Yrsufell 2A til I. Það raðhúsalóð í Breiðholtinu með ýmsa spennandi möguleika og tækifæri til að skapa áhugaverð tengsl milli lóðar og borgarlands. Algengasta afmörkun húsgarða þar núna með háum skjólveggjum sem mynda ákveðin svona skörp skil milli almenningsrýmis og einkarýmis en það væri hægt að gera tilraunir með þetta, eitthvað sem að gefur af sér út í hverfið og að vinna með þessa lóð gefur líka ákveðið tilefni til endurskoðunar ákveðins misræmis í lóðamörkum sem að þarna var uppgötvað í ferlinu. Nýting innan lóða mjög fjölbreytt, það allt frá matjurtagörðum með fjölbreytta ræktun til svona hins hefðbundna íslenska garðs með trépall, grasflöt og trampólíni. Þannig að þetta spennandi svæði. Hin lóðin svo annars eðlis og allt annari staðsetningu, mjög miðsvæðis, Laugavegur 159 við Skúlagarð og þar eru ákveðnar áskoranir við þessa lóð. Þetta svona svolítið gat þarna og eru ákveðnar áskoranir sem að snúa að svona hæðarmismunni og erfiðri aðkomu ljóss á lóð og líka mikilvægi þess að hafa gönguleið þarna í gegnum lóðina og var ákveðin kvöð það. Þannig að þarna eru ákveðnar áskoranir en líka ákveðin tækifæri til þess að vinna með þessi atriði og virkja leið göturýmið við Laugaveg og garðrýmið í Skúlagarði og skoða svona hvernig hægt að gera þetta og skapa ákveðna svona bara nýja hugmynd sem að vinnur með svæðinu og ekki á móti því. Þannig að þetta líka ákveðin lausn við áskorunin sem við höfum verið með varðandi þessa lóð að hugsa eitthvað alveg nýtt og þá nýtt form. Og þetta getur verið mjög spennandi, þetta mjög vel tengt almenningssamgöngum og gæti henta bara mjög vel fyrir ekki síst ungt fólk sem mikið á ferli þar og þannig að þetta svona svolítið spennandi tækifæri að prófa og gera tilraunaverkefni með 2 svolítið ólíkar lóðir og sjá hvað reynist best og hvernig hægt að þróa þetta í mismunandi áttir. Og geta kjarnasamfélög þetta verið bara fyrir fjölbreytta hópa, ungt fólk, eldra fólk, alls konar fólk, fjölskyldufólk og það allt bara eftir útfærslunni og mörg dæmi þetta, bæði innanlands og utanlands, að það séu svona ákveðin samverurými og svona samnýting. En við viljum taka þetta svolítið áfram. Næstu skref eru svo að nýta þá þetta efni sem við erum búin að sanka að okkur, skilgreina matsviðmið og svona gildi sem við leggjum til grundvallar og móta með því umgjörð hugmyndasamkeppninar, auðvitað framkvæma verkefnið og svo eftirfylgni og lærdómur úr tilraunaverkefninu og sjá hvað við ætlum að taka með okkur áfram, hvort þetta sé eitthvað sem að ástæða til að þróa enn meira, en þetta líka tækifæri til þess að svona vekja ákveðna umfjöllun í byggingabransanum mismunandi aðferðir og mismunandi búsetuform, vekja fólk til umhugsunar þau tækifæri sem felst í þeim og reyna að hreyfa við okkur að við séum að gera eitthvað nýtt og öðruvísi
og það séu fjölbreyttar lausnir í boði fyrir fjölbreytt fólk og ekki síst til þess að fara vel með auðlindir, tíma og fé. Þannig að þetta tillagan sem hér liggur fyrir og mér finnst mjög spennandi að vera komin á þann stað að við getum farið að svona taka betur utan verkefnið og bara keyra það í gang. Það búið að leggja góðan grunn og nú segi ég bara áfram gakk. Ég hef hugsað þetta og haft áhuga á þessu í mörg ár en núna kannski svona fyrsta sinn sem við erum komið með eitthvað algjörlega konkrét í hendurnar sem við ætlum að hrinda úr vör í þessu efni, allavega á minni á meðan ég hef setið hér í borgarstjórn. Þannig ég hlakka til og ég þakka líka bara fyrir þann áhuga sem að fólk úr öllum áttum hefur sýnt þessu verkefni. Þannig ég vonast til að þetta geti gengið vel í samstarfi okkar allra sem hér eru. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veiti þá ansvar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, mig langar að þakka borgarfulltrúanum fyrir þessa yfirferð. Við í Viðreisn höfum mikinn áhuga á fjölbreyttum lausnum eins og við ræddum meðal annars hérna á borgarstjórnarfundi síðast. Mér langar að spyrja út í þetta því ég skildi ekki alveg hvað við sjáum sem útkomuna. Þessi hugmynda samkeppni loforð úthlutun lóðar og verður það valið á verkefnum svona einhvers konar með leyfi forseta svona community building eða uppbygging samfélaga eða þetta svona arkitektafókus þar sem verið að fókusera á bygginguna sjálfa og rýmin og þannig að gefa okkur aðeins svona upplýsingar þetta val sem á að verða og síðan þá þetta resultat með leyfi forseta sem verður það útkoman. Erum við að tala lóðarúthlutun eða erum við að tala bara hei, hér eru frábærar hugmyndir og hver tekur það þá áfram, ætlar að vinna með það áfram og ég ekki að skilja það rétt að þarna erum við ekki að tala það að borgin sé að fara byggja, heldur einhverjir aðrir að taka boltan því að við vitum alveg að það áhuga núti fyrir allskyns fjölbreyttum verkefnum en kannski minna fjármagn og yfirleitt stranda svona verkefni á fjármagni en ekki hugmyndaauðgi. Þannig að mér langar að heyra hvað borgarfulltrúin hefur það að segja. Borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, já, það auðvitað hugmyndin að verða veruleika en það þarf auðvitað að byggja okkar kröfum jafnræði og öll hafi tækifæri til að koma að með góðar hugmyndir. Það þarf að vera með skýr matskvarði fyrir hvað lagt til grundvallar og það auðvitað allt eitthvað sem myndi fara fyrir borgarráð þá í kjölfarið og þá hefur borgarráð tækifæri til að koma að því og hafa skoðun á því að sjálfsögðu en það svona út frá því sem búið að vera sankað saman hvernig formið oft. Hugmyndin ekki endilega að borgin fari sem slík eitthvað að byggja heldur þá vonandi einhverja aðrir sjá þessu tækifæri til að byggja og fara af stað með þetta. En það getur verið mismunandi formi, það hefur verið kannski einmitt stóra áskorun svolítið fjármögnunarmódelið en við vitum auðvitað að það hefur alveg gefist vel hér að þar sem hefur verið svona búseturéttar íbúðir og ýmislegt sem hefur verið gert. Þannig að það alveg hægt að byggja á einhverjum slíkum grunni en svo gætu aðilar auðvitað tekið sér saman og náða að fá fjármögnun. Það kannski ekki okkar að leysa það, heldur þá kannski þeirra þarna úti að leysa það en það út frá okkur viðmiðum af því að þarna viljum við sannlega þá gera tilraun með kjarnasamfélag og það kannski bara sá grunnur sem við leggjum í sameiningu. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, takk fyrir þetta Dóra. Nú, ég náttúrulega leita mér að vinnu þannig að ég fór bara að spá hvað ég ætla að fara að gera. Vantar fjármagn eða hvað? Nei, bara 1000 þakkir, djók. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvari öðru sinni. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það hefur alveg verið rætt hvað mikil áskorun í fjármögnunar umhverfinu, hvernig svona aðilar sem ekki kannski með einhver svona mjög þunga reynslu af uppbyggingu húsnæðis gegnum áratugi og mikið af bakinu. Það erfitt fyrir nýja aðila að fara á stað, þannig að það hefur alveg svolítið verið rætt í samhengi við þetta sem getur við kannski staðið svona nýjungum og hugmyndum fyrir þrifum, en ég veit líka að stærri aðilar geta alveg hugsa nýtt og mismunandi aðilar geta tekið sig saman samstarf við þá sem hafa fjármagn að baki sér og svo framvegis. Ég treysti því að góðar hugmyndir finni leið. En þú mátt nú alveg vera hluti af lausninni, bara að gera. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni, veitir þá ansvar Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti,
Þetta bara áhugavert og við Framsókn náttúrulega styðjum bara fjölbreytt húsnæðisform og við sjáum það að uppbyggingaraðilar eru að huga í meiri mæli að því að vera með sameiginleg rými, sameiginleg svona félagsrými og fleira, það sem fólk deilir aðstöðu. Lífsgæðakjarnar hafa einmitt haft þetta sem svona hluta slíku hönnun húsana í lífsgæðakjörnum, en ég er að því að þetta eru 2 afmarkaðar litlar lóðir í sjálfu sér. Þá, og við erum að tala hérna fjármögnun og hún getur verið erfið og þetta eru svona dálítið grasrótarsamtök, þessi kjarnasamfélög sem við höfum svona aðeins fylgst með í gegnum tíðina. Sko er ekki alveg borðleggjandi að það er ætlunin að niðurgreiða þessar lóðir með einhverjum hætti af því að þetta á að vera óhagnaðardrifið væntanlega. Er ekki á endanum alltaf niðurgreiðsla á þessari lóð? Í gegnum það form sem við höfum haft hérna með óhagnaðardrifnu félögin. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvari. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það er sjálfsagt ekkert búið að botna það. Það er ekkert augljóst að það þurfi endilega að vera. Ég veit að það eru mörg dæmi það erlendis að það hefur verið gert. En það er ekkert í þeirri tillögu sem hér liggur fyrir í dag sem að kveður á að við ætlum endilega að fara þá að leið. Það er bara eitthvað sem við þurfum kannski að botna betur í samtali hvort að það sé ástæða til eða ekki. Það hefur auðvitað verið gert í fyrstu fasteignverkefnum niðurgreitt að einhverju marki en það er ekki endilega það sem að lagt upp með hér. Ég held að það þurfi bara aðeins að liggja betur yfir í. Það er ekki eitthvað sem liggur algjörlega fyrir en það er oft gert að það sé haft á því svona óhagnaðardrifin rammi en já, eins og ég segi, það þarf bara að botna það betur. Að svara ansvari, forseti biðst afsökunar á því að tæknin hans að stríða okkur, þannig að rautt ljós byrjaði að blikka áður en að tíminn var búinn. Veitir þá ansvar? Öðru sinni Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ég myndi halda að tilfinningin er svo og í grunni er ekkert endilega neikvæður gagnvart þessari hugmyndi ef hún er á markaðslegum forsendum og það eru fólk þarna úti sem langar raunverulega að gera þetta. Og borgin getur alveg verið vettvangur fyrir svona tilraunaverkefni en ég óttast það að því að við sjáum að það er ákveðin þróun í uppbyggingu fyrir eldra fólk en líka fyrir stúdenta og fleiri, þar sem að á markaðslegum forsendum er verið að byggja með svipuðum hætti. Það er verið að búa til kjarnasamfélög bara í byggingum hérna í borginni. Að ef við förum með þetta verkefni í mótum einhvern ramma það þannig að það sé niðurgreitt að þá séum við ekki að gæta jafnræðis á milli þessara hópa sem er að byggja með þessum hætti og komið okkur í einhvers konar vandræði. Þannig að ég bara tek aðeins undir með borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur að þetta er aðeins dálítið ómótað og það er erfitt að taka einhvern veginn afstöðu með eða á mótið því maður sér ekki nákvæmlega fyrir sér hvernig þetta mun enda. En hér er verið að leggja til að auglýsa eftir áhugasömum aðilum og fara í einhverja svona tilraunaverkefni. Þannig að við þurfum bara aðeins að sjá betur hvað þetta raunverulega felur í sér. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni. Svara þá ansvari öðru sinni Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, eins og ég segi þá er tillagan bara að fara í þá vinnu að móta matskvarðana nákvæmlega sem að myndu fara fyrir borgarráð hugmyndasamkeppni og ramman í kringum það því að það er svona tæknilegs eðlis. Við vorum bara að fá niðurstöður úr þessari greiningavinnu og þessari rannsóknarvinnu sem var unnin í sumar og vildum bara strax sýna á spilin með það að þetta verkefni er að hreyfast og núna er það næsti fasi að móta þessa úthlutunarskilmála og ramma í kringum það og það er alveg tækifæri til að hafa skoðun á því. Ég er sjálf bara enn að velta þessu fyrir mér og hef sjálfsögur ekki botnaði fyrir sjálfur mér hvað mér finnst hvort að það ætti endilega að vera það ekki. Mér finnst það ekkert í hlutarins eðli sem gefur það til kynna að það þurfi endilega að vera þannig og auðvitað er ofboðslega mikilvægt og ég tek undir með borgarfulltrúnum að gæta jafnræðis og að það sé þá í takt við bara þau viðmið sem við setjum okkur í því. Þannig að ég bara er hjartalega sammála því að við þurfum að stíga varlega niður ef einhver slík leið væri farin en eins og ég segi það er ekkert sem liggur
fyrir að sú leið verði endilega farin hér. Heldur það bara einmitt það sem við þurfum að leggjast yfir og ræða í kjölfarið eins og við höfum oft gert svona verkefni og úthlutunarskilmálunni sem vörðu fyrstu fasteign sem dæmi á sínum tíma og hvernig það verkefni var mikið rætt á vettvangi borgarráðs á sínum tíma. Þannig að ég býst ekki við neinu öðru en að þetta verði bara okkar verkefni að móta þannig að gagn verði af. Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni, veitir þá ansvar borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson. Forseti, takk fyrir fína kynningu Dóra og Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Mér finnst áhugavert og ég spenntur fyrir þessu og hef gaman af einmitt fjölbreyttum lausnum og hef svona ýmsar hugmyndir í þeim efnum. Mér fannst hins vegar lýsingin á öllu sem að svona eiga að vera kostir verkefnisins vera bara svolítið afturkvart til fortíðar. Ég man það að þegar ég var gutti þá var pabbi minn að hlaða veggi í húsi sem að þeir keyptu nokkrir saman og í blokk og hjálpuðust að við að klára íbúðirnar. Þannig að þetta var svona svolítið afturkvart til fortíðar og það er fallegt. En ég hef líka vegna þess að ég bý nú á þessari torfu, bý í Seljakverfinu hinum megin við ljósin sem að umferðarljósin sem þarna eru og hef séð þarna að þetta er mikið nota útivistarsvæði af fólki í hverfinu. Þetta er hundasvæðið í Fellahverfinu. Þannig og ég veit að fólk þarna hefur miklar áhyggjur af að það á að byggja líka í Suðurfelli, Arnarnesvegurinn að koma yfir, þá var reisa stóran vegg við leikskólana inn í Yrsufelli, Völvufelli. Þannig að fólk hefur áhyggjur af byggingamagni á svæðinu. Þannig að mér langar bara að ávarpa það hér, þannig að það sé svona haft kannski til grundvallar og til hliðsjónar í allri umræðu málið, hvort það hefur verið skoðað. Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka bara kærlega fyrir ábendinguna, bara gott að vita af því að þá finnst mér sjálfsagt að skoða hvernig er þetta að vinna með það sem hluta verkefninu að tryggja að það verði áfram eitthvað gott hundasvæði þarna, hvort sem er nákvæmlega þarna eða nálægt, að það verði bara, ég bara hjartlega samla, það verði að vera forsöndu verið verkefni að taka mið af því og hvernig er hægt að tengja þetta allt saman. Ég vona að það verði hægt að leysa það með einhverjum góðum leiðum. Aftur hvarf til fortíðar, ég skal ekki segja, það er ekki allt svo slæmt í fortíðinni, sumt er bara allt í lagi. Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi. Já, forseti, eins og ég sagði, það er margt fallegt og rómantískt við það að menn að hlaða í sína eigin veggi og gera klára íbúðirnar, búa til hreiðri sitt sjálfur og en eins og ég segi mér langaði bara kannski að ítreka það áhyggjur fólks á þessu svæði snúa því að það er verið að fara að þétta ef maður rétt við Suðurhóla, Suðurfell, Arnarnes, mannvirkið kemur þarna yfir og svo framvegis. Þannig að bara hvet alla sem að málinu koma, hvort heldur í núverandi borgarstjórn eða þeirri næstu, að hafa það í huga að íbúar eiga líka rétt á einmitt grænum svæðum og þannig er verið svolítið að ganga á þau með einhverjum hætti og við þurfum einhvern veginn að hafa það eins og við vorum sammála að hafa það svona á bakvið eyrað að einhvers staðar þurfa menn að komast bæði með hundana sína út að labba og allt það svona í nærumhverfinu. Þannig að ég held að séum á engan hátt ósammála en bara þurfum að hafa ansi margt í huga og ekki síst þetta sem Einar var að nefna, þetta með hvernig eignarhaldi verið háttað og svo framvegis. Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og þá telst ansvarum lokið undir þessari ræðu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vildi bara stuttlega koma upp og lýsa mikilli ánægju með þetta verkefni og bara þakka fyrir þessa góða starfsemi við verið unnið við að undirbúa það. Ég hef sjálf verið spennt fyrir þessu í langan tíma og hlakka til að sjá þetta verða veruleika. Eins og við vitum, þá er fólk ólíkt og sum okkar eru ólíkari en önnur. Ég til dæmis ansi ólíkita tól og við höfum mismunandi þarfir í lífinu, mismunandi skoðanir, mismunandi lífstíl, mismunandi búsetuþarfir.
Ég held að samt að það sé alveg þannig að sumum og jafnvel flestum hentar bara vel þetta klassíska fjölskylduheimili. Hvort sem að það í einbýli eða raðhúsi eða blokk eða hvernig sem það Pörum hentar ofta að búa ein og sumt fólk býr alveg eitt. Þetta allt í boði í dag á markaðnum. Og í dag bý ég ein eftir að taka loksins að kaupa mína fyrstu íbúð sem fjör en ekkert kannski brjálæðislega auðvelt. Ég man samt að þegar ég var í skóla þá leigði ég íbúð með 2 félögum mínum. Og ég man hvað það var skrítið að kerfið virtist ekki skilja það fyrirkomulag og virtist ekki vilja skilja það fyrirkomulag að það gæti verið til í dæminu að einstaklingar þarna úti gætu mögulega vilja reka saman heimili án þess að vera par eða fjölskyldueining af einhverjum einhvern hátt. Það var engin leið að sækja húsnæðisstuðning eða neitt svoleiðis með góðu móti. Ég man að það voru alls konar múrar þar. Og mér finnst það frekar sjálfsagt svona ef maður skoðar það að fólk sem ekki með maka eða á ekki börn og upplifir sig kannski fullorðið til að búa hjá foreldrum sínum. Ég hef prófað það líka á fullorðinsaldri og það að mörgu leyti yndislegt en líka að mörgu leyti ekki heppilegt þegar maður fullorðinn. Það bara, já, ekki alltaf, það ástæða fyrir því að fólk flytur almennt séð að heiman þegar það getur. Þrátt fyrir að þetta sé yndislegt fólk. Og það að einstaklingar sem eiga skap saman gætu vilja deila kostnaði og hafa aðstöðu til að taka kannski máltíðir saman eða þvott eða horfa á eitthvað sjónvarpsefni saman eða eitthvað, hafa samt sín eigin rými til að fara í, finnst mér svona frekar sjálfsagt að ætti að vera allavega möguleiki þarna úti. Svo eru aðrir möguleikar. Ég hef heyrt til dæmis dæmi þess að stórfjölskylda gæti vilja búa saman í stóru húsi, þar sem kannski ein kynslóðin býr á einni hæðinni eða eitt systkini með sína fjölskyldu á einni hæð og annað systkini með sína fjölskyldu á annarri hæð og svo foreldrarnir á 3. hæðinni eða eitthvað svoleiðis. Og þau eru öll með sína eigin fjölskyldu einingu en svo eiga þau sameiginlegt rými líka fyrir svona það sem þau vilja gera saman. Það getur verið típa af þessu líka. Og svo getur jafnvel verið svona enn öðruvísi útfærslað sem meira kannski ætt við háskólavist eða verbúð eða eitthvað svoleiðis, þar sem bara kannski 10 manns eða fleiri getur vilja búa saman og hafa samt sameiginlegan aðgang að eldhúsi eða sjónvarpsherbergi eða eitthvað svoleiðis. Og það þarf ekki að vera að þetta sé eitthvað brjálæðislega eftirsótt, það þarf ekki að vera allir viljið þetta, ég efast það. Flestum hentar sennilega eitthvað af þessum eldri fyrirkomulögum sem í boði eru og það verður sennilega áfram þannig, en kannski á einhverju lífskeiði langar fólki að hafa þennan möguleika. Einhver hluti við þýðisins alltaf pínu skrýtnar skrúfur eins og ég til dæmis og mér finnst það mikilvægt að ávarpa það og mér finnst það mikilvægt að kerfið að minnsta kosti bjóði upp á það sem möguleika að þau sem vilja búa með einhverjum pínu öðruvísi hætti heldur en einstaklingur eða fjölskylda eiga möguleika á því. Og það þá líka hagkvæmara fyrir hitt fólki þarna úti vegna þess að þau sem vilja kannski búa einhvern veginn þannig neyðast þá ekki til þess að teppa stærri einingar en þau þurfa og taka þær þannig af markaði bara vegna þess að það ekkert annað í boði. Ég held að við viljum öll nýta plássið vel, við viljum hafa byggðina þétta, ekki of þétta, við viljum hafa mannvænt rými, við viljum hafa græn svæði og ég held að hluti af því sé að búa upp á fjölbreytt búsetuúrræði. Svo viljum við auðvitað líka skoða fjölbreyttar byggingaraðferðir og bara alls konar. En í þessu tilfelli þá erum við að skoða fjölbreytt búsetuform. Mér finnst það óþarfa áhyggjur á þessu stigi máls að þetta gæti orðið of mikið eða öllum yrði ýtt út í eitthvað svona fyrirkomulag. Það alls ekki hugmyndin hérna. Við erum bara að tala að þetta sé líka í boði, einhvers staðar. Að við getum prófað þetta og boðið fólki upp á fjölbreytt úrval. Að við bara gefum fjölbreytileikanum smá séns, sjáum hvernig það gengur og ég hlakka til að sjá hvernig það gengur. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hingað upp fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna til að gera grein fyrir afstöðu okkar í málinu. En eins og oft hefur komið fram, þá styðjum við þetta fjölbreyttar lausnir á húsnæðismarkaði. Og ef hópur fólks óskar þess að búa saman í kjarnasamfélagi og vill taka sig saman það og hefur til þess fjármagn, þá þetta leggjumst við ekki gegn því. Við erum hins vegar með ákveðna fyrirvara á tillögunni. Við teljum auðvitað skorta áherslu hjá þessum meirihluta á uppbyggingu almenns húsnæðis eða húsnæðis fyrir hinn almenna markað, fyrir krítíska massa almennings sem að stendur nú í þeim sporum að komast ekki inn á húsnæðismarkaði eða geti ekki stigið næstu skref á húsnæðismarkaði. Og við höfum verið ósammála þeirri nálgun þessa meirihluta að byggja meira og minna fyrst og fremst niðurgreitt húsnæði fyrir miklu stærri hóp en þarf á slíku úrræði að halda. Og það er öfugsnúin stefna, við viljum miklu frekar hjálpa fólki að stíga út úr fátækt heldur en að festa það inn í henni. En það er önnur umræða. Við viljum ekki standa í vegi fyrir því að framfari hugmyndasamkeppni kjarnasamfélög, en við teljum varasamt að eyrnamerkja 2 tilteknar lóðir þeirri hugmyndasamkeppni. Og við vitum að sannarlega hefur farið fram ákveðin vinna við að þróa þessar hugmyndir á þessum lóðum, en hins vegar getur þetta mál allt tekið lengri tíma. Ef þetta mun raungerast, þá getur það verið inn í langri framtíð og meðan við húsnæðiskrísuna sem nú er í borginni, þá teljum við ekki skynsamlegt að eyrnamerkja þessar lóðir þessum tilteknu verkefnum á þessu stigi. Og við leggjum líka áherslu á að hugmyndasamkeppnin, kostnaður við hana verði óverulegur. Og með hliðsjón af þessum sjónarmiðum þá leggjum við fram breytingatillögu á tillögu meirihlutans. Hún er nokkuð einföld, það sem tekin er hreinlega út setningin sem að vísar í tiltekna lóðir, hún er tekin út og bætt verði við í lokin, lagt verði upp með að kostnaður vegna hugmyndasamkeppni verði óverulegur. Og ég mun senda þessa breytingatillögu á forseta. Takk. Þá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælunina. Einn borgarfulltrúi hefur óskað að veita andsvar og það er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir ræðið sína og breytingatillöguna. Ég er bara að reyna að átta mig á eðli breytingatillögunar. Hvers vegna eru efasemdir þessar lóðir? Það var svolítið hlutverk okkar sem okkur var falið í kjölfar aðgerðaáætlun sem lögð var fram 4. mars að finna lóðir sem kemur til greina. Mér finnst kannski þó að þessar séu tilgreindar þá ef að það er eitthvað sem að gefa til kynna að þær komi ekki lengur til greina þá er sveigjanleiki til þess að bregðast við því og finna þá aðrar lóðir en hvað er það sem að svona hugnast borgarfulltrúnum ekki varðandi þessar lóðir? Það er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, gagnrýnin snýr ekki að því að einhverjar aðrar lóðir væru betri eða þessar lóðir séu sérstaklega óæskilegar. Það snýr að því að það er enn ákveðin óvissa uppi það hvort að slíkur áhugi sé fyrir hugmyndunum kjarnasamfélög að það sé raunverulega hópur til staðar með fjármagn sem er reiðubúinn að fara af stað. Og miðað við húsnæðiskrísuna sem nú er uppi þá þykir okkur varasamt að eyrnamerkja þessar tilteknu lóðir strax á þessu stigi. En það getur komið að því á síðari stigum ef í ljós kemur að raunverulegur áhugi til staðar og hópur sem er reiðubúinn að fara af stað. Þá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur, þetta er bara frábær umræða og þessi tillaga er mjög góð og það er komið fram margt hérna í dag sem er áhugavert og þetta náttúrulega hefur með það að gera að fara í það að auka hlutdeild fjölbreytts húsnæðis íbúðarúrræða í borginni og það er löngu tímabært að gera það en það er líka annað í þessu, þetta þarf ekki að koma þetta óvart. Hvort þessu kjarnasamfélög eða lífskjarnasamfélög hvað það er, að þetta er eitthvað sem maður er að finna í einhverju einasta hverfi í borginni, það eru sameiginleg þvottahús, það eru stóra lóðir, fólk er að grilla saman og allavega þannig og það er komið líka með það að fara í að setja upp matjurtargarða í fjölbýlishúsum. Ég þekki það bara það sem ég bý mjög miðsvæðis í borginni að það eru alls konar hugmyndir þar í gangi. Þannig að það er ekki eins og sé að finna upp hjólið hérna eða búa til eitthvað sem aldrei hefur gert áður. Þetta er allt vitað, þetta er til. Þarna er verið að útfæra þetta með ákveðnum hætti til þess að auka ákveðna fjölbreytni í þeim úrræðum sem fyrir liggja í borginni.
Og það má taka þá umræðu líka aðeins lengra eins og í mínu flokki þar sem að við höfum lengi barist fyrir svona viðunandi aðstöðu fyrir hjólhýsabyggð, en það er náttúrulega líka önnur umræða en kemur samt inn á svona mismunandi íbúðaform, búsetuúrræði sem að kannski mætti rýma líka við þetta sem að hér fjallar og það er bara til þess að það er ákveðið verkefni sem er í fullum gangi. Og ég hlakka til að sjá hvernig þegar það kemur úr spretthópi og allt saman varðandi það. Svo má líka varðandi sko að hérna á Íslandi þá er nú löngu þekkt að við byggjum rosalega dýrt húsnæði. Þetta er mikil steypumannvirki, eðlilega styrt til jarðskjálfta og annars eins og allir vita. En hérna það hafi verið hugmyndur upp það að við kannski þurfum líka að fara að horfa önnur aðrar bara meiri kannski nýsköpun og meiri svona hérna einhvers konar frumkvæði að öðrum, til dæmis mætti, mér datt í hug til dæmis viðlaga sjóðshúsin hérna á sínum tíma í kjölfar Vestmannaeyjagosins, þá þessi norsku hús sem voru byggð upp og standa ennþá og bara falleg hús og þetta er hús sem er mjög fljótbyggð og það mætti auka miklu meira til dæmis í framtíðin að koma fyrir svona í jaðri byggðar, jafnvel svona ódýrari byggingarlausnum og taka þessa hugmyndafræði bara enn lengra. Þannig að ég fagna þessu og minn flokkur við fögnum þessari tillögu og það sem að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir myndist á áðan að þetta var ekki beint lóður til þess að svara þeirri knýjandi þörf á íbúðamarkaði sem allir vita er til staðar, að það er vissulega rétt, en það sko við erum ekki að einblína bara á þetta svæði. Þessi svæði til dæmis á Laugavegi er ekki kannski beint, hendar ekki svona fyrstu kaupi, þetta hendar ekki undir, hvað maður segja, svona þessa hefðbundnu þéttingu byggðar, má segja. Þetta er ekki alveg það, við erum að breyta til þarna, þannig að það er jákvætt. En varðandi það að svara knýjandi þörf, og það sé ekki gert með þessu, það er enginn að fara að halda því fram að við sem að með þessari tillögu að fara að uppfylla allar þarfir sem að liggja fyrir varðandi íbúðar þörf fólks í dag, bara alls ekki, að það eru aðra leiðir sem við erum að stefna á þar og það er að til dæmis eins og Úlfarsárdalur og Keldnaholt og aðrir staðir sem að eru ætlaðir til þess að einmitt að fara að uppfylla þessa þörf sem að fyrir liggur. Þannig að ég bara enn og aftur tek heilshugar undir þetta frábær kynning og bara ég ítreka það. Þetta er svona í framhaldi að því að við þurfum að fara að horfa á nýja leiðir í búsetuúrræðum í Reykjavík og kannski bara á Íslandi. Við höfum verið rosalega kannski, ég sé ekki gamaldags, en ég þekki til ágætlega í Svíþjóð og það eru svona húseiningarvespjur úr timbri, þetta er slegið saman, það er byggður grunnur, það kemur bíll á staðinn með húseiningar, það tekur 3 daga að reisa húsið með öllum tækjum og fólk flytur inn. Þannig að sko, ég bara velta fyrir mér, við erum að byggja hér hverfi á mjög löngum tíma og ég bara segi enn og aftur, þannig sem ekki endurtaka mig of mikið, en að vísu þurfum að uppfylla öllum skilyrðum varðandi jarðskjálfta og annað, eins og flestir gera, líka í löndunum kringum okkur, að við megum, já, ég vil bara sjá miklu meiri nýsköpun og meiri svona hugmyndaauðgi í búsetu og íbúðarformum í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins erum að sjálfsögðu bara jákvæðir gagnvart tillögu eins og þessari sem miðar að því að auka fjölbreytileika í framboði íbúða í borginni. Ég hef stundum aðeins velti fyrir mér af hverju þetta fyrirkomulag er ekki vinsælla en það er. Þetta er mjög vinsælt í Bretland og í Bandaríkjunum. Ég held að þetta sé oft, þetta fyrirbræði kalla þar sko bedsitt, þar sem fólk fer inn í byggingar er með sitt herbergi, jafnvel stúdíóíbúð eða herbergi, jafnvel án baðs og eldhús, en notar þetta síðan sameiginlega bara á ganginum. Og þetta er líka bara kannski fyrirkomulag sem margir þekkja af stúdentagörðum, bæði hér heima og erlendis. Maður er með sitt herbergi, kannski með baðherbyggi, kannski baðherbyggi á ganginum,
en svo svona sameiginlegt eldhús og sjónvarpsstofa. Og þetta gæti orðið vinsælt, hins sem velta manni fyrir sér, akkur að vera að afmarka sérstaka lóðir, kannski það út af lóðaskortinum, það hefur ekki alveg tekist nógu vel að stilla af framboð lóða og rauninni væntingar almennings til húsnæðis og besta leið til að takast á þann vanda auðvitað að útluta miklu fleiri lóðum, hafa hagstæðar, hafa á lægra verði, hækka ekki gatnagerðargjald upp úr öllu valdi og svo framvegis. Og það myndi að gerast það sjálfu sér. Ég hef þá trú að það myndi gerast það sjálfu sér að einhverjir aðilar færu og myndi hrinda þessari hugmyndi í framkvæmd og fengju þá lóður hjá borginni til þess, bara í því ástandi að það væri ekki lóðaskortur. Hins vegar má velta því fyrir sér hvort að þetta sé eitthvað skona svar við þeim vandræðum sem eru nú á markaði. Það var oft verið farið yfir það hér að áður þegar Sjálfstæðisflokkur var við völd og lóður voru seldar á strípuðu gatnagerðargjaldi, þá gátu nánast allir keypt sér íbúðir. Háskólastúdentar voru að kaupa sér íbúðir fyrir námslánin sín. Nú það bara nánast óþekkt. Það er óþekkt og fólk að búa miklu lengur heima á foreldrum sínum eða vildi og kvarta mjög mikið yfir því hvað íbúðir séu dýrar. Kannski á maður að horfa bara frekar jákvætt á þetta, kannski geti þetta orðið þrautalending mjög margs ungs fólks sem getur í núverandi ástandi bara varla undir nokkrum kringumstæðum keypt sér nýja íbúð eða keypt sér íbúð á markaði. Kannski það þrautalendingin að fara í slík kjarnasamfélög eða þetta bedsitt þar sem hefur kannski efna á að kaupa eða leigja eitt herbergi í stórri blokk og nota eldhús og nota eldhús sameiginlega með öðrum og sjónvarpsstofu og svo framvegis. Og það má vel vera að það sé draumur einhverja. Þetta að minnst kosti vinsælt erlendis. Það til dæmis algengt að erlendis að þetta stundum líka bara kallað pensjónat erlendis að það algengt að fólk fari inn í, kannski þegar það hefur mist maka, þá fari það inn í svona úrræði og eyði síðustu árunum það og árunum þar og ekkert nema gott það að segja. En þetta gæti orðið þrautalending einhverja sem ég held að flesta dreymir samt að eignast eigin íbúð, ekkert endilega stóra íbúð eða stór hús, bara eignast eigin íbúð og vera þar með sitt auðvitað með sín herbyggi en líka með sitt eigið eldhús og eigið baðherbyggi og eigin sjónvarpsstofu. En skal ekkert útiloka það að þetta geti alveg verið kostu fyrir einhverja. Ég held samt heppilegra auðvitað að það má alveg vinna þessu, en það kannski heppilegra að vinna að svona heildstæðri lausn húsnæðisstefnu sem felst frekar í því að lækka lóðaverð, lækka húsnæðisverð og gera sem flestum kost á að kaupa sína íbúð og gera börnunum okkar það kleift að kaupa kannski sína fyrstu íbúð fyrir 30 í staðan fyrir að rekja 2000 reykjenginga út á dýran leigumarkað. Og ég var ánægður með það sem Alexander Brím, borgarfulltrúi, kom inn á hérna, að hún lagði áherslu á fjölbreytileikann í þessu, að þetta bara ein af mörgum lausnum sem getur virkað vel, ég tek alveg undir það. Og hún gerði að umfjöllunarefni hugmyndum að þetta geti líka verið fyrir fjölskyldur. Það eru margar fjölskyldur sem vilja kannski alveg til í að búa áfram undir sama þaki þó að börnin séu orðin fullorðin, þetta getur verið laust fyrir þau, það er sömuleiðis gott að búa þó maður fari frá hótelmömmu, að maður fari þá eitthvað konar slíkt úrræði en gaman að segja frá því að það var einmitt á kjörtímabilinu, þá kom til umhverfisskipulagsráðs lóðarumsókn úr Blesugróf, þar sem var beinlínis gert ráð fyrir þessu. Þar hafði maður keypt stóra lóð á borginni, vildi byggja þar sæmilega stórt einbýlishús, nákvæmlega með þessu. Það átti að vera stórt eldhús og alls konar sameiginleg rými, en það átti að vera síðan nokkur herbyggi, stór herbyggi, ætluð kannski fyrir fjölskyldur, og hann var að hugsa þetta fyrir sig og sín börn, að bjóða börnum sínum sem voru að komast á fullorðsaldur að búa þar með sér í svona kompleksi. Og við ræddum þetta aðeins í umhverfisskipulagsráði, en því miður meirihlutinn var ekki jákvæður gagnvart þessu verkefni og því var hafnað.
vonandi kannski verður þessi tillaga til þess sem við erum að ræða núna, til þess að það mál verði endurskoðað og tekið á því jákvætt ef það er ennþá tími til þess. Þá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég er nú ekki með undirbúna ræðu undir þessum lið, ég hafði í raun ekki hug á því að koma hér upp en svo líkt og áður finn ég inn í mér mikla þörf á að koma mínum sjónarmiðum á framfæri, þannig að þið þurfið bara að þola það. Mér finnst eitthvað minn vanta að benda á það að þegar að fólk hér í ráðhúsinu, þessi ágæti hópur sem hér situr, ætla sér stundum að koma á einhverjum samfélögum að þá gengur það bara svona og svona. Það hefur margsinnis verið reynt af fólki hér í ráðhúsinu að koma á ýmsum svona samfélögum verið meðal eldri borgara eða í einhverjum svona öðrum annars konar tilgangi þar sem að þá allt í einu að fara að stýra að ofan einhverju sem er best komið frá grasrótinni eða frá fólkinu sjálfu. Og það hefur bara ekkert heppnast alltaf svo vel. Og þess vegna væri ég bara að spyrja, þú veist að því að núna erum við í raun og veru að koma með tillögu þótt að hugmyndin sé bara mjög krúttleg og allt það. Að koma með tillögu hugmyndasamkeppni og eitthvað lóðir og bla, að því að þessi fámennir hópi hér hefur eitthvað hugmynd hvernig fólk á að búa og hvernig samfélagi það kann að hafa áhuga á og svo framvegis. Og við ætlum að reyna að búa það til. Eða að minnsta kosti fá annað fólk til að koma með hugmyndur hvernig þessi hægt að búa það til. En væri ekki bara eðlilegast að leyfa bara þeim sem að sjáum að byggja húsnæði að byggja það sé eftirspurn eftir, vegna þess að það er alveg til í myndinni að það sé svona samfélög sem eru sjálfsbrottin, hafa komið sér saman að ætla sér að byggja einhvers konar fjölbýli sem er fyrir einhvern til þess að vera með svona kjarnasamfélög. Við þurfum ekki í raun og veru að vera með sérstaklega hugmyndasamkeppni það, ekki það, ég meina, það er það sem settur góðri ensku kannski nice to have, en það er ekki must have. Og eflaust er þetta að nýta tíma okkar starfsfólks betur. Enda bara nóg af alvarlegum stórum verkefnum sem þarf að leysa hérna. En allavega, ég vildi svona kjarna þetta sem er það að það er mjög oft sem að stjórnmálamenn ætla sér að fara að búa til eitthvað sem er í eðli sínu alltaf best sjálfsbrotið. Og er það í raun og veru besta notkun eða nýting á tíma starfsfólks og eða fjármunum borgarinnar? Hendi þessu fram. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mig langaði eiginlega bara til þess að koma hérna upp og varpa fram spurningu til tillöguflytjanda og formanns umhverfis- og skipulagsráðs vegna þess að ég rak augun í það í kynningunni sem að fylgdi þessu máli upphaflega í umhverfis- og skipulagsráði að það er lóðirnar sem eru þarna við hliðina á sem að tilheyra Völvufelli þar eru heimildir til þess að rífa hérna það sem er núna dagheimili og hliðina á leikskóla og byggja það raðhús og síðan lóðunum og síðan byggja fleiri raðhús sem að liggja að hérna í áttina að Suðurfelli. Þar undir er sparkvöllur og grænt svæði sem að er hérna eins og vinur minn borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson minntist á, grænt svæði sem er notað af íbúum hverfisins. Og ég velti því bara fyrir mér vegna þess að þetta kemur ekki fram í skipulagssjá og er auðvitað ekki samþykkt deiliskipulag,
en hafa þessar fyrirætlanir eða þessar heimildir verið kynntar fyrir íbúum með einhverjum hætti íbúum á svæðinu og til dæmis íbúum sem að búa þarna næst við ljóst að það eigi að taka sparkvöllinn eða það sé heimild til þess að taka sparkvöllinn og það sé fyrirætlun að byggja þarna enn þéttar og enn meira heldur en bara þetta verkefni sem að þú mæli fyrir, eða borgarfulltrúinn mæli fyrir hérna í dag. Það er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér er ekki kunnugt að það sé sparkvöllur þar sem að þessi lóð er. Þannig að ef að svo þá er það eitthvað sem að þarf að hella sérstaklega en ef að borgarfulltrúinn er að tala um einhverja aðra heimildir þarna svæðinu þá er ég náttúrulega ekki til svara í því samhengi. En að því sögðu að ef það er einhverjar aðstæður þarna eins og að þetta svæði sé nýtt sem útivistarsvæði þá finnst mér bara ástæða til að skoða það við næstu skref hvernig haldið verði á því og það er ekki búið að kynna þetta sérstaklega fyrir neinum en það er þetta bara í frumdrögum að hugmyndastigi og er ekkert búið að gera neinar tilbúnar skipulagsáætlanir, það er ekki búið að ramma þetta endanlega inn og við erum hér einmitt bara til að fjalla að fara af stað með þá vegferð að ramma þetta inn og þá að sjálfsögðu verður þetta kynnt fyrir umhverfinu sem er ekki bara lögbundin skylda heldur líka eitthvað sem við höfum gengið lengra með að gera heldur en lögbundin skylda kviður á núna undanfarið og eiga þá samtala þau gæði sem að íbúar myndu vilja verja og hvernig við getum brugðist við því. Það er eitthvað sem er þá eitthvað sem kemur í framhaldinu. Þá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það kemur fram á blaðsíðu 24 í svokallari lokakynningu sem var lögð fyrir umhverfis- og skipulagsráð í byrjun september. Kafli 891, heimilt að rífa Völvufell 7 og skipta lóðina á samt Borgarland upp í 4 lóðir. Þetta eru lóðirnar við hliðina á þessu verkefni. Þannig að þess vegna er ég bara að spyrja þetta vegna þess að þetta kemur fram í þessar lokakynningu og þar er sparkvöllurinn undir og þar er meira grensaði undir þessum 3 raðhúsum sem kemur fram þarna í þessar lokakynningu á blaðsíðu 24. Þá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, já, ég skil. Takk fyrir að skýra þetta út hvað áttar við. Bara áhugavert, þetta er náttúrulega hluti af bara ákveðin svona skoðun á þessu svæði sem var gerð í samhengi við lóðaleitina og já, ég þekki að sjálfsög ekki til hvort að þessar heimildir sé eitthvað sem sé búið að kynna. Ég veit ekki eins og hvenær þær voru samþykktar en það er bara góð spurning. Ætti eflaust að kynna þetta ef það var ráðast í þetta en ég veit ekki til þess að svo sé en það er nú önsa. Þá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir svörin. Ég held að það sé vænlegt að kynna fyrir íbúum í hverfinu ef einhverja svona fyrirætlanir standa til, sérstaklega bara í ljósi þess að fólk vill vita sem fyrst ef það á að taka og sérstaklega ef það á að taka grænt svæði. Þannig að og eins og við sáum í athugasemdum við fyrirhugaðar byggingar í Suðurhólum að þá er fólki sárt græn svæði í sínu umhverfi. Þá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil þakka fyrir ágæta umræðu þessa tillögu sem hér liggur fyrir og er ákveðið skref á þeirri vegferð og í þeirri viðleitni að styðja við fjölbreytt búsetuform
og styðja við nýsköpun í byggingariðnaði og að við séum að hugsa nýtt þegar kemur að því hvernig fólk á sitt heimili og hvernig við erum sem samfélag. Við erum meiri einstaklingshyggju þjóð heldur en nágrannalöndin, þar sem meiri svona félagsleg samkennd og svona meðvitund, og það raunverulega eitthvað sem hefur verið skoðað sérstaklega og áhugavert. Við erum svolítið svona mörg hver ákveðin svona eilönda eyju og ekkert að því, en það bara svona staða okkar og þó við séum auðvitað ólík. Skipulega mótar hegðun okkar og upplifun, og ef við viljum hvetja til þess að eitthvað þróist í einhverja á einhvern veg, að þá það eitthvað sem við getum gert með alls konar ákvörðunum, eins og til dæmis þeirra ákvörðun að styðja við ákveðið búsetuform, að sjá hvort að það geti þróast hjá okkur, og það oft þannig að hið opinbera þarf að grípa inn til þess að styðja við að eitthvað gerist, eitthvað sem hefur ekki gerst nú þegar, og það kannski sérstaklega hlutverk hins opinbera, að þegar markaðurinn hefur ekki komið fram við einhverja lausnir sem við myndum gjarnan sjá verða veruleika, að þá það sérstaklega í þeim tilfellum sem hið opinbera á gjarnan að stíga inn. Og ég held að flest séu nú í rauninni sammála það. Félagsleg einangrun hefur aukist hjá öllum aldurshópum allan heim. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin skilgreinir hana sem lýðheilsuvanda, og það þá leið og talað reykingar, áfengisneyslu og ofneyslu áfengis og alls konar ógnir við almenna heilsu, þá talað félagslega einangrun, og hún líka algengari en fólk grunar. Okkur að samanskapa fækka á hverja íbúð, og fjölskylduform að þróast og breytast. Það orðið algengari en áður að fólk velja eignast ekki börn, og það alls konar hlutir sem búin að vera að gerast sem að gera það verkum að það fýsilegt, jákvætt, að hvetja til þess að við byggjum búsetuform, heimili fólks, sem fólk í meiri samskiptum við annað fólk, jafnvel þó að tilheyri ekki sömu kjarnafjölskyldu. Og það getur falið í sér jákvæðar félagslegar afleiðingar, getur rofið félagslega einangrun, það getur stutt við að fólk tilheyri, upplifi hamingju sínu hversdagslífi, og það getur bara mætt alls konar áskorunum sem við erum að kljást við hér í okkar samfélagi. Og þess vegna erum við hér með þessa tillögu að taka næstu skref við það að styðja við að búsetuformi kjarnasamfélag, co-housing, upp á enskuna með leyfi forseta, fá að þróast hér. Og við eigum sannarlega einhvern vísi að þessu. Þetta hefur sést með til dæmis svona samverurýmum, með sameiginlegri ræktun, með herbergjum sem að fólk getur leigt til þess að hafa veislur og annað. Það alls konar sameiginleg þvottahús og svo framvegis. Við erum með vísi að þessu víðum samfélagið, en við viljum kannski ganga enn lengra og nota þær fyrirmyndir sem sannarlega eru til staðar, sérstaklega erlendis, kannski svona stærstu öflugustu dæmin þar, og þróa það áfram. En það líka í fortíðinni. Ég veit að það var áður meira það að fólk var að byggja upp saman, og það ýtti þá undir ákveðið svona sambýli og nábýli, og það ástæður fyrir því að við viljum styðja við þetta, og ég hef talið þær upp meðal annars. Vegna þess að skipulag, eins og áður sagði, mótar hegðun okkar og upplifun, mótar okkur sem samfélag, skapar ákveðin tækifæri, og við hér sem stjórnvald erum hér til þess að taka ákvarðanir framtíð okkar samfélags, hvert við viljum stefna og hvert við þurfum að stefna. Og þess vegna liggur hér þessi tillaga fyrir þessum fundi, og ég vil þakka fyrir frábærar umræður hana, og hún mikilvægt næsta skref í þessu verkefni. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu, og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóð undir þessum lið, og nú þurfum við að fá fólk í salinn. Það réttu með. Sleppum bjöllinni. Nei, það Þorvald. Og Magneu. Borist hefur breytingartillaga
sem borgarfulltrúar hafa kynnt sér í gegnum tölvupóst og við byrjum á að þá göngum við til atkvæða breytingartillöguna. Þau sem samþykkja vilja breytingartillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera vinsamlegast gefið þess merki. Og tillagan felld með meirihluta atkvæða samstarfsflokkana. Þá göngum við til atkvæða upprunalegu tillöguna sem lögð var hér fyrir og þá göngum við til atkvæða og þeir sem samþykkir eru tillögunni vinsamlegast gefið þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Þá telst tillagan samþykkt með meirihluta atkvæðum samstarfsflokkana og atkvæði Viðreisnar. Þá göngum við til liðar 2 á útsendu dagskrá þegar tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokkin lækkun gatnagerða gjalda. Og fyrstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að votta borgarstjórn samúð mína vegna nýbits árshlutareiknings fyrir tímabilið janúar til júní 2025. En samkvæmt því þá versnar fjárhagsstaða borgarinnar enn frekar. Kannski þessi rekstur einhvers konar skýring á þeirri miklu hækkun gatnagerðargjalda í Reykjavík sem varð núna síðustu mánaðamót. Og það vekur auðvitað athygli, auðvitað borgin ekki vel stödd fjárhagslega og koma viðvaranir úr ýmsum áttum. En það líka, við vitum að það líka erfitt húsnæðisástand í Reykjavík. Fólk kvartar yfir því að það sé erfitt að kaupa íbúðir eru of dýrar, það vantar lóðir og svo framvegis. Og þetta heyrir úr öllum áttum. Og þess vegna mjög furðulegt að það sem meirihluta borgarstjórnar dettur í hug að hækka gatnagerðargjöld allt að 100% eins og væri óðaverðbólga í borginni. Reyndar var það síðasti meirihluti sem fór frá í febrúar sem samþykkti hækkunina en það verður ekki annar ráðið en að þeir sem gengur til liðs við Samfylkinguna þá og stofnuðu nýja meirihluta, þeir séu bara sáttir við þetta. Þeir fá að vísu tækifæri núna til þess að segja okkur frá því hvort að þeir séu sáttir við þessa hækkun gatnagerðargjalda. Bæði borgarfulltrúar Vinstri grænna og Flokks fólksins greiddu atkvæði gegn þessari hækkun í febrúar, janúar eða febrúar og spurning hvort þeir hafi snúið við blaðinu núna og þá af hverju. Þeir hljóta að gera okkur grein fyrir því. En við sem sagt, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við leggjum til að það verði fallið frá hækkun gatnagerðargjalda í því skyni að draga úr byggingarkostnaði í borginni og verðbólgu. Þessi hækkun var samþykkt í febrúar, tók gildi núna mánaðamótin og tillaga okkar felur í sér að það verði bara þetta er hlutfallsgjald og tekur mið af byggingarkostnaði og við reiknum með að álagningarhlutfall á einbýlishús verði óbreytt 15% en það er hátt fyrir og þá á parhús lækki í 11,3% eins og það var og fjölbýlishús það lækki þá úr 10% í 5,4% og annað húsnæði, aðallega atvinnuhúsnæði, þar fari úr 13% í 9,4%. Einnig verði tekin upp að nýju afsláttur af gluggalausu kjallarými sem aðeins gengt í innanfrá og sem á vegna yfirbyrða göngugatna og sameiginlegra bifreiðageymsla fyrir 3 eða fleiri bifreiðar. Og hérna sjáum við hækkunina, þetta er 85% á íbúðir í fjölbýlishúsum,
En ef við bætum þessu gjaldi á bíla- og hjólageymslu við, nýju gjaldi, þá nemur hækkunin 90 og alltaf 100%, sem auðvitað mjög undarleg skilaboð þegar að ríkisstjórn sem að miklu leyti skipuð sömu flokkum og stendur að hækkuninni segir það verið eitt helsta verkefni sem það ná niður verðbólgunni. Og bara það verið gaman að fá skýringur á því að því ég ekki hagfræðingur en hér eru margir inniheld sem kunna hagfræði og það verið gaman að heyra þá útskýra fyrir mér hvernig það kallast á við þessa aðgerðir ríkisstjórnarinnar eða sleggjuna eins og kallað að verðbólgan bara lamið niður með sleggju. Hvernig þetta, getur þetta og auðvitað eru allir flokkar á þingi sammála á því að það verður að ná niður verðbólgunni. En hvernig getur 100% hækkun rímað við það göfuga markmið vissulega að ætla sér að ná niður lækka verðbólgu, tala ekki að ná niður verðbólgunni með sleggju. En allt í lagi, þetta ekki allstaðar 100%, það 33% á raðhús og 38% en hækkunin á fermetra í bílastæði kjöllurum 20-föld. Hún 20-föld og hún getur, það alveg augljóst að hún mun letja byggingaraðila til þess að grafa eða byggja bílastæða kjallara sem ekki gott af ýmsum ástæðum. Þetta góð leið til að geyma bíla, setja á neðanjarðar. Fatlaðir og hreyfihamlaðir, þeir hafa bent á að það skiptir miklu máli í nýjum byggingum að hafa bílakjallara, að þeir geti farið bara beint upp í hús úr bílakjallaranum í staðinn þurfa að vera að fara yfir slabb og bleitu á bílastæði ofanjarðar. En svona þetta nú, borgarfulltrúar góðir og hækkunin langmest eins og við sjáum á íbúðir í fjölbýlishúsum og í fyrra, einmitt, árið 2024, það voru 99% nýrra íbúða í Reykjavík í fjölbýli. Það má ætla, ég býst við að það verði svipað hlutfall í ár. Þarna sjáum við dæmi hækkun gjalda. Gatnagerðargjald á 100 fermetra íbúð, það hækkar rúmlega 1,7 milljónir, það munar minna og nemur 88,5%, hækkunin á 60 fermetra íbúð 91%. Ég held að unga fólki okkar sem að brjótast, reyna að kaupa sér eigin íbúðir, ég held að það muni minna sko. Þó að 1,7 milljón hljómi kannski ekki sem há upp að í augum borgarfulltrúa, þá hljómar þetta held ég sem há upp að í eyrum fólk sem að fresta að kaupa íbúð. Og það staðreynd, það aldrei fyndið að í hvert sinn sem gjöld eru hækkuð á almenning núna, hvort sem það er að tala gjaldahækkanir eða skattahækkanir, þá allt í einu að fara að tala leiðréttingu. Það verið að leiðrétta. Og nú verið að leiðrétta, það sagt að verið að leiðrétta vegna þess að það voru ykkur önnur sveitarfélög sem voru með hærra gatnagerðargjald. Það eins og borgarfulltrúar meirihlutans, þeir sofa ekki á nóttunni ef þeir heyra því að það sé eitthvað annað sveitarfélag á landinu sem með hærra hlutfallsgjald heldur en við í Reykjavík. Og þá má ekki til þess hugsa að það sé nokkuð ódýrari í Reykjavík en annar staðar að lægri gjöld. Þá rokið til og hækkað og hækkunin kölluð leiðrétting. En við og málflutningur meirihlutans hefur verið á þá leið að þetta gjald hafi verið svo lágt að það hafi alltaf lágt og hafi þurft að leiðrétta svo við erum á pari við önnur sveitarfélög. En staðreyndin sú að við höfum verið há og Reykjavíkurborg hefur há að því hér bætast við margvísleg gjöld sem ekki að finna í öðrum sveitarfélögum. Ég nefni byggingarréttargjöld eða innviðagjöld sem hafa verið hæst í Reykjavík nema tugum þúsunda á nettó fermetra í fjölbýlishúsi. Eftir hækkun geta þessi gjöld ásamt gatnagerðargjaldinu numið samtals 10 milljónum fyrir 100 fermetra íbúð. Þetta bara, hugsa ykkur, þetta start, ef maður að byggja íbúð, þetta startgjaldið. 10 milljónir gatnagerðargjöld og byggingarréttargjöld. Þá kvöðum að félagslegir íbúðir séu ákveðið hlutfall íbúða í fjölbýlishúsum sem byggjanda skylt að sela borginni á undirverði. Auðvitað hefur þetta kostnað í för með sér sem leggst á hinar íbúðirnar í húsinu, það sjá það allir. Hlutfall leiguíbúða skal vera 15%, þetta líka kostnaður sem leggst á aðra og svo framvegis. Og þessar kvaðir auka álögur á húsbyggjendur og hækka enn frekar verð á almennum íbúðum. Nú, í fyrra námu gatnagerðargjald samtals 2,8 milljörðum. Áætlað að fyrsta heila árið þess að þetta verður í gildi verði hækkunin 5 milljarðar. Næstu því tvöföld hækkun. Og það sagt til að verja þetta að standa undir gatnagerð og viðhaldi gatna og annar gatnamannvirki í borginni.
Það hefur aldrei verið þannig, það hefur bara verið þegar gatnagerðargjöldin voru tekin upp 1960, þá var miðað við það að gatnagerðargjöldin tiltekin í götu, til dæmis bara gatnagerðargjöldin í Hraunbænum sem var byggður það leyti, hann myndi standa undir gatnagerð og lögnum í Hraunbænum, ekki endilega víðar, ekki í Rófabænum, ekki í Vesturbænum, ekki annars staðar. En nú eins og sé verið að teygja þessa skilgreiningu út í það að gatnagerðargjöldin, þeir sem eru að byggja nýjar íbúðir í Reykjavík og kaupa, þeir eiga að bera gatnagerðargjöldin þeirra eiga að vera há vegna þess að þeir eiga að bera þann kross að standa straum af kostnaði við viðgerðir og gatnagerð allstaðar í borginni. Þetta náttúrulega algjörlega ný hugsun og ekkert annað en skattpinning, því það ekki, gjöldin renn ekki til þeirra þjónustu sem þeir eru beinlínis að kalla eftir heldur allstaðar í borginni. En þessi mikla hækkun hækkar auðvitað íbúðaverð, þetta auðvitað leiðir út í verðlagið, hefur neikvæð áhrif á húsnæðismarkað og möguleika almennings til að komast í eigið húsnæði. Sérfræðingar á byggingamarkaði hafa mikið tjáð sig máli, þeir telja einsýnt að hækkunin hækki húsnæðisverð og leti byggendur til að ráðast í nýbyggingar og það geti líka dregið úr gæðum íbúa því að menn reyna að lækka byggingarkostnað á móti hækkuninni. Nú, þetta líka atlaga að kaupendur nýra íbúða, flesti vilja búa í eigin húsnæði, mikið rættir hvernig á að gera fólki það kleift og hækkun gatnagerðargjaldanna pólitísk aðgerð sem mun gera íbúðakaup erfiðari fyrir almenning. Þetta pólitísk stefna meirihluta borgarstjórnar, að minnsta kosti fyrrverandi meirihluta og kemur í ljós í dag hvort þetta líka hluta af stefnu nýs meirihluta. Mikla verðhækkanir á húsnæðismarkaði hafa drifið verðbólguna áfram undanfarin ár og staðan svo að það varla á færi venjulegs fólk að kaupa nýjar íbúðir í Reykjavík hvað það láglaunafólks. Þannig að það hníga öll rök að því að mínu mati að stöðva þessa miklu hækkun og afnema þessa hækkun gatnagerðargjaldsins og það sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggjum til hér í dag. Þá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, þetta var áhugaverð ræða hjá borgarfulltrúanum og sumt af því sem framkom í máli hans stenst ekki endilega skoðun. Ég ætla þar að nefna bara sem mér í fersku minni varðandi innviðagjöldin, það eru þetta einkaréttarlegir samningar og ekki algild regla. Þannig að það ekkert heldur endilega rétt að gatnagerðargjöldin leggist flatt á og verði þannig til hækkunar. Það eru þetta hluti að stærra mengi sem þá tekið til skoðunar þegar verið að byggja í Reykjavíkurborg. Það þetta óheppilegt að við þurfum að taka ákvarðanir sem eru álíka brattar og þessi. Af hverju það ekki þannig að þetta endurskoðað með reglulegum hætti? Þannig að þetta verði ekki svona gífurlegt, að töluna verði svona brattar og háar. Þannig að það í rauninni gefi pólitískum umræðum byr undir báða vængi varðandi skattpíningu og fleira. En gott og vel, það þannig og segir í lögum að gatnagerðargjöld sem innheimt eru af sveitarfélögum eigi að standa undir ný gatnagerð í Reykjavík og viðhaldi. Og staðreyndin sú að það hefur ekki gert það síðan 2007, af því að þessi samþykkt hefur ekki tekið breytingum síðan 2007 og var komin tími á að endurskoða hana. Og við sjáum það líka ef við rýnum í tölur af því að hér var nefnt hálfsárs uppgjörið og það litað svart sem bara fjarri sanni. Það bara þetta hálfsárs uppgjör eiginlega bara býsna gott. Þetta hefði maður viljað hafa það í plús en það nú bara 47 milljónum í mínus. Það nú staðreyndin. En það má líka velta því fyrir sér að við strangt í tekið að verja meira fé
í gatnagerð og viðhaldi gatna en því sem að samsvarar innheimtu gatnagerðagjalda hjá Reykjavíkurborg. Þannig að við strangt tekið, ef við horfum bara mjög einangrað og afmarkað á þetta, þá erum við búin að missa af tekjum upp á 4,5 milljarða. Af því að okkur hefur ekki auðnast það að endurskoða þetta með reglulegum hætti. Og það kvartað yfir því, vissulega, að innviðir hér í formi meðal annars gatna og örugga vega sé ekki í lagi. Þannig að það má líka velta því upp og það kom ekki fram í máli Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa að halda þeirri staðreynd til haga. Þetta auðvitað skattur sem lagður á íbúa Reykjavíkurborgar og hann á að standa undir sér. Og við eigum ekki að þurfa að þræta það að það sé einhver þörf til þess að bæta innviði sem eru þá göturnar í Reykjavík. Og þrátt fyrir það að þessi breyting var samþykkt hérna í febrúar og tekur síðan að gildi 1. september, að þrátt fyrir að við höfum hækkað nota bene gatnagerðagjöldin til samræmis við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu sem hafa haft vit á því að vera með þau rétt og lýsandi, þá erum við samt í mínus. Þannig að ég tel að það sé líka rétt eftir kannski 1 ára endurskoða 9 hækkun gatnagerðagjalda svo þau standi undir þeim fjárfestingum og framkvæmdum sem okkur ber skylda til þess að inna af hendi. Það ekki hægt að leiða líkum að því að hálfsársuppgjörið hafi orðið valdur að þessari hækkun. Hér kemur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, með tillögu inn til okkar eftir að gjaldskráin tekur gildi. Hún tók gildi 1. september í ár. Og vill að fallið sé frá því að hún taki gildi. Það bara algjörlega ómögulegt. Það þarf þá bara að gera nýja gjaldskrá og meta það hvort að hún sé þá sanngjörn í því formi sem ég var að lýsa hér. Og stuttasvarið nei. Þannig að það að falla frá ykkur, það strangt tekið þá það ekki tækt. Þannig að við ætlum að leggja til að þessi tillaga verði bara einfaldlega felld. Ég held að það séu ekki hagsmunir Reykjavíkurborgar, ég held að það séu ekki hagsmunir Reykvíkinga, að gatnagerðagjöldin séu gefins á einhverju silfurfati. Við höfum verið langlægst af öllum hér á höfuðborgarsvæðinu og nú erum við að færa það til samræmis. Og svo getum við tekið aðra umræðu það, hvort þetta hafi áhrif á að menn byggi frekar hesthús eða íbúðarhúsna eða fjölbýlishús eða hvað eina í Hafnarfirði eða Garðabæ eða hvar það skyldi nú vera. Það alltaf önnur umræða. Og ég ætla að leyfa mér að draga í efa þessa útreikninga hér. Það sem að mér fannst líka áhugavert hér, það að þær lækkunarheimildir sem að koma inn núna varðandi hjólaskýli og bílahús ofanjarðar eru auðvitað allra eru góðar, ætla ég að segja. Áður fyrr þá veittum við 90% afslátt af til dæmis bílakjöllurum. Þetta var tekið út núna í þessari nýju. Og ég skil vel og ég get alveg sett mig í spor þeirra sem eru uppbyggingaraðila hérna í Reykjavík. Þetta eru auðvitað kostnaðir sem þeir þurfa að aðlagast. Og það má þá líka skoða ef að það einhver fjötur fót varðandi það að hraða uppbyggingunni eða hraða skipulagsferlinu, hvaða ráð við höfum líka. Og þá við höfum alveg nokkur ráð í lögunum varðandi, og þá ætla ég að nefna bæði í lögunum og svo í samþykktinni sem 9. grein, varðandi það hvernig við getum komið til móts þá við
uppbyggingaraðila í Reykjavík til þess að hraða uppbyggingunni. Mér langar líka bara að nefna nokkra tölur svona í lokin þegar ég var aðeins að rýna þetta. Sem sagt, sala byggingaréttar og greidd gatnagerðargjöld fyrir 2024, þau voru 8,3 milljarðar og þá innborguð gatnagerðargjöld af því voru 2,8 og það í rauninni sem sagt þeir sem að hafa hraðan haus í að reikna það eru þessi 4,5 milljarðar sem ég var að minnast á áðan sem eru þá mínustala. Það er bara augljóst að þetta stendur ekki undir sér. Þannig að hvernig myndi Sjálfstæðisflokkurinn jafna þessa þörf í framkvæmdum við gatnagerð og viðhald ef að þeir ætla stórlega að lækka gatnagerðargjöldin? Hvar myndi þeir annars fá peningin? Í hvaða formi? Þetta svona einn af þessum tekjustofnum sem við höfum í sveitarfélögunum og ég held að við eigum að nota hann með skynsamlegum hætti þannig að hann standi undir sér í formi þess að gera nýja götur og tryggja að þeim sé viðhaldið. Ég ætla ekki að þreyta ykkur með fleiri tölum en ég bara enn og aftur geri grein fyrir því að við höfum í hyggju að fella þessa tillögu. Þá borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það var ótrúlegt að hlusta á yfirlýsingar málsvara meirihlutans í þessum málum hækkun gatnagerðargjalda, verja þær. Þetta Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi, hún greiddi atkvæði gegn gatnagerðargjöldunum í janúar eða fulltrúi Vinstri grænna greiddi atkvæði gegn hækkuninni. Nú hefur bara Vinstri grænir snúist eins og vindhanni og allt í orðið mjög hlynntur þeim og talar mikið bara réttlæti á bak við það að þetta gjald sé sem hæst, þurfi að standa undir sér. Talar að gjöldin leggist ekki flatt á íbúðir sem eru þetta rangt sko, það var svo margir aðilar á byggingamarkaði, tjáðsögðu mála undanförnum mánuðum, þeir eru allir sammála að þetta hækki ekki byggingaverð. Hún kvartar yfir því að þetta ekki verið endurskoðað með reglulegum hætti reglulega til hækkunar. Það er líka misskilningur vegna þess að þetta hlutfallstala og þetta endurskoðað reglulega af Hagstofunni. Hún dró útreikninga mín í efa, það upphæðin líklega orðin eitthvað hærri því að ég miða við verðgrunn Hagstofunnar í janúar, þannig að gjaldið orðið væntanlega eitthvað hærra núna þó mun ekki miklu. Og svo var það aldrei þannig að þessi gjöld átt að standa undir gatnagerði aldrei í borginni, heldur bara þeim götum þar sem var lagt á. Þetta gjald en ekki skattur og borgarfulltrúin hljómaði þannig að hún vildi segja að það drægi úr byggingum í borginni, þá lagt hærra gjald á hlutfallslega færra til að standa undir aldrei gatnagerð. Þannig að þetta nær ekki nokkur átt. Þá borgarfulltrúin Kjartan Magnússon lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, það sem þetta ótrúlegt að borgarfulltrúin geti ályktað og lesið út úr afstöðu minni með því að greiða mótatkvæði með þessu. Það þykir mér býsna vel gert. En í 3. grein samþykktar gatnagerðargjöld í Reykjavíkurborgar stendur með leyfi forseta. Gatnagerðargjaldið skal varið til gatnagerðar í Reykjavík og viðhalds gatna og annarra gatnamannvirkja. Ráðstöfun gjaldsins til viðhalds óháð eignarhaldi gatna, tilvitnun lýkur. Þannig að það var ekkert sem var ótrúlegt í ræðu minni nema þá kannski bara þessi frábæra frammistaða mín. Þá borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir svarið og þarna, og ég viðurkenni það, þannig vissulega talað fyrir mikið námiði að gjöld skuli vera sem hæst. Ég taldi það nú bara mjög málefnilegt að vekja athygli á því að borgarfulltrúin tóku afstöðu, Vinstri grænir tóku afstöðu gegn málinu í janúar en hálfu ári síðar þá eru þeir orðnir mjög hlynntir því, svo mjög að borgarfulltrúi Vinstri grænna er nú orðinn aðal talsmaður meirihlutans í málinu fyrir þessari hækkun. En ég ítreka það, þetta er gjald í lögfræðilegum skilningi og leggst á nýbyggjendur í Reykjavík
Þannig eins og borgarfulltrúinn talaði, segjum að það myndi draga úr nýbyggingum í Reykjavík sem getur alveg gerst og hefur gerst áður, að þá væntanlega þyrfti að leggja hlutfallslega miklu hærri gjöld að þá fáu nýbyggingum sem yrðu eftir ef að meirihlutin ætlar að láta þennan gjaldstofn standa undir allri gatnagerð og öllu viðhaldi gatna í borginni. Þetta er mjög skrítin hagfræði. Þá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að veita andsvar öðru sinni og svarar og talist þá andsvörum þessum liði lokið og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, í ræðu sinni hér áðan sagði borgarfulltrúi Lífi Magnúsdóttir að hækkun gatnagerðargjalda þjónaði hagsmunum Reykvíkinga. En ég held að besta leiðin til að þjóna hagsmunum Reykvíkinga núna sé að ráðast í uppbyggingu húsnæðis og skipulag hverfa sem eftirspurn eftir. Hún talaði líka að innviðagjöldin væru bara eðlilegir einkaréttarlegir samningar. Og þetta hefur oft verið fjallað og sagt að þetta eru frjálsir einkaréttarlegir samningar. Ég verð að vera því algjörlega ósammála að samningarnir séu frjálsir vegna þess að uppbyggingaraðilar geta ekki sest að einhverju samningaborði og komið með einhverjar kröfur á móti og átt í einhverjum samningaviðræðum. Innviðagjöldin eru miklu frekar í ætt við einhvers konar skilmála sem menn verða að ganga að, öðrum kosti fara eitthvað annað. Bílastæðakellarar hafa verið nokkuð í umræðunni að undanförnu en það virðist sem þessi meirihluti ætli sér að skattleggja uppbyggingaraðila frá því að sprengja fyrir bílastæðakellarum sem þó eru mjög eftirsóknarverð leið til þess að nálgast bílastæði fyrir íbúðir. Áður eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir kom hér inn á þá voru veittir ríflegir afslættir af gatnagerðargjöldum vegna bílastæða í kellarum vegna þess að það eru auðvitað mjög dýrt að sprengja fyrir bílastæðakellara eða bílakellara. En það er hagkvæmt fyrir borgina og fyrir skipulag að koma bílastæðum fyrir neðanjarðar en ekki ofanjarðar þannig að þau taki ekki yfir mikið landrými. Fyrir hækkunina 1. september þá var fermetraverð gatnagerðargjalds fyrir bílastæði í bílakellara 1.600 krónur á fermetrinn, eftir breytingu 30.000 krónur á fermetrinn. Þetta er næstu því 20-földun. Þetta leiðir til þess að gatnagerðargjald af einu bílastæði verður alltaf 1,2 milljónir. Og þið skuluð ekki halda því fram með mig að þetta leggist ekki allt saman ofan á húsnæðisverð. Og þá langar mig að víkja bara í stuttu máli að þessari bílastæðastefnu borgaryfirvalda sem hefur auðvitað beðið fullkomið skipbrot og ég ætla að víkja máli mínu núna að skipulagi Keldnalands. En skipulagið hefur núna verið í skipulagsgáttinni og þar liggur líka fyrir samgöngu skipulag fyrir svæðið. Og það hefur verið þó nokkuð í umræðinu undanförnu að bílastæði í hverfinu eigi að vera staðsett í 8 miðlægum bílhúsum í alltaf 7 mínútna göngufjarlægð frá heimilum. Fólk mun ekki geta haft bílastæði við heimili sín og borgin eins og ég kom inn á áðan er auðvitað búin að skattleggja uppbyggingaraðila frá því að yfir höfuð hafa áhuga eða getu eða vilja til þess að sprengja fyrir bílastæðakellarum. Nú, það sem meira er í Keldnalandinu, það þarf nú auðvitað ekkert að fjölyrða hversu mikið óhagræði það er fyrir fólk að geta einungis lagt bíl sínum í bílastæðahúsi í nokkurri göngufjarlægð frá heimili sínu og ég get nefnt aldraða eða fjölskyldufólk, allt fólk í vondu veðri og miklum myndum sem við upplifum oft hér í Reykjavík. Ég get líka nefnt þann veruleika í þessu hverfi sem eiga að vera 12.000 íbúar og 6.000 störf, þá er gert ráð fyrir 5.800 heimilum en aðeins 2.230 bílastæðum sem í einföldum útreikningi leiðir til þess að 62% heimila hverfisins geta ekki átt bíl. Og hlutfallið verður sennilega hærra þegar við tökum mið af því að einhver af þessum bílastæðum þau verða tekin fyrir af deilibílum. Ég held að það sé alveg óhætt að segja að þetta sé frekar öfgakennd samgöngustefna og nokkuð útópísk og ekki í samræmi við íslenskan veruleika. Við þurfum sannarlega að ráðast í aðgerðir til að fjölga notendum almenningssamgangna en að halda að þær aðgerðir skili svona svakalegum árangri að 62% íbúa Keldnalands sætti sig við það að lifa bíllausum lífstíl. Það er bara fjarstæðukennt. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu. Forseti minnir borgarfulltrúa á að halda sig við efni þeirra tillagna sem rætt og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Ágæti forseti og borgarstjórn, það hækka, meira, alltaf hægt að sækja meiri vasa fólks og fyrirtækja, alltaf hægt að hækka gjöld og skatta og til hvers, fyrir hvað og á hvað forsendum, núna vegna þess að borgarsjóður getur vist ekki lengur fjármagna gerð og viðhald gatna, sem auðvitað afar kaldhæðnislegt. Því hér í borginni hefur húsnæðisstefnan snúist að þétta og eingöngu þétta og undir engum kringumstæðum að brjóta nýtt land eða leyfa borgina að stækka, sem myndi þá einmitt kalla á nýjar götur og nýja innviði. Vegna þess að þéttingarstefnan átti að spara borginni svo ótrúlega mikinn pening við lagningu nýrra gatna og við gerð nýrra innviða. Þannig að hvort það? Er þéttingarstefnan, því augljóslega með við það sem fram hefur komið hér í dag, þá er þéttingarstefnan ekki að spara borginni nokkurn skapaðan hlut, fyrst að við þurfum svona mikið að hækka gatnagerðargjöld og innviðagjöld til þess að greiða nýja götur og viðhalda innviðum. Þá greinilega er eitthvað ekki alveg að ganga upp í dæminu. En þetta kannski svona til marks það að þau ert alltaf komið með einhverja húsnæðisstefnu og hún er sko boðuð og iðkuð ekki út frá endilega augljósum staðreyndum, heldur frekar svo trúarbragð. Og það er alveg eins og er augljóst með þéttingarstefnuna, hún hefur einhvern veginn verið boðuð þannig að hér sé alltaf að koma einhver árangur og einhver sparnaður og hér eigi nú að vera svo frábært fyrir fólk að eignast húsnæði, en hið augljósa er augljóst, sem það að núna þarf samkvæmt borgarfulltrúum meirihlutans að hækka öll gjöld til þess að fjármagna gatnagerð og innviði, og það er einhvern veginn engur skeytt það að gatnagerðargjöld eins eru rekstrakostnaður hjá byggingaraðalum og það fer auðvitað lóðbeint í íbúðarverð sem að gerir íbúðir ennþá fjarlægri venjulegu fólki, því venjulegt fólk hefur ekki efni á íbúðunum eins og þær eru í dag, og hvað á það að gera? Það er bara aukaatriði, við hækkum samt gjöldin. En það var einnig verið að segja að það sé verið að eyða meira fé í gatnagerð og viðhaldi gatna áður og það að gatnagerðargjöldin stæði ekki lengur undir gatnagerð og hafi ekki gert það síðan 2007. Gatnagerðargjöldin eiga náttúrulega að fjármagna viðhald nýrra, fjármagna gerð nýrra gatna, en fram til þessa hefur það verið hugsað þannig að fasteignagjöld og útsvar, það sé það sem er notað til þess að viðhalda innviðum. Og það dugaði nú alveg fram til þess að R-listinn og svo meirihluti Samfylkingarinnar og stóðflokkar hennar tóku við, sko. Þannig að það er greinilega, það er eitthvað sem er ekki að ganga upp í að fjármagna viðhald og rekstur og gerð nýrra gatna, og það er ekki gatnagerðargjöldin, það er bara hvernig farið með fé hér í Ráðhúsinu og hefur verið gert allavega það lengi að börnur er núna komin flest að mörg hver í gámaskóla og skólahúsnæði er víðast hvar myglað og svo eru leikskólabörn á hrakhólum alla borg en þess að fá ekki leikskólapláss í eigin hverfi. Þannig að hækkun gatnagerðargjaldanna að fara að leysa þetta? Nei. Hækkun gatnagerðargjaldanna er ekki að fara að leysa þetta, en vissulega er hækkun gatnagerðargjaldanna að fara að hækka íbúðaverð, við getum öll reiknað með því, það er augljóst. Það hefur komið margsins fram. Ég var bara nýlega núna að glugga í ritgerð, hagfræðiritgerð sem að einmitt nefnir þetta, hvernig það er þessi tenging á milli hækkun gjalda og íbúðaverðs. Og þá er bara spurningin því að hér er líka að tala um að þeir alltaf að hækka gjöld hægt og rólega svo sé nú ekki skellur þegar þeir eru svo hækkuð. Af hverju þarf, hvaða hugsun er það? Hvenær eiga íbúar nota hagræðis af stærð borgarinnar? Hvenær eiga íbúar nota hagræðis af því hversu margir íbúar standa undir kostnaði rekstri borgarinnar? Hvenær eiga íbúar njóta hagræðis af þéttingarstefnunni? Augljóslega aldrei. En það bara fer ekki saman hljóðmynd hér, frekar en venjulega, en það er bara alltaf týnt eitthvað til þess að réttlæta gjaldahækkanir. Og ég spyr þá bara, hvenær á að hætta? Er þá bara markmiðið að halda fram að hækka þessi gjöld þangað til alltaf? Ef það er planið. Og er einhver tíman eitthvað markmið hér að gera hlutina hagkvæmari hátt, svo þurfi ekki að hækka gjöld? Af því það er það sem íbúar að kalla eftir. Takk fyrir.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, að því að borgarfulltrúinn spurði að bara verður þetta hækkað endalaust, þá í rauninni stuttasvari nei, vegna þess að í lögum þá segir að hámark hækkunar séu 15%. Og það svo gaman að skoða töflunum sem að fylgir með minnisblaðinu hérna, varðandi það hver og hvaða sveitarfélög eru með þetta í toppi og hafa verið með þetta nánast í toppi, svo bara langt eftir í tíman, og ég hvet þá borgarfulltrúann til þess að kynna sér það. En stuttasvarið nei. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, vegna þess að hér voru nefnd þau sveitarfélög sem eru með þetta í toppi. Þau sveitarfélög eru að byggja ný hverfi og nýja skóla og að stækka. Þannig að þá ekkert skrítið að það þarf innheimta gatnagerðargjöld til þess. Varðandi 15% af verðgrunni byggingarkostnaðar, sem það sem talað sem hámarks gatnagerðargjald. Auðvitað hefur byggingarkostnaður hækkað mikið, sem að þýðir að eins lengi og allt heldur áfram að hækka, þá verður þessi meirihlutin tilbúin að hækka gatnagerðargjaldið. Ef að það ætlunin að vera alltaf í toppi, eins og kemur fram að markmið hér. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, þannig að það sem ég tek með mér hérna að það í lagi að hafa þetta í toppi hjá hinum sveitarfélögunum að því að þeir eru að búa til ný hverfi, leggja nýjar götur og byggja nýja skóla og þá allt í lagi að hafa þetta 15%. En svo fer ég að hugsa, já, heyrðu, við erum að gera það sama. En Sjálfstæðisflokkurinn vill ekki að við hækkum gatnagerðargjöld. Hér fer ekki sama hljóð og mynd, held ég. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, þá bara stendur eftir spurningin, hvort það? Þéttingastefnan að valda því að það þarf að byggja nýja götur og nýja innviði og þar lendi ekki að spara borginni krónu eða ekki, augljóslega ekki. Og ef það svo, þá bara ágætt að viðurkenna það fyrir fólki ef það á rétt að þéttingastefnan kallar á hækkun gatnagerðargjalda. En aftur, þá finnst mér alltaf áhugavert þegar að borgarstjórnarmeirihlutin að bera sig saman við svona 20.000 manna sveitarfélög. Eins og það sé ekki hérna rúmlega 130.000 mann sem að stendur á baki hverri krónu, stendur á bak við hverri götu eða hverjum þeim innviðum eða að greiða henni útsvar. Það mjög skiljanlegt þegar við erum með eitthvað lítil bæjarfélög út á landi eða hér í kringum okkur sem hafa mun færri útsvarsgreiðendur að þeir þurfa að reiða á hvern einasta útsvarsgreiðenda til fulls. Við ættum, ef að borgin væri vel rekin, að ná einhverju stærðarhagkvæmi. Það myndi maður nú halda. En það hefur bara ekki tekist undir þessa meirihluta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvarum undir þessa ræðu lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér finnst þessi umræða hér í dag mjög sérstök. Það einhvern veginn talað eins og að öll sveitarfélög sem rekin eru af Sjálfstæðisflokknum sem eru með hærri gatnagerðargjöld, eru með innheimta útsvar, fasteignagjöld, innviðagjöld og allt þetta. Það sé allt í góðu en að Reykjavík megi ekki gera það. En staðreyndin bara svo að Reykjavík þarf að standa undir sömu innviðum og öll önnur sveitarfélög, hvort sem að þau eru rekin af Sjálfstæðisflokknum eða ekki. Og það var talað að það væri allt í góðu að einhverjir aðrir væru með gatnagerðargjöldin í hámarki vegna þess að þau væru að byggja ný hverfi, nýja skóla, að stækka. Við erum að byggja ný hverfi, nýja skóla og við erum að stækka mjög mikið. Og eðlilegt að innheimta gjöld til að standa undir því.
og við erum að tala hér að hækka gatnagerðargjöld eða leiðrétta gatnagerðargjöld eða sama hvað þú kallar það, þá það ákveðið sanngirnismál. Það eðlilegt að uppbyggingaraðilar standi undir þeirri innviðauppbyggingu sem uppbyggingin útheimtir. Það bara ekkert eðlilegra en nákvæmlega það. Og hingað til hefur verulega vantað upp á þar. Það eðlilegu hluti af uppbyggingakostnaði að greiða gatnagerð. Þeir sem að græða á uppbyggingunni ættu líka að þurfa að greiða fyrir þá innviði sem uppbyggingin útheimtir. Og það eðlilegt að hluti af þeirra arðsemi sem að uppbyggingin felur í sér fari í niðurgreiðslu innviða sem nauðsynlegir eru. Það aftur á móti ekki eðlilegt að aðrir skattgreiðendur og jafnvel fólk sem að munu aldrei komast inn á húsnæðismarkaðinn og getur bara svo mikið sem látir sig dreyma það að kaupa húsnæði sem að verið að byggja, að það fólk niðurgreiði húsnæðisuppbygginguna og þar með niðurgreiði arðsemi einstakra uppbyggingaraðila. Það óeðlilegt, en það það sem að Sjálfstæðisflokkurinn að tala fyrir hér í dag. Gatnagerðargjöld Reykjavíkur hafa í flestum flokkum verið jafn á eða lægri en í öðrum sveitarfélögum og hafa aðeins staðið undir þriðjungi kostnaðar við gatnagerð. Það fáránlegt. Þetta svo eðlileg leiðrétting sem við erum að tala og leiðrétting það sannarlega að mér finnst bara hlægilegt að hlusta á það sem að sagt hefur verið hér í dag. Húsnæði selst á markaðsverði og auðvitað uppbyggingarkostnaður mikilvægur í þessu samhengi en það ekki beintengt. Húsnæði mun seljast á markaðsverði og það ekkert sem að gefur okkur að lægri gatnagerðargjöld lækki endilega húsnæðisverð. Húsnæðisverð hér þar sem að við höfum verið með lág gatnagerðargjöld, það hefur samt verið hærra en annars staðar. Það ekki hægt að tengja það við lægri gatnagerðargjöld. Þannig að hver hefur tekið mismuninn? Spyrjum okkur að því. Í nýlegri skýrslu kemur fram að fjárfestar líta á fjárfestingu í húsnæði sem betri kost en fjárfestingu í hlutabréfum og það sýnir undirliggjandi mjög óheilbrigðan markað og það sýnir okkur að húsnæði talin mjög örugg fjárfesting á Íslandi og besta fjárfestingin í raun. Og þannig að það ekki þannig að fólki sem að byggja hús sé einhverju vorkunn af því að standa undir þeirri uppbyggingu á götum og innviðum sem að uppbyggingin felur í sér. Það bara eðlilegt, það sanngirnismál, það réttlætismál, það ekkert óeðlilegt og það gert allstaðar annars staðar í öðrum sveitarfélögum, líka þeim sem eru rekin af Sjálfstæðisflokknum. Og við erum að tala það að við séum núna næstum því að fara að láta þessa gatnagerðargjöld standa undir gatnagerðinni en við göngum ekki allavega leið einu sinni með það. Og það þá hægt að gagnrýna það, af hverju göngum við ekki lengra og látum þetta standa undir. En það ekki verið að ganga allavega leið. Það mun ekki standa fyllilega undir gatnagerðinni. Og það ekki rétt sem að fullyrt hefur verið hér að við höfum núna séum að stíga í það að vera langhæst. Við erum ekki einu svona hæst með þessari breytingu. Það eru fjölmörg önnur sveitarfélög sem hærri en við eftir þessa breytingu. Og svo talaði hér innviðagjöld en svo við séum eitthvað það að innheimta innviðagjöld. Það bara ekki rétt. Við erum ekki það. Önnur sveitarfélög innheimta innviðagjöld, líka þau sem eru rekin af Sjálfstæðisflokknum og jafnvel hærri innviðagjöld sem dæmi skils mér að Kópavogur innheimti nú hærri innviðagjöld. Þannig að það ekki rétt sem sagt að við séum orðin langhæst og við séum svo ósanngjörn. Markaðsverð hefur verið hærra hér og það þá væntanlega ekki vegna þess að við séum með lægri gatnagerðargjöld eða hvað. Þessi röksemdafærsla gengur ekki upp. Þetta sanngirnismál og þetta bara eðlileg breyting sem að hefði átt að gera fyrir löngu síðan. Gatnagerðargjöld lykil tekjustofn sveitarfélaga og þeim ætlað að standa undir gatnagerð ásamt viðhaldi gatna og annarra gatna mannvirkja. Og þetta bara eðlileg breyting í því samhengi. Þetta líka mikilvægt til að mæta því að við erum að stækka hverfin, við erum að fjölga hverfunum, við erum að gera lóðir byggingahæfar og þá þurfum við peninga í gatnagerð, það bara eðlilegt og við innheimtum tekjur úr öðrum möguleikum sem við höfum eins og fasteignagjöld og útsvar og svoleiðis og það ekki eins og við séum eitthvað það gera það aðrir líka
En við erum líka með aðra þjónustu heldur bara gatnagerð. Við erum með skóla, við erum með velferð, við erum með nauðsynlega hluti sem að íbúar okkar eru háðir á hverjum einasta degi og við vitum það að Reykjavík hefur verið framarlega og í rauninu fremst á Íslandi þegar kemur að öflugri velferðarþjónustu, flottum skólum og bjóðum upp á bara margt af því besta. Þannig við hefum bara verið stolt af því og eigum verið stolt af því sem við bjóðum upp á og það kostar. Þetta kostar allt. Spurningin auðvitað bara hver greiðir. Hér erum við að segja að það eðlilegt að húsbyggjendur greiði fyrir innviðakostnaðinn sem að uppbygging húsnæðisins felur í sér. Það bara eðlilegt. Ekki hinir aðilarnir eða fólk sem mun ekki einu sinni komast inn á húsnæðismarkaðinn. Af hverju á það fólk óbeint að niðurgreiða uppbyggingu húsnæðis fyrir annað fólk þar sem við vitum að arðsemiskrafan á Íslandi er mjög stíf þegar kemur á því að byggja húsnæði. Þetta hefur mikið verið að fjárfesta á fasteignamarkaði. Þetta hefur verið svolítið mikið mónopoli hérna og hefur verið mjög fáar takmarkanir á því að fólk geti fjárfest í fasteign til þess að græða peninga. Það snýst allt það og það bara ekki talið eðlilegt í alþjóðlegu samhengi. Flest lönd setja miklu meiri skorður á að þetta sé nýtt sem þessi fjárfestingamarkaður sem þetta hefur verið hér. Og núna eru íslenska greiningar sem sýna fram á það. Þannig að þeim sem að byggja húsnæði engin vorkunn að þurfa að standa undir þeim kostnaði sem að sú uppbygging felur í sér fyrir samfélagið okkar. Það bara eðlilegt. Það ekkert nema eðlilegt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 3 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, bara til þess að hefja þetta augljóst mál að þarna kemur fram skoðanamunurinn á milli sjálfstæðismanna og Pírata þegar að Pírata tala að það sé sanngirnismál að rukka gjöld og sanngirnismál að rukka skatta. Við myndum alltaf segja að það sé sanngirnismál að þurfa að taka sér minnst úr vasa fyrirtækja og íbúa. Af því það er sanngirnismál að það sé mest af launum fólks og af allir þeirri vinnu sem að fólk setur í að koma sér upp fyrirtækjum og greiða og vinna sér inn laun að það sé mest af því verði eftir í vasanum en þurfa ekki að fara í að borga hitt og þetta sem einhverjir ráðamenn taka saman. En svo það annað, það var rosa mikil áherslu á sjálfstæðismenn í öðrum sveitarfélögum. Það bara sjálfstætt markmið hjá þessum meirihluta að herma eftir sjálfstæðismennum í öðrum sveitarfélögum? Af því mér finnst það svolítið áhugavert. En hvernig væri þá líka að leyfa borgina að stækka og breikka úr sér, byggja ný hverfi og nýjar götur og nýjar skóla? Af því að hér erum við ekki að tala að byggja nýja skóla, hér erum við að tala að viðhalda þeim, sem hefði átt að gera þegar það var fyrst kallað á viðhald fyrir 10 árum. En í staðinn á núna að greiða upp viðhaldsskuld fyrir borgarstjórnarmeirihluta, Samfylkingarinnar, Pírata og allra hinna flokkana sem hafa stutt við þessa meirihluta síðan, sem eru engan árangur borið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það bara mikilvægt að benda á þegar steinum kastað úr glerhúsi þar sem verið að gagnrýna eitthvað sem gert annar staðar og talið eðlilegt af þeim sömu sem að standa í pontu og gagnrýna. Það þannig að við erum að byggja ný hverfi, við erum að tala Ártúnshöfða, Keldnalandið, við erum að undirbúa Úlfarsárdal, við erum að byggja stór og mikil hverfi og við erum að undirbúa það og við þurfum að standa straum af þeim kostnaði. Hér verið að tala og láta eins og öll skattheimta og öll gjöld séu sett undir sama hatt og verið að tala það ekki að taka pening af launum fólks. Gatnagerðargjöld eru tekin af arðsemi þeirra uppbyggingar sem að gatnagerðin tengd við. Þannig að það ekki þannig að við séum að tala laun fólks. Þvert á móti mun hún þá koma í veg fyrir að það þurfi að innheimta gjöld annar staðar, beint af launum fólks. Við erum að tala að það þá meira svigrúm fyrir að tala útsvar, fasteignagjöld eða aðra þjónustu og þjónustugjöld sem að tengjast einmitt launum fólks. Þannig að þetta bara spurning hvað tekjur og hvers konar skattheimtu þú ert að tala og það ekki hægt að leggja þetta allt undir sama hatt, það bara fárlegt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti biður borgarfulltrúum að virða ræðutíma. Veitir þú annað andsvar borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, nú hefur bara nánast hver einasti fagaðili í húsnæðismálum talað hvernig stefna borgarinnar hefur
kynnt undir hækkun húsnæðisverðs, ekki síst vegna þessarar þráhyggju að stýra því hvernig fólk á að búa í blokkum, hvort það megi vera bílastæði ekki, hversu fá bílastæði megi að vera með, hver að búa í blokkinni, allt þetta. Og svo auðvitað gatnagerðargjöldin og innviðagjöldin og öll hin aukagjöldin sem eru sett á til að stýra hegðun. Auðvitað þetta allt hefur allt sömu afleiðingarnar. Og að því að það verið að tala að það sé verið að byggja ný hverfi, það búið að tala að byggja Ártúnshöfða síðan 2016, að það sé búið að tala að byggja Keldnaland síðan að minnsta kosti 2018. Ég hlakka til að sjá þetta uppbyggingu þegar að því kemur, en ég held bara að þessi meirihluti sé ekki að fara að vera sá aðili sem nær að koma að þessum svæðum í uppbyggingu, og svo sannarlega þá frekar ótímabært að vera að hækka gatnagerðargjöldin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, nú er verið að tala gagnrýna okkur fyrir að vera ekki að byggja þau hverfi sem við höfum boðað að sé verið að byggja. Þú veist, ég skil ekki hvað hér verið að gagnrýna eiginlega, eins og að sé bara verið að reyna að finna einhvers konar hálmstrá til að grípa í til þess að gagnrýna bara eitthvað. Sko, við erum ekki að ræða þéttingu byggðar eða uppbyggingarstefnu í Reykjavík, við erum að tala uppbyggingargjöld og þau eru innheimt hvort sem að fólk er að þétta einhvers konar byggð eða ekki þétta byggð. Þannig að við erum hér ekki til umræðu uppbyggingarstefna sem að fólk getur haft skoðanir á að hægt að ræða og höfum margoft rætt, en hér er að tala gatnagerðargjöld og það er ekkert einsdæmi að innheimta þau hér í Reykjavík á landsvísu þar sé. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið sínum ansvarsrétti, þetta aftursundi fundarsköp? Jú, og það 2 undir hver ræðu og það borgarfulltrúinn hefur lokið. Já, flottir. Þá veitir næst andsvar borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skildi málflutning Dóru Bjartar Guðjónsdóttur, borgarfulltrúa, sem einnig formaður umhverfis- og skipulagsráðs, að gatnagerðargjöld ættu að standa undir gatnagerð. Mér skildist líka á Líf Magnúðardóttur að sami skilningur væri hjá henni. Gæti Dóra Björk Guðjónsdóttir vinsamlegast bent mér á þá heimild og þá lagareglu sem kveður á það að gatnagerðargjöld eigi að standa undir allri gatnagerð? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég hef hvergi fullyrt að við höfum verið að brjóta lög undanfarin ár með því að láta gatnagerðargjöld bara standa undir 1/3 af gatnagerð. Og þetta svolítið svona útúrsnúningur og láta eins og að við séum að segja að þetta eigi að standa undir og annars séum við að brjóta lög. Sumt bara eðlilegt óháð því hvort að við séum að brjóta lög með því að gera það eða gera það ekki. Við auðvitað erum ekki að fullyrða það að við séum búin að vera að brjóta lög hér í Reykjavík mörg ár, en það væri það nú kannski annað alvarlegra mál. Heldur þetta bara spurningum hvers konar viðmið er í okkur samfélagi að gert ráð fyrir gatnagerðargjöldum til þess að standa undir gatnagerð, og það gera öll sveitarfélög, þau gera ráð fyrir að gatnagerðargjöld standi undir gatnagerð, og það það sem við erum að leiðrétta núna, að þessi gatnagerðargjöld gangi aðeins lengra í þátt að standa undir gatnagerð. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér hefur verið þá gefið til kynna aftur með orðalagi borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttur að gatnagerðargjöld eigi að standa undir gatnagerð. Ég myndi segja að það væri kannski þá ónákvæmt orðalag vegna þess að sá skilningur kom þó fram í máli Dóru Bjartar að gatnagerðargjöld standa ekki undir gatnagerð. Þessi tekjustofn, hann dugur ekki til þess að mæta þeim kostnaði sem að fer í gatnagerð, eins og ég skil
þá ummæli borgarfulltrúans. Þess vegna mjög mikilvægt að halda því til haga pólitískt að lögin gera ráð fyrir því að það sem kemur inn í kassan fer í gatnagerð. En það ekkert verið að taka á því að gjaldið sem slíkt eigi að greiða allan kostnað af gatnagerð. Þess vegna það pólitísk spurning hversu há gatnagerðgjöldin eiga að vera og þessi tillaga sjálfstæðismanna í raun og veru til þess að lækka álögur á húsbyggendur og hefur þannig pólitískan tilgang. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, já, hárrétt, alveg eins og það pólitísk ákvörðun í öðru sveitarfélögum sem rekin af Sjálfstæðisflokknum að ganga lengra á að hærri gatnagerðargjöld heldur en Reykjavík sem staðar, jafnvel hærri innviðagjöld og svo það líka pólitísk ákvörðun þá að láta aðra skattgreiðendur standa straum af þeim kostnaði sem að uppbygging útheimtir, svo sem við gatnagerð. Það líka bara ákvörðun að láta fólki þarna úti sem fast á leigumarkaði og mun ekki komast í eigið húsnæði næstu árin standa straum af gatnagerðinni sem uppbygging útheimtir í staðinn fyrir að láta uppbyggingaraðila standa straum af kostnaði. Þannig að tölum bara hreint út, það ákvörðun að láta uppbyggingaraðila fjárfesta borga aðeins minna og láta þá frekar fólki þarna úti sem fast á leigumarkaði borga aðeins meira. Það alltaf ákvörðun og það ákvörðun sem að Sjálfstæðisflokkurinn og vilji sem að Sjálfstæðisflokkurinn að tjá hér í dag. Það liggur alveg fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, búið að fjalla sumt af því sem Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi talaði í ræðu sinni. Ekki þó varðandi samanburð við önnur sveitarfélög. Það eins og ég sagði áðan að borgarfulltrúar meirihlutans eigi erfitt með svefn á nóttunni ef að Reykjavíkurborg með einhverjum hætti að rukka lægri álögur heldur en önnur sveitarfélög. Og það sagt að þessi leiðrétting til samræmis og sagt að gjöldin séu enn hærri í sumum sveitarfélögum. Það væri gaman að fá upplýst hvaða sveitarfélög það eru sem eftir þessa hækkun í Reykjavík eru hærri en Reykjavík. Ég get hins vegar nefnt nokkur sveitarfélög sem eru lægri. Eftir sem áður, þá eftir þessa hækkun í Reykjavík, þá samt lægri gatnagerðargjöld, verulegri gatnagerðargjöld í Hafnarfirði og Garðabæ, þeim miklu sjálfstæða sveitarfélögum. 12% í Hafnarfirði á parhús og raðhús og keðjuhús og 6% á fjölbýlishús en 15% og 10% í Reykjavík og þetta svona með svipuðum hætti í Garðabæ. Þannig að meirihlutinn kallar þetta leiðréttingu og kýst á að finna þau sveitarfélög þar sem gjaldið hæst og leiðrétta þannig en það eru ennþá eftir mörg sveitarfélög þar sem gjaldið lægra. Af hverju má ekki leiðrétta í samræmi við þau? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, hér svo sem ekki tæmandi listi en þau sem eru enn yfir auðvitað Mosfellsbær, Seltjarnarnes, Akureyri og einhver á pari en svo var ég líka að vísa til innviðagjalda því að það alltaf verið að fullyrða það að innviðagjöld séu hæst í Reykjavík og það ekki rétt. Mér skilst að Kópavogur sem að hærri innviðagjöld heldur en Reykjavík og það var punkturinn minn að það ekki sanngjarnt að halda einhverju fram að við séum alltaf hæst og það svona eins og að sé einhver mantra þegar það stenst kannski ekki skoðun þegar það skoðað betur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þó andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta nú bara eitt af því sem hefur verið fjallað í fjölmiðlum í tengslum við þessa hækkun af sérfræðingum og samkvæmt þeim og ég held að þeir hafi rétt fyrir sér og fullyrði það bara að eftir þessa hækkun í Reykjavík eru gjöld sem langsamlega hæst í Reykjavík, tek alveg undir það þarf að reikna öll gjöldin saman, það ekki nóg að einblína á eitt gjald, það þarf að skoða gatnagerðargjöld og innviðagjöld og allar þessar kvaðir sem lagðar á og þegar þessi atriði eru reiknuð saman þá ég vissum að gjöldin eru því miður langhæst í Reykjavík
En ef einhver veit betur þá biður að koma fram með þá skoðun og afsanna sem ég segi, en ég held í fram fullu fettum að gjöldin sé nú langhæst í Reykjavík sem vafasamur heiður á mínu mati. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarað þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér skilst að svo sé ekki. Mér skilst að við séum ekki hæst. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það læddist að mér á koddanum í gær að það væri nú kannski sniðugt að fara bara hérna í minnihlutagírinn og segja að þessi hækkun gatnagerðargjalda í byrjun ársins var alveg tóm vitleysa og við hlaupum frá þessu og þetta mun hækka húsnæðisverð og tóm vitleysa. En það að vera í minnihluta, það felur líka í sér að maður þarf að vera samkvæmur sjálfum sér. Og við hækkuðum þessi gatnagerðargjöld, það var svona hluti af fjárhagsáætlun síðasta árs og samþykktum nýja reglugerð þau í byrjun febrúar. Og af því að hér höfum við verið að kasta á milli okkar hvar þau eru lægst eða hæst, þessi gatnagerðargjöld, þá fann ég til þessa glæru hér frá þeim tíma og ég held að það sé bara ágætt að horfa á þetta svart á hvítu. Þegar við tókum þá ákvörðun að hækka gatnagerðargjöldin og það má alveg kalla þetta leiðréttingu eða ekki, það skiptir ekki máli, við hækkuðum. Það var til þess að bregðast við þeirri stöðu sem var þarna uppi. Einbýlishús, þar vorum við í 15%, við vorum í 11,3%, bæði í parhúsum og raðhúsum og keðjuhúsum og fjölbýlishúsin voru í 5,4% sem var langlægst hér á höfuðborgarsvæðinu fyrir utan Hafnarfjörð sem var þá í 6% og Garðabær í 8,4%. Við ákveðum að hækka þetta í 15% í einbýlispar og raðhúsum og fara upp í 10% í fjölbýlishúsunum. Og þá erum við á sama stað og Kópavogur. Við erum á svipuðum stað á Hafnarfjörður sem þó reyndar aðeins undir Reykjavík með 12% í parhús og raðhúsum og áfram lægri í fjölbýlishúsunum. Mosfellsbær er í 15% í öllum flokkum og reyndar með gatnagerðargjöld á fleiri tegundir húsnæðis. Seltjarnarnes er í 15% í öllum flokkum, þar eru við undir þeim. Garðabær örlítið lægri, 12% í par- og raðhúsum og 8,4% í fjölbýlishúsum. Akureyri 15% í öllum þessum helstu flokkum og Reykjanesbær líka að utan þau eru með 10% í fjölbýlishúsum, annars 15%. Svona er þetta nú bara. Og þannig að við töldum það væri rökrétt að hækka þessi gatnagerðargjöld og nú er umræðan það að borgin sé að hækka húsnæðiskostnað almennings með þessari gjaldskrár eða gatnagerðargjalda hækkun. Mér langar bara aðeins að setja þetta í samhengi sko. Það á þá við öll sveitarfélögin. Ekki það að við berum ábyrgð á því sem við gerum hér, en við vitum öll, þrátt fyrir þessa pólitísku umræðu hér, að það eru alltaf þættir sem ráða húsnæðisverði heldur en bara gatnagerðargjöldin. Við erum að glíma við hátt vaxtastig og höfum verið að glíma við það núna í nokkur ár og verðbólgu og svo náttúrulega ákveðin lóðaskort, þar að segja lóðir eru í höndum einkaaðila, sveitarfélögin skipuleggja of lítið, einkaaðilar sitja á lóðum og veigra sér við að fara af stað. Hluti af því að gera þetta var líka að setja sólarlagsákvæði, tilkynnum hækkununa, láta hana taka gildi hálfu ári seinna og sjá hvort að uppbyggingaraðilar myndu fara að senda inn teikningar. Mér skilst að það hafi borið árangur, að teikningar hafi streymt inn á umhverfis- og skipulagssvið og að því að menn vildu byggja á gamla góða verðinu, gatnagerðargjaldaverðinu.
Þannig að, og svo það, sýnist mér dálítill misskilningur hjá félögum okkar hér í borgarstjórn úr Sjálfstæðisflokknum eðlið þessa skattstofns sem kveðið á í lögum frá Alþingi. Ég heyrði borgarfulltrúa Kjartan Magnússon fullyrða í útvarpsviðtali að gatnagerðargjaldinu sé ætlað að standa einvörðungu straum af kostnaði við gatnagerðina sem fylgir þessu tiltekna húsi sem við að byggja. Það bara grundvallar misskilningur. Og Helgi Ás Gretarsson borgarfulltrúi var með einhverja umræðu það hvar það stæði í lögum að það ætti að verja gatnagerðargjaldinu til vegagerðar og viðhalds. Það stendur bara í 10. grein í lögum gatnagerð að verja skuli með leyfi forseta gatnagerðargjaldi til gatnagerðar í sveitarfélaginu og til viðhaldsgatna og annarra gatnamannvirkja. Í greinargerðinni farið aðeins ofan í þetta og það sagt að það að standa straum af þessari gatnagerð og svona farið aðeins dýpra í þetta. Það að fletta þessu öllu upp. Þannig að ég, þetta einfaldlega tekjustopp sem við eigum að nýta og við sáum það að við vorum dálítið undir öðrum sveitarfélögum og þá ekkert óeðlilegt að nýta það í þessu sveitarfélagi sem að vaxa svona hratt. Við fáum ítrekkaðar athugasemdir það og borgarfulltrúar hafa komið hér upp með glærusjó af myndum þar sem eru hólur í vegum og brotnir kantsteinar og verið að draga okkur til ábyrgðar fyrir það að standa okkur ekki nægilega vel í viðhaldi gatna. Og hér tekjustopp sem ætlaður til þess að bregðast við svona ábendingum og ég ekki hlynntur því að þurrausa alla tekjustofna. Og við lögðum fram tillögu hér á dögunum það að lækka fasteignagjöld. Sú lækkun myndi skila sér til allra heimila og fyrirtækja í borginni en hún var felld af þessum meirihluta. Þannig að ég held að þessi væri skynsamlegri leið til þess að mæta íbúum borgarinnar þegar þessu kemur heldur en að því að það sjálfsagt að gera þá kröfu til uppbyggingaraðila sem byggja hér í borginni að vera á svona svipuðum slóðum í gatnagerðargjaldinu og önnur sveitarfélög. Það hefur ekki dregið úr áhuga uppbyggingaraðila að byggja í öðrum sveitarfélögum þótt þau hafi verið talsvert yfir okkur í gatnagerðargjaldinu. Það sem borgin gerir hins vegar umfram önnur sveitarfélög að styðja með beinum hætti við uppbyggingu óhagnaðardrifins húsnæðis með niðurgreiðslu á því með stofnframlögum. Þannig að þetta einhver jafnvægislist og svona stóra myndin kannski þessi að vandinn á húsnæðismarkaði felst ekki í þessum gatnagerðargjöldum þó að sjálfsögðu leggjast þau á þessa uppbyggingaraðila. Heldur sá að við þurfum að skipuleggja meira land til þess að byggja á og þannig getum við komið jafnvægi á húsnæðismarkað. En mér langar að taka fram varðandi bílastæða kjallarana í þessari breytingu, þessari samþykkt hér sem við erum að ræða, það var hvergi talað það og í reglugerðinni sem hefur verið birt, það var hvergi talað að það ætti að margfalda gatnagerðargjöldin á bílastæðakjallara. Hvergi. Ekki í fréttatilkynningunni og aldrei við afgreiðslu þessa máls. Það afnám þessa afsláttar, það einhver framkvæmd sem að kemur síðar og ég mjög efins að það sé skynsamlegt. Við eigum að tryggja það að það séu bílastæði og sé við húsnæði sem byggt og þannig að ég kannast ekki við það að hafa tekið þá ákvörðun að stórhækka gatnagerðargjöld á bílastæðakjallara. Það einfaldlega ekki stafkrókur það í reglugerðinni og hvergi við afgreiðslu málsins. En mér langaði svona aðalega að koma hérna upp til þess að sýna þessa fallegu glæru, þannig að við getum nálgast umræðuna á grundvelli staðreynda en ekki bara svona einhverja stjórnmálaæfinga. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Tveir hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, ég fann mig knúin að vera með andsvar vegna þess að ræðuflutnings Einar Þorsteinsson,
horfði svo mikið til mín þegar að hann var að flytja ræðuna sína að ég sá að hann var að kalla eftir viðbrögðum frá mér og það var bara til þess að benda á, það ekki bara sjálfstæðismenn sem benda á að það að hækkun gjalda og skatta á fyrirtæki fari beint í verð. Það bara sjálfstæðismenn að endursegja það sem að allir helstu sérfræðingar þessa lands hafa sagt og reyndar líka bara hagfræði 101. Að sjálfsögðu þegar hækkaði gjalda og skatta á fyrirtæki að þá leiði það út í verð. En sko, hvort það sé beintenging, það annað. Allt áhrifaþáttur. Þannig að gatnagerðargjöld vissulega stór áhrifaþáttur sem að margar aðrir skattar og fleiri skuldbindingar og også framvegis og kröfur og skilmálar sem að borgin setur á uppbyggingaraðala. Það líka hluti af verði og svo endanum kemur markaðsverð og það ákveðin prósenta en það ekki allur hluturinn. Svo ég náttúrulega með fleiri andsvör á leiðinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa á að vitna til annarra borgarfulltrúa með titli og fullu nafni. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég vil nú bara taka það fram að ég var ekkert sérstaklega að biðja andsvar frá borgarfulltrúanum en ég einfaldlega sagði minni ræðu að og ég tek alveg undir með borgarfulltrúanum Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur að allt saman hefur þetta áhrif á endanum á verð. Það sem ég vildi benda á að það eru miklu veigameiri þættir sem að ákvarða markaðsverðið á húsnæði hér undanfarin misseri heldur en gatnagerðargjöldin. Ef að þetta væri ráðandi þáttur í markaðsverði þá væri húsnæðisverði hérna í Reykjavík hefði það átt að vera lægra heldur en í nágrannasveitarfélögunum þar sem gatnagerðargjöldin voru hærri. Það ekki staðreyndin. Þannig að vextir og verðbólga og fjármagnskostnaður uppbyggingaraðila og það hefur miklu meira áhrif heldur en þessi gatnagerðargjöld. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita annað andsvar. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Fyrirgefðu, forseti, ég þarf að byrja upp á nýtt. Ágæti forseti, ég var ekki í mikrofónum, allavega í samræmi við það sem að kom fram hérna í ræðu kollega míns að þá nefndi hann þetta með þetta gjald í hinum sveitarfélögunum og mér varst það mjög áhugavert að sjá að það greinilega mjög mismunandi eftir þeim sveitarfélögum hversu hátt gjaldið og þá sérstaklega á fjölbýli en það sem kannski mest hægt að þar kannski helst að taka inn í myndinu og það sem við höfum verið að benda á það bara gríðarlegur munur á fjölda íbúa í þessum sveitarfélögum og fjölda lóða sem verið að selja. Og það bara svo auðmjúka beiðni sem hér lögð fram að hálfu sjálfstæðismanna það að sé verið að nýta þetta stærðarhagkvæmi sem að borgin hefur, það að hér séu 150.000 manns, fyrir ekki 140.000 manns, og það sé látið duga, það sé ekki alltaf bara nýtt hvert tækifæri til þess að hækka gjöld. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarað þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég tek ekki undir það að í síðasta meirihluta höfum við nýtt hvert tækifæri til þess að auka gjöld. Það ekki þannig. Við erum að bregðast við því og gerðum á þeim tíma að við vorum með mun lægri gatnagerðargjöld heldur en önnur sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu. Vildum ráðast í mikla framkvæmdir. Það kostar peninga og þetta afmarkaður tekjustofn sem að lög kvað á að við getum nýtt okkur og við einfaldlega gerum það eins og önnur sveitarfélög og það bara ábyrg afstaða. Þetta eitt stórt fyrirtæki sem þarf að reka og það þarf að halda jafnvægi í útgjöldunum og reka borgina með ábyrgum hætti og ég held að þetta sé liður í því. En það sem kemur að bílastæðakjöllurunum hins vegar langar mig að taka fram, það einhver pólitísk ákvörðun sem ég bara þekki ekki en í einhverju framkvæmd sem að mætti endurskoða.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég sé mig tilnefndan til þess að koma hér upp í ansvar við ræðu borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar, þar sem mér fannst hann vera að snúa út úr mínum orðum hér. Ég var að spyrja fulltrúa meirihlutans hvort að það væri rétt skilið hjá mér að þeir hefðu þann skilning á lögunum að gatnagerðargjöld ætti að standa undir allri gatnagerð. Og vegna þess að það er augljóst samkvæmt lögunum að svo er ekki heldur eigi gatnagerðargjaldið að vera ráðstafað til gatnagerðar. Þannig að það liggur alveg fyrir að það er pólitísk ákvörðun hversu hátt hlutfall gatnagerðargjöldin í hverju sveitarfélagi fari í að standa undir gatnagerð. Það er engin skylda á sveitarfélögum að afla þannig gatnagerðargjalda að þær standi undir allri gatnagerð. Það er eingöngu kveðið á það að tekjurnar sem af þessu leiða eigi að fara í gatnagerð. Þess vegna er það pólitísk spurning varðandi gjaldtökuna hversu háa viljum við hafa hana á hverjum tíma. Og það snýst deilan hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Ég bara, forseti, átta mig ekkert á hvert borgarfulltrúinn er að fara. Er hann að meina að í einhverjum orðhengilshætti allir í gatnagerð, að gatnagerðargjöldin eigi að standa undir allir í gatnagerð eða hvað? Ég bara átta mig ekki á hvað þessi umræða snýst. Ég bendi bara á það að lögin kveða á það að gatnagerðargjöldin eigi að renna í þetta, standa undir nýrri gatnagerð og viðhaldi og það snýst málið. Því að það var eins og var ekki ykkur vafi á því eða að það væri skilningur á hlutverki gatnagerðargjaldsins samkvæmt lögunum og spurning borgarfulltrúans bar það með sér. Ég átta mig ekki alveg á því hvert hann er að fara. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir kom hérna með tölur. Hún sagði að gatnagerðargjöldin væri eitthvað 2,7 milljarðar en gatnagerð væri eitthvað 7 milljarðar. Og það mátti skilja síðan á málflutningunum einhvern veginn að gatnagerðargjöldin væri hugsuð þannig að þau ættu að standa undir gatnagerðinni. Það þurfti að brúa þetta bil eða eitthvað slíkt og þannig að réttlæta hækkunina á gatnagerðargjöldunum. Og kjarninn í því sem ég er að reyna að koma hér á framfæri er það að það er ekkert í lögum eða samþykktum með öðru að það sé markmið gatnagerðargjalda að standa undir allri gatnagerð á hverjum tíma. Það er þannig pólitísk ákvörðun hversu há gjöld við höfum á hverjum tíma innan ramma lagana og ég bara er að reyna að benda á að sá málflutningur að það sé eðlilegt að Reykjavík sé hérna með gatnagjöldin í hæstu hæðum út af því að það sé bara gert ráð fyrir því að gjöldin standi undir gatnagerð í borginni. Sá málflutningur eða sú réttlæting á skattahækkuninni er ekki eðlileg röksemdafærsla að mínu mati. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvari, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta er við komin í dálítið skrítinn hring hérna því að ég er einhvern veginn farin að svara því sem borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir ætti kannski frekar að vera að svara. Þetta er hérna, ég held bara hérna almenna ræðu hlutverk gatnagerðargjaldsins og vonandi fara þau bara upp hvort sig í sína ræðu til þess að koma þessum málum á hreint. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn. Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar,
Já, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon tók til orða hérna í upphafis máls að hann myndist á það að minn flokkur hefði greitt atkvæði gegn þessum gjöldum á sínum tíma í fyrra líklega og það er alveg rétt og það er bara full rök fyrir því. Forsendur hafa breyst, tímandi breytast og líka það og það komið gríðarlega mikið fram hérna og sérstaklega bendi á greinagóða yfirferð hjá nafna mínum ágætum borgarfulltrúa Einari Þorsteinsinni hvernig þetta lítur út svona í raunveruleikanum. Og þannig er þetta bara. Þú veist, við erum að horfa í kringum okkur hvernig þessu háttað hér í nágranna sveitarfélögum. Síðan er talað það var borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir talað mentist áðan á ofurþéttingu og þetta allt saman varðandi það, varðandi þessi mál. En staðreyndin er svo að nú er þessi meirihluti að fara að stað í mikla uppbyggingu og innviða uppbyggingu í nýju landi, brjóta nýtt land og þess vegna er mjög erfitt að ætla sér það að fara að byggja upp nýja innviði á verðlagi ársins 2007. Ekki nema að taki samningar við verktaka það að byggðir verði innviðir, þar með gatnakerfi og önnur veitukerfi, fyrir á verðlagi þess tíma sem að gatnagerðargjöldin í Reykjavík hafa staðið í stað síðan. Þannig að þetta er eðlileg hækkun og það er enda með auðvitað bölvað að þurfa að hækka gjöld. Ég meina það vilja allir hafa lægri skatta eða er þið þjóðaratkvæðagreiðslu það hvort að fólk væri spurð, þjóðin væri hreinlega spurð, viltu hafa lækka skatta eða hækka skatta? Ég býst við því að meirihluti landsmanna myndi kjósa með því að lækka skatta. En að reka þjóðfélag, reka bæjarfélag, borg með á þeirri hugmyndafræði að það gengur ekki til lengri tíma. Þannig að þetta er saman með bensínverð, ef að bensínverð hefði nú staðið í stað frá árinu 2007, svo er það skyndilega að hækka núna, að það yrði, ég segi ekki bylting, að það yrði mikil mótmæli því að höggið væri það mikið. Og þess vegna er líka spurning bara að þetta verði endurskoðað, það verði settar einhvers konar reglur það að gatnagerðargjöld muni lúta einhvers konar, ég sé ekki vísitölu, en það verði að huga af þeim reglulega miðað við verðlag og annað, verðbólgu og annað í þjóðfélagi, sem á sér stað í þjóðfélaginu. Og borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir minntist á hagfræði 101 sem rök áðan og ég legg bara að segja það hér nú að hagfræði 101 er það að við getum ekki byggt nýja innviði eða ný gatnakerfi á verðlagi ársins 2007. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, þetta er kostnaður sem uppbyggingaraðilar þurfa að aðlagast, sagði borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir hérna fyrir í dag. Ég skrifaði þetta orðrétt upp eftir borgarfulltrúanum. Það er nefnilega þannig með þennan kostnað að hann mun færast yfir á þá sem er að kaupa íbúðirnar, þau sem eru að þurfa að greiða fyrir íbúðirnar á endanum. Það blasir algjörlega við að þessi hækkun mun hækka byggingakostnað. Og það er rétt sem að borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson sagði hérna áðan að þetta hefur ekki hækkað í fjölda ára, þessi gjöld. En borgin hefur nú aldeilis tekið til sín gjöldin í formi innviðagjalds og annarra hækkana. Það er dýrast að byggja í Reykjavík, ekki ódýrast.
En það sem að mig langaði sérstaklega til þess að nefna og hefur verið nefnt hérna áður þessi hækkun sem fellur sérstaklega á bílakjallara og geymslur í kjöllurum fjölbýlishúsa. Þar nefnilega engin vísitöluhækkun eða eitthvað því líkt. Þar 20-föld hækkun og með samantekt sem að ég fékk frá uppbyggingaraðila hérna á höfuðborgarsvæðinu telst honum til að bílastæðið í Reykjavík verður einhvers staðar á milli frá 1 milljón og upp í 1,2 og 3 til 4 sinnum dýrara heldur en bílastæði í bílakjallara í nágrannasveitarfélögunum og öðrum sveitarfélögum þar sem að bílakjallarar eru byggðir. Þetta hefur síðan í för með sér að þeir sem að mest þurfa á bílakjallarum að halda, þar að segja þeir hópar sem að þurfa á því að halda að hafa gott aðgengi að bílastæði, þeir líða helst fyrir þetta. Og það skrítið og það eiginlega mjög óvenjulegt að það fulltrúi Flokks fólksins sem að kemur hérna upp og ver þessa hækkun á aldraða og þá sem að eiga við skertar hreyfigetu að búa. Við höfum séð á undanförnum vikum fulltrúa ÖBÍ, Öryrkjabandalags Íslands, fulltrúa félags eldri borgara, húsbyggjendur og arkitekta tala það að borgin sé að fara að banna bílakjallara. Það líklegast ekki rétt. En það verið að verðleggja bílakjallara út úr því að verða byggðir og það það sem að gerast. Það sem að þessi gjöld öll hafa í för með sér að kostnaður borgarinnar, eða sem sagt gjöld borgarinnar, eru að mati þeirra sem að í þessum verkefnum komin einhvers staðar yfir 10 milljónir þegar allt tiltekið, innviðagjöldin, gatnagerðargjöldin, bílastæðagjöldin og svo framvegis á íbúð. Það hefur áhrif á húsnæðisverðið. Fulltrúar ÖBÍ skrifuðu nýlega grein þar sem að þau sögðu, með leyfi forseta, skipulag þar sem lagt fram með bílahús í stað bílakjallara að okkar mati ekki í takt við nútímann né framtíðarsýn sem á að taka tillit til fjölbreytni og félagslegar blöndunar. Heldur lítur út fyrir að normalisera eigi aðgengisleysi og það ekki þolandi. Og þau settu fram tillögur á úrbótum og sem að gengur út á það að bílakjallara verði frekar fyrir valinu heldur bílahúsin. Og bílahúsin verði auðvitað ódýrari valkostur þegar það búið að verðleggja bílakjallarana frá því að vera byggðir. Það kom fram í þessari umfjöllun líka að Öryrkjabandalagið hafi óskað eftir fundi með borgarstjóra og mig langar til þess að fá að vita hvort að borgarstjóri hafi hitt fulltrúa Öryrkjabandalagsins til þess að sem að óskuðu eftir þessum fundi samkvæmt fréttum fyrir 3 vikum síðan, hvort að borgarstjóri hafi verið tilbúin til þess að hitta fulltrúa Öryrkjabandalagsins og ljá máls á áhyggjum þeirra af stefnu borgarinnar í því að verðleggja þá þjónustu sem að öryrkjar
og eldri borgarar og aðrir sem að eiga við skerta hreyfigetu að þurfa að lifa við skerta hreyfigetu þurfa á að halda. Að því sögðu held ég að það liggi alveg skýrt fyrir hvernig stefna okkar sjálfstæðismanna í þessu máli, enda er þetta okkar tillaga. Það ákveðin synd að Framsóknarmenn hafi ekki tekið undir með okkur og sama með ég sakna þess að fulltrúar Viðreisnar séu líka tilbúin til þess að taka slaginn með okkur. Allavega í orði hérna í salnum vegna þess að þetta mál og sérstaklega þessi hluti af þessu máli, þessu gatnagerðarmáli skiptir þá íbúa borgarinnar mestu máli og þá sem að síst við eigum að vera að hækka gjöldin á eða hækka gjöldin fyrir þá þjónustu sem þau eru að biðja um. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, já, nei, flokkur fólksins stendur ekki gegn því sem ágætur borgarfulltrúi Friðjón sagði hérna áðan. Friðjónsson, afsakið. Heldur þetta móti, en þessi umræða bílakjallara, það þarf að bílastæði almennt og sko skoðun mín skoðun og flokks fólksins liggur alveg ljós fyrir. Við viljum hafa það sem gert ráð fyrir nægilegum fjölda bílastæða, en varðandi bílakjallara, það líka spurning hversu djúpt hægt að fara með á onni jörðina, maður fer ekki með það upp náttúrulega, og það líka alveg spurning að fara að skoða nýja leiðir varðandi sko stæða úthlutanir við íbúðarhús og húsnæði, að fatlaðir og fólk sem á erfitt með gang og hreyfihamlaðir eigi væntanlega forgang á þeim stæðum sem eru í bílakjöllurum. Fullt frískt fólk á að geta gengið út í bílastæði eða í bílagerði eða í hvers konar bílaumsýslusvæði sem að hægt væri að koma fyrir í hverfum. Við þurfum að hugsa nýja leiðir í þessum málum og ég bara benda á það að við komum ekki öllum bílum borgarana fyrir í bílakjöllurum, því miður. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað andsvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það rétt, við komum ekki öllum bílum borgarna fyrir í bílakjöllurum, skárra verið nú, og nógu nú af bílastæðanum í borginni. Eða það nú nokkuð mikið en þó þeim farið fækkandi mjög. En ástæðan þess að mig undrar að flokkur fólksins taki þátt í þessari hækkun að þetta svo algjör viðsnúningur við þá stefnu sem að flokkur fólksins hefur verið með undanfarin ár hérna í borginni og það það ekki nema að vona maður að spyrja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, eins og ég sagði áðan, þetta engin viðsnúningur, það bara breytti tímar, við erum að fara að byggja ný hverfi og fleira og bara ég ítrekka enn og aftur að við byggjum hvorki ný hverfi, innviði, götur eða bílakjallara hvað það á verðlagi ársins 2007. Við verðum að fara að horfast í augu við raunveruleikann ef að einhver uppbygging á að eiga sér stað í borginni yfir höfuð með þeim hraða sem að markaðurinn óskar eftir og ég veit ekki betur en að flokkur ágæðs borgarfulltrúa Friðjóns R. Friðjónssonar sé nú markaðssinnaður flokkur og við viljum bara að markaðurinn, við viljum uppfylla kröfur markaðarins, að þá verðum við að huga til þess að við höfum efni á því að byggja það sem við þurfum að byggja. Við getum ekki verið að lýsa yfir að samhryggjast eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon gerði hér í upphafi áðan yfir slæmri, að hans eigin sögn slæmri stöðu borgarsjóðs og síðan vera að gagnrýna það að reynt sé að koma til móts við þá stöðu með þeim aðgerðum sem hér verið að tala um. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarað þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það liggur fyrir
í könnunum þeirra sem eru að vinna að uppbyggingu hérna í borginni að kaupendur vilja hafa aðgengi að bílastæðum. Það er rétt að við þurfum að koma fyrir og uppfylla reglugerðir sem að snýra því að hafa bílastæði fyrir þá sem eru hreyfiskertir. En það er ekki þannig að fólk sé komið á þann stað en vilji samt sem áður vegna aldurs eða einhvers fá stæði í bílakjallara. Það sem ég held að borgin sé að gera bara beinlínis að verðleggja þennan valkost út úr borginni og mun síðan gjalda fyrir það þegar að annarkvort uppbyggingaraðilar sýna sig ekki áhuga á því að fara inn í verkefni sem að banna eða sem að valkosturinn ekki eða já. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvari undir þessi ræðu lokið. Óskaði borgarfulltrúinn eftir að gera athugasemd við fundarsköp eða nei. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara fyrsta lagi undirstrika eitt grundvallaratriði sem hefur svo sem komið fram hérna í umræðunni áður að gatnagerðargjald sem skattur ekki hugsaður, hvergi að hugsa þannig að það sé trygging fyrir sveitarfélaginu að hann standi undir allri gatnagerð. Það hins vegar skylt fyrir sveitarfélagið að nota peningin sem að kemur úr gatnagerðargjaldinu til gatnagerðar. Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir það að hvert sveitarfélag hefur svigrúm innan marka laganna til þess að ákveða hvert gatnagerðargjaldi sé. Það engin skylda að hafa það í hæstu hæðum þannig að útgjöld af gatnagerð samsvari því sem að tekjurnar af gatnagerðargjaldinu nema. Þannig það pólitísk spurning. Hvers konar gatnagerðargjöld viljum við hafa í Reykjavík? Hér liggur fyrir tillaga sem byggir á rökræðu sem við áttum hér í borgarstjórn 4. febrúar á þessu ári. Það sem að við sjálfstæðismenn lögðumst gegn þessum miklu hækkunum á gatnagerðargjöldum og þess vegna hér verið að leggja til að því að flest af þessum reglum tóku gildi núna 1. september að þessar álögur verði lækkaðar og fari í það horf sem þær voru. En hvers vegna? Hvers vegna? Gatnagerðargjald sem skattur hann leggst á þá sem eru að byggja. Það eru þeir sem að greiða. Það hefur verið umræða hér ýmsa þætti þess hvaða álögu borgin setur á þá sem að byggja. Það er deilt hvort að borgin sé að rukka mest eða hvort það sé einhver önnur sveitarfélög og hvaða flokkar stjórna þar. Það er eitt atriði sem ég vildi gera að umtalsefni sem ekki hefur verið vikið að hér í umræðinni að neinu sérstöku marki og það er það að í mörgum uppbyggingarsamningum og líka í húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar kveðið á það við byggingu fjölbýlishús að 5% íbúða renni til félagsbústaða. Renni í félagslega leiguíbúðakerfið. Í reynd, í efnahagslegum skilningi skatt að ræða vegna þess að aðrar íbúðir í sama húsi greiða niður þá íbúð sem rennur með þessum hætti
til félagsbústaða. Þetta eru álög, þetta eru skattur í raun og veru á þá sem að byggja. Þetta er ekki í öðrum sveitarfélögum. Það er einnig víða í ýmsum uppbyggingarsamningum sem borgin hefur að eins og til dæmis varðandi bensínstöðvarlóðirnar að alltaf í 25% eða 20% eftir atvikum fari í svo kallar almenna leiguíbúðir eða tiltekna leiguíbúðir. Og það eru líka þá ákveðnar reglur sem gildir það og það er þá skattur sem að þýðir þá með öðrum orðum að bygging hinna íbúðana verði að standa undir byggingarkostnaði húsbyggingarbanns. Þegar þessi umræða fór fram hérna í febrúar, þá gagnrýndi ég hér í ræðustól að þegar málið var lagt hérna fyrir og allir þessi mikla hækkun var lögð fram, að það var engin vinna lögð í það að greina efnahagslegu áhrif þess að hækka gatnagerðargjöldin þegar heildarmyndin væri skoðuð. Hvaða áhrif hefur þetta á eftirspurn húsbyggjenda til þess að byggja í Reykjavík? Þeirri spurningu bara var skilið eftir ósvarað. Með hliðsjón af þeirri umræðu sem er hérna líka í dag væri gagnlegt fyrir þátttakendur í stjórnmálum að það væri unnin fagleg greinagerð þar sem öll þessi gjöld á húsbyggingundur í ýmsum sveitarfélögum væri tekin saman og það er alveg ljóst að í efnahagslegum skilningi þá eru þær félagslegu kvaðir sem að Reykjavíkurborg setur á fjárfestingu á nýbyggingum, bæði fyrir félagsbústaði, það er alltaf 5%, getur líka verið leiguíbúðir, er kostnaður fyrir húsbyggjanda. Lækkar virði annarra íbúa í þeim skilningi að verðið á þeim íbúum verður að vera hærra. Þess vegna eru gatnagerðargjöldin viðkvæm og það þarf að vera einhver greining af því hvaða áhrif þetta hefur fyrir okkur sem sveitarfélag að hækka gatnagerðargjöldin svona mikið í febrúar og hvort að það sé skynsamlegt að stíga skref tilbaka og lækka gjöldin. Það er alveg rétt sem að framkom í máli borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar að á heildina liti kannski vega gatnagerðargjöldin ekki íkja þungt með ýmislegt annað, en þegar horft á heildarmyndina, hina efnahagslegu heildarmynd og þau gjöld sem lögð eru á fjárfesta og húsbyggjendur, þá mun þessi hærri gatnagerðargjöld draga úr eftirspurn að byggja í Reykjavík í samanburði við önnur sveitarfélög. Það er sú heildarmynd sem ég í raun og veru kalla eftir að þegar fólk talar svolítið út og suður og segir að þessi og þessi flokkur sé að stjórna þarna og hér og þess vegna eigi að þetta gera að umtalsefni en ekki að svara þeirri spurningu hvað er skynsamlegt fyrir Reykjavík? Hvað er gott fyrir Reykvíkinga? Alveg óháð því hvar við stöndum í flokki. Og hvernig viljum við að Reykjavík þróist sem samkeppnishæf borg og samkeppnishæft sveitarfélag? Það eru miklu málefnalegri spurningar en að vera að velta þessum þrönga sjónarhorfi varðandi gatnagerðargjöldin sem slík, vegna þess að þau eru bara hluti af heildarmyndinni. Og það er ekki hægt að horfa fram hjá því grundvallaratriði að Reykjavíkurborg, eitt sveitarfélaga, er með þannig kvaðir á nýbyggingar að það eykur byggingarkostnað frá sjónarhóli byggingaraðilans. Það kann að vera skynsamleg ráðstöfun
fyrir samfélagið að hafa þessar kvaðir. Það kann að vera skynsamlegt. Ég ætla ekki að kveða á það. Þetta í grunninn samt virkar sem skattur á þann sem að hyggst byggja. Þetta lækkar möguleika viðkomandi að geta selt íbúðir á lægra verði en ella. Og það þessi efnahagslegi veruleiki sem Reykjavík sem sveitarfélag verður að horfa til og velta fyrir sér hvernig viljum við vera samkeppnishæft sveitarfélag og hvernig viljum við þróa húsnæðismarkaðinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Komum hér saman og erum að ræða gatnagerðargjöld. Málefni sem reyndar ekki þessa meirihluta, heldur fyrri meirihluta, kom fram í janúar, samþykkt í byrjun febrúar með löngum fyrirvara, hefur verið auglýst í stjórnartíðindum og tekið gildi. Í borgarráði 27. janúar tillagan nokkuð skýr, hann vísað til borgarstjórnar þar sem hún fær afgreiðslu. Þetta eitt af því sem nýr meirihluti velti fyrir sér, hvaða áhrif hefði á húsnæðisuppbyggingu og skoðaði, en þar sem við höfum sett á dagskrá uppbyggingu húsnæðis, sett í forgrunn, þá finnst okkur mikilvægt fyrir Reykvíkinga að vita að við ætlum ekki að skera niður í öðrum útgjöldum, við ætlum ekki að skera niður þjónustu til þess að byggja upp götur. Við ætlum að hækka gatnagerðargjöldin þannig að þau komi að minnsta kosti betur inn í þann kostnað heldur en áður hefur verið. Það kemur vel fram í þessari tillögu sem lögð var fram að gatnagerðargjöldin munu hvorki eftir þessa breytingu né fyrir þessa breytingu standa undir gatnagerðarkostnaði. Einungis það þannig að þau munu koma aðeins betur inn með meiri hætti til samanburðar við önnur sveitarfélög. Í tillögunni og í þessum gögnum undir þessum fundi þá kemur þetta allt saman mjög skýrt fram og þarna verið að tala um það að Reykjavíkurborg að breyta þessum prósentum. Það kemur líka mjög skýrt fram að í tillögu borgarstjóra eru aðrir afslættir felldir niður. Ég nefni það þar sem að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson kannast ekki við það áðan, en það afskaplega skýrt í tillögunni sem sett fram undir hans nafni að aðrir afslættir falli niður. Og við segjum bara hér heimildum til að lækka eða fella niður gatnagerðargjaldið í tilteknum tilvikum. Það verið að þrengja það mjög mikið. Og það eru þá þessir bílastæðakjallarar sem hér hafa verið nefndir. Þannig að það tillagan sem kemur fram í janúar, samþykkt í febrúar og hefur núna komið til framkvæmda. Fyrir okkur sem erum ábyrgt stjórnvald, erum hér saman að stjórna borginni, þá tillaga að falla frá okkur sem þegar hefur orðið ekki góð stjórnsýsla. Það ekki ábyrgt að samþykkja eitthvað í febrúar með góðum fyrirvara, auglýsa það vel. Það búið að vera mikil vinna hjá öllum uppbyggingaraðilum í Reykjavík. Þeir eru búin að vera í miklum samskiptum við borgina. Það hafa margir hraðað sinni uppbyggingu til þess að ná inn fyrir 1. september og það koma hér nokkrum dögum eftir að ný gjöld taka gildi og ætla að breyta þeim þá. Það svolítið ringulreið. Það svolítið skrítið. Og mér finnst það allavega ekki áferðarfallegt og mér finnst það sýna ákveðna svona málefna þurrð og þetta sé það sem að Sjálfstæðisflokknum datt helst í hug á þessum degi. Svo ég vitni nú í orð borgarfulltrúa Friðjónssonar frá síðasta fundi þar sem að
hann var mjög undrandi á þeirri tillögu sem að meirihlutann lagði fram. Ég ætla reyndar ekki að vera undrandi á því og ég kannski ekki endilega hissa á viðbragðsflýtinum, en hér erum við eingöngu að við erum að hækka gatnagerðargjöldin til þess að gatnagerðargjöldin standi undir stærri hluta af þeim kostnaði sem að fellur á borgarsjóð vegna gatnagerðar. Þar sem við erum að byggja upp hraðar, þá það hærri kostnaður. Ef að gatnagerðargjöldin hækka ekki, þá það erfiðara fyrir Reykjavíkurborg að byggja upp hraðar. Nema þá að skera niður í annarri þjónustu eins og fyrir fatlaða, eins og fyrir aldraða, eins og fyrir börn, eins og í leikskólum eða hvar sem Það auðvitað pólitík og ég bara gengst vel við þeirri pólitík að mér finnst eðlilegra að gatnagerðargjöldin hækki og taki stærri part af gatnagerðinni heldur en að skera niður þjónustu við almenna borgara. Þessi liður inni í gatnagerðinni, þetta inni í kostnaðinu við að byggja upp húsnæði og eins og hér hefur komið fram margoft, þá þetta húsnæðisverð, það ræðast fyrst og fremst á markaði. Ég hef ekki séð annað en að uppbyggingaraðilar hafi verið nokkuð spenntir fyrir því að byggja í sveitarfélögunum hér í kringum okkur og annars staðar á landinu, þó ég skilji vel að flestir vilji byggja upp í Reykjavík. Ég hef ekki fundið fyrir því að það sé einhver minni áhuga á því að byggja upp í Reykjavík fyrir þessa breytingu, en vissulega, og ég hef bara fullan skilningu á því, að fyrir þá sem voru komnir af stað og höfðu gert ráð fyrir öðrum kostnaði, þá skil ég vel að þetta komið sér ekki vel. Og ég veit að starfsfólk borgarinnar hefur sest niður með þeim aðilum og það hefur verið allavega mikið gert til þess að reyna að mæta þeirra sjónarmiðum. Það auðvitað aldrei gaman að þurfa að innheimta eitt eða neitt og best væri ef allt geti verið ókeypis, en þannig ekki heimurinn og þetta ákvörðun sem var búið að taka þegar þessi meirihluti kom að. Við fórum sannarlega yfir hana, það voru mismunandi sjónarmið, við veltum fyrir okkur hvort við ættum að draga hana tilbaka. Það hefði þótt, annars vegar var ekki pólitísk eining það, en við náðum pólitíska einingu það að vera ekkert að hreyfa við þessu, líka vegna þess að það hefði mögulega skapað okkur skaðabótaskyldu, þar sem að uppbyggingaraðilar voru mögulega komnir með aukastarfsfólk, komnir með utanborðsgeir til þess að reyna að klára ákveðna teikningar og ákveðna vinnu áður en að þetta taki gildi og búið var að auglýsa breytinguna í stjórnartíðindum. Þannig að þessi meirihluti stendur heilla bak við það. Við ætlum ekki að hreyfa við þessari ákvörðun fyrir meirihluta sem að Samfylkingin var sannarlega hluti af og ég held að ef eitthvað má segja þá þessi breyting núna, hún skýrari, það færri afsláttarflokkar, þannig að það skýrara hver prósentan og það ætti kannski vera ennþá einfaldara þó fyrir uppbyggingaraðila að gera grein fyrir þessu og gera ráð fyrir þessu í uppbyggingunni. Mér finnst engin ástæða til þess að þetta sé eitthvað hærra en þarf og ég held að þessi hækkun sé, hún hófleg og fer ekki fram úr öðrum. Það auðvitað fráleitt að halda því fram að hér sé einhver sérstakt keppikefli að vera með hæstu gjöld, sérstaklega þegar horft til þess að það Reykjavíkurborg alls ekki. Við leggjum þó til hér það var ákveðið að halda þessum bílastæðahúsum og hjólaskýlum ofanjarðar áfram lágum og það var ákveðið að líka annað húsnæði og það eru ákveðnar en mun færri undanþágur heldur en það voru í fyrri reglum. Borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson spurði borgarstjóri af Öryrkjabandalag Íslands hefði óskað eftir fundi með borgarstjóra vegna verðlagningar þjónustu sem væri mikilvæg og þau væri að biðja um. Ég hef ekki, eða borgarstjóri hefur ekki fengið einhverja beiðni slíkt, hins vegar kom bréf frá Öryrkjabandalaginu varðandi það að aðgengishópur Öryrkjabandalagsins vildi hitta borgarstjóra vegna bílastæða á Veðurstofureit og vegna þeirrar ákvörðunar að banna bílakjallara og því bréfi var svarað að það hefur engin ákvörðun verið tekin að banna bílakjallara og Veðurstofureitur
þar voru ekki réttar upplýsingar og þeim fengu tilbaka réttar upplýsingar. Það er svo stutt síðan að borgarstjóri og oddvitar meirihlutans hittu Öryrkjabandalagið og við áttum með mjög góðan og gagnlegan fundum ýmislegt. En það hefur ekki borist til okkar nein beiðni, mér vitanlega í það minnsta neinar beiðnir fundi vegna einhverja gjalda eða einhverja þjónustu sem þau eru að biðja frá Reykjavíkurborg og hafa ekki fengið, enda veitum við góða þjónustu og við erum stolt af því. Gerum við allt? Alls ekki, mætti bæta ýmislegt, sannarlega, en það var eitt af því sem við fórum yfir og ætlum að bæta núna með þessum meirihluta að styrkja einmitt og styðja við þjónustu sérstaklega við fatlað fólk og þar er auðvitað Öryrkjabandalagið okkar nánasti samstarfsaðili. Einnig óskuðu þeir eftir upplýsingum hvers vegna við höfum sett af stað hóp sem ætti að skoða hagræði akstursþjónustu og fengu svör við því að það er hagræðið í þjónustunni en ekki þjónustan sem við erum að skoða. Það er hvort við eigum að veita þá þjónustu í samstarfi við fleiri sveitarfélög eða ekki. En það er þó hreinu, þessi samþykkt er óbreytt frá því að borgarstjóri fyrrverandi lagði hana fram. Það hefur ekkert breyst í þessu, við ákveðum að halda þessu og sýna Reykvíkingum að okkur er alvara með það að við ætlum að byggja upp ný og öflug hverfi í borginni. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér þykir það leitt ef að ég var einhvern veginn óskýr í ræðu minni þegar ég var að spurja hvort að borgarstjóri hefði hitt fulltrúa Öryrkjabandalagsins. Ég vísaði til þess að það hefði komið fram fréttir það að þau höfðu óskað eftir fundi með borgarstjóra vegna áforma Reykjavíkurborgar að takmarka byggingu bílastæðakjallara í nýjum fjölbýlishúsum. Í því felst þessi verðlagning líka. En ef að svo er ekki að borgarstjóri hafi ekki hitt fulltrúa ÖBÍ og aðgerðahópsins, að þá er það bara ágætt að fá það á hreint. Það er synd að svo sé ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað andsvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmirsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúinn getur sofið rótt yfir því að þessi borgarstjóri er mjög nánu og miklu samstarfi við Öryrkjabandalagið og marga fulltrúa þar og hefur átt samtöl við ýmsa þá sem eru þarna. Hins vegar var beiðnin fund út frá því að það væri verið að banna uppbyggingu bílakjallara sem er ekki rétt. Það er heldur ekki verið að takmarka uppbyggingu bílakjallara og það er ekki nein stefnumarkandi ákvörðun verið tekin varðandi bílakjallara, annað en það að í janúar lagði þáverandi borgarstjóri fram þessa breytingar sem að tóku af afslætti á gatnagerðargjöldum fyrir bílakjallara. Það er eina breytingin sem hefur verið gerð og hún var gerð áður en ég var borgarstjóri og ég get ekki endilega tjáð mig hvernig hún var til. Ég hins vegar greiddi atkvæði með þessu og ég held að bílastæðakjallarar eru það vel þekkt fyrirbæri og það mögulega hafi Reykjavíkurborg afslætti á þeim uppálega til þess að stuðla byggingu þeirra en það tilur taldi einhver mögulega ekki þörf lengur. Það er eina ástæðan sem ég hef fengið en sem ég segi, ég var ekki oddviti á þeim tíma, ég var ekki borgarstjóri á þeim tíma en ég hef ekki tekið þátt í að neinu sem á að takmarka eða banna bílakjallara. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, takk fyrir svarið, svo má segja. Ég langar til þess að spyrja þá borgarstjóra að lokum, hvaða áhrif heldur hún að það hafi að 20-falda kostnaðinn við gerð bílastæða í bílakjallara á vilja manna til þess að byggja slíka kjallara og vilja fólks til þess að borga fyrir slíka þjónustu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarstjóri eftir að svara. Svarar þá andsvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmirsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við getum velt fyrir okkur ýmsu og skoðunum okkar á hinu og þessu og ég ætla bara að fá að taka það aftur fram að það er mín einlæga skoðun að það er gott fyrir Reykvíkinga að það sé öruggur meirihluti hér sem ætlar að byggja upp ný hverfi
ætlar að byggja upp götur og innviði samhliða, ætlar að vera með nægilegt fjármagn til þess að þurfi ekki að fara að skera niður þá þjónustu sem að íbúum er kærust. Og það eru ekki allir sammála. Hægri vængurinn hér hefur almennt vilja lækka öll gjöld, lækka tekjur borgarinnar og minnka umsviðin og ég stend ekki fyrir slíka pólitík. Ég held að þetta getur verið sanngjörn gjöld. Það var mat þeirra sem að koma að þessu á sínum tíma. Mitt mat er ekki annað. Ég ætla ekki að fara að breyta því sem að var ákveðið áður en að við tókum við. Við fylgjum þess eftir og auðvitað munum við fylgjast með uppbyggingunni en þá hefur við ekki séð nein teikn á loft það að það sé minni áhuga að byggja upp í borginni enda erum við að skipuleggja gríðarlega spennandi svæði. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvarum undir þessari ræðu. Forseti gerir 15 mínútna kaffihlé.
Áfram haldið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, sem fyrr hér í dag þá fannst mér vera að kalla til mín úr pontu hérna í ýmsum ræðum og því hvort það hafi verið með beinum eða óbeinum hætti að þá bara svaraði ég kallinu. Og þetta sem sagt, núna vildi ég sérstaklega ræða það sem að hefur komið hérna fram í undir umræðum hérna við þennan lið og það þetta með að afnema afsláttin við bílakjallara og bara svona almennt vera að byrja að verðleggja bara bílakjallara úr allri uppbyggingu eins og kollegi minn nefndi hérna áðan. Og málið þú veist, núna ætti öllum að vera ljóst með að við bara fjölda greina og frétta frá fötluðu fólki og forsvarsmönnum hagsmunasamtaka fatlaðra að það er mikið hagsmunamál að fjölbílum fylgi helst bílakjallarar. Þar sem að þeir sem eru með hreyfiskerringu geta það bara átt víst bílastæði og sem auðveldast aðgengi að íbúðinni sinni. Og þess vegna var það jafnvel sérstaklega lagfest hérna árið ákvæði fjarlægð bílastæða frá inngangi. Þetta er bara rosa mikilvægt fyrir fólk með hreyfiskerringu eða eitthvað svona fötlun. Og í þessu þá þurfum við að rifja upp líka bara hugmyndina algilda hönnun sem að bara olli straumhvörfum í því hvernig við skipuleggjum húsnæði og bara umhverfið okkar almennt. Að sem sagt húsnæði, bara öll uppbygging á húsnæði og hvernig við hönnum húsnæði, það á bara að vera aðgengilegt öllum og umhverfið okkar almennt. Fatlaðir eiga ekki að vera einhver jaðarstærð sem er þar lendi velkomin sumstaðar en ekki annar staðar eða bara í vissum skömmtum í fjölbýlishúsum, skilji. Og við, þú veist, og partur af þessari hugmyndafræði bak við algilda hönnun er svo að við eigum hreinlega að hanna húsnæði og umhverfi okkar þannig að allir geti tekið þátt, fatlaðir jafnt við ófatlaða, skilji. Og þess vegna finnst mér þetta svo, ekki bara kaldhæðnisleg ákvörðun hjá borgarstjórnar meirihlutanum, þáverandi eða núverandi eða hvaða ákvörðun eða bara þessi stefnubreiting sem þetta er í aðli sínu þegar það vera að verðleggja bílakjallara úr myndinni að þá bara náttúrulega takmarkast það hversu margir fatlaðir eða hreyfihamlaðir geta búið inn í blokk sem er náttúrulega bara þvert á markmið með algildri hönnun og þvert á aðgengistefnu Reykjavíkurborgar. Þar sem stendur með leyfi forseta að fatlað fólk á Íslandi er fjölmennur og fjölbreyttur hópur. Fjöldi fólks býr við skerðingur sem hamlar þeim verulega vegna skorts á aðgengi ýmsu tagi. Hér á landi þarf að huga sérstaklega að aðgengismálum eigi fatlað fólk að njóta almennrar þátttöku í samfélaginu til jafns við ófatlað fólk. Algild hönnun er hugtak sem felur í sér að öll þjónusta sveitarfélagsins, þar með talið húsnæði, gangi út frá þeim meginreglu að hún gagnist öllum og ekki sé þörf fyrir sérstakar lausnir til að mæta aðgengisþörfum fólks nema þá í undantekningartilfellum og þá með rökstuðningi. Og hér hefur komið fram í þessum orðum að kannski ættum við bara að hafa eitthvað svona sérstakann forgang, þá fatlast fólks á bílastæði, það er sérlausn, eða bara passa það að lausnin sé ákveðnum stað hér eða þar. En það sem að fatlað fólk er að kalla eftir er bara bílakjallarar. Greinilega, þeir lesi fréttinar. Forseti biður borgarfulltrúa að halda sig við efni tillögunnar sem er hér til dagskrá sem er lækkun á bílastæðagjöldum. Já, borgarfulltrúi minni forseta á að nánast allir aðrir eru búin að tala nákvæmlega þetta nema ég og mér langaði líka að tala. Allavega, þá spyr maður sig, þú veist, er aðgengistefnan bara skraut? Eða er hún bara gildandi að því markið að trufli ekki einhvers konar þráhyggju eða stefnu borgarstjórnarmeirihluta sem fækkum bílastæða? Og ég held að við verðum bara að hugsa varðandi þá bara alla uppbyggingu húsnæðis og hvernig við skipuleggjum gjaldskrár þar í kringum, verða gatnagerðargjöldin eða þetta með afnám afsláttar fyrir bílastæðakjallara og svo sérstök gjöld á bílastæðakjallara og allt þannig,
annarkvæmt erum við að byggja húsnæði og erum þá með gjaldtökuna þannig að hún taki mið af því að allir eigi jafnt aðgengi eða ekki. Og það skýr leið til þess að gera þannig að allir sem er jafnt aðgengi. Takk fyrir. Og já, en sú leið felur ekki í sér að gera erfiðara fyrir fólk að byggja bílastæðakjallara. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég verð að viðurkenna það að mér hefur þótt þessi umræðum aðgengismál í samhengi við bílakjallara mjög sérkennileg. Það eru lög sem að tryggja fötluðu fólki þann rétt að það séu p-merkt stæði nálægt byggingum. Og það er ekkert á teikniborðinu sem að gengur gegn því að fylgja ætla lögum og hvort sem að það er við uppbyggingu bílakjallara eða almennra bílastæða. Ég spyr því borgarfulltrúan, hvað er borgarfulltrúan að vísa til? Er borgarfulltrúan vitandi að það sé verið að brjóta lög eða ganga gegn samþykktum reglugerðum eins og byggingareglugerð þegar kemur að þessum aðgengisþætti? Nú kom ég sjálf að gerð aðgengisstefnu Reykjavíkurborgar og við stöndum bara með henni og höfum bara gert vel í því efni og viljum gera enn betur. Hvað er borgarfulltrúin að meina vegna þess að öll þessi umræða hefur verið mjög bara einhvern veginn ekki bent á neitt svona handfast og verið að tala að við ætlum að banna bílakjallara sem við ætlum ekki að gera og að eina aðgengið sé tryggt í gegn bílakjallara, það er bara ekki rangt, það er bara ekki rétt, það eru bara lög og reglur sem að tryggja þetta aðgengi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, var svona Freudian slip hjá kollega mínum, það er bara ekki rangt að þetta tryggi ekki aðgengi. Aftur bara til þess að útskýra. Annarkvort erum við að skipuleggja húsnæði og uppbyggingu nýs húsnæðis þannig að það henti öllum. Það er augljóst mál að ef við ætlum að vera með það þannig að bara ákveðin hluti íbúa megi fylgja bílastæði, þá erum við strax búin að segja að hér megi bara ákveðin hluti fatlaðar að búa. Og ef þú ætlar að vera með sér bara kannski 3-4 bílastæði fyrir fatlaða, þá erum við líka búin að segja hér megi bara 4 fatlaðar búa. Annarkvæmt byggjum við húsnæði og skipuleggjum alla umgjörðina og þjónustu á umhverfinu kringum húsnæðinu þannig að það skipti ekki máli hvort þú sért fatlaður ekki fatlaður, þú átt alltaf víst bílastæði eða hvað þá þjónustu þú þarft þarna í grendina, getur alltaf átt bara gengið víst af því eða þá að við ætlum að skipuleggja uppbyggingu nýs húsnæðis þannig að hún augljóslega takmarki fjölda fatlaðra sem geta búið þar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, enn og aftur velti ég fyrir mér hvar erum við að ganga gegn byggingareglugerð þegar kemur á því að hafa sérmerkt bílastæði. Við höfum verið að sérmerkja bílastæði eftir því sem þörf krefur þar sem að fatlað fólk býr og vantar bílastæði. Við höfum orðið við slíkum beiðnum og við erum ekki að ganga gegn byggingareglugerð hvað best ég veit neins staðar og hyggjumst ekki gera það vegna þess að þetta er bara samþykkt og okkur ber að fylgja þessu. Mér finnst þessi umræða að vera svolítið svona einhvers konar fjaðrafok. Ég veit að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins sem er líka í hagsmunasamtökunum hefur auðvitað beitt sér fyrir þessu og verið einhvern veginn að reyna að skapa einhvers konar pólitíska umræðu við sem að brjóta á réttindum fatlaðs fólks með því sem við erum að gera. Ég bara get ekki séð að það standist neina skoðun og mér finnst þetta svona að bera af sér svolítið svona pólitískan keim öll þessi umræðu. Við veltum fyrir mig hvort að það sé eitthvað bitastætt í þessu vegna þess að ef svo myndi ég gjarna vilja vita það, fá gjarna fram einhver dæmi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, að sjálfsögðu vísum við að buga öllum þessum samsæðiskenningum sem hér eru settar til þess að dylja þann hroka sem það að átta sig ekki á því að vera með X fjölda bílastæða sem eru nálægt einhverjum inngangi segir automatist að það megi ekki vera fleiri en nákvæmlega þessi fjöldi sem megi búa hana. Og þið geti ekki verið að leyfa eða heimila einungis bara 0,5 bílastæði per íbúð, byggja svo kannski 100 íbúða fjölbýlishús og ef það skildi nú fleiri en 50 búar þá bara hvað eiga þeir að gera?
það sem við erum að benda á hér að ef þú ætlar að vera sannarlega með algilda hönnun, þá snýst það líka það að það eigi ekki að skipta máli hvort þú sért fatlaður eða ekki. Þú átt að eiga visst aðgengi að bílastæði og það eigi ekki að vera sérlausnir fyrir þig, nákvæmlega eins og tekið fram í stefnunni sem að kollegi minn segist að hafa komið að því að skrifa. Þannig ég bara að segja, hvernig væri að fylgja sinni eigin stefnu og hætta að koma fram og vera þá að byggja húsnæði sem þá þannig að fatlaðir ekki einhver aukastærð. Þeir eru bara alveg jafn gildir og geta alveg átt jafn víst aðgengi á bílastæði og hver annar, án þess að þurfa að vera með einhver sérlausnir fyrir þá. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvar öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa á að halda sig við efni tillögunnar sem hér til umræðu og veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Já, forseti, ég ætla nú kannski bara rétt að rúlla yfir það að það í rauninni mjög furðulegur málflutningur að tala eins og þjónusta eða staðsetning sé ekki aðgengisvæn ef það ekki gert ráð fyrir því að allir sem að nýta hana gætu verið með þessi aðgengisstörf samtímis. Kringlan ekki þannig að allir gætu verið á hjólastóliðinni samtímis. Ekkert húsnæði, vara eða þjónusta miðar í rauninni við það nema mögulega það sem sérstaklega fyrir þann notendahóp eða eitthvað svoleiðis. Bara svo því sé haldið til haga. Við myndum aldrei geta hannað samfélagið þannig. Og ég vil líka taka það fram að þetta alltaf nýting á almannarýminu og almannagæðum. Það eðlilegt að fólk greiði fyrir afnot sín af almannagæðum og það líka þannig að það eðlilegt að fólk geti valið að forgangsraða fjármagninu sínu öðruvísi heldur en að endilega kaupa bílastæði með íbúðinu sinni. Ég hefði ekki getað keypt mína fyrstu íbúð ef ég hefði neyðsla að kaupa bílastæði á 5 til 12 milljónir, hvernig sem það hefði verið með þeirri íbúð. Það var gott fyrir mig að ég gat fundið íbúð þar sem að það var ekki hluti af kostnaðinum. Mér finnst að það eigi að vera í boði á markaði. Kannski þarf ég bílastæði eftir 10 ár, kannski hugsa ég það þegar ég flyt, en mér finnst það fáránlegt að það bara verði að fylgja öllum íbúðum og það sé bara innbyggt í kostnaðinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa aftur á að halda sig við efni umræðunnar sem snýst lækkun á gjaldskrá bílastæða. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, leitt að hvað þú ert búin að lenda í því að þú eru að minna á þetta oft, en allavega, sko, þetta nú bara þannig að það stendur hér í ykkar eigin stefnu að þið ætla ekki að stunda það að vera með sérlausnir fyrir fatlað fólk. Fatlað fólk þarf yfirleitt bíla, vegna þess að það býr við ykkur hreyfiföllun og svo framvegis, sem að þýðir ef við ætlum að byggja hérna húsnæði sem þannig að það skiptir ekki máli hvort þú sett fatlaður og ófatlaður, það sé til bara þjónusta fyrir þig, bílastæði þar nú talið, að þá á þetta ekki að vera svoleiðis að það sé bara hálft bílastæði vegna þess að þessi litli minnihluti sem notar ekki bíl og þú veist, en alltaf samt að nota bílastæði þegar það færir til sín gesti á bílum til dæmis eða einhverja bara hvað segjum við, heimsendingaþjónustu augljóslega að nota bílastæði þótt að sé ekki til enganota, þá það samt til enganota á annan hátt. Að samt einhvern veginn ætla að fara að útiloka eða bara vinna gegn sinni eigin aðgengistefnu með því að segja að það megi bara vera x mörg bílastæði per blokk sem þá miklu minna en fjöldi íbúa eða fjöldi endilega þeirra sem þurfa að nota. Og máli ég bara rétt að byrja. Jæja, hún búin að stoppa mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir aftur borgarfulltrúa á að halda sig við efni umræðunnar sem hér til umræðu. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita annað andsvar? Veitir það annað andsvar borgarfulltrúinn Alessandra Brím? Já, ég reyndar þarf að hlaupa fram í viðtal, en sko ég held ekki að þessi gjaldskrárbreyting sem að ræða, sem var farið í, sé brot á okkar aðgengisstefnu og ég vil taka það fram að ef að borgarfulltrúinn hefur ágjörð því að ekki öll stæði bílastæði séu aðgengileg, p-merkt stæði eru eitthvað 5 fermetrar eða eitthvað svoleiðis, borgarfulltrúinn að færa rök fyrir því að í rauninni séu við ekki að sinna aðgengiskröfu með því að vera ekki með öll bílastæði í þeirri stærð og þá gætu við, ef við ætlum að fylgja þeim viðmiðum að í rauninni gætu öll bílastæði allstaðar í borginni verið p-merkt stæði eða þannig samtímis, þá myndum við þurfa að fækka bílastæðum all svakalega í borginni ef þetta ætti að vera standardinn.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þó andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, í fyrsta lagi að þarf ekki að fækka bílastæðum, það er hægt að byggja stærri bílakjallara. Í öðru lagi það er mismunandi eftir föllum fólks hversu stórt bílastæða þarf. Í þriðja lagi fatlaðir hafa og hagsmunasamtök og fulltrúar fyrir fatlaða allra hafa nefnt að ítreka að það eru alltaf fá bílastæði sem henta þeim í borginni. Þannig að augljóslega er niðurstaðan alltaf svo sama. Ef við ætlum að vera með algilda hönnun í því húsnæðisuppbyggingu, þá þurfum við að hugsa út frá þessu. Og ekki vera að takmarka sérstaklega bílastæði bara vegna þess að við viljum að takmarka bílastæði þegar við vitum að kemur niður á þá þessari hugmyndafræði algilda hönnun. Þetta bara fer ekki saman og það er það sem við erum að benda á. En ég sé hérna að kollegi minn þarf að rjúka í viðtal þannig að ég ætla að leyfa henni að ganga í burt með þessu en þetta var það sem ég vildi sagt hafa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson og meðan hann talar að hans ræðu lokinni verður mælendaskrá lokað. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta er búið að vera líflegar umræður hérna, ég stend hérna, það var smá misskilningur svona mögulegur sem var ástæðan fyrir ég bað orðið en það leystist síðan þannig að ég stend hér núna en þessi umræða hefur snúist lækkun bílastæðagjalda eða eitthvað slíkt staðan fyrir gatnagerðargjalda ákveðin hluta því að sjálfsögðu en ég bara minni enn og aftur á það ég tek líka svona þessar ásakanir borgarfulltrúa Ragnhildar Aldu Maríu Vilhjálmsdóttur að við þessi meirihluti sé að vinna bara kerfisbundið gegn fötluðum og aðgengi fatlaðra bara, þetta er kolrangt. Bara algjörlega nema síður sé. Þannig að það sem að vakir fyrir okkur er það að reyna að koma til móts við markaði með því að brjóta nýtt land undir nýja byggð og við gerum það ekki nema að hafa til þess fjármagn, til þess að byggja innviði og götur, gatnakerfi og til þessi leikurinn gerður fyrir utan allt annað sem að komið hérna fram áður og kannski algjör óþarfa að endurtaka en við verðum að horfast í augu við það að við getum ekki, það er ekki hægt að eins og kom fram í máli borgarstjóra hérna áðan hvað ætlum við að gera, við ætlum að fara að brjóta nýtt land og byggja nýja innviði og götur, gatnakerfi hvar eigum við að fá peninga til þess ef við getum ekki uppfært gjaldskrárna sem þarf þess að ná í það fjármagn sem til þarf með þessum aðgerðum. Viljum við fara að fækka, viljum við fara að lengja biðlista barna enn frekar, viljum við fara að skera niður í velferðarþjónustu, sameina bekki á sama tíma og borgarsjóður eins og hann þó að það horfi til betri vegar og allt það, en þá verðum við allan að horfast í augu við það að við verðum að ná í þetta fjármagn sem til þarf til þess að gera það sem þarf til að koma til móts við þá þörf sem að fyrir liggur í þjóðfélaginu í borginni varðandi kröfu að fá aðgengilegt ódýrt húsnæði fyrir fyrstu kaupendur og fara inn í ódýrari húsnæðismarkað eins og hægt á landi sem að Íslandi með það vaxtastig sem hér ríkir. Og það er líka skrítið að heyra þetta með bílastæði, ég ætla ekki að fara að dvelja lengi við það, en það er eins og séu bara bílastæða, kjallarar eða engin stæði. Það eru önnur stæði líka í boði eins og ég nefndi hérna áðan og það verður að hafa það líka í huga að við komum ekki öllum bílum borgarinnar fyrir í bílakjöllurum og við verðum að fara að hugsa til framtíðar varðandi þetta og ég tek svo sannarlega undir það líka að það er skortur á bílastæðum í borginni og við þurfum að bregðast við því og það mun gerast bara í framtíðinni með öllum þeir ráðum sem að hægt innan þeirra marka sem að kerfið býður upp á. Og líka varðandi svona pólitíkina sjálfa, það er svolítið alltaf það er svolítið á Íslandi þessi svarthvíta, það er meiri hluti, minni hluti, svona skotgrafa hernaður alltaf og skotgrafa hernaður náttúrulega fyrr í heimsstyrjöldin, nú farið að berjast með drónum, það er komið tækni og það er komið alls konar inn í þessa umræðu sem að ætti að líka fylgja í pólitíkinni og það er að taka það besta frá öllum í raun og það er að fara að horfa meira á málamiðlanir og eins og segi, ég bara ítreka það enn og aftur, ég get tekið undir margt af því sem komið hérna fram, en ég get ekki tekið undir það að ég, við í meirihlutanum og minn flokkur stöndum með einhverjum hætti gegn fötluðum í borginni með því að skerða aðgengi fatlaðra að
stæðum eða annarri aðstöðu sem að til þarf, það ekki að fara að gerast. Þannig að það sé ítrekað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og mælendaskrá hefur verið lokað. Forseti brýnir enn og aftur fyrir borgarfulltrúum að halda sig við efni tillögunnar sem lækkun gatnagerðargjalda. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég ætla að reyna að halda mig við efnið. Borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson ræddi það hérna fyrir í dag að gatnagerðargjöldin hefðu nú ekki breyst síðan 2007 og við værum á verðlagi 2007. Það einfaldlega ekki rétt vegna þess að við sjáum það á heimasíðu Reykjavíkurborgar að verðgrunnur fyrir gatnagerðargjald í janúar 2025 eru 302.559 krónur og það 0,19% breyting milli mánaða þar sem að hækkar á vísitölugrunni. Þannig að það að halda því fram að við séum ennþá að vinna á verðlagi 2007 einfaldlega ekki rétt vegna þess að það blasir við á heimasíðu borgarinnar að verðlagsgrunnur gatnagerðargjalda hækkar milli mánaða. Og svo ég haldi mig við Flokk fólksins. Þá það ennþá furða þegar maður les bókun borgarfulltrúa Flokks fólksins í borgarstjórn 4. febrúar þar sem að borgarfulltrúinn bókar, borgarfulltrúi með leyfi forseta, borgarfulltrúi Flokks fólksins vill taka fram að þrátt fyrir að hækkun gatnagerðargjalda sé til þess að samræma orðatak og efnistök við ríkjandi lög hann á móti öllum þeim hækkunum sem bitna mun á borgarbúum. Síðan heldur þessi bókun eitthvað áfram en það ágætt að minna fulltrúa Flokks fólksins á þessa bókun. Það samt annar borgarfulltrúi sem að bókaði á sama tíma og hérna í salnum. Það borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Hækkun gatnagerðargjalda kann ekki góðri lukku að stýra á tímum þar sem mikil vöntun á húsnæði í Reykjavík. Borgarfulltrúi Vinstri grænna óttast að þessi hækkun muni skapa tregðu í uppbyggingu og hún skilir sér almennt í hækkun húsnæðisverðis. Svo heldur þessi bókun eitthvað áfram en það ágætt að minna borgarfulltrúan Líf Magnúðardóttir á bókunina sem að hún lagði fram hérna fyrir nokkrum mánuðum síðan. Síðan langar mig til þess að víkja aðeins í lokin að þeirri töflu sem að borgarfulltrúi Framsóknarflokksins Einar Þorsteinsson sýndi okkur hérna og fylgir þessari hækkun á gatnagerðargjöldum. Kunnugir hafa bent á það að Reykjavíkurborg gerir eitt sveitarfélaga ekki verulegan greinamun á því sem að telst vera B-rými og C-rými í fjölbýlishúsum. Það að segja sameign og bílakjallarar og geymslur og svo framvegis. Þannig að Reykjavíkurborg rukkar eða krefst 10% gatnagerðargjalds á B- og C-rými meðan að Kópavogur, Mosfellsbær, þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn ekki við völd, með 0%. Það líka Seltjarnarnes og Garðabær og Akureyri og Reykjanesbær. Þannig að taflan sem að fylgdi þessari hækkun var í besta falli villandi vegna þess að samanburðurinn var ekki réttur. Samanburðurinn ekki þannig að það sé 15% gjöld á raðhús og einbýlishús í Kópavogi eða 10% í fjölbýlishúsum.
vegna þess að þeir taka ekki gjöld af sameign. Þú ert ekki krafin það. Það væri óskandi að Reykjavíkurborg tæki meira tillit til þeirra sem eru að byggja í borginni og tillit til þeirra sem að þurfa á húsnæði að halda, því að þessi hækkun sem að samþykkt var í byrjun árs gegn hagsmunum þeirra sem að leita sér á húsnæði og hún gegn hagsmunum almennings í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Tveir hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, ég veit nú ekki hvað borgarfulltrúinn er að reyna að færa sönnu fyrir hérna, en mér finnst þetta hálf leim, eins og unglingarnir segja. Ég stend alveg við þessa bókun og þetta er alveg hárrétt hjá mér að það er alltaf tími fyrir hækkun gjalda eða lækkun gjalda og það að greiða atkvæði gegn því á þáverandi tímapunkti, ég get líka alveg staðið með því. Eins og hringlandaháttur ekki góður og þessi breyting og samþykkt var samþykkt hérna í borgarráði og fékk sína auglýsingu í stjórnartíðindum og tekur síðan gildi 1. september. Og það væri algjörlega frálegt og ábyrgðarlaust að samþykkja tillögu Sjálfstæðisflokksins það að fara aftur til fyrra horfs. Þar fyrir utan voru þættir í þessum hækkunum sem ég hefði viljað sjá með öðrum hætti og það má alveg halda því til haga að staðreyndin svo að þetta gæti skila sér út í verðlag en þarf ekki að gera það. Þannig að þetta er bara allt rétt sem ég hef sagt í þessari bókun og ég stend bara með því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, það kemur stundum fyrir að við erum sammála við borgarfulltrúi Vinstri grænna og ég, hringlandaháttur ekki góður. Þess vegna kjósum við að gjöldin séu lækkuð og hækkunin afnumin vegna þess að við vorum á móti því í febrúar. Eins og borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir, en í sínum hringlandahætti núna fylgjandi þessum sömu gjöldum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, þetta svo kjánalegt. Borgarfulltrúinn getur ekki verið svo skín í skroppinn að geta ekki séð hluti heldur í öðru ljósi í einhverju samtali við aðra flokka. Það sem líka hallærislegt að Sjálfstæðisflokkurinn kemur hálfu ári síðar með tillögu að falla frá einhverju sem hefur tekið gildi. Þetta náttúrulega bara mjög hallærislegt og ég skil ekki af hverju það tók Sjálfstæðisflokkinn svona langan tíma að hugsa þetta og koma þá ekki með einhverja breytingatillögu þegar þetta var til umræðu á sínum tíma. Það eru ýmis gjöld þarna sem sanngjarnt að hækka. Ég set alveg fyrirvara hækkun í ákveðnu liðum og það með þá í því árferði sem við erum. En þetta ákvörðun sem var tekin og þetta ákvörðun sem við bara stöndum við. Stundum maður í meirihluta, stundum maður í minnihluta, en við erum allavega ekki að vinda ofan af með hringlandahætti ákvörðun sem þegar hafa tekið gildi. Það ætla ég ekki að gera. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Já, ég get ekki gert að því þótt að borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttir finnist ég vera hallærislegur eða leim eins og hún sagði. En einu breyttu forsendurnar sem að ég sé hvað hana varðar það að hún núna í meirihluta og formaður borgarráðs og þess vegna
komin í aðra stöðu. Það eru einu forsendurnar sem ég sé breyttar fyrir hana. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur til þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, já, ef borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson myndi útvega mér tímavél og kæmi mér aftur til 2. febrúars í fyrra, þá myndi ég líklega greiða með atkvæði með nákvæmlega sama hætti og skila inn bókun með nákvæmlega sama hætti. Málið er bara það að lifa í svona það sem allt er greypt í stein. Það er rosalega erfitt að þetta er svona hálfgerð steinaldar mennska í pólitík. Kannski með dettur hug orðið íhaldssemi, það kannski segir eitthvað, það fyrirbæri. En málið er bara það að hver ákvörðun, hún á sér stað og stund. Pólitík og bara mannlífið og framkvæmdir, þetta er lifandi fyrirbæri sem á sér stað og stund, og það er það nákvæmlega sem er að gerast hérna núna, að við erum að taka tillit til þess að við ætlum að fara í mikla framkvæmdir, að brjóta nýtt land, og þetta er liður í því að koma þeim aðgerðum í réttan farveg. Við ætlum að með því að gera þetta, þá stöndum við vörð velferð fólks sem minna má sín í þjóðfélaginu hérna í borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég vil byrja því að benda borgarfulltrúanum Einari Sveinbirni Guðmundssoni á það að hann er bara búinn að vera í meirihluta síðan í febrúar þessu ári, en ekki síðasta. Og það er eflaust rétt að hver ákvörðun á sér stað og stund. Það er augljóst af hans máli og líka borgarfulltrúa Vinstri grænna að staðurinn og stundin er þegar þau eru í meirihluta eða þegar þau eru í minnihluta. Það er eina breytan sem hægt er að útskýra þennan viðsnúning í afstöðu til gatnagerðargjalda og hækkuna þeirra. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita annað andsvar. Veitir þá annað andsvar borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Þessu ári, en ég vísa til þess sem að borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson nefndi á það. Hann talaði borgarfulltrúi Flokks fólksins hefði greitt atkvæði með þessum hætti 2. febrúar á síðasta ári, og nú sit ég hér sem borgarfulltrúi Flokks fólksins, þannig að við bara höldum þeim skilmerkingum til haga hvað það varðar. Við erum að tala hér borgarfulltrúa ákveðins flokks sem að greiðir með ákveðnum hætti, og flokkar hafa ákveðna hugmyndafræði og allt það, þannig að ég bara ítreka það sem ég sagði áðan, stend við það. Og ég ítreka bara enn og aftur að þetta er allt saman lifandi fyrirbæri, og það er ægilegt að, við getum farið eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sagði áðan, hann talaði Árbæing árið 1960 sem vildi þar byggði, þar greiddi hann bara gatnagerðargjöld fyrir sína götu nánast. Við getum kannski farið svo langt aftur í tíma til að lækka gjöldin, en ítreka líka að við tala 2007, þá er ég að minnast að tala prósentur, hlutfall og ákveðnar samþykktir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti brýnir aftur fyrir borgarfulltrúa að halda sig við efni tillögunnar sem er lækkun gatnagerðargjalda. Og svarar þá andsvari á öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, hafi sá sem að hér situr mismælt sig og sagt að þessi atkvæðagreiðsla hafi átt sér stað í febrúar á síðasta ári, þá biðst hann velvirðingar á því, en þessi atkvæðagreiðsla átti sér stað í febrúar á þessu ári, þannig að það skal vera skýrt. En viðsnúningurinn á ekki fleiri mánuðum verður bara skýrður á þessu, að borgarfulltrúinn er núna komin í meirihluta og þarf að verja skoðanir og afstöðu sem að hann var eindregið á móti fyrir örfáum mánuðum síðan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa á að tjá sig einungis í sal borgarstjórnar þegar forseti hefur gefið þess heimild og slökkva á míkrofónum þegar þeir eru ekki að tjá sig. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir.
Minni borgarfulltrúa og tjá sig einungis með leyfi forseta í þessum sal. Ágæti forseti, ég veit ekki hvort að þessi umræða hafi verið sérstaklega gagnleg, en hér var farið yfir víðan völl og margt dregið fram, ekki kannski alveg í takt við það sem við erum að fjalla sem tillaga Sjálfstæðisflokksins að í rauninni draga tilbaka ákvörðun eða strangt tekið taka nýja ákvörðun og færa hana aftur til 2007. En það auðvitað ekki meirihluti fyrir því og það væri í rauninni óábyrgt að gera það yfir höfuð og í ljósi þess sem að farið hefur verið yfir hérna varðandi gjöld og varðandi fjárfestingu og varðandi framkvæmdir. Þannig að, og margt vatn hefur runnið til sjávar á þessum tíma, þannig að það er eðlilegt að skoða í ljósi alls hvernig við innheimtum gjöld. Og svo það auðvitað pólitík og hvernig við gerum þess og hvað sanngjarnt. Og þetta með því að setja inn í samþykktir Reykjavíkurborgar varðandi gjaldtöku fyrir gatnagerð og viðhald á þeim, það auðvitað pólitískt. Og hérna hefur verið mikið rætt einhverja bílakjallara eins og það sé bara alfa omega í allri uppbyggingu og það sé bara skýlaus krafa fatlaðs fólks og það séu byggðir hérna bílakjallarar og þeir séu svo svakalega dýrar að nú sé ekki hægt að byggja. Jú, bílakjallarar neðanjarðar eru auðvitað bara svakalega dýrir. Það er dýrt að hafa bílakjallara neðanjarðar. En það er ákveðin sem þú tekur hverju sinni í takt við þá uppbyggingu sem að farið að stað með. Það þarf að skoðast hverju sinni. Og það auðvitað líka, við getum líka þá farið að ræða það varðandi gjaldtökuna að það sé verið að þá leggja 90% á þá uppbyggingu af bílastæðahúsum sem eru fyrir fleiri en 3 bíla og eru sameiginlegir. En það auðvitað bara framsetningamál og það stenst ekki neina skoðun. Það hefur verið að fella út afsláttaflokka af uppbyggingu til dæmis bílastæðahús, hvort sem það neðanjarðar eða ofanjarðar, fyrir fleiri en 3 bifreiðar sem eru til sameiginlegra nota. Það var 90% afsláttur gefin á því. Það bara verið að fella það út. Það bara stendur ekkert það að það sé verið að sliga fólk sem að býr til bílakjallara með bara óhóflegum skatti og skattpíningu. Þetta bara tómt mál að tala og reynum nú að halda okkur hérna líka við málið sem að þessi tillaga. Ég hef komið hérna upp og lagt til að þessari tillögu sé hafnað. Við erum ekki að fara að endurskoða þetta. Þetta hefur tekið gildi, þetta tók gildi 1. september. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi fór ágætlega yfir það í ræðu sinni að það var gefin þessi aðlögunarfrestur svokallaði þetta hálfa ár sem við höfum frá 25. febrúar og auglýsingu í stjórnartíðindum og svo koll á kolli. Þannig að ég held að við ættum að halda okkur við það. Svo langar mig líka að segja við Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúa að engi gerir svo öllum líki og ekki Guð í himnaríki. Og þegar þú ert í samstarfi við flokka sem að ég vona að einn daginn að borgarfulltrúin fái að reyna og verði ekki bara grenjandi minnihluti hérna í borgarstjórn, að þá eru málin rædd, það eru skiptar skoðanir og mér finnst ekki ástæða til þess að berja hér í borðið og heimta það að þetta verði undið ofan af þessu öllu og nú skuli þetta gert eins og ég sé það fyrir mér. Mér finnst alveg sjálfsagt að rukka gjöld
fyrir gatnagerð og viðhald þeirra. Og það pólitík. Og svo vil ég líka benda á 9. grein samþykktarinnar, það sem einmitt gert ráð fyrir því að við getum komið til móts við uppbyggingu fyrir fatlað fólk, eldra fólk, félagsbústaði og svo framvegis. Þannig að ég hvet borgarfulltrúa til þess að lesa þessa nýju samþykkt, stúdera hana vel og spyrja sig, þetta ekki bara nokkuð sanngjarnt? Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ágætt að nefna að ástæða þess að bílakellarar hafa verið svona mikið til umræðu hér í dag einmitt vegna þess að með þeirri tillögu sem við leggjum fram hér í dag þá viljum við vinda ofan af ákvörðun sem leiðir af sér að gatnagerðargjald af bílastæði í kellara 20-faldast. Að opinberu gjöldin sem borgin leggur á eitt bílastæði í bílakellara verður 1,2 milljónir króna. Og já, það rétt að bílastæði í kellara eru gríðarlega dýr í framkvæmd en þau verða enn dýrari þegar hið opinbera leggur þessi gjöld ofan á. Og ástæða þess að ég vék máli mínu hérna áðan að Keldnalandinu, það tengdist einmitt þessu umræðefni. Vegna þess að það svo stefna öll bílastæði að vera í miðlægum bílhúsum og uppbyggingaraðilar hafa talað um að það sé stefna borgaryfirvalda að skattleggja uppbyggingaraðila frá þeirri hugmynd að byggja hérna bílastæði í kellara. Og þá vil ég bara nefna hver mun betri nýting það á landi að gera uppbyggingaraðilum kleift og hagkvæmar að koma bílastæðum fyrir í sérstökum bílastæði í kellarum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, í rauninni þá bara verið að fella út afslætti ef við tölum þá bara bílakjallara, en þú veist það ekki sérstaklega tilgreint í þessum gömlu samþykktum að þessu bílakjallarar, en þá bara verið að fella út afslætti 90%. Hins vegar það þannig að bílakjallarar flokkast þá undir annað húsnæði sem samkvæmt nýrri gjaldskrá þá 13% sem leggst á. Það líka hægt að fá afslætti ef hægt að rökstyðja með einhverjum hætti fyrir hvern eru þessir bílakjallarar, af hverju erum við að byggja þá. Mér langar líka að nefna það að bílakjallarar eru óumhverfisvænir og bílastæðahús hafa fjölbreyttari, ef að einhver hættir að nota þessi bílastæðahús, þá hægt að breyta þeim aftur í til dæmis íbúðarhúsnæði. Þannig að það eru mörg sjónarmið sem að þurfa að liggja undir því við tökum þessar ákvarðanir. Hvað rétt að gera? Og ég get ekki séð að 13% fyrir gerð bílastæðakjallara sé einhver skattpíning eins og Sjálfstæðisflokkurinn vill halda fram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, það áhugavert að draga fram með þessi 13% sem að leggjast á stæði í bílakjallarum sem mun hærri skattheimta heldur en af bílastæðum í bílhúsum. Og þar birtist okkur stefna borgaryfirvalda að koma bílastæðum frekar fyrir í bílhúsum. Og þetta hafa margir og jafnvel fyrrverandi borgarfulltrúar meirihlutans nefnt bara tískubylgju hreinlega sem standist ekki skoðun og leiði ekki af sér góða landnýtingu. Og við hljótum öll að hafa hag af því að nýta borgarlandið vel og koma einmitt bílastæðum fyrir neðanjarðar þar sem því verður við komið. Og við getum gert eitthvað til að lækka kostnað við að nýta land betur, til dæmis með því að stilla gjaldtöku í hóf, þá eigum við að gera það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, og það búið að tryggja það í þessari samþykkt sem hefur tekið gildi og ég með leyfi forseta. Borgarráð getur ákveðið að lækka eða fella niður gatnagerðargjald á einstöku lóðu við sérstakar aðstæður, svo sem vegna þéttingabyggðar, atvinnuuppbyggingar, lítilla ásóknar í viðkomandi lóða, eftirspurnar og leiguhúsnæði og svo heldur áfram með leyfi forseta. Borgarráð getur lækkað eða fellt niður gatnagerðargjald vegna sérhæðs félagslegs húsnæði, meðal annars sambýlis fatlaðs fólk, þjónustu íbúða fyrir aldra og félagslegs leiguhúsnæðis, enda sé slíkt húsnæði eigu stofnanafélag, samtaka eða félag sem ekki eru í ágóðaskyni og tilvitnun lýkur. Og þá má líka aftur spyrja sig, það þarf að meta það hverju sinni hver tilgangurinn til dæmis eins og með bílakjöllurum. Hverjum þjóna bílakjallarar? Nú veit ég til þess til dæmis í Vellskverinu að þá hafa bílakjallarinni þar hækkað verð á húsnæði sem ekki nýtur þeirra fríðinda að hafa bílastæði í kjallara 4 milljónir. Þannig að talandi hækkanir sem að skila sér til þeirra sem ekki
eiga það skilið, þá skulum við líka velta því fyrir okkur. En því nennir Sjálfstæðisflokkurinn ekki að velta fyrir sér. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá og lokar umræðunni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Segir svo við tökum ekki umræðuna, borgarfulltrúar góðir. Ég vil þakka öllum sem tóku til máls og jafnvel þó alls ekki verið sammála. Og það verið sjálfsög ánægjulegt. Mér fannst hins vegar ræður margra og meirihlutanum einkennast af ákveðinni vankunnátt á málinu. Bæði var þetta gjaldið sjálft og svo var þetta hagfræðina. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi var megin talsmaður meirihlutans í þessu máli. En það var eins og hefur verið bent á hér áður að það var eins og verið haldin einhver misskilningi. Hún héldi að eins og eitthvað krónutöluskatt var að ræða, eitthvað fasta krónutölu sem væri löngu komin tími til að hækka og furðulegt að það hefði ekki verið gert í langan tíma. En eins og var bent hérna á, þá er þetta grunnur sem breytist mánaðarlega sem Hagstofan reiknar út frá meðal byggingakostnaði, þannig að ég get alveg fullvissað fulltrúa meirihlutans það að þeir geta sofið rólegir á nóttunni yfir þessu. Þetta hækkar mánaðarlega þó að hækkunin verði nú meiri en núna þegar prósentan er í sömu tilvikum nánast tvöfölduð. Og svo var þetta einhver barnaleg sýn fannst mér sem kom fram hjá ekki bara þeim borgarfulltrúa heldur líka hjá borgarstjóra og formanns umhverfis- og skipulagsráðs að það væri ekki víst að gjöldin myndu hækka húsnæðisverð. Það var ekki víst. Kannski þessu tilviki væri hægt að vera með einhverja 100% hækkun án þess að það færi út í verðið. Borgarfulltrúar góðir, gefum okkur segjum bara að fjármálaráðherra myndi nú leggja til þá breytingu að hækka matarskattin úr 100%, taka nú úr 11% í 22%, segjum bara honum dytti það í hug og það er örugglega umdeild ákvörðun, en þá myndi hann halda fram að þetta væri ekki skattur á almenning, þetta væri skattur á hagnað matvörukaupmannanna, skattur á hagnaðin hjá Bónus og Krónuna. Þeir yrðu að leggja á gjöld til þess að hafa arð og þeir var að hagnast og það væri verið að skattleggja hagnað þeirra. Mér finnst eins og skín í gegn eins og menn telja það sé verið að skattleggja hagnað verktakanna, þeirra sem byggja og byggingaraðilana, en auðvitað allur þeirra hagnaður og öll þeirra laun komu auðvitað frá þeim sem kaupa íbúðirnar af þeim, þannig að auðvitað í þessu tilviki eins og öðru þegar að gjöld eru hækkuð mikið þá náttúrulega þurfa menn að velta því út í verðlagið á sína viðskiptavini sem eru almenningur og launafólk og hækkar gjöldin til þeirra. Nú þetta var furðuleg umræða fannst mér lögin gatnagerðargjöldin og nauðsynin á því eins og mér fannst formaður skipulagsráðs vera að leggja áherslu á að þetta yrði að standa undir sér og það var vitnað í lögin 10. grein gatnagerðargjöld og það er rétt eins og hefur verið farið yfir að sveitarstjórnin skal verja þessu gjaldi til gatnagerðar í sveitarfélaginu og til viðhalds gatna og svo framvegis, en það stendur hvergi að gjaldið eigi að standa undir sér. Það er margvísleg gjaldtaka sem okkur heimiluð sem stjórnvaldi án þess að þessi krafa gerð það í sömu lögum sem veitir okkur heimildina að þetta skuli standa undir öllum útgjöldunum. Tökum til dæmis bara starfsleyfisgjald eða svokallað heilbrigðisgjald sem dæmi. Það auðvitað rennur allt til heilbrigðiseftirlitsins og rekstursins þar, en það stendur samt ekki undir útgjöldum heilbrigðiseftirlitsins. Ég held að það sé svona cirka helmingur af útgjöldum eftirlitsins sem komið frá þessum heilbrigðisgjöldum. Má þá ekki búast við tillögu frá meirihlutanum það að heilbrigðisgjöld í Reykjavík eða þessi starfsleyfisgjöld verði tvöfölduð til að þessu standi undir þessu vegna þess að segir í lögunum að þau renna til þessa málaflokks. Það sjá allir þetta nær ekki nokkur átt og ég vona að ég hafi ekki gefið meirihlutanum þarna nýja hugmyndum tvöföldun á þessum gjöldum. Nú, það er misjafnt hvernig sveitarfélög og gerir þetta og það má velta því fyrir sig að það var fullyrt að þetta gerði mörg sveitarfélög, þetta rinni til gatnagerðargjalda og ég held að formaður skipulagsráðs hafi vísað til flestra eða allra sveitarfélög, hún sagði þetta gera öll sveitarfélög
og það má velta því fyrir sér hvað gera sveitarfélög þar sem ekkert byggt. Það eru mörg sveitarfélög hérna út landið, örugglega meirihluti sveitarfélög þar sem lítið sem ekkert byggt. Hvað með til dæmis Tjörnesrepp, ég efast sé mikið byggt þar. Hvernig á Tjörnesreppur að láta, ef þessi lagatúlkun rétt, að gatnagerðargjöldin eigi bara að standa undir öllu og skulu gera það. Það erfitt fyrir kannski Tjörnesrepp þar sem kannski er ekki byggt hús á hverju ári og svo loksins það ekkur eftir í huga að byggja hús, þá ef þessi skilningur lagana verður að hafa leiðarljósi, þá ætti Tjörnesreppur væntanlega að rukka 20 milljónar króna gatnagerðargjald af því eina húsi til þess að hafa upp í kostnað af gatnagerð og gjöldum á því ári. Það sjá allir hvað þetta er mikil vitleysa, en kjarni málsins sá að þetta mun hækka íbúðaverð í Reykjavík og gera fólki erfiðara að eignast eigið húsnæði og þess vegna á að lækka gatnagerðargjöld í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarstjóri Heiðbjörg Hilmursdóttir, andsvarsréttur Friðjóns Friðjónssonar borgarfulltrúa er búinn. Hann er búinn með andsvarsrétt undir þessum lið. Mér fannst rétt að koma hér upp og tala það að það hafa allir borgarfulltrúar frá meirihlutanum sem hér hafa talað í dag algjörlega haft það á hreinu og hér verið að tala um prósentur en ekki krónur. Það er athyglisvert að borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins trúir ekki á markaðinn eða verði til á markaði og við vinstrimenn séum að tala fyrir því. Það er nú samt þannig og ég veit ekki til þess að húsnæðisverð hafi verið lægra hér heldur en í þeim sveitarfélögum þar sem þessi prósenta hefur verið. Þetta hér erum við að breyta þessu, það var gert á þeim tíma til samræmis og verði til á markaði. Nú svo tekið undir það með borgarfulltrúanum að umræðan lögin var furðuleg. Enginn hér hefur haldið því fram að svo ég heyri að gatnagerðargjöld eiga að standa undir allri gatnagerð, en það kemur það fram í tillögunni sem borgarstjóri þáverandi lagði fram að þau gera það ekki og munu ekki gera það og við höfum ekki fengið neinar hugmyndir í þessari umræðu að neinum nýjum gjöldum eða tillögum. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið og það er alveg rétt hjá borgarstjóra að verð verður til á markaði, flest verð verður til á markaði. En Reykjavíkurborg, hún er hluti af þessum markaði og hún er einn mikilvægasti aðilinn á markanum vegna þess að hún skapar verðmætin sem markaðurinn tekur síðan við og selur áfram. Ef að lóð í fjölbýlishúsi eða hluti lóðverðs í fjölbýlishúsa íbúð er 10 milljónir og hækkar í 11 milljónir í þetta, bara þess að tökum einfalt dæmi, þá auðvitað hækkar það verðið. Það er ekki spurning. Miklu veldur sá er upphafinu veldur og borgin er í rauninni upphafsaðilinn á markanum og þetta auðvitað bara við alla hvaða vöru og þjónustu sem er. Ef að epli hækka í verði frá þeim sem tínir eplin, sendir áfram, þá náttúrulega hækkaðu líka á endanum í verði í bónus. Les kannski ekki flatt á, en auðvitað verðhækkun erlendis á öllum vörum hefur endanum áhrif hér heim og hið sama á við lóðir borgarinnar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiðbjörg Hilmursdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er gott að heyra að Sjálfstæðisflokkurinn og fulltrúi hans hér trúir hann þá á markaðinn. Ég var farin að efast það. Við ætlum hins vegar að tryggja að húsnæðisverð hækki ekki þrátt fyrir þessa hækkun, enda ætlum við að skipuleggja meira húsnæði. Við erum að koma inn með ný hverfi. Við ætlum að tryggja það að hér verði fjölbreyttir búsetu möguleikar eins og var hér í fyrsta lið. Við ætlum að tryggja það að fólk geti valið sér búsetu í Reykjavík til þess að byggja mikið af nýjum götum, til þess að byggja sterka innviði og það ætla þessi meirihluti sér að gera og við erum sannfærðir það og við öll saman að Reykjavík á eftir að blómstra sem aldrei fyrr þegar það verður komið og þá mun þetta verð vera til að markaði og vonandi geta allir setið sáttir við sitt og Reykvíkingar þurfa þá ekki að draga saman í öðrum útgjöldum eins og til skóla eða leikskóla til þess að byggja þessar götur þar sem við munum gera það í sameiningu.
Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, Sjálfstæðisflokkurinn trúir ekki á markaðnum. Sjálfstæðisflokkurinn trúir ekki á markaðinn, hann hefur þess að mikla trú á markaðnum til þess að leysa þau mál sem steyðja að okkur hverju sinni, ekki síst þegar að kemur að úthlutun lóða og hvernig unnið með þær. Þetta athyglisverð yfirlýsing hjá borgarstjóra og ágæti sjálfur sér að hún og meirihluti náttúrulega sjá til þess að íbúðaverð hækki ekki í Reykjavík þrátt fyrir þetta. Það mjög skrítið að koma 100% hækkun á okkur og segja síðan við ætlum samt að sjá til þess að verði hækki ekki. Kannski tekst það væri þá í andstöðu bara við markaðslögmálinu og með það sem sérfræðingar á fasteignamarkaði hafa spáð. En ég vona þó að það takist og vil bara óska borgarstjóra velgengni í þeim efnum. Ekki skal standa á okkur að reyna að draga úr óheppilegum áhrifum þessara miklu hækkunar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Borgarstjóri hefur óskað eftir því að bera af sér sakir. Forseti heimilar það. Örstutt hér, takk fyrir það forseti. Hér hefur enginn komið inn með tillögu neina hækkun á einu eða neinu og þessi meirihluti hefur ekki gert það. Hvað þá 100%? Borgarstjóri hefur lokið við að bera af sér sakir. Umræðu annan lið á útsendri dagskrá, það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lækkun gatnagerðargjalda nú lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu tillöguna. Og nú vantar fólk í salinn. Gafall. Hún stendur eitthvað á sig núna. Enn vantar einn fulltrúa í salinn, borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins. Þá erum við orðin fullmönnuð og við göngum til atkvæðagreiðslu mál 2 á útsendri dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lækkun gatnagerðargjalda og þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsamlegast gefi þess merki. Og það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, þeir sem á móti kunna að vera. Það eru borgarfulltrúar meirihlutans Framsókn og Viðreisn sitja hjá. Og þá göngum við til þriðja liðar á útsendri dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna hringrásarhagkerfið samanber 4. lið fundargerðar borgarráðs frá 11. september og fyrst til að taka til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Ágæti forseti og kæri borgarfulltrúar, við ætlum hér að fara að tala auðlindirnar okkar og hagkerfið, hringrásarhagkerfið og hvað við erum að vinna því að reyna að tryggja að við sóum ekki verðmætum. Við á höfuðborgarsvæðinu urðum árlega tugi þúsunda tonna af efnum sem væri hægt að nýta. Og það væri hægt að skapa með þeim störf og minnka auðvitað kolefnissporið og þetta hefur verið okkur hugleikið og auðvitað hluti af því sem við settum í forgang í græna planinu, leiðarljósi sjálfbærni og það var sett af stað mikil vinna sem við ætlum að fá að kynna fyrir ykkur hér núna í dag. Þetta í rauninni með það markmiði að efla hringrásarhagkerfið í Reykjavík og nýta auðlindirnar betur, auðvitað minnka sóun en líka að bara auka samkeppnisforskot okkar til framtíðar. Það var skipaður starfshópur hér sem lagði fram tillögur árið 2021. Það var svona mikilvægur grunnur sem kom í það og mjög gott. Nýs hópur var síðan skipaður í fyrra og átti að starfa, eða hitti fyrra reyndar og átti að starfa þann til í fyrra. Hann vann aðeins lengur en þar sem hann skilaði eru þær aðgerðir hér sem við ætlum að kynna. Og
Og þetta voru í rauninni 4 lykilaðgerðir sem þeir áttu að skoða. Það var hringrásarmiðstöð sem var eitt af því sem var tillaga fyrri hópsins, nýting fráveituúrgangs, nýting metans og bætta nýtingu bakrásarvatns, hitaveitu. Og móta aðgerðaáætlun til næstu ára og það var sérstaklega horft á það í þessari vinnu að það þarf að uppfylla lög hollustuhætti, mengunarvarnir, meðhöndlun úrgangs. Þetta er ekki einföld verkefni öll saman, en þetta er gríðarlega mikilvægt, þannig að þessi stefna verði ekki bara, þau voru beðin að leggja ekki bara fram óskatillögur framtíðina, heldur líka eitthvað sem væri virkilega gerlegt. Og þannig getum við uppfyllt okkar sýn, bæði lagalega og samfélagslega skyldur sem sveitarfélag. Starfshópurinn hann safnaði gögnum, greindi auðlindastrauma og fór yfir fyrri áætlanir. Hann studdi sig við þekkingu frá ólíkum aðilum, bæði úr sveitarfélögum og fyrirtækjum og mat kostnaðar framkvæmdaleika verkefnanna. Og niðurstaðan er 22 tillögur sem eru útlistaðar hér í skýrslunni sem að fylgdi með þessum lið á dagskrá. Það eru allar kostnaðarmetnar. Í sumum tilfellum þarf þó að greina þær örlítið betur áður en þær fara í framkvæmdir, en þá er þeim vísað í þá vinnu, eða legg ég til að þeim verði vísað í þá vinnu. Og þetta eru auðvitað tillögur eins og ég veit að borgarfulltrúar hafa lesið. Þetta spannar allt frá stórum innviðaverkefnum til smærri samfélagsaðgerða og við viljum bara einfaldlega sýna það að við stuðlum að hringrásarhagkerfi bæði í stórum áfengum en líka minni, og við þurfum að sjá svolítið sýnilega breytingar sem að borgarbúar finna fyrir, og til þess þurfum við að fá borgarbúa líka í lið með okkur. Við 4 aðgerðirnar sem voru sérstaklega til skoðunar voru hringrásarmiðstöðin. Það væri miðlagstöð til flokkunar, endurnýtingur og nýsköpunar sem gæti orðið svona vettvangur fyrir atvinnulíf og samfélag til að þróa nýja lausnir og skila okkur bæði umhverfislegum og efnahagslegum ávinningi. Nýting fráveituúrgangs, það er fita og sandar úr hreinsistöðunum veitna. Þetta eru verðmæt hráefni sem að hafa farið hingað til, allavega að mestu leyti til spillis. En með bættri vinnslu það mætti breyta þeim í verðmæti. Og nýting metans, við vitum það og hefum svo sem fjallað ofta að metanframleiðsla er mikilvæg í orkuskiptum höfuðborgarsvæðisins og það er mikilvægt að nýta þetta metan sem að fellur til dæmis fyrir strætó og annað, það metan sem fellur til hjá Sorpu og aðra flutninga, og það þarf að tryggja það að það sé hægt og að nýta það með svona lagalegum og öruggum hætti. Þetta hefur nú verið skoðað ansi oft og hér eru góðar tillögur það. Nú síðan það bakrásarvatn hitaveitunar, bakrásarvatn sem fer nú til spillis. Þetta er verðmæt auðlind, þetta er heitt vatn sem má nýta betur og draga þannig úr orkutapi og vatnsnotkun og stuðla að skilvirkari hitaveitu. Aðra tillögur og samfélagslegur ávinningur, þetta eru auðvitað margar tillögur hér, en auk tillagnanna lagði hópurinn fram fleiri tillögur, þessar lykiltillögur sem þau voru valdar, sem að geta aukið áhrif og þáttöku. Það er rætt tillaga hér endurnýtingu malbyggs og byggingarefna til að minnka kostnað og sóun. Það er margt að gerast og spennandi að skoða frekar. Það er tillaga græn bókasöfn og nær endurvinnslustöðvar sem efla vitund og þáttöku almennings. Það að við séum að gefa almenningi kost af því á fleiri stöðum að koma með hluti sem þau ekki lengur nota og fá jafnvel hluti sem þau vantar. Fá lánað, eins og á bókasöfnunum, að geta fengið lánað hluti sem þú þarft þá mögulega ekki að kaupa þér. Þetta getur verið fyrirtaks hringrásarhagkerfisverkefni og bæði aukið okkur öll og vitund okkar og þáttöku í því að finna að við eigum þetta saman. Nú síðan er lagt til að stofna hringrásarvettvang sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu að norrænni fyrirmynd til að samræma aðgerðir og auka hagræðingu og við munum taka það áfram. Og síðan er styrkum sótt til Life Circle sjóðsins til að tryggja fjármagn fyrir fyrstu verkefnin. Og þessi verkefni auðvitað draga öll úr losun gróðurhúsalofttegunda og minnka urðun og bæta nýtingu og skapa störf
vonandi verður einhver nýsköpun og eitthvað spennandi úr þessu og við verðum ennþá betri og meira spennandi borg. Stærsta uppbyggingin núna í rauninni, stærsta áskorun núna uppbygging innviða og það eitthvað sem við erum að skoða með ríki og öðrum sveitarfélögum, atvinnulífinu. Við erum að horfa til góðra reynslu af því þegar við höfum gripið til þess að fjárfesta saman, þá hefur það skilað árangri. Við getum séð Gaia þar sem sannarlega hefur skilað árangri og svo minnkun losunar sem við höfum náð árangri með á við 10.000 fólksbíla á götum borgarinnar. Þannig að við vitum að við höfum horft til þess að við erum með sameiginlega flokkun á úrgangi og við erum með fleira og teljum það bara svolítið farsælt að SSH sé svolítið með þetta og við séum dálítið samtaka í þessu. Næstu skrefin eru að forgangsraða þessum 22 tillögum, samþætta þær við græna plani og fjárhagsáætlunina. Það þarf að kynna þessar tillögur markvisst fyrir hagaðilum og almenningi. Við erum auðvitað að leggja til ákveðna málsmeðferð á öllum tillögunum og síðan munum við þá fara áfram með það að stofna þennan hringrás á vettvang sveitarfélaga og hefða undirbúning fyrstu framkvæmda sem ekki þurfa frekari greininga en auðvitað tryggja fjármögnun og greina enn frekar stærri og flóknari verkefni. Þannig að kæru borgarfulltrúar, ég veit að ég fer hratt yfir þetta en ég veit líka að hér fólk sem hefur mikinn áhuga á hringrásarhagkerfinu og það verða hér fróðlegar og fjörugar umræður og mér fannst mikilvægt, þetta óbærslega mikilvægt og stórt mál þó að það kannski láti lítið fyrir sér. Við erum að sóa mjög miklu sem að gæti skapa verðmæti og við erum líka með fólk sem að bíður eftir því að geta nálgast þessi verðmæti. Og þarna við, þetta ekki bara umhverfismál, þetta líka svona samfélagslegt mál. Við erum að veita fleirum tækifæri og við erum líka að skapa efnahagslegt sóknarfæri. Og ég held að með þessu metnaðarfullu aðgerðum þá getum við gert Reykjavíkurborg að leiðandi borg í hringrásarhagkerfinu og mér langar að þakka starfshópnum sérstaklega fyrir. Mér fannst skilin góð, mér fannst tillögurnar vel undirbyggðar og ég held að ef við getum sameinast þetta, fengið hins sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu með okkur í þetta, þá ættum við að geta náð hraðar, lengra hraðar, heldur en við höfum kannski gert undanfarið. Og mér finnst bara mjög mikilvægt að við kynnum okkur þetta allt saman, að við séum öll svolítið samtaka það, hvernig við ætlum að forgangsraða, hvað sem við viljum gera, hvað okkur finnst og síðan förum við þetta samfélagslega mál að tala það í samfélaginu, nýtinguna, flokkunina, hvernig við getum endurnýtt hluti, hvort við getum lánað hluti, hvort það þurfi fleiri staði, þetta með endurvinnslustöðvarnar í nágrenni, af hverju mikilvægt það sé í nágrenni, þannig að þetta sé daglegt líf. Og sem líka tala það að sjálfsagt að kennarar, þeir sem að stofna fyrirtæki og aðrir geti nálgast verðmæti til þess að búa til eitthvað nýtt úr einhverju öðru sem annars hefði verið urðað. Við höfum séð mörg spennandi dæmi byggingarefnin og mörg spennandi dæmi ýmis verkefni sem að ég veit að sumt ekki jafn spennandi, kannski þegar maður hugsar það, en þegar til framkvæmda kemur, þá hlakka ég til að sjá, meðal annars hvað verið gert úr fitunni í holræðarsonu. Ég þakka fyrir þetta og vonast eftir fljóum og góðum umræðum hringrásarhagkerfið. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur. Eins og góður varaborgarfulltrúi Stefán Pálsson sem ekki í herberginu til þess að segja þetta sjálfur sagði við mig áðan, ef við leggjumst öll á eitt og vinnum saman hérna í dag þá getum við örugglega fundið einhverja leið til að láta þessar hringrásarhagkerfis umræðu snúast bílastæði. En nei, ég ætla ekki að hafa þetta mjög langt hjá mér. Hringrásarhagkerfið mjög mikilvægt og hringrásarhugsun í því sem við gerum skiptir miklu máli. Og þetta snýst svolítið það að líta á efnið sem við notum og afurðirnar og úrganginn sem bara efnisstrauma sem að hafa allir eitthvað ákveðið notagildi eða virði
þrátt fyrir að það kannski minnki eftir því sem við færum okkur úr nýtingu, endurnotkun, endurnýtingu, endurvinnslu, niðurbroti, brennslu, urðun, allt þetta sko. En ef við erum með hringrásar hugsun og nýtum sem mest aftur og endurvinnum það sem við getum ekki endurnýtt, þá drögum við úr hlutfallinu sem að verður á endanum að brenna eða urða eða þaðan að vera. Reyndar veit ég hvað þetta verður þaðan að vera, en það er í rauninni besta leiðin sem við getum farið til þess að svona minnka mengunarsporið okkar. Eitt gott dæmi er tekið úr samtali sem ég átti á nýafstöðnu borgaraþingi hérna í Tjarnarsalnum. Þá sat ég á borði með konu sem að hafði mjög mikinn áhuga á verkefni sem hún hefur verið að vinna, þar sem að þau eru að endurvinna plast eða nýta plast til þess að búa í rauninni byggja innveggi í húsum og jafnvel útveggi líka ef það er ekki of hávaksin hús. Og það getur, ef við getum komist á eitthvað stað með það sem tilraunaverkefni, þá getur það dregið mjög úr þörf okkar fyrir urðun eða brennslu á plastúrgangi. Það er bara svona eitt dæmi. Og við getum til dæmis litið til þess í því hvernig við skipuleggjum uppbyggingarsvæði. Ég hef til dæmis oft talað að það væri sniðugt að koma upp einhvers konar skipulagssvæði þar sem við værum með hvata til þess að stunda tilraunir á nýjum byggingaraðferðum og byggingarefni við og myndum skapa hvata fyrir þá aðilar sem byggja þar upp til þess að taka aðeins meiri sénsa með aðferðirnar og með efni við eins og þau nota og þá getur skapast reynsla sem að gæti nýst frekara því að flestur iðnaður er vissuleyti mjög nýskapandi en það eru hlutir í flestum iðnaði líka sem eru mjög íhaldsamir að fólk notar efnistraumana sem það þekkir, þekkinguna sem það hefur, reynsluna sem það hefur og stundum þarf við opinbera svolítið að ýta á vogarskálarnar hvernig við getum búið til meiri hvernig við getum breytt sumum nýsköpunar atriðunum í þessu. Þetta er bara svona eitt lítið dæmi. En hringrásarhagkerfið eins og við stillum því upp hérna og borgarstjóri fór bara mjög vel yfir. Þetta er mikilvægt skref og eitt af mikilvægasta sem að við getum gert í því hvernig við hugsum okkar spor í náttúrunni. Ég held að við ættum bara að gera þetta. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúar, hér ræðum við náttúrulega ákaflega mikilvægt viðfangsefni dagsins í dag sem er fyrst og fremst hvernig við komum hringrásarhagkerfinu sem besta stað og þar höfum við staðið fremst í flokki, myndi ég segja, á landinu og mér finnst þessi skýrsla ákaflega góð og miklar þakkir til þess starfshóps sem er að skila vinnu sinni. Það er tvennt og einungis tvennt sem mér finnst þetta bara frábær vinna. Það eru mjög góðar tillögur sem hér eru lagðar fram og flestar þeirra eru nú þegar komnar vel áfram hjá Sorpu, þannig að sem ég þekki best til. En sko það sem ég velti fyrir mér er getum við í rauninni bara stjórnsýslulega verið að samþykkja hér eitthvað sem á við höfuðborgarsvæðið allt, vegna þess að þó að við séum meirihluta eigendur sem í Sorpu, þá erum við samt sem áður í samstarfi við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og síðan er spurning mín, er þetta þá borið til samþykktar hjá öðrum sveitarfélögum samhliða, en þetta á við í rauninni og við getum ekki tekið af skarið með þær miklu breytingar sem hér eru lagðar fram. En þó vil ég benda á það að það er mjög faglegt starf sem hér er að skila niðurstöðu og við getum verið stolt af því að standa fremst í flokki gagnvart hringrásarhagkerfinu og það er mjög mikilvægt fyrir okkur sem borg sem að stefnum að því að vera komnulaus og að við séum að bera virðingu fyrir umhverfi okkar með eins víðtækum hætti og hér kom fram. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, það gaman að fá þessa fínu skýrslu. Skýrslurnar sem við fáum mis áhugaverðar eftir áhugasviði hvers og eins og svona mis skemmtilegar verð ég að segja, hvað mig varðar, en mér fannst sérlega gaman að lesa þetta. Og þegar ég gerði það, þá rifjaðist upp fyrir mér hvað hefur orðið ótrúleg breyting og ef við notum orðið byltingu þá getum við svo sannarlega að nota það orð þá breytingu sem orðið í viðhorfi til úrgangs og sorps og ég get borðað saman bara frá því ég var strákur að þá var til að mynda í ágætum bæ ekkert mjög langt í burtu að þá var ekkert alveg mjög óalgengt að það var troðið öllu rusli í öskutunnur og síðan var kveikt í ruslinu og af þessu gaus hræðileg lykt en einhvern veginn var þetta bara alls ekkert óalgengt. Og svo það auðvitað líka hér í Reykjavík og við þekkjum það til að mynda voru það eru öskuhaugarnir inn við Gufunes tjörnin þegar tjörnin eða Vatnsmýrin var grafin upp og svona endurheimt ef svo má segja fyrir fáeinum árum þá kom í ljós að þar voru gamlir öskuhaugar. Og þannig að eiginlega alla 20. öldina að þá var einhvern veginn mjög lítil meðvitund í gangi það hvað þetta óheimilega mikið magn og hvað þessu fylgir mikil mengun. Og nú eru breyttir tímar og þegar ég les þetta þá ég algjörlega sannfærður það að við erum með mjög metnaðarfulla stefnu og það þarna margt sem að mig óraði ekki fyrir að það gæti verið yfirleitt, menn væri yfirleitt að pæla í eins og fita í skólpi eða sandur í skólpi sem svona mátulega svona áhugavert allavega til að handfjalla en allt tekið til skoðunar og þetta ekkert óskaplegt magn, þetta voru nokkur tugir tonna, 100 tonna. Þannig að þetta mjög mikilvægt nesti inn í framtíðina og svo líka svona ákveðnir hlutir sem ég tók eftir til dæmis að því var minnst á hér áðan borgarstjóri minntist á áðan að það metangasið því það var rætt svo mikið það fyrir örfáum missurum hér í borgarstjórnarsalnum að metanið var í málið og það var hægt að keyra alla strætisvagnana á höfuðborgarsvæðinu, þær held í 180 með metani, en þarna kemur fram, nei, metanið mjög takmarkað, það mjög takmörkuð verðmæti. Og það líka ákveðnir erfiðleikar í sambandi við dreifing og metani og ef ég man það rétt og þá kemur það helst til greina, segir í skýrslunni, fyrir nokkur mjög stór ökutæki. Vörubíla, kannski örfá strætó og eitthvað svoleiðis. Þannig að það allavega svona ágætt að vita það og við höfum öll orðið vör við þessa þróun sem orðið hér til að mynda í bílafjöldanum öllum í Reykjavík að þar einmitt ekki metanið að taka við eins og við heldum í góðri trú fyrir fáeinum misserum heldur rafmagnið. Og það ættu við Íslendingar að standa ágætlega að vígi og annað sem að ég hnaut komið svo sem ekki óvart að hvað gríðarlega mikið af textíl sem að fellur til alveg gríðarlegt magn af textíl og það minnir reyndar á það að því ég var að tala kannski þá veru að fyrir 50, 60, 70, 80 árum hafi fólk verið mjög svona umhverfis ómeðvitað og var það einhverju leyti en það var líka, miklu svona neyslu grennra samfélag. Þá voru hér fullt af skóvinnustofum, fullt af skröddurum því að það var gert við allt, skó, föt og svo framvegis. Það eiginlega varla nokkuð grundvöllur fyrir því lengur því að mjög mikið af fötum notað sem
nánast bara í örfá skipti og það eina ástæðan fyrir þessu gríðarlega magni af textil sem framleitt. Það sem sagt ákveðin auðvitað sóun og líka þetta kapitaliska þjóðfélag sem að býr sífellt til skort eða skortstilfinningu til að ýta undir sífellt meiri framleiðslu. Og framleiðslan endar eftir ótrúlega skamman tíma. Kannski endaði framleiðslan fyrir 70 árum, hún endaði á öskuhaugunum eftir kannski, ég veit ekki, 30, 40, 50 ár. Í dag hún komið þangað eftir 2-3 ár, ótrúlega stór hluti framleiðslunar og þess vegna eru þessi óhugulega miklu fjöll af textíl sem að hrannast upp á Íslandi, í Evrópu og ekki síst í Afríku. Það sem að þau eru að verða, orðið verulegt vandamál. Þannig að við erum sem sagt, við förum úr þessu fátækara samfélagi í þetta ofboðslega ríka samfélag þar sem að neyslan gegndarlaus og ég ætla ekki að vera móralskur, ég hluti af þessu dæmi sko, en það er bara gaman að lesa þetta og fá mann aðeins til að staldra við og já, ég ætla bara að hrósa skýrsluhöfundum, þetta ferlega vönduð og flott skýrsla. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu, næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að taka þátt í þessari umræðu skýrslu starfshóps hringrásarhagkerfið með 6 fulltrúum frá borginni, fulltrúum frá Orkuveitinu og dótturfyrirtæki þess Veitum og Sorpu. Tek undir með þeim sem á undan mér hafa komið félögum hér í borgarstjórn að þetta bæði vöndu vinna og þýðingamikil. Hringrásarhagkerfið byggir á markmiðum að draga úr auðlindanotkun, auka líftíma auðlindajarðar og draga úr því efni og hlutir hverfi úr hagkerfinu okkar sem úrgangur. Snertifletir hringrásarhagkerfis við náttúruvernd, umhverfismál og loftslagsmálin eru skýrir og því eðlilegt að staldra aðeins við stöðuna í þeim málaflokkum. Mér finnst ábyrrandi hvað umræðan bakslagið í loftslagsmálum ábyrrandi og alþjóðleg. Hinn nabra kaldhæðni afneitunar eða mótþróa frammi fyrir augljósum loftslagsvanda ábyrrandi í mörgum hornum samfélagsumræðunar og sækir meðal annars fóður í forpokuð afturhaldssjónarmið valdamikilla þjóðarleiðtoga vestanhafs og austan. Birtingarmyndin svo að valdhafarnir ekki síst í Hvíta húsinu og klappstýrur þeirra stinga hausnum í sandinn og hunsa vandann þrátt fyrir yfirgnæfandi og ótvíræðar niðurstöður þúsundarannsókna tilvist loftslagsbreytinga af mannavöldum. Þessi þróun auðvitað mjög dapurleg, væga sagt, en við því ekki nema eitt svar, að safna liði, taka þennan slag og vinnan með góðum rökum, samstarfi, stjórnvalda, frjálsra félagasamtaka, haghafa og almennings, raunhæfum aðgerðum og alvöru eftirfylgni sem að bræða að. Borgin sýndi gott frumkvæði á dögunum með borgaraþingi loftslagsmál sem að Alexandra Briem borgarfulltrúi minntist á í sínu máli og í gær hófst umhverfisþingi í Hörpu sem umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneyti efni til með samtali við náttúruverndarsamtök og aðra haghafa í málaflokknum. Í gær sótti ég þingið og varð vitni að hugvekjum frá forseta Íslands og umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra brýna nauðsyn alvöru loftslagsaðgerða sem að skili árangri. Lykilhlutverk rammaáætlunar og virka vernd á grunni friðlýsingar á forsendum náttúruverndar að ógleymdu innleggi frá doktor Thomas Halliday sem fornlíffræðingur frá Bretlandi sem að reifaði meðal annars árangusríkar loftslagsaðgerðir víða veröld. Ég tók þátt í hringborðsumræðum á þinginu í gær hvernig megi auka samráð og virkja samtakamáttinn í samfélaginu til þess að knýja á og styðja við aðgerðir í málaflokknum hér á landi. Þar kom fram sterkt ákall aukna fræðslu til yngstu kynslóðarinnar í samstarfi við skólasamfélagi, til dæmis þjóðfundi með ungu fólki og almenningi, þéttu samstarfi með fjölmiðlum vitundavakningu með skýrri aðgerðabindingu og hugmyndir að lögfesta reglubundi samráð í umhverfismálum með formlegum hætti.
Forseti, sú skýrsla sem við erum að ræða hér, hún hefur að geyma eins og fram hefur komið tillögur af fjölmörgum aðgerðum og ég vil sérstaklega nefna kannski sem stjórnarmaður í Orkuveitunni 4 tillögur sem tengjast samstarfi við Orkuveituna og dótturfélög hennar. Í fyrsta lagi vekja athygli á tillögu 8 aukna framleiðslu á metangasi þar sem lagt til að Orkuveitan Veitur og Sorpa framkvæmi fýsileikagreiningu byggingu líforkuvers sem taki á móti lífúrgangi sem ekki fer til gæja í dag. Það má nefna fráveituúrgang, úrgang frá landbúnaði, sláturúrgang, úrgang frá landeldi og fleira. Slíkt líforkuver gæti framleitt metangas, lífdísel og meltu sem væri öflug mótvægisaðgerð í loftslagsmálum. Metan sem að myndast við rotnun úrgangs öflugt loftslagsgas sem hefur verið fangað á urðunarstöðum Sorpu. Í fyrstu rak reyndar Orkuveitan litla gasvirkjun í Álfsnesi en eftir því sem að faratækjum knúnum metan í fjölgæði þá var þeim rekstri hætt og megnið fór eftir metanlögn á afgreiðslustað á Ártúnshöfðanum. En staðan í dag þessi að metan uppselt á markaði. Eftirspurnin veruleg, biðlistir langir og þörf á aðgerðum til þess að auka framboðið. Hér athygli beint að því að úrgangur sem gæja getur ekki tekið á móti veldur skaðlegum loftslagsáhrifum en getur einmitt verið uppspretta orku. Á Kjalarnesi til dæmis mikil matvælaframleiðsla sem sláturúrgangur og dýraúrgangur fellur til og seyra inn af afurðum fráveitunar. Allt getur þetta verið hráefni fyrir svona líforkuver sem að dragi úr loftslagsáhrifum núverandi úrgangs með því að brenna metanið sem hann framleiðir. Þetta kallast einnig á við tillögur 9 og 21 að Veitur, Sorpa og mögulega fleiri samstarfsaðilar skoði samlegðaráhrif þess að nýta lífræna strauma eins og fitu og annan fráveituúrgang og móti framtíðar stefnuvarandi nýtingu þeirra. Þetta komið af stað. Veitur hafa auglýst tilvist fitu úr sínum fráveitukkerfum sem í dag brennd en gæti hæglega nýst sem hráefni í vinnslu af einhverju tagi. Nokkrir aðilar hafa þegar sýnt þessum auðlindastraumi áhuga og verið að meta þeirra hugmyndir. En næstu skref að meta hvort að hægt að styðja við verkefni þeirra til að koma fráveituúrgangi í ábyrga hagnýtingu. Magnið sem við erum að tala í dag 260 tonn á ári og talsverð orka gæti leynst í slíku fitumagni. Eins og fram kom í máli borgarstjóra þá sömuleiðis tillaga að nýta sand af götunum okkar sem að safnast í fráveitukerfið. Þetta eru 100 til 200 tonn á ári. Eftir því hversu mikið hefur þurft að bera á samgönguæðarnar til hálkuvarnar sérstaklega. Nú þessi sandur urðaður en væri hægt að nýta í framtíðinni eins og til að 11 kveður á. Nú Veitur hafa þegar unnið efnaörfur og jarðtæknilega mælingar á þessu efni og auglýst eftir áhugasömum aðilum til þess að koma honum í not. Nokkrir hafa þegar lýst yfir áhuga og verið að meta þá kosti og aðra mögulega. Nú síðast en ekki síst í þessum flokki tillaga að bæta nýtingu á hringrásarvatni hitaveitunar en hitaveitukerfi höfuðborgarsvæðisins renna 100 milljón tonna vatni á hverju ári. Einungis lítill hluti þessa vatns hitaður upp að nýju í tvöföldu hitaveitukerfi þannig að þarna rennur gríðarlega mikil orka frá húsum inn í fráveitukerfi og eykur afkasta þörf þess. Við þekkjum auðvitað eina þekktustu nýtingu bakgrásarvatnsins sem til snjóbræðslu. Lagnakerfi Veitna hefur fyrir löngu verið aðlaga slíkri notkun en ýmsir fleiri möguleikar á hagnýtingu bakgrásarvatnsins og hefur verið kveikt á ýmsum ljósum hér og þar í borgarkerfinu til þess að koma þeim upplýsingum á framfæri. Og það má segja það gaman að segja frá því að núna á dögunum birtist afrakstur af samstarfi Veitna og Listaháskóla Íslands en þar voru nemendur sem að nutu styrks frá nýsköpunarsjóði námsmanna að nýta bakgrásarvatn til þess að hita upp setubekki sem að þeir hönnuðu og standa reyndar í dag við skrifstofur Orkuveitunar á Bæjarhálsinu. Nú ótengt þessu en hluti af þessum tillögum sem að eru lagðar fram í skýrslunni síðan hugmyndin græn bókasöfn, tillaga 17 sem að byggir á mjög skemmtilegu þróunarverkefni sem að Borgarbókasafnið upp í Gerðubergi í Breiðholti hefur unnið að undanfarin misseri og kallað Fríbúðin. Þar var starfsfólk Borgarbókasafnsins að vinna þétt við hliðina á starfsfólki á skrifstofu umhverfisgæða hjá umhverfis- og skipulagssviði
og hefur tekist vel til varandi það verkefni að virkja bæði íbúa í Breiðholti til þáttöku, ekki síst eldri kynslóðina, og ljóst að þetta verkefni prýðilegu vettvangur til þess að miðla og nýta hringrásar hugmyndafræðina og skapa farveg fyrir hringrás nytjahluta, meðal annars eins og við þekkjum víða á Norðurlöndunum. Og hugmyndin hér í skýrslu starfshópsins sú að það verði til svona litlar hringrásar miðstöðvar í nærumhverfi borgarbúa, helst í öllum borgarhlutum, og það einmitt í góðum takti við nýbirta stefnu Borgarbókasafnsins til næstu ára sem einmitt það að fríbúðin teygja anga sínum alla borg og festar verði í sessi grænar sjálfbæra smiðjur í öllum 8 útibúum Borgarbókasafnsins sem taki mið af sérstöðu hvers safns. Og síðan má geta þess í lokin að Borgarbókasafni einmitt að taka þátt sem höfuð safni í stóru samevrópsku verkefni sem að fara af stað textíliðnað, hringrás og tísku og hvernig bókasöfn geta lagt sitt af mörkum inn í þá hringrás. En samandregið afbragðsgóð vinna í þessari skýrslu með samstarfi ýmissa aðila í borgin okkar. Vel gert, meira svona takk. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir sem lýkur umræðinni. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég gerði nú ráð fyrir að þetta risastóra mál vekti hér frekari umræður, en ég þakka þeim sem að tóku til máls og vona að þetta hafi hreyft við ykkur öllum. Reykjavíkurborg hefur auðvitað það markmið að verða kolefnishlutlaus árið 2030. Það ekki langt í það, þannig að það eins gott að við skoðum allar mögulegar aðgerðir. Loftslagsbreytingarnir eru náttúrulega farnar að birtast harkalegar og harkalegar fyrir fólki og ég held að já, við ræddum þetta dálítið á borgarþingi sem var haldið hér ekki alls fyrir löngu, þar sem var verið að ræða loftslagsmálin og einmitt þetta hvers vegna fólk upplifir ekki að þetta sé sitt mál eða af hverju það upplifir ekki að loftslagsmálin séu stærsta mál samtímans mögulega, því að ef við grípum ekki inn í þá verður jafnvel ekki mögulegt að búa á þessari jörð. Það var áhugavert og ég vona að við höldum því áfram. Mér langar líka að nefna í gær þá veittum við styrk úr minningarsjóði Elli Katrínar Guðmundsdóttur sem var sviðsstjóri hér yfir umhverfissviði og borgarritari og styrkinn hlaut Steinunn Kristín Guðnadóttir sem ætlar að rannsaka einmitt íslenska nútímalist, hvernig íslensku nútímalist vinnur með loftslagsmál og hugmyndir og loftslagsmál og hvaða viðhorf birtast þar og hvernig listin getur haft áhrif á okkar viðhorf eða okkar stefnumótun, hvatningu til aðgerða. Ég veit líka að það eru fleiri aðilar sem eru að velta þessu fyrir sér. Kannski eru þau tæknileg eða kannski var þetta flókið, en ég held að í þessum málum mikilvægast að sýna bara, við þurfum öll að sýna auðmýkt. Þetta stórt og þetta flókið og við erum búin að flækja þetta meira. Og við erum búin að venja okkur á, eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sagði áðan, við erum búin að venja okkur á að sóa bara mjög miklu. Íslenskt samfélag, vestrænt samfélag og við þurfum einhvern veginn að venja okkur og það það sem oftast flókið. Og þannig ég vitni nú í mömmu vinkonu minna sem ég hitti einu sinni þegar ég var á leiðinni í Hörpuna að halda erindi matarsóun og hvernig ég hafði stuðlaði því á mínum fyrir vinnustað að minnka hana nærri helming og hún horfði á mig og sagði ég skil ekki af hverju fólk byrjaði að henda mat. Þá hún alin upp fyrir það að henda aldrei mat. Og svo ég að fara Hörpuna og mér rosa góða erindi það og fannst ég eðslega sniðug. Meðan í rauninni þá var hún á níræðisaldri bara með lausnina. Það var í rauninni að henda ekki mat. Og við erum það ekki langt síðan og við getum lært mikið og þess vegna held ég í auðmýktinni felst líka að tengja saman ólíka aðila, tengja saman, tala meira og vera meira vakandi fyrir tækifærum, hvernig við getum haft áhrif því að allt sem við nýtum oftar, þá allavega göngum við ekki jafn mikið á jörðina og við séum að lifa og starfa í svona sátt við náttúruna og með náttúrunni en ekki einhvern veginn að við séum að ganga á náttúruna.
Þetta er ákveðin grunnur, þessi skýrsla. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir spurði réttilega, getum við bara sagt fólki hvað það á að gera, bara hér og þar út í bæ? Auðvitað getum við það ekki. Við getum ekki skipað öllum fyrir, en við getum boðið vettvang. Og það í nokkrum atriðum þarna að vera að tala það að við förum inn í SSA og stingum upp á hlutum. Og við spyrjum hvort að fólk hefur áhuga á því. Auðvitað fyrir þetta inn í sorpi til afgreiðslu. Þar sitja fulltrúar fleiri sveitarfélaga. En við erum þá búin að leggja fram þessa vinnu og auðvitað var þeirra starfsmaður líka þarna inni. Það í rauninni það sem svo mikilvægt, það að búa til vettvang og tengja saman fólk sem að vinna svipuðum hlutum. Af því þar verður svo margt og mikilvægt til. Og eins og ein tillagan hér tækniráð, sem bara mjög svona skemmtileg, einföld tillaga. Já, fagráð tæknimanna á höfuðborgarsvæðinu. Það bara þeir tæknimenn sem starfa við sorphirðu og úrgangsstjórnun á höfuðborgarsvæðinu að þeir einhvern veginn tali meira saman. Og þá getur komið svo margt skemmtilegt út úr því. Þannig að vissulega, við erum bara að biðja okkur að afgreiða þessar aðgerðir hér og þær fara þá allar í frekari vinnu. Við erum bara þakklátt fyrir að fá þessa skýrslu loksins og geta sett hann í gang og ég hlakka til að fylgja henni eftir. Ég held þetta sé risastórt mál. Við getum afgreitt þetta, við getum sett loftslagsmálin á borðið og við getum minnt á hringrásarhagkerfi og hversu mikilvægt það og við getum stutt við það sem að gerast, stutt við nýsköpun og stutt við hugmyndir fólks það hvernig megi nýta hluti betur og koma í veg fyrir sóun. Og ég þakka bara fyrir. Það ræður og það áhuga sem hér var sýndur og heiti því að fylgja þessu vel eftir áfram. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá gengið til atkvæða tillöguna. Forseti biður borgarfulltrúa að ganga í salinn. Þá hefst atkvæðagreiðslan. Þeir sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast síni merki. Tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum meirihlutaflokkanna, Framsóknar og Viðreisnar. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins sitja hjá. Þá telst þessum lið lokið og við göngum til næsta liðar sem tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að Reykjavíkurborg verði barnvænt sveitarfélaga. Til máls tekur borgarfulltrúi Magnea Gná Guðmundsdóttir. Afsakið, það urðu hérna einhver mistök á hver frummælandi í þessu máli. Það borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, biðst afsökunar á þessari ringulreið hér í borgarstjórnarflokki okkar Framsóknar. Við sláumst að mæla fyrir börnunum. Það stundum sagt að mælikvarði á gæði samfélaga sé hvernig það kemur fram við börnin sín. Og við leggjum hérna til að Reykjavíkurborg sæki og skuldbindi sig til þess að verða barnvænt samfélag samkvæmt viðmiðum UNICEF og barnvænt samfélag ekki bara hugtak, það heildstætt ferli sem snýst að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í öll svið sveitarfélagsins. Þetta þýðir að við metum áhrif allra ákvarðana á börn, hvort sem það í skipulagsmálum, samgöngum, velferðarþjónustu, menntun, menningu eða umhverfi og þetta stjórntæki til þess að láta ákveðið hugarfar hríslast niður í allt okkar kerfi.
Og verkefni byggir á alþjóðlegu verkefni UNICEF, með leyfi forseta, Child Friendly Cities Initiative, sem hefur verið innleitt í þúsundum sveitarfélaga út allan heim frá árinu 1996 og sannað sig. Og mér skilst að aðeins Helsingi sé eina höfuðborgin sem hefur innleitt þetta. Og Reykjavíkurborg gæti þannig orðið önnur höfuðborg heimsins. Sveitarfélög sem taka þátt og innleiða barnasáttmálann geta hlotið viðurkenningu sem barnasveitarfélög og innleiðingarferlið tekur að minnsta kosti 2 ár og skiptist í 8 skref sem að sveitarfélagi stígur með það markmið að virða og uppfylla réttindi barna. Og svo að 2 árum liðnum þá getur sveitarfélagi sótt formlega viðurkenningu frá UNICEF á Íslandi. En hún háð því að starfsfólk UNICEF meti sem svo að innleiðingarferlið hafi verið réttindu barna í sveitarfélaginu til framdráttar og að aðgerðaráætlun verkefnisins hafi verið fylgt eftir og raunverulega komist til framkvæmdar. Og þessi viðurkenning gildir í 3 ár, en til þess að halda henni þarf að sveitarfélagið að halda innleiðingunni áfram, setja sér ný markmið og óska eftir nýju mati að 3 árum liðnum. Og í grunninn byggir þetta á 5 grunnþáttum sem ég ætla að reyna að fara yfir á þessum stutta tíma. Í fyrsta lagi að tryggja að allir þekki réttindi barna og í 42. grein barnasáttmálans lögð rík skylda á opinbera aðila að fræða fullorðna og börn þau réttindi sem í sáttmálanum með markvissum hætti. Fræðslan þarf að vera kerfisbundin og samfelld og má ekki byggjast á einhverju svona afmörkuðu átaki. Börn læra nefnilega ekki að virða réttindi annarra eða þekkja sín eigin réttindi með því einu að lesa eða heyra barnasáttmálann. Það þarf þjálfun og reynslu og það þarf líka að tryggja að borin sé virðing fyrir réttindum í umhverfi barna. Og þessi vitundarvakning réttindi barna ferli sem virkar bara ef að fullorðnir og börn taka þátt í saman, þannig að þetta sé lærdómsferill bæði fyrir fullorðna og börn. Og í öðru lagi þá fókuserað á 3. grein barnasáttmálans. Hún fjallar það sem fyrir barninu fyrir bestu sé ávallt tekið með í reikningin þegar teknar eru ákvarðanir sem varða börn. Og þá á alltaf að meta formlega hagsmuni barna og afleiðingar ákvarðana sem við tökum hér í borgarstjórn á börn. Og það auðvitað ekki hægt að vita hvað barninu fyrir bestu án þess að tala við barnið eða börnin sem ákvörðunin hefur áhrif á hverju sinni og taka tillit til þeirra sjónarmiða. Í 3. lagi unnið með 2. grein barnasáttmála sem fjallar jafnræði. Bann við mismunun ein af 4 grundvallarforsendum barnasáttmálans og samkvæmt honum eiga öll börn að njóta sömu réttinda án tillits til kynþáttar, kynferðis, trúar, ættirnis, fötlunar, félagslegra stöðu eða annarra aðstæðna. Og þessi forsenda grunnstef í hugmyndafræði barnvænna sveitarfélaga. Og þegar unnið að því að efla jafnræði meðal barna nauðsynlegt að skoða jafnræði út frá ólíkum forsendum. Okkar stefnur þurfa að taka mið af því að börn og ungmenni eru víðtækur og fjölbreyttur hópur á breiðu aldursbili og þessi hópur að verða fjölbreyttari hér í Reykjavík með hverju árinu. Og til að tryggja aukið jafnræði meðal barna þörf fyrir markvissa vinnu sem miðar að því að draga úr fordómum, auka samheldni og nýta gögn stöðu barna og móta svo markvissa stefnu með virku samráði við börn. Og þegar kemur að þessari stefnumótun mikilvægt að Reykjavík safni upplýsingum lífsskilyrði barna og haldi til haga í gagnagrunni. Með svona gagnagrunni getum við greint viðkvæma hópa og þar af leiðandi beitt markvissum aðgerðum til að bæta stöðu þeirra. Og svo mikilvægt að borgin nálgist þessa hópa og eigi við á raunverulegt samtal og samráð. Af því að þekking þessara hópa sem þeir búa yfir ótrúlega mikilvæg og nýtist okkur við að vinna gegn mismunun. Og ég sé það í þeirri vinnu sem núna stendur yfir í ágætum stýrihópi aðgerðir gegn ofbeldi sem ég í hluti af ásamt öðrum hér, að okkur vantar gjarnan betri gögn og betri yfirsýn. Í 4. lagi þá unnið á grundvelli 12. greinar sáttmálans sem fjallar þátttöku barna. Barnvæn sveitarfélög eiga að hafa skýra og markvissa ferla fyrir samráð við börn og ungmenni vegna mála sem eru tekin fyrir innan stjórnsýslunar.
og þá mikilvægt að skoða hvort að þær leiðir eða aðferðir til þátttöku sem í boði fyrir börn og ungmenni í Reykjavík séu aðgengilegar öllum börnum. Við þurfum að skoða hvort að það sé erfiðara fyrir ákveðna hópa að taka þátt. Börn með greiningar eða skerðingar, börn af erlendum uppruna og yngri börn eru oft ólíklegri til þess að taka þátt í skipulögðum samráðsvettvöngum eins og ungmennaráðum. Formlegar boðleiðir þurfa að vera til staðar milli ungmennaráðs og kjörinna fulltrúa en líka embættismanna sveitarfélagsins. Og sömuleiðis þarf samráð við ungmennaráð að vera í föstum skorðum og með reglubundum hætti og við vitum að margt af þessu erum við að gera vel hérna í borginni en við sjáum samt að samfélagið á fleygiferð og við þurfum að vera opin fyrir nýjum leiðum til þess að tryggja þetta markmið. Í 5. og síðasta lagi horft til 6. greinar sáttmálans sem snýr að lífi og þroska barns og til þess að sveitarfélag sé barnvænt samkvæmt þessu ekki nóg að stefnur, reglur og ákvarðanir taki mið af barnasáttmálanum. Það þarf að tryggja að umhverfi, viðhorf, stjórnsýsla og þjónusta sé barnvæn og taki mið af þörfum og hagsmunum barna. Og það gefur auga leið að það brýnasta þjónusta sem ætluð börnum sé barnvæn, til dæmis barnaverndin og félagsþjónustan. En þá líka að vera auðvilt fyrir börn á öllum aldri að leita sjálf til starfsfólks sveitarfélagsins og fá leiðbeiningar og ráðgjöf án aðkomu foreldra. Og það þarf líka að tryggja að þau svið eða stofnanir sem ekki hafa augljósa tengingu við börn tilengi sér barnvæna nálgun. Umhverfis- og skipulagssvið eða fjármálasvið sveitarfélagsins ættu ekki síður að vera þáttakendur í að tilenga sér barnvæna nálgun en skóla- og frístundasvið eða menningar- og íþróttasvið, hvað þá barnaverndin. Forseti, þegar við hugsum borgina út frá börnum, þá bætum við borgina fyrir okkur öll. Umferðin verður öruggari, opin svæði verða grænni og þjónustan manneskjulegri. Það sem að henta börnum, það hentar samfélaginu í heild. Þetta vitum við. Og þegar börn upplifa að rödd þeirra skiptir máli, þá lærast lýðræðisleg gildi frá unga aldri. Og eins og heimurinn að þróast þessi misserinn, þá held ég að sé ekki vanþörf á því að ala upp lýðræðislega þenkjandi kynslóð. Þetta ákveðin fjárfesting í börnum, kostnaðurinn ekki mikill og þetta eru einhver stöðugildi, hugsanlega 2-3, það fer eftir því hvað UNICEF telur sig þurfa til þess að þjónusta Reykjavíkurborg þegar í innleiðingu á þessu verkefni. Og ég held að svo fjárfesting sé góð þegar við horfum til framtíðar. Forseti, við gerum margt mjög vel þegar kemur að börnum í Reykjavík og ég ekki með þessari tillögu og við í Framsókn að gera lítið úr því sem við erum að gera. Við vitum hins vegar að við getum gert margt miklu betur og það að gangi inn í þetta verkefni mun ekki á einum degi gjörbylta samfélaginu hér í Reykjavík og bæta líf barna á fyrsta degi. En þetta samt sem áður verkefni sem hefur sannað gildi sitt víða annar staðar. Þetta einhvers konar bátur sem að við getum hoppað upp í og látið vegvísana sem að barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna vísa okkur veginn. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og börn í Reykjavík. Við í Framsókn leggjum í dag til að Reykjavíkurborg verði barnvæn borg og taki þátt í verkefni UNICEF og félagsmálaráðuneytisins barnvæn sveitarfélög sem felur í sér markvissa innleiðingu barnasáttmálans í allar stjórnsýslu og starfsemi borgarinnar. Að vera barnvænt sveitarfélag felur í sér skuldbindingum að við hugsum borgina í gegnum augu barnsins og höfum hagsmuni þeirra ávallt að leiðarljósi í ákvörðunartöku og veitingu þjónustu. Grundvallarreglur barnasáttmálans sem jöfn réttindi barns, það sem barninu fyrir bestu, rétt þeirra til lífs og þroska og rétt þeirra til þátttöku verða þannig rauði þráðurinn í öllu því sem við gerum. Með því ég ekki að segja að við höfum ekki fylgt barnasáttmálanum, en með þátttöku skuldbundum við okkur til að gera allt sem við getum til þess að það sé gott að vera barn í Reykjavík. Það þannig að flest, ef ekki allt í borginni, snerti líf barns.
Setjum okkur í spor barns. Það vaknar á morgnana, tekur bakpoka sinn og heldur út í daginn. Það gengur í gegnum hverfi sitt á leið í skólan, sér húsin, göturnar, leikvöllin, skólan sinn, íþróttafélagið og félagsmiðstöðina. Allt sem við á vettvangi borgarstjórnar höfum ákveðið að það skuli vera eins og það er í dag. Barnið upplifir hvort það sé öruggt að fara við götuna, hvort það er öruggan stað í hverfinu og hvort það sé með rödd í samfélaginu. Þegar það kemur ákvörðunum sem snerta líf þess. Þetta er eftir vill kjarninn í umræðun okkar í dag. Hvernig upplifa börnin borgina og hverfið sitt? Og hvernig hefur við sem teljumst fullorðin skipulagt borgina fyrir börnin? Og hvernig getum við tryggt að svo upplifun sé góð, örugg og hvetjandi til þátttöku í samfélaginu? Við segjum ofta að gæði samfélags séu mæld eftir því hvernig við hlúum að börnunum okkar. Þetta er ekki bara falleg setning, heldur prófsteinn á manngildi okkar, hvar við setjum forgangsröðuna. Því þegar börnunum líður vel, þá líður samfélaginu vel. Og þegar börn finna að þau skipta máli og geti haft áhrif á þeirra nærsamfélag, þá verður börnin okkar betri, mennskari. Börn er ekki aðeins framtíðin, þau eru nútíðin, þeir lifa hér og nú í borgin okkar og upplifa daglegar ákvarðanir sem við tökum hér í þessum sal. Þegar við ákveðum hvernig nýtt hverfi er byggt, þá skiptir máli hvort börn geti leikið sér örugg í nágrenni við heimilið sitt. Þegar við ákveðum hvernig samgöngur eru skipulagðar, þá skiptir máli hvort barn getur hjólað öruggt í skólan. Allt sem við gerum hér, frá fjárhagsáætlunum til skipulagsmála, hefur áhrif á börn. Þá skiptir máli hvort að börn upplifa að þau hafi rödd, að þau hafi réttindi og að réttindi þeirra séu virt. Þegar við ákveðum hvernig hverfi eru skipuleg, hvernig samgöngur eru hannaðar, hvernig þjónusta er veitt í skólum, frístundaheimilum og félagsmiðstöðum, þá upplifum við það ekki með sama hættu og börn. Og það sem fyrir okkur kann að vera lítið atriði í fjárhagsáætlun eða skipulagsáætlun getur haft afgerandi áhrif á líf barns. Þess vegna skiptir máli að við hugum alltaf á því hver afleiðing ákvarðana og þjónustu borgarinnar er á börn. Lengi býr að fyrstu gerð og þar á forgangsröðunum að liggja. Það er þess vegna sem við í Framsókn leggjum til að Reykjavíkurborg taki skrefið og verði barnvænt sveitafélag samkvæmt alþjóðlegu verkefni UNICEF Child Friendly Cities Initiative. Í einföldu máli þýðir það að við skuldbundum okkur sem borg til að setja börnin í forgang í allri stefnumótun, í öllum ákvörðunum og í allri stjórnsýslu. Verkefnið er ekki bara eitthvað sem hægt er að hengja upp á vegg í fallegum ramma og segja við erum barnvæn borg. Heldur krefst verkefnið nýrar hugsunar, að við setjum upp ný gleraugu, barnaréttindagleraugun og ákveðum að horfa borgin okkar með þeim augum í öllum málum. Og við eigum ekki að taka þetta skref ein. Börnin í borgin hafa kallað eftir þessu. Reykjavíkurráð ungmenna hefur lýst opinberlega yfir stuðningi við það að Reykjavíkurborg hefji þessa vegferð. Það segir okkur að þau vilja að við tökum þetta alvarlega. Þau vilja að við hlustum á þau vilja að borgin sé mótuð út frá hagsmunum þeirra. Við í Framsókn erum þeim innilega þakklátt. Við Reykjavíkurráð ungmenna vil ég segja, takk fyrir að nýta ykkar rödd. Þáttaka ykkar er algjör lykilforsenda þess að við getum orðið barnvæn borg. Og raunar er skýr krafa að við höfum ykkur með í ráðum við innleiðingu verkefnisins. En það er líka mikilvægt að minna á að Reykjavík hefur stigið mikilvæg skref. Við höfum innleitt réttindaskóla og frístund UNICEF þar sem barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna hefur verið tekin í leik- og grunnskóla, frístundaheimili og félagsmiðstöðvar. Það er vel, en nú er komin tími á næsta skref. Forseti ágæta borgarstjórn, eins og kollegi minn borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson kom inn á, er aðeins ein höfuðborg á Norðurlöndunum sem er hlotið viðurkenningu UNICEF sem barnvæn borg og það væri mikill heiður falinn í því að Reykjavík verði önnur. Ekki vegna þess að í því felst ákveðin táknræn viðurkenning, mun frekar vegna þess að það veri raunveruleg skuldbinding og yfirlýsing til barna í borginni að þau og þeirra rödd skipti máli. Þótt ríki beri formlega ábyrgð á því að Ísland uppfylli barnasáttmálann, þá vitum við án sveitarfélagana náum við ekki uppfylla sáttmálann. Og sem höfuðborg og stærsta sveitarfélag landsins ber Reykjavík ríka ábyrgð á farsæld barna og réttindum barna sé uppfyllt
í allri stjórnsýslu borgarinnar. Við eigum að ganga undan með góðu fordæmi. Ákvörðun að taka þátt í verkefninu Barnvænt sveitarfélag pólitísk afstaða að réttindi barna skipti okkur máli. Við í Framsókn vonum að borgarstjórn geti sameinast tillöguna og sameinast að setja börnin í borginni í forgang. Reykjavíkurborg hafa metnað til þess að vera leiðandi á meðal borga á heimsvísu þegar kemur á innleiðingu barnasáttmálans og þar með réttindum barna. Stærsta viðurkenning okkar sem borg var ef barn sem orðið fullorðið geti sagt: ég ólst upp í borg sem hlustaði á mig, ég ólst upp í borg sem setti okkur börnin í fyrsta sæti. Það verður mesta hrósið sem Reykjavíkurborg geti nokkur tíman fengið. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Sabine Lefskov, borgarfulltrúi. Forseti, ég fagna þess að við séum hér að ræða barnvæna Reykjavík og hvað felst í þessu skjali. Í þessu skjali sem fyrst og fremst til grundvalla hér barnasáttmálinn Sameinuðu þjóðanna. Við lifum á tímum þar sem mannréttindi eru talin valkvæð af mörgum. Í greinargerðinni sem fylgir þessari tillögu kemur fram að við þurfum að ná pólitískri sátt, að minnsta kosti að standa vörð þau grundvallarréttindi barna sem eru ávarpað í þessum sáttmálum og tryggja að þau séu innleidd í allri stefnumótun og þjónustu. Í raun þetta þýðingarverkefni, hvernig við þýðum þessi prinsip yfir í raunverulegu þjónustu við raunveruleg börn og fjölskyldur þeirra á öllum starfsstöðum og sviðum okkar. Forseti, ég held, eða ég viss að við sem hér sitjum viljum öll að Reykjavíkurborg sé barnvæn. Það er ég sannfærð og þá er ég að tala öll börnin, líka eða kannski sérstaklega börn sem eru fátæk, börn sem eru fötluð, börn sem eru með fjölbreyttan menninga- og tungumálabakgrunn, börn sem eru hinsegin, börn á flótta, börn sem af einhverjum ástæðum eru jaðarsett og þurfa mikilli þjónustu að halda. Þessi börn eru og skulu vera aðalprófsteinn, hvort við séum barnvæn borg eða ekki. Þessi börn þurfa að vera mælikvarðinn okkar hvað við erum komin langt á því að innleiða barnasáttmálinn. Þessi börn þurfa að vera í kjarnanum þeirra samfélagslegri og pólitískri sátt sem fjalla í þessari tillögu. Það er svo margt þarna sem ég get tekið undir. Það er mikilvægt að byrja á því að kynna sér ítarlega hvað við séum að tala hér og hvað innleiðing barnasáttmála þýðir fyrir borgina, fyrir börn og fjölskyldur, fyrir hver einasta svið og starfsstöð okkar hér, ekki bara skóla- og frístundasvið, heldur velferðina, uskið, menninga- og íþróttasvið, jafnvel miðlæga stjórnsýslu eða heilbrigðiseftirlitið. Nokkur sveitarfélög hér á landi hafa fengið þessa vottun og verst væri einmitt að heyra betur frá þeim hvernig hefur gengið og hvernig framhaldið hefur verið. Sérstaklega það kemur til ákveðins bakslags eins og við höfum séð í alls konar málaflokkum tengd börnin á síðustu árum. Eftir að Alþingi lögfesti samninginn Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins árið 2013 byrja Reykjavíkurborg leið að vinna að því að innleiða þeir skuldbindingar sem felast í því. Strax 2014 kortlögðum við alla þjónustu sem snúa að þessum skuldbindingum. 2016 skilaði svo starfshópur auki lýðræði barna og ungmenna í skóla- og frístundastarfi skýrslu og tillögur markvissa innleiðingu barnasáttmála í öllu starfi á vegum skóla- og frístundasvið. Það með talin formlegt samstarfi UNICEF. Þessi innleiðing réttindaskólan þar sem við höfum gefið mikið í einmitt á síðasta ári með nýjum samningum við UNICEF, næri við leikskóla, grunnskóla, frístundaheimili og félagsmiðstöðvarmenn Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi og formaður skóla- og frístundaráðs fara nánar yfir stöðuna þar. Skóla- og frístundasvið hefur svo sannarlega lyft grettistaki í þessum málaflokki og bara í gær fékk ég að sitja fund Reykjavíkurráðs ungmenna og get borið vitni yfir hversu vel okkur hefur tekist að stuðla lýðræðislega þátttöku ungmenna
sem eru í stakk búin svo sannarlega að standa vörð sinn réttindi og hagsmunir. Forseti, ég að reyna að ná hér utan stærra samhengi hér og verð þess vegna líka að nefna Betri borg fyrir börn. Þetta verkefni hefur gerst meira en að halda utan börn og fjölskyldur sem þurfa mest á því að halda, heldur hefur það breytt stofnanaminni okkar. Það hefur innleitt og styrkt nálgun sem heilstætt og vinnur þvert á sviðana og þetta nákvæmlega það sem borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur talað hér mikið Þetta sjáum við víðar. Ég nefni til annað hérna dæmi sem starf forvarnafulltrúans okkar sem starfa þvert á sviða milli skóla, frístund, velferðar, menningar, íþróttasviðinu. Við þurfum að nýta okkur þennan hugsunarhátt í þessu verkefni en tillagan leggur einmitt áherslu á innleiðingu þvert á sviðana og þess vegna tel ég það árangursríkt að fela mannréttindaráð að taka næstu skrefin og mikið áhugi þar. Tilgangan gengur út af tvennt, að vera barnvæn borg per se, en líka fara í þessi vottunarferill. Þess vegna til ég rétt að skoða hversu langt við erum komin með þeim verkefnum sem við erum nú þegar að vinna á þessari vegferð. Vottun réttindaskóli er ekki það sama og barnvænt samfélag og vottunarferill þar, en snerti þetta á mörgu leyti á sviði skóla- og frístundastarfsins. En vottun á starfsstöðum þvert á sviðana er eitthvað sem við vinnum mjög mikið með sem eru í mannréttindaráðinu og dæmi sem ég get nefnt þar er regnbogavottun. Þannig að setja slíkt í fasta ferla, fara í gegnum öll skrefin með aðstoðsérfræðing getur haft langvarandi áhrif af menningu starfsstöðvarinnar. Forseti, ég legg þess vegna til málsmeðferðartillögu sem snýst að halda áfram þessari vinnu og þessa undirbúningsvinnu sem er nefnd í tillögunni hér og það slagt til að fela mannréttindaráði að meta stöðu á innleiðingarferli barnasáttmálans og hvaða viðbóta ávinningur felist í vottun barnvænt samfélag. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir góðar ræður og ég held við flest getum tekið undir allt sem hér hefur komið fram og líka þakka fyrir að þetta málefni sé tekið upp á dagskrá. Ég ætla aðeins að fara bara yfir svona söguna og hvað hefur verið gert í ferlinu. En það Alþingi Íslands lögfesti samning Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins 2013, 2014 í tilefni lögfestingarinnar skipaði borgarstjóri starfshóp en hlutverk hópsins var að vinna samantekt á þeim þáttum stjórnsýslu og þjónustu Reykjavíkurborgar sem snúa skuldbindingum sem leiða af lögfestingu barnasáttmálans. Meðal tillagna hópsins var að innleiðing tæki mið af reynslu annarra þjóða og þekkingu sem þegar er til á vegum UNICEF. Þar sem til er innleiðingaráætlun sem sniðin er að sveitarfélögum undir heitinu barnvænt samfélag. Á fundi skóla- og frístundaráðs þann 14. október 2024 var lagt fram minnisblað sviðsstjóra skóla- og frístundasviðs réttindaskóla, réttindafrístund og réttindaleikskóla og stöðu innleiðingar á barnasáttmálanum í starfi skóla- og frístundasviðs í samvinnu við UNICEF. Ásamt drögum að samkomulagi UNICEF á Íslandi og skóla- og frístundasviðs. Það sannarlega ánægjulegt að sjá að það fullu vilji hjá skóla- og frístundasviði að tryggja að öll starfsemi sviðsins muni taka mið af þeim skuldbindingum sem leiða af lögfestingu samningsins.
Og það ánægilegt að fá það staðfest hvað vel gengur hjá skóla- og frístundasviði að fylgja eftir lögfestingu samningsins. Og ég vil í þessu tilefni nefna bara nokkru dæmi hvernig gengur. Og hér get ég nefnt það að til 31. júlí, ég ekki með nýjustu tölur, en júlí 2024, þá voru eftirfarandi frístundarheimili þegar þau höfðu og félagsmiðstöðvar í Reykjavík þegar hlotið viðurkenningu sem réttindaskólar og réttindafrístund UNICEF. Og þar ber að nefna Laugarnesskóli, frístundarheimili Dalheimar og Laugalækjarskóli, ég ætla ekki að lesa alveg nákvæmlega, og Laugó fekk viðurkenningu 2018, síðan alltaf endurmat, þá átti að stefna á hefja endurmat 2024. Vesturbæjarskóli og frístundarheimili Skýjaborgir hafa fengið viðurkenningu, Melaskóli og Selið, Hagaskóli og félagsmiðstöðin Frosti hafa fengið viðurkenningu, Grandaskóli og frístundarheimili Undraland, frístundarheimili Frostheimar fengu líka viðurkenningu, hafa fengið viðurkenningu, Engjaskóli og frístundarheimili Brosbær fengu viðurkenningu 2023, Bogaskóli og frístundarheimili Hvergiland hafa líka fengið viðurkenningu. Mörg, þegar þarna var komið 2024, þá voru mjög margir frístundarheimili og félagsmiðstöðvar í innleiðingarferli, svo væntanlega hefur mikið bæst við þennan lista og ég hefði bara þurft að kalla eftir því, en því miður ekki með það. En þarna 2024 þá hefðu 5 leikskólar í Reykjavík, Laugasól, Vinagerði, Ungbarnaleikskólinn Bríetatúni, Gullborg, Ævintýraborg við Eggisgötu fengu viðurkenningu sem réttindaskólar UNICEF á leikskólastigi vorið 2024. Og undanfarið ár hafa UNICEF á Íslandi, Háskóli Íslands og SFS og þess 5 leikskólar unnið að því að aðlaga réttindaskóli UNICEF að leikskólastarfinu. Ég ætla nú ekki að draga þetta neitt lengur með því að telja frekar upp, en ég vil bara leggja áherslu á það að við í Flokki fólksins höfum lengi talað fyrir því að klára innleiðingu barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og meðal annars því til vitnis þá lagði Flokkur fólksins til í byrjun árs 2022 að samþykkt yrði að skipa stýrihóp sem hefði það hlutverk að leggja mat á hvað vanti upp á til að hægt verða innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í Reykjavík. Og það er náttúrulega ekki nóg að vel sé gert á skóla- og frístundasviðið og því fagna ég því að Mannréttindaráði verði falið að meta stöðuna á innleiðingarferli barnasáttmálans og treysti Mannréttindaráði vel til að skoða hversu langt innleiðing barnasáttmálans sé komin þvert á svið og starfsstöðvar borgarinnar með sérstöku tilliti til jaðarsettra hópa barna. Þá verður hægt að meta viðbótarávinning sem felst í vottunarferli vegna barnvæns sveitarfélags og ákveða svo næstu skref. Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvarar, Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu og ákveðna stuðningi við þetta verkefni, en mér langaði að spyrja svona ljósi þess að Flokkur fólksins hefur áður talað fyrir því að innleiða barnasáttmálann og fyrir barnvæn með sveitarfélögum. Hvers vegna ekki að samþykkja þessa tillögu? Af því að það liggur fyrir með samþykkt tillögunar að það felur í sér ákveðna greiningu á stöðu innleiðingar barnasáttmálans. Það bara liggur ljóst fyrir að við samþykkjum þetta verkefni, þá þarf að greina á stöðunum eins og hún er til þess að geta klárað að innleiða barnasáttmálann. Þannig að ég velti fyrir mér hvers vegna ekki að samþykkja þetta, af því að svo mun greiningin hvort þið eiga sér stað.
Forseti. Það var, til að vera alveg með það, þá var það bara samkomulag að þetta væri besta niðurstaðan, að fara í þessa greiningu. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni. Magna Agna og Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt svar og hreinskilina. Það sem að kannski stendur þá eftir hvers vegna meirihlutinn ákveður það að segja ekki bara já, við ætlum að fara í þessa markvæðis innleiðingu, það mun. Við viljum það öll held í þessu sal, ég hef ekki heyrt neitt mótmæla því, en þetta landslög barnasáttmálinn og við viljum að hann sé í hávegum hafður hér og hann á að vera það samkvæmt lögum. Af hverju ekki bara að segja já, við ætlum að gera þetta. Þetta verður okkar forgangsröðun af því að börnin okkar skipta máli, þau eru í forgangi í okkar stefnumótun og svo á sín innleikinn sér stað og þessi greining hluti af því. Þetta vegna þess að þetta mál kemur frá minnihlutanum? Magna Agna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni. Svara þá andsvari öðru sinni Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, við teljum að þetta sé réttur farvegur fyrir tillöguna. Þannig að, já, þarf ekki að hafa neitt meira það að segja. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og næsta á mælendaskrá Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég vil þakka kærlega fyrir þessa tillögu sem fram komin það mikilvæga mál að huga að hagsmunum barna, alla ákvarðanatöku í borginni og mér finnst það bara jákvætt að við getum sameinast að vinna að verkefnum sem að ganga þvert á öll svið borgarinnar og hagur barna, þeirra velferð eitthvað sem skiptir okkur öll máli. Mér finnst bara óbærslega mikilvægt að innbrá því að þegar við erum að tala einhvers konar vottanir eða slíkt að það séu þá verkefni og umgjörð sem að skila raunverulegum árangri, að fara sér vel með fé við þær ákvarðanir og að þær skili okkur því sem við viljum sjá, vegna þess að við erum sannarlega öll sammála að barnasáttmálinn og hagur barna eitthvað sem að við viljum vinna að hér í borginni og setja í fyrsta forgang í öllu sem við gerum. Ég held að við séum hjartalega sammála það þvert á alla flokka hér sem vel og mikilvægt og að við séum þá raunverulega að gera það með þessum vottunum og þær skil árangri og ég treysti Mannréttindaráði til þess að meta það hvernig gengur og hvort að þetta sé leiðin sem að gott að fara í því og myndi ég styðja það ef það þá niðurstaðan. Mér finnst líka vera mikilvægt að við munum þá það að þegar við erum að tala hagsmuni barna og hvað börnunum fyrir bestu, að þá verðum við ekki bara að tala það á tyllidögum eða upp í pontu þegar við erum að tala barnvæn sveitarfélög, við verðum líka að tala það þegar við erum að taka ákvarðanir öll möguleg mál. Eitthvað sem mínu hjarta mjög nærri til dæmis umferðaröryggi barna, þegar við höfum verið að lækka hraða til þess að börn séu örugg þegar þau eru að ganga til skóla eða frístundar, þegar við erum að bæta gönguþveranir og veita fjármunum í það, þegar við erum að veita fjármunum í að bæta öryggi fyrir óvarða vegfarendur. Þá eru mér börnin efst í huga við slíka ákvarðanatöku og mér finnst bara óbúslega mikilvægt að höfum það í huga þegar við erum að fjalla mál, hvað við erum raunverulega að tala og það ekki bara hægt að tala að við viljum barnvæn sveitarfélög ef við kjósum svo gegn raunverulegum aðgerðum sem að bæta aðstæður fyrir börn og velferð fyrir börn. Og þá snýst það líka því þegar við erum að innheimta gjöld til þess að standa undir þeirri nauðsynlegu þjónustu sem góð þjónustu við börn krefur okkur sem dæmi, þegar við erum að fjölga stöðugjöldum hjá barnavernd til þess að geta varið betur börn í borginni, þegar við erum að veita betri þjónustu í skólum borgarinnar, talmeinaþjónustu og aðra slíka skólaþjónustu sem nauðsynleg fyrir börn og mjög mikilvægur grunnur að góðri framtíð fyrir börn. Þá það ekki eitthvað sem kippt upp úr
engu. Við verðum að ráðstafa fjármunum í það, við verðum að forgangsraða fjármunum í það og við verðum að innheimta gjöld til þess að hægt að standa undir slíka þjónustu. Það gerist ekki að sjálfur sér og það er ekki hægt að tala að ætla hag barna hið besta og vilja svo ekki taka ákvarðanir sem að gera slíkt til sama. Ég bara kalla eftir því að fólk láti knéfylgja kviði í ákvarðanatöku sem að við stöndum frammi fyrir á hverjum degi hér í þessari borg og ekki bara þegar það hentar að tala börn. Það verður þá bara að vera eitthvað sem að gegnumsýrir alla hugsun, alltaf. Og það er þannig hjá mér og ég biðla til ykkar að hafa þetta í huga en þakka aftur fyrir tilhuguna, fyrir áhugan á þessu viðfangsefni. Það er mjög mikilvægt og það er ánægjulegt að við séum sammála það. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Þá er það borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson sem veitir ansvar. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum Dóru Björk fyrir sitt erindi. Við erum stöðra þannig að allir eru sammála einhvern veginn þessa tillögu og ágæti hennar og þá stendur eftir farvegurinn sem er verið að tala og í tillögunni er sérstaklega tekið fram að það eigi að greina hver er ávinningurinn, þannig að ég sé ekki alveg ástæðuna fyrir því að okkur er ekki hægt að samþykkja þessa tillögu bara hér og nú í staðinn fyrir að vísa hana í mannréttindaráð og kannski bara myndi fá að kalla eftir viðbrögðum Dóru við því. Takk. Aðalsteinn Sverrir Guðmundsson, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar og svarið þá ansvari borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, það er hægt að gera marga hluti við góð mál. Ein leiðin er svo að greina þau á faglegum grunni innan þeirra ráða sem eru faglega hér til þess að greina slík mál og vinna þeim framgöngu og þess vegna til ég að bara vera faglegt og gott að vísa þess til mannréttindaráðs og geti þá metið stöðu mála og hvort að þetta sé talið bæta miklu við þar sem að nú þegar er gert og verði það niðurstaðan þá mun ég sannarlega styðja hana. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni eða? Já, takk. Borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Ég þakka kærlega fyrir svarið. Ég vil bara aðeins fá að lesa bara úr greinargerðinni sem fylgdi tillögunni. Þar er sagt með leyfi forseta að tryggja aðkomu barna og ungmenna að vinnunni og móta tillögum formlegu innleiðingu á verkefninu. Þannig að ég enn og aftur svona eiginlega er svolítið hissa á því að það sé ekki hægt að samþykkja þetta hér og nú. Takk. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, við lokið að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, það er niðurstaða samstarfsflokkana að það sé faglegt og gott að vísa þessari tillögu með sinni ágætu greinargerð til mannréttindaráðs, til meðferðar og mats. Og þar sem að þetta verður sannarlega skoða ofan í kjöln. Mannréttindaráð er okkar ráð sem að fer með þennan málaflokk og það er bara eðlilegt og gott að gera það. Og ég til enga ástæðu til að rökstyðja nýtt fremur. Það hefur verið hægt að vísa þessu að gera eitthvað annað við þetta. Þetta er niðurstaða samstarfsflokkana og við stöndum við hana. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið að svara ansvar öðru sinni, veitir þá ansvar borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, takk fyrir virðulegi forseti. Það vakti athygli mína í ræðu borgarfulltrúa Dóru Björkar Guðjónsdóttur að hún talaði eins og við hefðum ekki alltaf börn í huga varðandi alla okkar ákvarðanatöku. Það sem að þessi tillaga byggir á og í rauninni barnvænt samfélag byggir á og sérstaklega kom í ljós þegar að Akureyri tók upp það að gera barnvænt samfélag og meira segja var þá bæjarstjórnin, börn komu á ákvarðanatökur sem voru þar og voru sérstaklega ýmis atriði sem enginn hafði hugsað út í. Þannig að grundvöllurinn í því er að fá börn að ákvarðanatöku á öllum stigum málsins og þess vegna finnst mér mjög skrítið að vísa sér til mannréttindaráðs en ekki til skólafrístundar
og eða hins vegar til Thomsen sem að sér lýðræðismálin. Ég skil ekki alveg en ég sem sagt ætla ekki að setja mig upp á móti því en mér finnst einhvern veginn eins og það sem kom fram í máli þínu og þá einhvern veginn hafur gefið það í skyn að við séum ekki alltaf að hafa í huga börnin og kannski þar af leiðandi fannst mér vera grundvallar misskilningur á því út af hvað það gengur. Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Forseti minnir borgarfulltrúa á að ávarpa borgarfulltrúa með fullu nafni og starfstitli en svarar þá ansvari borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég ætla rétt að vona að það að samþykkja þessi tillögu myndi breyta einhverjum okkar verklag og að sé þá eitthvað sem að betur getur farið í þessu sem að sé grundvöllur fyrir því að hér sé lagt fram að verða þátttakandi í þessu verkefni en ég held að það sé allir gangur á því hversu mikið fólk hefur málefni barna í huga af sína ákvarðanatöku. Ég lýsti yfir að ég hef það mjög ofarlega í huga en mér finnst stundum, og ég ekki að vísa í sérstaklega til Framsóknar ef það var það sem var undir í því, að mér finnst misjafnt hversu sterkt leiðarstef það við ákvarðanatöku fólks og það getur jafnvel verið þannig að fólk tala börn á þess að raunverulega vilja styðja þau mál sem að skiptir bæði þau máli og skiptir máli varðandi þeirra velferð og það var bara það sem ég átti við og var ekki sérstaklega að vísa til tillöguflytjenda eða neitt slíkt í því tilliti og bara fagna því að ég gott samráð við börn ég alltaf stutt að vinna framgöngu þeirra hugmyndsögum hinga að koma á vettvangi til dæmis ungmennaráða og bara ég held að sé örugglega mjög gott og margt gott í þessu verkefni og getur vel verið að það bæti einhverju mikilvægu við hjá okkur. Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar, þá telst ansvörum lokið undir þessari ræðu og forseti tekur örstutt fundarhlé.
Þá fundi framhaldið í borgarstjórn klukkan 17:56 og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, sem hefur fallið frá orðinu. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, já, það ekkert nýtt svo sem undir sólinni. Við erum ofta að ræða tillögur sem að koma upp aftur og það eins með þessa tillögu. Ég man eftir því að kjörtímabili 2014 til 2018 að þá voru Vinstri græn í meirihluta með Bjartri framtíð, Pírötum og Samfylkingunni. Ég var þá varaborgarfulltrúi, ekki það að ég sé að fara í einhverjar söguskýringar hérna í dag, en þá var lögð fram tillaga 2. september 2014, tillaga borgarstjóra að vegna lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins að þá með leyfi forseta samþykki borgarráð að stofnað verði starfshópur með aðkomu fulltrúa skóla- og frístundasviðs, velferðarsviðs, ITR, menningar- og ferðamálasviðs og embætti borgarlögmanns. Og starfshópurinn skal leita erlendra fordæma, eiga samráð við UNICEF og Íslandi og vinna samantekt á þeim þáttum í stjórnsýslu og þjónustu borgarins sem snúa skuldbindingu Reykjavíkurborgar gagnvart lögfestingu samningsins. Og þar með hófst sú vegferð að gera Reykjavíkurborgar barnvænu samfélagi og tvinna það inn í alla þætti Reykjavíkurborgar, í skólana og hvaðeina inn í stjórnkerfið. Þetta var samþykkt 2. september 2014. Svo þetta tekur allt sinn tíma og 2018, 17. maí, þá liggur fyrir minnisblað samning skóla- og frístundasviðs við UNICEF réttindaskóla og réttindafrístund. Þetta 2018. Og þetta var allt eðli málsins samkvæmt að því að Alþingi lögfesti barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þannig að Reykjavíkurborg var tilbúin og greip þetta og ýtti þess að stað með tillögu borgarstjóra þarna 2014 á haustmánuðum og svo var haldið áfram og það voru gerðir samningar við UNICEF til þess að halda utan þetta varðandi innleiðinguna og yfirfæra verklag og vinnubrögð sem að þessu tengdust til þess að við værum stolt af því að fullgilda barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og að við myndum síðan að lokum bara innleiðan. Svo 10. mars 2017 þá kemur svona yfirlit yfir verkefnin á árinu 2017 og þar með leyfi forseta tímabundin ráðning verkefnastjóra sem studdur á teymi SFS. Verkefnahópur barnasáttmála skipaður tengiliðum á öllum sviðum og skrifstofum. Ráðgjöf frá Lundi vegna lýðræðisvinnu með börnum og unglingum. Samstarfi UNICEF réttindaskóla. Ungmennaþing og fræðsla til starfsmanna SFS gildi lýðræðisvinnu og tímabundin ráðning umboðsmanns ungmenna í einn borgarhluta í hlutastarf. Tilvitnun lýkur. Þannig að það hefur strangt tekið aftur í tíman í fortíð, eins og maður segir, verið unnið að þessu. Og svo velti maður auðvitað fyrir sér hver missir hvaða bolta og akkur fatast verkefnum flugið. Ég veit það ekki. Það vegna þess að það þurfa alltaf eldhugar að grípa allt og leiða það áfram. Það ekki bara nóg að við samþykkjum eitthvað og svo það bara done deal, slam dunk. Það ekki þannig. Það þarf ykkur alltaf að fylgja þessu eftir. 25. maí 2018 þá erum við reynda komin að lokum kjörtímabilsins, þannig að þið sjáið að þetta hefur tekið allt þetta kjörtímabil 2014 til 2018 og innleiðingin. Og þá aftur eru lögð fram drög að samkomulagi við UNICEF að halda þessu verkefni áfram gangandi til 2018. Það gerðu við auki. Þess gaman að segja frá því að Sjálfstæðisflokkurinn satt hjá þennan ágæta dag 25. maí 2018. Og svo liggur samkomulagið fyrir og það var undirritað þarna 18. maí 2018 og svo væri bara ágætt að því að
Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi fór ágætlega yfir það hvaða skólar eru að vinna að þessu meðal annars sem kom fram í máli hennar. Og það eru ýmsir skólar sem eru auðvitað að starfa samkvæmt þessum markmiðum sem bara hið besta mál. Þetta dálítið eins og greinfána á skólarnir. En þá spurningin aftur, hvað það sem að gera Reykjavíkurborg að barnvænu samfélagi? Það að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna að fullu? Já, það geti verið það. En það sem mestu máli skiptir að starfa eftir því. Að við séum öll á sömu blaðsíðu að starfa eftir því. Það þarf að vera dálítið real talk líka, með leyfi forseta, þó ég viti að íslenska sé ræðumálið okkar. Þannig að ég klóra mig stundum í kollinum. Auðvitað viljum við við viljum taka í fangi góð verkefni og sjá þau raungerast, en við viljum líka fá afrakstur þeirra. Við viljum að þau skipti máli. Og ég veit ekki hvort að við séum betur sett með því að bara samþykkja þessa tillögu aftur, eða hvort að við séum betur sett með því að segja, heyrðu, hvað fór úrskeiðis hérna? Þessi tillaga frá 2014, hún í vinnu einhvers staðar? Hverjir eru að sinna henni? Getum við kortlagt þetta, fengið eitthvað yfirlit og hvar þurfum við að bæta okkur og hvað þurfum við að gera? Þetta eru mínar vangaveltur. Hér liggur fyrir málsmeðferðartillaga að vísa þessu inn til umræðu og yfirlegu í mannréttindaráði. Ég mun alveg samþykkja hana. En oft fæ ég það á tilfinninguna að það sé mikill tvíverknaður í borgarstjórn og það séu allir að rembast eins og rjúpan við staurinn að vera the only gay in the village. Af hverju getum við ekki með sómasamlegum hætti iðka það sem að við sannarlega samþykkjum í fortíð ef að það á við í dag? Af hverju erum við ítrekað að samþykkja aftur tillögur sem að ættu strangt til tekið, sem að hafa verið samþykktar í fortíð og ættu strangt til tekið að vera í vinnu? Og þá velti ég fyrir mig, það kannski í vinnu? Hvað verið að gera? Vitið þið það? Ég myndi gjarnan að minnsta kosti vilja fá svör við þeim spurningum áður en að við erum að samþykkja bara eitthvað út í bláinn. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi við lokið máli sinni. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og tekur það til máls Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu. Mig langar þó að leiðrétta ákveðinn misskilning. Hér enginn efast mikilvæg skref borgarinnar sem hann hefur tekið fram og ég held að ég allan að tók fram í mínu ræðu og að við hefum innleitt marga góða hluti eins og réttindaskóla. En við hefum ekki ákveðið að vera hluti af barnvænu sveitarfélagi. Það verkefni kemur ekki til innleiðingar á Íslandi fyrir 18. nóvember 2019. Með leyfi forseta vil ég lesa hérna upp það sem kemur fram á heimasíðu UNICEF. Í tilefni 30 ára afmæli barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna undirrituðu Ásmundur Einar Daðason félags- og barnamálaráðherra og Bergsteinn Jónsson þáverandi framkvæmdastjóri UNICEF á Íslandi samning samstarfi félagsmálaráðuneyti við innleiðingu á verkefninu undir formerkinu Barnvænt Íslands. Markmið samstarfs að tryggja aðgengi allra sveitarfélaga og innleiðingu barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Það því ljóst að borgin hefur ekki verið hluti á þessu verkefni frá því 2014 eins og þarna haldið fram þó tekið ýmis mikilvæg skref eins og það að vera réttindaskóli og innleitt barnasáttmála enda var hann að lögum 2013 og það væri fáránlegt ef við hefum ekki verið að taka skref til þess að innleiða hann í okkar starf. Þannig að jú, það rétt og það vel. En þetta markviss innleiðing sem við hefum ekki ákveðið að taka þátt í og ég velti fyrir mér að við samþykkjum þessa tillögu hvort það mun ekki enda svo tillagan 2014 bara eitthvað stór út í bláinn. Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, jú, strangt til tekið þá þetta bara sama tillagan. Það var tekin svo ákvörðun 2014 að innleiða þetta á öll svið borgarinnar. Eitt auðvitað réttindaskólinn og réttindafrístundin og allt það sem að SFS tók í fangið. Hitt var síðan að færa þetta inn á öll svið borgarinnar eins og ég las hérna upp að þetta yrði unnið þvert á borgina. Þess vegna finnst mér í rauninni bara vel til fundið að vísa þessu inn í mannréttindaráðið. Mannréttindaráð auðvitað fyrir okkur öll, þetta könguló borgarinnar sem fer þvert á og kannar og gerir, af því að
Hér erum við öll íbúar sem eigum rétt á okkar mannréttindum og þar með talið lítið börn. Þannig að ég held að mannréttindaráð ætti bara að skoða þetta. Eins og ég sagði þá strangt í tekið, þá þetta sama verkefnið en undir öðrum formerkjum. En bara ef við hefðum innleitt þetta að fullu og áherslu borgarinnar, þá kannski sama hvað barnið heitir, bara þessi gert. Líf Magneiðdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni Magnea Egna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi? Já, forseti, það efast enginn það að borgin hefur tekið mikilvæg skref í þegar kemur að innleiða barnasáttmálann með réttindaskólum og ýmsum öðrum verkefnum. Það þó þannig að þetta verkefni öðruvísi, þetta sérstakt verkefni þar sem innleiðingarferli, aðgerðaáætlun, utanumhald og ákveðin hringrás í staðan fyrir átaksverkefni þar sem það fylgt eftir og svo gert afturstöðumat og viðurkenning. Það ekki þannig að við getum bara fengið eitthvað plagg sem segir við erum barnvænt sveitarfélag, ekki samfélag eins og borgarfulltrúinn talaði og gert ekki neitt aftur. Heldur þýðir þetta það að við erum markvisst að skuldbinda okkur til þess að innleiða sáttmálann, fylgja honum eftir, fylgja því eftir að börnin taki þátt í öllum ákvörðunartökum og eigi sæti við borðið þegar við tökum ákvörðunir og að því sem svo fylgt eftir aftur og aftur og aftur. Alltaf. Ekki eitthvað átaksverkefni eins og það sem gert 2014, ég veit ekkert það, en bara gott og vel að þetta allt annað verkefni og hveti til svo að skoða heimasíðu UNICEF og kynna verkefni betur ef það óskýrt. Magnea Egna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magneiðdóttir. Já, forseti, hugmyndafræðin var auðvitað ekki að þetta væri eitthvað átaksverkefni og ég sé enga greina og ég ger engan greinamun á því hvort við erum samfélag eða sveitafélag og mér finnst bara fallegir að tala samfélag en ég þakka umvöndunina hér. Efnisreglur barnasáttmálans sem lágu fyrir og voru samþykktar á þessum tíma 2014 varða vernd, umönnun og þátttöku og það nákvæmlega sama til grundvallar þessu sem að Framsókn að leggja til í þessa dag og var gert 2014. Það bara, þú veist, kannski eðlisbreyting á því en því fylgdi líka verkefninu 2014 að þetta væri ekki bara einskiptis, heldur væri þetta sívinna með eftirfylgni eins og borgarfulltrúi nefndi hérna og öll svið borgarna væri að taka þátt í þessu. Það var sem þið lág til grundvallar, það var það sem var samþykkt og þá má spyrja sig, það kannski eftirfylgnin sem að vantar upp á en þetta held ég að við þurfum að ná bara að fá mikið betri yfirsýn yfir áður en að við getum farið að kannski ákveða af eða á. Líf Magneiðdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir þá andsvar borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, ég þakka sessunautum minnum, borgarfulltrúanum Líf Magneiðdóttur fyrir ræðu hennar. Í henni kemur fram ákveðin tautológía. Ég satt í mannréttindaráði í síðasta meirihluta og þar lögðum við til að við færum í þessa stefnumótun og þá stóð helst í okkur kostnaðurinn. Þannig en það sem að þú bendir á mjög mikilvægt fyrir okkur öll, alveg sama hvar við sitjum hér í þessum sal, að stundum talar ekki vinstri höndin við þá hægri og ég held að við ættum að læra af ræðunni borgarfulltrúi Líf Magneiðdóttir að einmitt að þegar við förum þessa tillögu fram að þá séum við þess fullviss að henni verði sinnt af öllum sviðum því hún verður ekki bara framkvæmd á vegum mannréttindaráðs. Og síðan það náttúrulega spurning hvort sem að ég kannski að endingu spyrði hvort að það sé ekki vilji meirihlutans að taka þátt í Barnvænu Íslandi sem að annað verkefni sem að snýra þessu. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúin Líf Magneiðdóttir. Já, forseti, til þess að slá eiginlega botnin í þessa umræðu þá má enginn misskilja mig þannig að ég sé á móti þessari tillögu eða verkefninu. Það sem að ég var eiginlega að lýsa hérna í ræðustól var eiginlega svolítil frústrasjón. Var frústrasjón yfir því hvernig við vinnum hlutina og hvernig ítrekkar aftur og aftur sama tillagan borin upp og ef henni vísa frá að þá verður allt brjálað, ef hún samþykkt þá verður náttúrulega fylginni eftir og það verður eitthvað að gerast. Það sem ég orðin þreytt á að stundu gerist ekki neitt og þá ég ekki að ásaka neitt og ég ekki með fingurinn og beini honum að einhverjum, þetta ekki þannig. Ég bara að segja að okkur verður að vera alvara með öll svona stór verkefni, við verðum að tryggja fjármagn til þeirra eða við ætlum að sjá þau raungerast og síðan verðum við að hafa eftirlit með þeim.
Og það sem ég ekki veit hvað verið að gera. Ég hef ekki fengið svör við því hérna sérstaklega í dag frá Framsóknarflokknum, hvort hann hafi raunverulega farið á stúfana og kannað hvort að það hugsanlega geti verið að við séum að gera þetta og séum bara barnvænt samfélag. Akkurat. En þannig að það nú eiginlega það sem ég að lýsa hérna í ræðustóli. Þannig að ég ætti kannski að taka þetta bara upp við sálfræðingi minn, frekar en að nota ræðustólinn hérna til að ausa við ykkur tilfinningum mínum. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir. Já, virðulegi forseti og ágæta sessunautur minn Líf Magnúsdóttir, við erum ekki að gera þetta. Við erum hins vegar með skóla og leikskóla sem hafa farið gegnum þetta sem hafa lýst yfir mjög mikilli ánægju með þeirri vinnu. Barnvænt sveitarfélag eitthvað allt annað konsept eins og Akureyri. Það þá er farið í gegnum alla þræðina út frá hagsmuni barnanna og þau fá að segja sitt það hvernig hlutirnir eru gerðir. Þannig að þetta eru tvö ólík í rauninni verkefni en ég held að það sé bara ég get alveg sagt við það, við förum með þetta inn í mannréttindaráð og ég treysti því að við lærum af fyrri reynslu, ef við ekki reyna það og reynum að finna þessu farvegi þannig að því að við erum örugglega í grunninn öll saman. Takk fyrir. Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, það var einmitt það sem við samþykktum 2014. Það var að við yrðum einmitt barnvænt samfélag á öllum sviðum þess, ekki bara í skólum og leikskólum. Það er það sem ég var að segja. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni þá telst ansvörum lokið undir þessar ræðu og næsta mælendaskrá Sabine Lefskov borgarfulltrúi. Já, forseti, ég kem hér hingað upp aftur, vonandi sem friðarengill eða eitthvað slíkt. Það gæti verið mitt hlutverk sem formaður mannréttindaráðs. Ég veit eiginlega ekki alveg hvað fór úrskeiðis úr í þessari umræðu sem að ég tel við eiginlega eigum samleið að mestu leyti. Það kannski sem við vildum koma hér á framfæri að það væri kannski betra að hafa mannréttindaráð í þessu verkefni sem hefur einmitt reynslu að vinna svona verkefni þvert á sviðinu og ég nefndi í minni ræðu áðan regnbogavottun sem hefur aðra forsendur en kannski að mörgu leyti samt hægt að bera það saman varðandi formlegheiti, varðandi áhrif og varðandi hvert við förum þarna með þennan ferill. Þannig að ég held eiginlega við reynum það aðeins, getum við sameina þessum sjónarmiðum og unnið markvisst að þessu að meta einfaldlega hvað hefur verið gert á skólafrístundasviðið sem langt komið, hvað hefur verið gert á öðrum sviðum sem hafa ekki kannski náð jafn langt, hvernig getum við tekið þetta áfram, hvar eru flækjustigin, það hefur hingað til verið bara Helsinki sem eina höfuðborgar sem hefur tekið þetta verkefni alla leið og það eru kannski ástæður fyrir því. Ég kynnti mér erlenda rannsóknir á þessu ferli, á þessum verkefni og það hefur einmitt komið fram að því flóknari sem stjórnsýsla sem það kannski einmitt frekar í höfuðborgum, þá eru ákveðna áskoranir sem þarf að hafa í huganum. Þannig að þetta ekki, með leyfi forseta, just do it verkefni, en við höfum fullan vilja hér að skoða þetta, að meta þetta og við teljum einfaldlega að borgarráð sé ekki vetvangur. Ég þekki ekki til verkefni þar sem borgarráð hefur farið að kynna verkefnin á sviðum og fylgt þessu eftir. Þannig að ég tel að mannréttindaráð sé farsælt vetvangur að vinna þetta vel og það situr nefnilega fulltrúi Framsóknar sem hefur talað hér
fyrir þessu, mér skilst það líka hérna umræðinu. Það var aðeins spurning með lögfræðiálit hvort þetta hérna sem við lögðum til væri breytinga eða málsmeðferðartillögu og niðurstaðan var svo að kalla þetta frekar breytingartillaga og við hérna reyndum aðeins að skýra orðalagi og eins og ég segi aftur vona við náum sátt þetta en breytingartillagan þá svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að fela mannréttindaráði að meta stöðu á innleiðingarferli barnasáttmálans og hvaða viðbóta ávinningur felist í vottun barnvænt samfélag. Að því loknu meti mannréttindaráð hvað rétt sé að næstu skref verði að leggja til að Reykjavíkurborg innleiði formlega verkefni barnvænt sveitarfélaga. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að byrja á því að þakka fyrir góða umræðu. Mér heyrist svona allt á öllu að það sé mikill samhljómur þetta verkefni og það að við innleiðum barnasáttmálann markvisst í okkar stjórnsýslu og starfsemi og þjónustu borgarinnar og börn sé hefð með ráðum. En það stendur samt eftir spurningin hvers vegna meirihlutinn ætlar að vísa málinu til Mannréttindaráðs í stað þess að segja hér og nú, já, við ætlum að innleiða barnasáttmálann markvisst inn í okkar sveitarfélag. Já, það skiptir okkur máli að hagsmunir barna séu alltaf í fyrsta sæti. Sú samþykkt eins og tillagan gerir skýrlega grein fyrir felur í sér kynningar og samráð við starfsfólk og stjórnsýslu borgarinnar og Reykjavíkurráð ungmenna og samþykkt felur líka í sér að við förum í stöðumat á innleiðingu sáttmálans og hægt sé að byggja á því við innleiðingu á verkefninu barnvænt sveitarfélag. Ferlið sirka svona. Borgarstjórn ákveður að hefja vegferðina að vera barnvænt sveitarfélag í þverpólitískri sátt. Það fyrsta skrefið. Þannig að ef við gefum okkur það að málinu verði vísað til Mannréttindaráðs, þá þarf málið aftur að koma hingað inn og vera samþykkt í þverpólitískri sátt til þess að við getum hafið vegferðina að verða barnvænt sveitarfélag. Verkefni verður svo kynnt fyrir stjórnsýslu og starfsfólki borgarinnar og Reykjavíkurráð ungmenna sem þarf að vera í samráði í öllu ferlinu. Að lokum verður gerð formleg tillaga innleiðingu á verkefninu barnvænt sveitarfélag. Það gert eftir öll þessi skref og þá kemur UNICEF með okkur, greinir stöðuna og gerir aðgerðaáætlun innleiðingu. Sem sagt, þegar samningur undirritaður að við ætlum að hefja þessa vegferð, búin að eiga samtal við starfsfólk og stjórnsýslu og Reykjavíkurráð ungmenna sem eðlilegt þegar við tökum svona stóra ákvörðun og þá skipaður umsjónarmaður, stýrihópur stofnaður innleiðinguna sem metur stöðuna. Það allt felst í verkefnu og greiningin því hlutaferlinu og ef ykkur finnst þetta óljóst þá hvet ég borgarfulltrúa og áhorfendur til þess að kynna sér hvernig ferlið fer fram inn á heimasíðu UNICEF þar sem þetta allt vel útlistað og skýrt. Og hér má geta þess að innleiðing hefur tekist vel í öðrum sveitarfélögum, ekki bara hér á landi, heldur heim allan. Og hún auðvitað ekkert auðveld eins og borgarfulltrúinn Sabine Lefskov kom inn á. Það ekkert auðvelt að breyta stjórnkerfinu okkar, að skipta gleraugu og horfa á réttindi barna því þau hafa ekki verið í fyrsta sæti í gegnum mannkynnssöguna. Ég held við getum alveg sagt það. Að börn hafa alltaf verið utangarðs og réttindi þeirra hafa verið frekar takmörkuð í mannkynssögunni. En nú erum við komin á þann stað með barnasáttmálanum sem var tímamótaplagg í heimssögunni og réttindi barna með samþykkt hann á vettvangi Sameinuðu þjóðanna, með lögfestingu hann í íslensk lög, þá breytti staða barna til þess betra. Og það komin núna 20 ár cirka sína, fyrir 10 ár síðan hann var lögfestur og við erum ennþá í kannski ákveðnum innleiðingarfasa í eitthvað stjórnsýslu af því það tekur tíma og þetta ekki auðvelt. En mér finnst eðlilegt að við ákveðum í þverpólitískri sátt að segja já, þetta mikilvægt og við ætlum að gera þetta.
Og mér langar líka að benda á, eins og kemur fram í greinargerðinni, að það hefur verið tekið vel í þetta á vettvangi stjórnsýslu borgarinnar, meðal annars í áliti skóla- og frístundasviðs sem ég maður reyndar ekki alveg frá því hvenær er. Þannig að stjórnsýslan er öll frekar jákvæð gagnvart þessu verkefni. Og mér þykir að einhver leyti miður að meirihlutinn get ekki lagt eigi stolt til hliðar og því þetta er ekki þeirra tillaga og samþykktanna og sýna þannig að börnin í borginni skipti máli. Og þeir meini það þegar þeir segja það að hagsmunir barna eigi alltaf að ráða fyrr. Standi við orð sín. Og mikið væri ég til að við gætum öll sameinast þessa tillögu í þverpólitískri sátt hér í dag. Tekið þessi ákvörðun saman að þetta sé verkefni sem við ætlum að ráðast í og að þetta skipti okkur máli að börnin í borginni og hagsmunir þeirra skipti okkur verulega máli. Og nú er ég ekki að segja með þessu að meirihlutinn sé á móti því að það hefur ekki verið orðaðan. En þetta vísa málinu áfram til þess að skoða greiningar á því hvort þetta sé ábótavant, hver ávinningur af þessu. Það er svona eiginlega fjölur að ég sér að meirihlutinn er ekkert endilega mjög hlynntur þessu. Magna Egla Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Skilur forseti rétt að einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar? Borgarfulltrúin Alexandra Briem. Já, forseti, eins og ég skil það þá erum við alveg í því að ætlum að vera barnvænt samfélag og við barnvænt sveitarfélag. Ok, það reyndar að segja það mér þetta mjög gott að við getum fundið eitthvað annað orð til þess að tjá sömu hugsunina vegna þess að síminn vill alltaf kalla þetta bannvænt sveitarfélag og ég er ekki þar. En sem sagt, við erum alveg þar að við viljum vera þannig sveitarfélag en erum að nálgast þetta meira svona kerfislægt og þessi nálgun snýst meira að sækja tiltekinn stimpil fyrir allar stofnanir sérstaklega sem að er í mögulega bara óþarfa kostnaður miðað við markmiðið okkar eða svona þannig. Er ekki allt í lagi að ef við erum í sjálfu sér öll sammála endastaðinn að það verði farið yfir það á, hvað segum við, mannréttindaráði, hvort að það sé bara besta leiðin til að ná markmiðinu að gera þetta með nákvæmlega þessum hætti eða einhverjum öðrum og bara hvort það sé besta nýtingin á peningunum sem við höfum í málaflokki. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Svarar það ansvari Magna Egla Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt svar. Hann langaði að leirta misskilning að þetta er ekki bara tákgræn viðurkenning þó hún sé það einhverju leyti, heldur felst í sig kerfislega innleiðingu á barnasáttmálanum sem er nákvæmlega það sem að borgarfulltrúin var að taka undir að myndum gera. Barnvænt sveitarfélagi verkefni á vegum UNICEF sem felur nákvæmlega það í sér. Það felur í sér að börn séu með í ákvörðunartöku, að þau séu með í fagráðunum, að við séum að tryggja það, að við séum að fara í greiningar á því hvernig ákvarðanir sem við tökum hafa áhrif á börn, hvernig þjónustu sem veitum hefur áhrif á börn. Og að því að vera hérna umræðið hvort við séum að gera þetta, það er bara ekki þannig að við séum að gera þetta. Og ég held að við þekkjum öll þess dæmi. Ég get bara nefnt eitt dæmi núna bara frá hérna strax sem er til dæmis stýrihópur sem var skipaður hitthúsið sem er ungmennahús fyrir ungt fólk og hverju var skipaður í þetta? Enginn frá Reykjavíkurráði ungmenna. Enginn. Og hvað segir það um okkur? Þegar við erum að taka ákvarðanir sem eiga svo sannarlega við börn og við höfum það ekki meira á því. Og ég gerði strax athugasemdir við þetta því ég satt í þessum hóp, en ég sá ekki að skipan. En þetta er dæmi, lítið dæmi það hvernig við erum ekki að fylgja þessu og við þurfum kerfislegt aðhald og innleiðingu eins og barnvænt sveitarfélag gerir ráð fyrir með aðgerðaáætlun og börn sem með inn í fagráðunum eins og öðru sveitarfélagum þar sem barnvænt sveitarfélag er innleitt. Magna Egla Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar? Telst þá ansvörum lokið undir þessari ræðu. Þá hafa ekki fleiri hvassir hljóðs undir þessum lið og þá er gengið til atkvæða. Borist hefur breytingatillaga.
Borist hefur breytingatillaga sem svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að fela mannréttindaráði að meta stöðu á innleiðingarferli barnasáttmálans og hvaða viðbótarávinningur felist í vottunum barnvænt samfélag. Að því loknu meti mannréttindaráð hvort rétt sé að næstu skref verði að leggja til að Reykjavíkurborg innleiði formlega verkefni barnvænt sveitarfélög. Þau sem að samþykkja vinsamlega skipið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillöguna svo breytta. Þau sem að samþykkja vinsamlega skipið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana og þá gengið til næsta liðar á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar að skoða styttingu sumarfrí í grunnskóla og tekur þá til máls Erlingur Sigvaldason, borgarfulltrúi. Forseti, ég lagði fram breytingatillögu á þessari tillögu. Ég bæti við textabút. Hún byrja þá: lagt til að borgarstjórn feli skóla fyrir Íslandarsíða kann og skoða áhrif þess að stytta sumarfrí grunnskólabarna í Reykjavík alltaf 2 vikur án þess að fjölga kennsludögum og þar með kennsluskyldu kennara það sem ég bæti við til þess að undirstrika það alveg. Nú ætla ég bara það að byrja. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áhorfendur. Einmannaleiki meðal barna og unglinga faraldur í íslensku samfélagi. Félagsleg einangrun hefur aukist og andleg líðan ungmenna versnað sömuleiðis. Ef við skoðum tölur rannsóknar og greiningar frá árinu 2018 til 2022 þá sjáum við að árið 2018 telja 62% barna sig vera náin öðrum. En á árinu 2022 þá þessi tala komin niður í 43%. Við sjáum að færri ungmenni í 8. til 10. bekk telja sig vera hamingjusama og lækkun sérstaklega að finna á meðal stúlkna. Þessar tölur kalla á aðgerðir. Hvað getum við gert til að styðja við þessi ungmenni? Má vera að við getum horft til löngu sumarfría. Skóladagar ungmenna 180 talsins. Í skólasamfélagi nemendur í félagslegu umhverfi meðal jafningja. Þau tileinka sér þekkingu, stundarútínu og vaxa sem einstaklingar. Að ógleymdu því dýrmæta öryggisneti sem skólasamfélagið þegar kemur að barnavernd. Þetta samfélag setjum við á ís í samfellda 76 daga á ári yfir sumartímann. Og hér sjáum við samanburð við önnur lönd sem dreifa frídögum yfir árið. Þið sjáum að tímabil okkar þannig lengsta samfellan. Mörg börn nýta þennan sumartíma vel í frelsi sem að honum fylgir. En mikill fjöldi barna kann illa við það að detta úr rútínu. Þau einangrast félagslega og hreyfa sig minna en þá daga ársins þar sem að skólastarfi og sum börn skortir næringu sem skólamöndunandi veita. Þau börn sem koma úr efnaminni fjölskyldum koma hvað verst út úr upplifun sinni á sumarfrí. Þetta það sem kemur út úr rannsókn sem að framkvæmd var í Bretlandi árið 2019. En þar gefur samt að tækinn í myndina, það bera tækinn í myndina að þar sumarfrí 42 dagar og frídögum dreift betur yfir skólaárið. Og hér við auðvitað bara að tala daga en ekki klukkustundir, en þetta mála samt ákveðna mynd. Ef rannsókn gerð á Íslandi þar sem að börn 34 dögum lengur í sumarfríi, efast ég að við kæmum mikið betur út heldur en Bretar. Að öllum líkindum verð. Sérstaklega þegar við horfum til lengd frísins. Með því að stytta sumarfrí 2 vikur, dreifa þessum frídögum yfir haustönina, þá kæmum við til með að gera mikið í þágu barna sem hafa tilhneigingu til þess að einangra sig félagslega. Í Bretlandi má sjá enn smærra rof á samfelldri skólagöngu sem hefur talsverð áhrif og það má til að mynda nefna það að 15% barna upplifa reglulegan einmannaleika yfir sumarfríið og 1 af hverjum 6 sögðust aldrei eða nær aldrei hitta vini sína.
og þetta yfir 42 daga, svo það setja ekki til greina. Ég sjálfur persónulega vinn á vettvangi félagsmiðstöða. Ég frístundaraðgjafi í fullu starfi í Breiðholti og ég vinn sérstaklega með félagslega einangruðum ungmennum í gegnum svokallar klúbbastarf. Það sem styrkir þessi ungmenni eru skólastarf og félagsmiðstöðin. Það vel haldið þennan hóp í félagsmiðstöðin og skólanum, þar sem sjálfstyrking eld og fá þið að dafna á sínum forsendum. Í skólastarfi nefnilega ekki einungis verið að vinna með bækur, heldur félagsfærni þjálfuð og börn sækja styrkingu í daglegu lífi. Og þetta markviss vinna yfir allt skólaárið. Yfir sumarmánuðina hafa ungmennin tilhneigingu til að einangrast og ákveðin vinna tapast. Endurskipulagning skólaársins, það bætir starfsumhverfi nemenda sem og þá sem sinna kennslu. Líkt og ég sjálfur. Ég á meðfram félagsmiðstöðinni og ég að gera kynfræðsluverkefni í 2 skólum í Seljahverfi og ég lauk mitt við kennslustund í Seljaskóla núna í morgun áður en ég kom hingað. Það á marga staði að líta en yfir haustmánuðina álag bæði á kennara og nemendur töluvert meira en almennt yfir skólaárið. Þar sem frídagar eru fáir og á sama tíma skammdegið þungt. Tíðrætt hefur verið háa kullunatíðni meðal kennara og miðað við rannsóknir þá fjórðungur þeirra með kullunareinkenni og 4% kennara þyrftu að leita sér aðstoð tafarlaust miðað við stöðuna árið 2021. Mikið hefur samt verið rætt að bæta starfsumhverfi kennara að koma inn með fleiri frídaga yfir mesta álagstíman verður að teljast ansi góð búbót fyrir andlega heilsu kennara. Þetta hljómar eins og dásamlega einföldlega til að bæta líf bæði barna og þeim hópi sem hjálpar okkur að byggja framtíð þessa lands. En í hverju verkefni eru fyrirstöður. Ef við veltum fyrir okkur, hvað það sem kemur í veg fyrir að við getum skoðað þessa lífsgæða breytingu? Þá líklega fyrsti punkturinn sem ratar á borðið, kjarasamningar kennara. En hér ekki verið að tala að fjölga kennsludögum, þó að það sé sannarlega umræði sem eftir að taka á öðrum vettvangi en á vettvangi borgarstjórnar, heldur hér verið að tala að færa til áunnum réttindi, ekki rýra þau. Önnur fyrirstaða kannski samfélagsvenjur, en samfélagsvenjur geta breyst. Við munum öll eftir sumrum sem ungt fólk, kannski styttra síðan að ég var sjálfur í grunnskóla heldur en aðrir hér. Ég fór sannarlega ekki í vertíð, ég vann ekki í fiskvinnslu við sumartíman. Ég hafði ekki þau tækifæri til að nálgast sömu kosti sem aðrir hérna í salnum fengu á sínum æsku árum varðar sumarvinnu. Raunin sú að stór hluti ungmenna hafa litla sem enga möguleika til að afla sér tekni við sumartíman. Ekki nema þann örstutta tíma sem vinnuskólinn býður upp á, eða ef svo heppilega vill til að foreldrar þeirra stjórnandi fyrirtækis eða sérlega vel tengdur atvinnulífinu. Þetta upplifun mín frá samtölum við ungmenni sem sækja félagsmiðstöðina sem ég starfað í síðastliðin 5 ár. Og má segja að tækifærin verði færri með ári hverju og ég ekkert endilega á því að það sé endilega þeim nauðsynlegt að öðlast starfsreynslu svona ung. En á meðan við sem samfélagi byggjum gerum ráð fyrir að þau séu vinnu, þá skapar skap í þjónustu við þennan mikilvæga samfélagshóp. Við erum að horfa upp á nýja samfélagsmynd og með velferð barna að leiðarljósi ber okkur skylda til að rýna síbreytilegt samfélag reglulega. Takk fyrir mig. Erlingur Sigvaldason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu en þetta var jómfrúarræða borgarfulltrúans. Tekur þá til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, hér til afgreiðslu tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar að skoða styttingu sumarfrís grunnskólanum í Reykjavík alltaf 2 vikur. Og ég verð að viðurkenna, ég náði ekki alveg breytingatillögunni, ég miðaði við mína ræðu við upphaflegu, því ég hef ekki séð hina. En ég skil vel að tillöguflytjandi vill vel með tillögu sinni, það alveg augljóst. Og ég líka sömu skoðunar að það þurfi að huga vel að velferð barna á sumrin
líkt og öðrum tíma ársins. En það er bara þannig að það er ekki á valdi Reykjavíkurborgar að stytta sumarfrí grunnskóla. Mennta- og barnamálaráðuneyti gefur út reglugerðir og aðalnámskrá þar sem meðal annars er kveðið á lágmarksfjölda skóladaga og skipulag skólastarfs. Lög grunnskóla kveða á að kennsla skuli vera að jafnaði 180 kennsludagar á viku innan þessi ramma ákveða sveitarfélögin nákvæmlega skipan skólaársins í samstarfi við skólastjórnendur og kennara. Og í þessu samhengi þá langar maður að vitna í 28. grein laga í lögum grunnskóla með leyfi forseta. Starfstími nemenda í grunnskóla skal á hverju skólaári vera að lágmarki 9 mánuðir. Skóladagar nemenda skuli eigi vera færri en 180. Skipting milli kennsludaga og annarra skóladaga nemenda á ábyrgð skólastjóra að höfðu samráði við skólaráð og að fenginni staðfestingu skólanemndar. Og síðan 10. að vikulegu kennslutími hvers nemanda í grunnskóla skal að lágmarki vera 1200 mínútur í 1. til 4. bekk, 1400 mínútur í 5. til 7. og 1480 í 8. til 10. bekk. Og skólastjóri ákveður nánari útfærslu vikulegs kennslutíma í samráði við skólaráð. Svo og nánari útfærslu á samþættingu skóla og frístundastarfs ef slíkt er að ræða. Það má líka nefna í þessu samhengi að árlegur starfstími nemenda í framhaldsskólum skal miðast við 180 kennslu- og námsdaga. Í tillögunni er nefnt að með styttingu sumarfrísins þá værum við að færa okkur nær skipulagi skólaárs hjá þeim nágrannalöndum sem við viljum helst bera okkur saman við. Ég vil í því samhengi benda á að í Svíþjóð eru skóladagar að lágmarki 178 og að hámarki 190 dagar. Þannig að þar virðist svigrúm í lögum fyrir því að sveitarfélög fari mismunandi leiðir innan ákveðins ramma. Og ég kynnti mér þetta líka í Danmörku og Noregi. Þar eru svipaðir hlutir í gangi. Þannig að það er eins og sveitarfélögin geti valið lengd námsins. En innan ákveðins ramma. Skipulagið á Norðurlöndunum er líka allt annað. Til dæmis í Svíþjóð eru miklu lengri jólafrí. Það geti staðfest eftir að hafa verið með börn í grunnskóla í 9 ár í Svíþjóð. Og þar er til dæmis löng vetrarfrí, alltaf vika bæði að hausti og á vori og því þar er hefðin að fara í skíðafrí og það er bara allt samfélag gerir ráð fyrir öðru, hvað getum við sagt, bara það er bara annað í gangi þar. Það tekur allt samfélag einhvern þátt í þessum fríum og það er líka það að það er miklu auðveldara innan Evrópu að dreifa fríjónum því það er allt styttra að fara eins og á skíðasvæði og annað. En það er kannski líka vegna þess að við erum með styttri sumur og það hefur verið tíðkast hér að reyna að nýta þennan birtuna og nýta sumarið sem best. En ég styð hins vegar heilshugar að það þurfi að styðja við velferð barna og auka aðgengi þeirra öruggu og uppbyggilegu umhverfi yfir sumartímann. Og ég held að það getum við öll kvittað undir. En við þurfum ekki að stytta sumarfrí grunnskólana til þess að svo getur orðið, en það ekki okkar að ákveða það. Við getum hins vegar eflt frístundastarf, félagsstarf og búið upp á meira tómstundastarf yfir sumartímann. Það mætti rýna möguleika frístundar á því að bjóða upp á fleiri heilsástörf, þannig að hægt væri að halda út í góðu þjónustustigi yfir sumarið. Og það væri spennandi valkostur að bjóða upp á faglegt frístundastarf á heilsársgrunni. En það er ýmislegt sem borgin getur gert.
en að fjölga kennsludögum krefst breytingar á lögum og kannski það æskilegt en það krefst samtals margra aðila. Samtal við stéttarfélag kennara, sveitarfélögin og ríkið og líka samfélagið í heild. Kannski vilji til þess að hafa einhvern sveigjanleika milli sveitarfélaga líkt og virðist vera á hinum Norðurlöndunum, en þá það miðað við eitthvað lágmark og svo hámark eins og ég nefndi hér áðan. Og þess vegna tel ég að það fari vel á því að byrja samtalið hjá sveitarfélögunum. Þess vegna legg ég til að þessi tillaga verði send til meðferðar til Sambands íslenskra sveitarfélaga. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Erlingur Sigvaldason. Já, ég á því, en ég forseti. Forseti, já, þegar kemur að því að ég sem sagt ekki með, þetta náttúrulega ekki fullmótuð til að heldur vil ég einmitt fara í þetta samtal og og með við samtalið mitt við formann Kennarasambandsins þá rými til þess að skoða tilfærslur á þessu orlofi sem að kennarar hafa rétt á og ég sem ekki að tala um að fjölga kennsludögum. Eins og borgarfulltrúi Flokks fólksins talaði um. En skammdegi akkurat þá tími, þú veist, þegar eins og borgarfulltrúi Flokks fólksins talaði um, þá ég ósammála því að það þurfa að nýta sumarmánuðina sem mest, heldur kjörið að vera í skólaumhverfinu á þessum tíma, þar sem það létt yfir fólki og í skammdeginu þá þarf maður akkurat andrými, akkurat breyk inn á milli og það það sem ég sæi fyrir mér að myndi nýtast mörgum vel. Erlingur Sigvaldason, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svar þá ansvari Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég skildi upphaflegu tillöguna að það væri verið að fjölga kennsludögum, en það gott að heyra borgarfulltrúin Erlingur vilji eiga þetta samtal, svo að ég bara fagna því. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Erlingur Sigvaldason. Já, það bara gott að koma skýrt að ég hefði greinilega getað verið ennþá skýrari, en ég ennþá á því að skóla- og frístundasvið ætti að fara í skoðun á þessu hvort að Reykjavíkurborg geti átt frumkvæði að því að athuga möguleikann á þessu og áhrif á líf barna. Erlingur Sigvaldason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég vil þakka Erlingi Sigvaldasyni fyrir þessa tillögu. En ég tel að það sé miklu vænlegra að þetta sé rætt í fleiri sveitarfélögum. Það myndi koma vera meiri árangur af því. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur þá næstu máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ég svolítið svona á báðum áttum með þetta allt saman, ég verð að viðurkenna það. Ég man að þegar ég var yngri og jafnvel ung, þá fannst mér alltaf pínu yndislegt hvað Ísland var öðruvísi en önnur lönd sem ég þekkti til með að við hefðum svolítið lengra sumarfrí og það var svona hægt að ákveðið frelsi og maður var að gera hluti og bara leika sér og alls konar. Og mér finnst ákveðin rómantík í því og svona part af mér langar að halda í þetta, en ég líka alveg sammála því að við þurfum kannski að skoða það að vera með aðeins lengra skólaár og bara reyna að bara veita börnunum betri menntun og
í rauninni fjölga kennsludögum. Ég held að, já, ég er eiginlega svolítið á milli ykkar, Helgu, sko. Það er að segja Erlings Sigvaldasonar og Helgu Þórðardóttur að borgarfulltrúa. Mér finnst alveg efnislega áhugavert að skoða þetta, en ég held að ef við ætlum að fara alvarlega í að skoða þetta, þá ættum við kannski að vera að skoða það að fjölga kennsludögum. Það hins vegar liggur alveg fyrir að það er dýrt. Mér finnst ekki spennandi að gera þetta út frá einhverju svona forsendu atvinnulífsins að þetta snúist bara að börnin séu á okkurum vísum pössunarstað fleiri daga ársins og að það sé auðveldara að höndla sumarfrí starfsmanna eða eitthvað svoleiðis. Ég er ekki mjög spennt fyrir því, en það er alveg, þetta er búið að vera svona ansi lengi. Ég held að við getum alveg verið hvar sem við nákvæmlega finnum okkur í afstöðu okkar til þessa. Ég held að við getum alveg öll verið svolítið sammála það að á Íslandi er alveg komin tími til þess að setjast niður og bara skoða, er þetta ennþá svona sem við viljum hafa þetta? Og í þeim tilgangi held ég að það færi vel á því að við myndum vísa þessu til sambandsins, það er að segja sambands íslenskra sveitarfélaga, mögulega að taka samtalið þar og mögulega að bjóða menntamálaráðuneytinu til samtals líka. Það er væntanlega þannig að sveitarfélögin hafa eitthvað aðeins mismunandi sýn á þetta, væntanlega þannig að ríki og sveitarfélög hafa eitthvað aðeins mismunandi sýn á þetta. Mögulega eins og Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, fór yfir hérna áðan, yrði besta niðurstaðan einhvers konar sveigjanlegt rými eða einhvers konar klukkustundafjöldi sem væri hægt að raða innan ákveðið margra daga eða eitthvað svoleiðis. Mögulega væri eitthvað svigrúm með blöndu af frístund og skólavist og vinnuskóla og eitthvað svoleiðis. Það er líka, höfum í huga, sko, mjög mikill munur á því hvort þú ert 16 ára unglingur í sumarfríi eða 6 ára barn í sumarfríi. Það er 6 ára barn þarf að hafa einhvern heima hjá sér. 16 ára unglingur getur hangið heima eða farið út með vinnu sínum eða farið að leita sér að vinnu eða hvernig sem það er. Fyndið að því að Erlingur Sigvaldason nefndi það. Eina skiptið á ævinni sem ég hef fengið vinnu í gegnum einhvers konar tengslanett var þegar ég var 16 ára og kom í ljós að afi minn þekkti mann sem var einhvers konar millistjórnandi hjá Landsvirkjun og ég fekk betra skógræktarstarf gegnum það heldur en með því að vera hjá borginni að planta trjám þar. Og það var mjög skemmtileg sumarvinna sem ég vann eiginlega meira á framhaldsskóla árunum og mikið sem maður læriði af því. Ég segi ennþá einhverjar fáránlegar sögur af þegar ég fór upp á Lónsöræfi og lentum í fáránlegum hlutum. En það er ekki staður eða stund, við erum öll orðin þreytt á hvað þetta eru langur borgarstjórnarfundur, kannski einhvern tímann í bjór. En erum við ekki svolítið bara sammála það að þetta sé spurning sem er þess virði að bera hana upp, það er þess virði að skoða hana, það er þess virði að taka samtalið með hinum sveitarfélögunum, með ríkinu, með fræðasamfélaginu okkar, kannski breytum við henni, kannski ekki, ég get séð alveg góður rauk í báðar áttir. Mér finnst ekki endilega þetta að vera hlutur sem eigi að vera ákveðin með einhverju offorsi í pólitíkinni en það skil ég ekki tillöguna þannig að hún sé lögð fram með slíkum hætti. Þannig að, já, ef við erum sátt við það að þetta fari einhverja slíka leið þá held ég að það væri bara góð lending. Takk. Og bara, já, óska borgarfulltrúanum til hamingju með frumraun sína í borgarstjórn. Þetta var flott. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Erlingur Sigvaldason. Ég er bara rosalega ánægður með móttökurnar og samtali sem þið eru til í og vettvangur sambands íslenska sveitarfélaga hljómar eins og hárréttur vettvangur og einmitt þegar við tölum einmitt mögulega fjölgun skóladaga sem væri líka spennandi þá erum við líka að horfa það að skóladagur barna er langur og oft er vinnudagurinn þeirra lengri þegar kemur að æfingum eftir skóla og er oft komið seinna heim en foreldrar sínir og þannig að ég held að það sé bara mjög gott að taka þetta á þennan vettvang. Erlingur Sigvaldason, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúin Alexandra Briem. Já, forseti, ég held að það er bara gott að við erum á svipuðum stað. Þið afsakið að ég er eitthvað aðeins að tala hægar en venjulega. Ég svaf gífurlega illa í nótt og alls konar stress í gangi, ekkert þessu máli tengt. Ég held að
Já, við skulum bara, það er ekki bara gott að við förum þá leið, en kannski ágætt að bara við sendum hana til samtalsins í rauninni fordómalaust eða líka ákveðið ábyrgðarhluti að senda einhver skilaboð út í til dæmis kennarasamfélagið eða foreldrasamfélagið eða von sé á einhverjum rosa breytingum á þessu án þess að neitt svoleiðis liggi fyrir, en við erum bara opin fyrir því að taka þetta samtal og sjá hvað kemur út úr því. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Óskar borgarfulltrúin eftir að veita ansvar öðru sinni. Þá telst ansvörin lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég vil byrja á því að óska borgarfulltrúanum Erlengi Sigvaldasyni til hamingju með jómfrúðaræðina og fyrsta málið í borgarstjórn. Hér er að ræða styttingu á sumarfríi grunnskólabarna og ég vil bara taka það skýrt fram í upphafi að ég er ekki á móti því að við skoðum skólaárið og styttingu sumarfrísins og ég vil þakka borgarfulltrúanum Erlengi Sigvaldasyni fyrir það að koma með breytingartillögu til þess að skýra tillöguna betur af því að þegar ég las hana fyrst fannst mér tillagan snúast það að við ætluðum að lengja skólaárið og það myndi auðvitað fela í sér ákveðna kostnaðaraukningu fyrir sveitarfélagið og skipulagsbreytingu og okkur skólakerfi frá grunni í raun og veru og væri kannski erfitt að manna það. Þannig að það væri mjög gott að fá þessa breytingartillögu og að þetta sé skýrt. Ég tel eðlilegt að við endurskoðum reglulega hvernig við byggjum upp skólaárið okkar og við séum alltaf að huga því að hvernig við nýtum tímann best í skólakerfinu og hvernig við mætum börnunum sem best og hvernig starfsumhverfi skólarnir eru fyrir kennara. Þetta snýst þetta raun og veru allt saman. En ég tel líka að þegar við grípum til svona afdrifaríka aðgerða þá þurfum við að huga að hagsmunum barnanna. Hvað felur þetta í sér fyrir börnin? Er það betra að þau sé lengra sumarfríi eða er betra að sumarfríi sé styttara og haust- og vetrarfríi sé lengri á móti? Er það sem starfsfólki er að biðja skapar að betri starfsaðstæður mögulega? Þannig að ég ætla bara að taka jákvætt í þessa tillögu að þetta sé skoðað en það sé þá gert í samtali við kennara, við börnin, að við séum þá að tala við til dæmis Reykjavíkurráð ungmenna og þetta vísaði til sambandsins að sambandi taki það til sinn og tali þá við ungmennaráð sem eru á landsvísu og í sveitarfélögunum umkring. Það skiptir máli að við séum, eins og við vorum að ræða í síðasta máli, að við séum að taka tillit til þeirra. Að því að frí eru ekki bara einhver tími til þess að gera ekki neitt, þau eru líka mikilvæg fyrir okkur öll, við þurfum öll að geta slappað af, gert eitthvað annað, skapandi, tekið þátt í frístundastarfi og allt það sem við þekkjum úr fríum. En svo þurfum við líka kannski að huga því að fríð er langt, þótt að það sé breytt hvernig uppsetningin er, að það er erfitt að púsla saman löngum fríum, hvort sem er sumarfrí, vetrarfrí, haustfrí, þegar sumarfrí foreldrana, sérstaklega kemur yngstu börnunum, passar ekki endilega við sumarfrí skólanna og ég held að það væri líka jákvætt að við myndum taka samhliða breytingum eða bara jafnvel óháð breytingunum ákvörðun það að bæta frístundun okkar og gera efla hana og gera hana aðgengilegri fyrir foreldra. Það er kannski það sem kjarni málsins snýst hjá mörgum foreldrum að þetta er rosalega erfitt púsluspil með yngstu börnin hvernig áttu að láta ganga upp af því að í dag er það ekki þannig eins og þegar sumarfrí skólana voru hönnuð og þá voru löng sumarfrí vegna þess að börn voru send ung í sveit eða ung í fiskvinnslu af því það vantaði fleiri hendur til starfa. Núna er það þannig að þessi börn eru heima og það þarf einhvern veginn að púsla þetta. Ömmur og afar eru ekki lengur heima, ömmur sérstaklega sem voru kannski út af vinnumarkaði, heimavendi húsmæður eru ekki sem betur fer ekki algengur raunveruleiki í dag. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum auðvitað að horfa til. Við þurfum líka að horfa til ólíkra aldursbarna. Það er kannski hægt að taka einhver svona ákvörðun eldri hópinn en ekki yngri af því að þarfir 6 ára barna alltaf en 13 ára barna sem við getum farið í vinnuskóla sem er annar hlutur sem við ættum að skoða líka hvernig getum við elt vinnuskólan, lengt hann, jafnvel hækka launin þannig
að ungt fólk sjáu virði í því að hefja starfi á þessum stað, að það er það sem við viljum auðvitað gera. Við viljum að vinnuskólinn sé jákvæður vinnustaður, fyrstu vinnustaður fyrir ungt fólk. Og svo auðvitað þurfum við að horfa á aðra hluti eins og hvernig getum við virkað íþróttafélögin í þetta samtal, fyrir utan frístund að horfa þá á bókasöfnin og ýmislegt annað sem við erum að reka, hvernig getum við nýtt alla þess innviði sem eru til staðar til þess að ná utan þennan tíma. Það er svo sannlega þannig að jafnvel þó að við myndum stytta sumarfrí, að það er alltaf sumarfrí og þá vantar einhver rútínu inn fyrir stóran hóp barna. Það er ekki öll börn það lánsum að eiga fjársterka foreldra sem geta borgað fyrir því dýr sumarnámskeið. Og nú held ég að ég eigi samt 500 og því ég fekk bara 500 upp á því, þannig ég á 500 eftir það ekki. Ég fekk bara 500 á tíma minn, en ég á að fá 1000. Fyrsta ræðan í þessu máli. Borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir er að flytja fyrstu ræðu í þessu máli og á þá 5 mínútur eftir og beðist velvirðingar á þessu. Allt er góð, ekkert mál. Og það er það komið í lag. En já, ég held kannski að kjarninn sé bara að við þurfum að horfa til þess að við þurfum hvort að sumarfríið sé stytt eða ekki, að horfa til þess að við þurfum að mæta áfram þessum hóp og þá sérstaklega þeim sem að standa illa fjárhagslega, sem eiga ekki efni á því að borga sumarnámskeið fyrir börnin sín, fara erlendis, taka löng frí og það er oft þung byrði fyrir foreldra, sérstaklega einstæða, að láta sumarfríin ganga upp og mikið púsluspil. Þannig að ég vona að við getum, að þetta svona opni ákveðið samtal um það hvernig við ætlum að haga sumarfríunum okkar, hvernig borgin getur stigið stærri skref til þess að mæta þessum hópi sem að þarf ákveðna aðkomu borgarinnar meira en aðrir. En ég bara vil styðja það að þetta verði sent til sambandsins og sé unnið í samstarfi við skólasamfélagið, nemendur og foreldra. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Erlingur Sigvaldason. Forseti, ég ætla bara að þakka fyrir góðar viðtökur og einmitt að undirstrika það að það þarf ekki að endilega fjölga skóladögum til þess að gera rosalega mikið í þágu barna. Bara að það sé á hreinu að endurskipulagning myndi gera mikið fyrir einmannaleika barna þegar kemur að því að það er ekki langar samfellur af frí. Takk fyrir. Erlingur Sigvaldason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Þá hefur ekki verið óskað eftir að veita frekari ansvör undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég stekk hérna upp svona til að segja nokkur orð. Hef ekki sett mig mjög djúpt inn í þessi mál enda er ég ekki viðkomandi fagráði en hef lengi fylgst ágætlega með skólamálum og haft til mikinn áhuga á þeim. Og mér finnst svona, fyrst að þakka Erlingi Sigvaldasyni kærlega fyrir mjög góða tillögu og sem var mjög vel sett fram og með ansi hreint sannfærandi rökum fannst mér. Þegar að koma inn á þetta með einmannaleika og úrræðaleysi í þessum ofurlöngu sumarfríum. Og ég held líka það sem að borgarfulltrúi Magnea Gná kom inn á í sambandi við efnaminni fjölskyldur. Ég ímynda mér og ég skildi hana þannig að þetta er náttúrulega ennþá stærra mál fyrir efnaminni fjölskyldur heldur en fjölskyldur sem hafa efna á að vera í ferðalög og kaupa allskyns tiltölulega dýr námskeið. Og svo í þriðja lagi vil ég nefna að það að vera í svona skólaumhverfi, það er eitthvað sem að tekur alveg þó langan tíma að aðlagast fyrir ungar sálir og það er ekki alveg sjálfsagt að það sé bara hægt að stökkva inn í eitthvað, tekja vikna námskeið eitthvað og þú fallir, það er eins og flýsur rass, alls ekki sko. Og stundum finnst mér umræðan hérna í okkar ágætalandi einhvern veginn verð þannig að það sé eins og sé hálfgeitt böl að vera í skóla. Það má alls ekki vera meir en 180 kennsludagur á ári. Af hverju ekki? Er eitthvað af því?
Jú, það kostar meira, en auðvitað kostar skólahald talsverðan pening og við höfum smám saman verið að aðeins að stytta sumarfríin. Samfélagið hefur breyst mjög mikið og þannig að ég á aðeins með að setja mig inn í þessi rök það að það væri afskaplega slæmt ef skóladögum á árunum myndi fjölga. Ég held jafnvel að það getur verið gott og og ég held líka í samtíð við svona velferð barna og aðalega þess vegna sé það gott. Og þessi hugmynd að senda til samtaka íslenskra sveitarfélaga, þar sem ég sjálfur í stjórn og hefur fullar trúið á þeim samtökum, en ég er svona smá hræddur að þar kannski lítist fólki ekki alls kostar alveg á þetta og það getur vel verið að kannski eru aðstæður aðeins aðrar í Reykjavík heldur en á ýmsum smærri stöðum út á landi. Og mér finnst eiginlega ekki að Reykjavík þurfi að öllu leyti að fylgja því. Við eigum ekki að miða hlutana við lægsta samnefnara. Og ég veit að við gerum það ekki og ég veit að við erum öll áfram það að Reykjavík á að vera leiðandi. En ég kom nú bara upp til að segja þetta, mér finnst það mjög góð tillaga og og svona svolítið þörf og því kannski að opna þessa umræðu. Takk. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég hef stundum sagt það að í rauninni ættum við að ræða hér skólamál á hverjum einasta fundi. Þetta er það stór hluti af okkar verkefni sem sveitarstjórn. En líka bara, þetta er það sem leggur svolítið grunninn fyrir framtíðina og í grunnskólanum eigum við að skapa þessi skilyrði fyrir nemendur þannig að þeir geti notið sinnar bernsku og þetta svæði sem að efli sjálfstraust sitt og félagsfærni og sköpunarkraftinn og skilninginn og mennskuna þannig að við séum tilbúin til að koma út í samfélagið. Það er nefnilega svo miklu meira heldur en bara að uppfylla matsviðmið í stærðfræði og lestri og íslensku, svo við hefum stundum talað hér, sem skiptir þó líka auðvitað miklu máli. Mér langaði bara að fá að taka undir þessar hugmyndir. Nú náði ég ekki breytingatillögunni sem að borgarfulltrúi Erlingur Sigvaldason las almennilega, en ég held að hún breyti ekki því að það er snjallt að senda tillöguna til meðferðar til sambandsins. Á vettvangi sambandsins fer einmitt núna fram mikið samstarf og samtal við skólasamfélagið. Það er verið að meta virði kennara starfa og það er verið að skoða starfsumhverfi kennara sem að þá á sama tíma er oft starfsumhverfi barna. Það veldur miklu álagi á kennara hversu fáir kennsludagarnir eru. Vilja þeir breyta því? Það er eitthvað sem að þarf að fara fram í því samtali, þar sem að fólkið er og þetta hefur auðvitað komið til tals og ég veit ekki hvernig því samtali miðar. En ég veit að kennarasamfélagið er almennt bara mjög tilbúið til þess að gera allt sem er gott fyrir börn. Og við höfum líka verið að velta fyrir okkur muninum á skólaárinu eftir því á hvaða skólastigi börn eru. Þar sem að kennarar geta farið á milli skólastiga og það er mikill munur á lengd skólaára. Þannig að ég held að þetta sé eitt af því sem að verið er að skoða. Við þurfum að tryggja líka álagið á börnin. Það til ég að hafi ekki verið gert til dæmis þegar menntaskólinn var styttur eða framhaldsskólinn var styttur. Þá hefði þurft að horfa á álagið á börn og tækifæri þeirra til menntunar. Við höfum rætt óhrædd á vettvangi sambandsins hvort að rétt væri að horfa bara á allt kerfið í heild upp og nýtt, hvort að leikskólan sé örugglega að byrja á réttum tíma, grunnskólinn örugglega að byrja á réttum tíma, framhaldsskólinn ætti að vera meira val þar á milli, meiri sveigjanleiki.
Ef við þorum ekki að velta upp öllum steinum þá náum við ekki áfram og það er það bara frábært ef við komumst alltaf að því að það sem við erum að gera sér best. En stundum bara margt annað sem er hægt að gera og fólk hefur lagt heldur betur ýmislegt til. Ég veit að þessi tillaga fyrsta tillaga Erlings Sigvaldasonar borgarfulltrúa og ég óska honum til hamingju með hana. Og þó að hún verði ekki samþykkt bara hér, þá held ég að við séum sammála um það að við viljum bara öflugt og sveigjanlegt menntakerfi sem að stuðla að jöfnum tækifærum til náms, en líka jöfnum tækifærum til gæða og lífsgæða. Og allir hafi tækifæri á sínum forsendum að ná að þroskast og auka hæfni sína og við séum þá mögulega að létta aðeins á árinu og bjóða þetta lengri tíma. Það er þá samtaka. Það er það eitthvað sem við þurfum að taka höndum saman um. Auðvitað getur Reykjavíkurborg gert annað en önnur sveitarfélög. Það hefur líka á vettvangi sambandsins á góðri ráðstefnu sem að sambandið hélt ásamt ríkinu og Háskóla Íslands. Við héldum 3 ráðstefnur í fyrra til þess ára 25 ár sem að grunnskólinn fluttist frá ríkinu til sveitarfélagana. Þar sem við ræddum mjög margt. Og þar var til dæmis rætt að mögulega væri líka sniðugt að það væri meira val, þannig að sveitarfélög gætu meira hagað því eftir sínum aðstæðum og hverjum stað. Og það kann að vera að það sé sniðugt. Ég allavega hef þá tilhneigingu til að treysta sveitarfélögum vel, að sveitarfélög geti skipulagt skólaárið út frá því sem er í gangi á því svæði, ef að lágmars skilyrðum alltaf fylgt. Það er auðvitað líka að gerast í samstarfi við kennara og við fjölskyldurnar og allt það, en ég var nú til dæmis í Færeyjum helgina í einkaerindum á eigin kostnað, þannig ég tekið það nú fram áður en að einhverju fá hér og þar er þetta svolítið gert. Þar var til dæmis sláturdagar og þá er það bara mikið og stórt verkefni í ákveðnum sveitarfélögum og þá er skólastarfi bara allt einhvern veginn hliðrað til út frá einhverju slíku. Það var eins og borgarfulltrúi Erlingur Sigvaldason nefndi þegar ég var ung og margir eldri en ég að þá fekk fólk frí til að fara í sauðburð eða frí til að fara á vertíð og þetta kann að vera, víst allavega gaman að horfa á skólakerfi sem lifandi, sem þann metnaðarfulla og frábæra starfsvettvang sem að það er, bæði fyrir börn og allt það fagfólk sem þar starfar, fyrir foreldra og fyrir samfélagið, af því að við megum ekki verða hrædd við að horfa á breytingar og skoða og velta fyrir okkur hvort við erum að gera allt eins vel og við getum. Vissulega er þetta rétt hjá Helgu Þórðardóttur borgarfulltrúa, auðvitað er lengd skólaársins bundin í lög, auðvitað er mikilvægt að bjóða upp á námskeið þegar skólaári lýkur, tryggja meira aðgengi að því, það hefur verið eitthvað sem við höfum verið að skoða. Við mættum ekki skylda börn til þess að fara meira í skóla heldur þar sem að lögin segja til en kannski getum við boðið það. Þetta eru ýmsar hugmyndir sem ég held að sé bara þess virði að skoða. Áhrif þess að stytta skólaárið er erfitt að meta nema að gera það. Þannig að við þyrftum þá að fá einhvers konar lagalegar heimildir til þess að prófa slíkt. En ég minna að það Reykjavíkurborg til dæmis gerði tilraunir með það að breyta skóladeginu, hvenær hann byrjar í unglingadeild og það kom gríðarlega vel út. En þá vorum við svo sem ekki að fækka það fjölgadögum, við vorum bara að láta það byrja örlítið seinna fyrir úlingana og þeir mátu það mikils sem var til þess að við innleitum það allt. Þannig að ég bara þakka fyrir þessa fínu tillögu, óska flytjanda til hamingju með fyrstu röðinu sína og alls velfarnaðar í framtíðinu og vona að sambandi taki því fagnandi að meta svona mögulegt hagræði eða ávinninga af þessu og taki þetta samtal þá inn í það frábæra samtal sem ég veit að þau eiga núna við kennara og skólastjórnendur og annað fagfólk sem að það starfar sem að núna að velta við öllum steinum. Heiða Björg Hilminsdóttir borgarstjóri hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, stundum breytist þessi salur í það sem hann kannski á að vera, sem er meiri samræða og bara uppbyggileg, finnst mér. Þessi tillaga sem Erlingur Sigvaldason borgarfulltrúi flytur var áður en breytingatillagan kom, þá var hún svona dálítið heit kartafla.
þá eiginlega mátti skilja hana sem svo að það væri verið að leggja til að lengja skólaárið og þá í raun og veru fjölga kennsludögum og það var ekkert kveðið á samráð við kennara og ekki við börnin eða ungmennin sem þetta snertir. Og allir hér í borgarstjórn voru svona, hvað eigum við nú að gera við þessa tillögu? Þannig svona, það allir gott í henni samt að við vitum það að það getur verið snúið að vera með svona langt sumarfrí og við getum verið að þjóna heimilunum og börnunum með þessu og borgarfulltrúinn færði fyrir því fín rök hér eins og bent hefur verið á. En öll vorum við dálítið hikandi að einhvern veginn hlaupa fram í stuðningi við tillöguna. Af því að allar svona breytingar þarf að vinna í góðu samráði við okkar ágæta skólakerfi, skólafólk og fjölskyldurnar í borginni og börnin. Þannig að síðan kemur þessi breytingatillaga, það sem áréttað að það á ekki að fjölga kennsludögum, heldur færa fríið að frekar þá inn á haustönuna sem svona dálítið þyngri í kennslu og kennarar einmitt hafa að bent á að er dálítið þungan og þannig að ég svona eftir að hafa hlustað á umræðuna þá finnst mér málið hafa þroskast og ég skil tillöguna betur og það bara mjög margt til í þessu. Við þekkjum það mörg hér inni foreldrar hvað sumarfríin geta verið snúinn tími. Auðvitað er það þannig í minningunni að leið og skólabjallan glumdi fyrir sumarfrí síðasta skipti að þá hlöpu börnin út og fóru að leika sér og allir voru voða hamingjusamir og eitthvað. En við vitum það bara að það eru fullt af börnum sem hafa ekkert að gera, fara inn á heimili sín og eru bara í símanum og eru í vanvirkni og líður ekkert vel. Það er bara erfiður tími hjá mörgum fjölskyldum, erfitt að brúa bilið af því að foreldrar eru í vinnunni og það er enginn til að taka við börnunum. Og hér hefur verið bent á það að námskeiðin eru kostnaðarsöm fyrir heimilin en svo eru líka bara biðlistar eftir að komast inn á þessi námskeið og þessi tími þegar það opna fyrir skráningu í sumarnámskeiðin, það er bara streituvaldandi tími fyrir foreldra því að það verið að endurhlaða síðuna til þess að ná örugglega að skrá sig á námskeiðið. Og þetta er bara fullt tilefni til þess að reyna að bregðast við þessu með einhverjum hætti. Þannig að mér langar að hrósa tillöguflýtanda fyrir tillöguna og mér finnst málið betra en það var í byrjun. Ég hef hins vegar efasemdir það að það verði nokkuð úr henni eða vinnslu tillögunar inn í stjórn sambandsins. Ég sit þar nú ásamt Hjálmari og Sveinsinni borgarfulltrúa og Hildi Björnsdóttur. Þar sambandið er núna í mjög mikilvægu og viðkvæmu samtali við kennara samfélagið það hvernig megi ná fram samningsmarkmiðum sambandsins, til dæmis aukna kennsluskyldu og ýmislegt fleira sem er bara hreint og klárt kjaramál fyrir kennara og starfsaðstæðnamál og bara mikilvægt og þungt samtal. Hugsanlega er hægt að koma þessu sjónarmiði að í þeim viðræðum lengd sumarfrísins og hvernig frídögum er stillt upp. Hugsanlega hlýtur það einhvern hljómgrunn en svona eftir að hafa hlustað á umræðuna núna í dag þá þætti mér eiginlega bara betra að við myndum breyta tillögunni aðeins meira og segja að skóla- og frístundaráði sé ekki bara falið að skoða þetta, heldur yrði það bara hleypt af stað stærra samtali við einmitt kennarana og ungmennin og við myndum bara að gera smá áhlaup á málið og sjá hvort það skilaði einhverjum árangri. Við, eins og bent var á, Hjálmar Sveinsson sagði borgarfulltrúi, við eigum að vera leiðandi
við erum að reka stærsta menntakerfi í landinu sem eru af því við erum höfuðborgin og við erum bara gætum alveg prófað að skoða þetta annars að vera endilega með fyrirfram mótaða afstöðu niðurstöðuna. Markmiðið væri að styttast sumarfríið og það geti líka fælið í sér að við myndum að bæta í námskeiðin eða auka frístundina með einhverjum skipulegum hætti. Þetta geti leitt af sér einhverjar aðrar hugmyndir. Ég veit að kannski engin stemming fyrir því núna að fara að koma með einhverja breytingartillögu í þetta mál á þessum tímapunkti þegar við erum komin dálítið fram yfir áætlaðan tíma hér í borgarstjórn. En mér langaði bara velta þessu upp. Við sem borgarstjórn getum alveg tekið utan svona tillögur sem að koma inn kannski og það eru ekki alveg fullkomnar og unnið þær inn á fundinum og komið í vinnslu. Það kom inn málsmeðferðartillaga að vísa þessu til sambandsins. Við munum í Framsókn styðja þá tillögu en lærdómurinn kannski að gera bara stutt fundarhlé og vinna málið aðeins af því að við erum frekar sammála inni og klára bara tillöguna, gera það breytingartillögu sem við þarf til þess að geta samþykkt hana. Af því að við erum tiltölulega sammála held ég markmiðið. Þetta vildi ég nú sagt hafa. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil taka undir þakkir til borgarfulltrúa Viðreisnar fyrir að hafa flutt þessa tillögu sem að mörgu leyti mjög góð og eins og við máttum okkur á, hún gæti orðið breyting eða svona upphaf að töluverði breytingu á því hvernig við rekum grunnskólana. Mjór mikils vísir og ég held að sé bara ekkert annað en gott að fara yfir þessi mál. Þetta tvímælalaust eitt af því sem mjög margir telja að megi endurskoða. Ég held ég hafi, þegar ég var í menntaráði á sínum tíma, eða skólafrístundaráði, þá held ég hafi heimsótt alla grunnskóla í Reykjavík og talað við alla skólastjórana og það var oft rætt þetta í samtölum mínum við þá þessi atriði sem kemur fram í tillögunni og ekki síður greinargerðinni. Og það var allir tekið vel í það sem bara auðvitað mjög gott en ég tek aðeins undir það sem kom upp, það sem Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, kom inn á hér áðan. Það bara hvernig við afgreiðum tillöguna. Mér finnst bara tillögan vera bara mjög góð í sjálfu sér sem felur í sér að skóla- og frístundasviðinu okkar verið falið að kanna og skoða áhrif þessa máls. Það alveg ljóst að þetta gæti orðið töluverð vinna. Við erum að reka marga skóla og ég held að verkefnastjóri sem fær í það að skoða þetta mál og skrifa kannski það smá greinargerð eða skýrslu, hann gæti fengið margar góðar ábendingar og við hefðum síðan, og að því loknu hefðum við auðvitað bara alls konar tækifæri til þess að taka þetta mál upp á vettvangi kjaramálumræðunnar. Við vitum öll að þetta snýst mjög mikið kjarasamninginn og hvernig hann er útfærður, kjarasamning við kennarana. Og við höfum tækifæri til þess að gera það bæði á vettvangi sambandsins, ekki síst kjaramálanefndar sambandsins þar sem slík mál eru rædd og þar eigum við held ég 1 eða 2 fulltrúa í þeirri nefnd. Eftir að ég sjálfur var í sambandinu og hef setið þar marga fundi, ég hef efasemdir það að það sé þessu máli til heilla að vísa því bara beint inn í sambandið. Ég sé ekki betur en sambandið eins gott og það nú þá eru þarna mörg fulltrúar margra sveitarfélaga, ólíkra hagsmuna, þangað berast mörg erindi. Fundirnir þar eru alveg sérstakir og oft finnst mann þetta kannski sambandi vera eins og flugmóðurskip þar sem margar flugvélar lenda og sumar þeirra taka á loft aftur en öðrum bara komið
eins til varanlegrar geymslu neðan þilja. Og ég óttast að það verði öllu, ég bara sé svo mörgum málum vísa til sambandsins sem síðan verður ekki neitt úr. Ég ætla ekki að segja eins og sumir að sambandið sé bara einhver kjaftaklúbbur sem skiptir engu máli, þetta skiptir auðvitað máli. En ég hef séð mjög mörg mál einhvern veginn svæfð á vettvangi þess og í mesta lagi kannski vísa til einhverja vinnu til undirbúnings næsta landsþingi sem gæti síðan ef einhver tekur máli upp þar fengið umræðu í einum af mörgum umræðuhópum þar. Þannig að ég einhvern veginn eins og mér líst vel á tillöguna þá líst mér best á að hún fái bara þá afgreiðslu að við myndum bara í stað þess að vísinni eitthvað hingað eða þangað þá myndum við bara samþykkjana. Við værum ekkert að samþykkja breytinguna. Tillagan felur það ekkert í sér einhverja stóra breytingu, heldur bara að kanna og skoða áhrif þess að stytta sumarfrí grunnskólabarna í Reykjavík og svo framvegis. Þetta eitthvað sem við sem borgarkerfi getum algjörlega skoðað mál. Við höfum skoðað flóknari málum en þetta og treyst skóla- og frístundaráði og því sviði fyrir flóknari málum en þetta. Þannig að ég óttast að það sé verið að vísa tillögunni til svæfingar með því að vísa henni til sambandsins. Við getum alveg vísa þessari tillögu til allsherjarþings Sameinuðu þjóðanna. Óttast ég sko. Þannig að ég segi samþykki bara tillöguna eins og hún og skoðum hann á okkar vettvangi og síðan getum við fara með henni inn á annan og víðtækari vettvang. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næstu til máls Helgi Árs Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti biðst afsökunar á þeim tækni örðuleikum sem eru í gangi með klukku og... Ok, ekki mál. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fulltrúanum Erlingi Sigvaldasyni fyrir tillöguna og fyrir allan þennan áhuga að vera hér í dag. Búin að setja hérna í marga klukktíma. Ég vona að hann sé ekki jafn staðuppgefinn og ég. Og það er mjög gott og bara frábært fyrir þig persónulega að svona mikil umræða hafi skapast þessa tillögu. Ég vildi bara koma upp til þess að lýsa því yfir í fáeinum orðum að ég meira og minna sammála kollega mínum í Sjálfstæðisflokknum, Kjartani Magnúsinni, að það sé skynsamlegra að vísa tillögunni innan okkar kerfis vegna þeirra hættu að hún dæi uppi. Reyndar vísaði Kjartan í flugmóðurskip og hún myndi fara þar undir þiljar. Ég veit það ekki, en þó að borgarkerfi sé eins og flugmóðurskip að þá eru meiri líkur, tel ég, að hún verði eitthvað könnuð og það verði þá eitthvað meira úr henni gert og það væri síðan að okkar frumkvæði hér í borgarkerfinu hægt að koma henni síðan áleiðis. Þannig að ég myndi styðja þann framgangsmáta, hvernig svo sem endanlegt orðalag tillögunnar þá myndi ég halda að það er meira undir okkar stjórn að þróa hana frekar og þegar það kannski því er lokið þá er kannski hægt að fara meira á landsvísu. Helgi Árs Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og lokar þá umræðinni borgarfulltrúin Erlingur Sigvaldason. Bara ég þakka kærlega fyrir móttökurnar. Það er gaman að vera svona brú á milli minnihluta og meirihluta ég smá upplifa
svona fyrsta fundinu mínum. En þó að það séu náttúrulega smáatriðin sem að við erum ósammála um, en ég vil bara svona reifa það að þú veist þessar hugmyndir, ræturnar eru mín upplifun frá því þegar ég var sjálfur barn og það nú bara fyrir ekkert allt of mörgum árum. Ég var barn á 21. öldinni, þannig að þar upplifði ég bara það í lok júlí ár hvert, þá leið tíminn ótrúlega hægt. Skólinn ætlaði aldrei að byrja. Ég var samt félagslega sterkur. Foreldrar mínir voru samt með ágætis bakland. Var sendur hinn á þessi námskeið, en ég fekk smá leið á því að vera alltaf settur í þessar nýju aðstæður eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson nefndi, að vera settur í 2 vikur í glænýtt umhverfi. Það ekki öll börn byggð í það og ég alveg sammála því að það þurfi að tala fyrir sveigjanleika, svo við förum inn á samband íslenskra sveitarfélaga, það þarf að tala fyrir því að sveitarfélögin geti útfært þetta sjálf, að þau séu ekki öll að taka sömu stefnu. Af því að það alveg augljóst að börn í minni sveitum, þau fara og sinna búskap og sinna því sem að reykvísk börn voru að gera á árum áður. En gott að við séum, ég ótrúlega ánægður að fá góðar móttökur og meðbyr svona fyrstum sinn. Ég viðurkenni að ég átti von á að ég var að undirbúa aðeins meira mótlæti, þannig að ég smá fyrir vonbrigðum. Nei, ég segi svona. En já, takk hérlega fyrir góða móttökur og ég legg fullt traust til sambands íslenskra sveitarfélaga til þess að taka vel á móti þessu og ég tek vel í þá tillögu. Takk fyrir. Erlingur Sigvaldason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Borist hefur breytingatillaga frá tillögu flytjanda og litið á að hún sé samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Þá gengið til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar. Svo breyta óskar Líf Magnýdóttir borgarfulltrúi óskar eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti, eðli málsins samkvæmt eru kannski ekki að samþykkja tillöguna, heldur eru við að samþykkja tillöguna, að taka tillöguna svo breytt á dagskrá, svo þetta sé rétt. Líf Magnýdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að gera stutta athugasemd. Forseti þakkar fyrir þessa leiðréttingu. Lagt til að tillagan verði tekin inn á dagskrá svo breytt og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Breytingatillagan hefur verið send til allra borgarfulltrúa. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Þau sem eru samþykk að vísa þá tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar til Sambands íslenskra sveitarfélaga, vinsamlega skefið þess merki. Já, og þá tillagan samþykkt með öllum 23 greiddum atkvæðum borgarfulltrúa. Forseti leggur til að þeim liðum sem eru eftir á dagskrá verði frestað. Óskar borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Gerir þá stutta athugasemd við fundarsköp borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, mig langaði bara að spyrja út í afgreiðslu á breytingatillögu við mál 4 á útsendri dagskrá því að það var lögð fram breytingartillaga sem var lögð fram í pontu en ekki send út skriflega fyrir núna klukkan 19:21 en samkvæmt fundarsköpum borgarinnar kemur fram í 27. grein að breytingartillögur skuli vera skriflegar. Þannig að mig langar að athuga hvort það þurfti að endurtaka þá atkvæðagreiðslu þar sem hún var ekki send út fyrir núna löngu eftir að atkvæðagreiðslan fór fram.
Forseti leggur til að atkvæðagreiðsla tillögu 4 verði endurtekin til að slá allan vafa af og vera þess fullviss að borgarstjórn hafi afgreitt tillöguna með réttum hætti. Hún hefur verið send borgarstjórn í tölvupósti. Þá gengið til atkvæðagreiðslu breytingatillögu við dagskrárlið númer 4 sem að forseti les. Borgarstjórn samþykkir að fela mannréttindaráði að meta stöðu á innleiðingarferli barnasáttmálans og hvaða viðbótar ávinningur felist í vottun barnvænt samfélag. Að því loknu meti mannréttindaráð hvort rétt sé að næstu skref verði að leggja til að Reykjavíkurborg innleiði formlega verkefnið barnvænt sveitarfélag. Þau sem að samþykkja vinsamlega skefið þess merki. Forseti óskar eftir að sjá skýrt hver samþykkir þessa tillögu. Þau sem að móti kunna vera. Tillagan samþykkt með öllum atkvæðum samstarfsflokkanna, 12 borgarfulltrúa og þeir borgarfulltrúar sem eru á móti eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúar Framsóknarflokksins. Er það og borgarfulltrúi Viðreisnar. Var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óska eftir að veita stutta athugasemd við fundarsköp? Já, forseti var búinn að boða frestun tillagna. Við óskum eftir því að það verði kosið frestun. Augnablik, forseti tekur 40 sekúndna fundarhlé. Afsakið, forseti þá klárar þessa atkvæðagreiðslu og þá tillagan svo breytt sem var lesin, lagt til að tillagan verði samþykkt svo breytt sem var lesin upp áðan undir dagskrárlið númer 4. Þau sem að samþykkja tillöguna svo breytt af vinsamlega skefið þess merki. Þau sem að samþykkja tillöguna svo breytt af vinsamlega skefið þess skýrt merki. Þau sem á móti kunna vera.
Forseti óskar eftir því að borgarfulltrúar fylgist með og gefi skýrt til kynna hvernig hagað sínu atkvæði. Þau sem á móti kunna vera vinsamlegast gefið skýrt merki. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Forseti leggur til að umræða deiliskipulag Birkimels 1 að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði frestað. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og forseti ítrekar að forseti þarf að sjá skýrt hvernig borgarfulltrúar kjósa og óskar eftir að fylgjast vel með. Forseti ætlar að endurtaka þessa atkvæðagreiðslu þar sem þetta var mjög óskýrt. Lagt til að fresta umræðu deiliskipulag Birkimels að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá samþykkt að fresta þessari umræðu með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúa Viðreisnar, aðrir borgarfulltrúar greiða atkvæði gegn. Forseti leggur til að borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að bílastæði fylgi hverri íbúð í Reykjavík verði frestað. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefið þess merki. Afsakið, borgarfulltrúi fór ekki með rétt mál. Þau sem eru samþykkt því að fresta tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að bílastæði fylgi hverri íbúð í Reykjavík vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá samþykkt að fresta þessum dagskrárlið með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúa Viðreisnar. Þá lagt til að dagskrárliður númer 8 til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að staðið verði við samkomulag við Víking verði frestað. Þau sem eru sammála því vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá eru 13 borgarfulltrúar sem að samþykkja að fresta borgarfulltrúa samstarfsflokkana auk borgarfulltrúa Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar eru á móti atkvæðagreiðslunni og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Já, ágæti forseti, ég er bara svona almennt að benda það í þessa stuttu athugasemd að það þýðir ekki að fjölga borgarfulltrúum úr 15 í 23 og svo nenni ekki að takast á við afleiðingar þess að vera með meiri afköst í ljósi þess að það er meiri borgarfulltrúa. Og hér sáum við að trekk í trekk að málunum okkar er frestað og við erum að móti því aftur og aftur og aftur. Þú veist, lýðræðið er ekki bara þegar það hendar fólki hérna í meirihlutanum. Þannig að ég bara vil aftur mótmæla þessu harðlega, hér sé alltaf verið að fresta öllum málum. Bara vegna þess að fólk fjölgar borgarfulltrúum en ennir svo ekki að díla við aukin afköst. Takk. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd. 2 aðrir borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að gera þá stutta athugasemd við fundarsköp. Er það rétt skilið hjá mér? Þá er það Dóra Björk Guðjónsdóttir sem að gerir stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti, nú erum við bráðum búin að sitja inn í 8 klukkutíma. Á því kjörtímabili sem að voru færri borgarfulltrúar, þá voru fundir mjög oft og oftast búnir á innan við 4 klukkutímum, jafnvel skemmri tíma. Þannig að nú erum við búin að sitja inn í kannski 2-faldan fundatíma á við þegar borgarfulltrúar voru færri og afköst er ekki sama sem málafjöldi sem rættur í pontu borgarstjórnar. Það er auðvitað ekki rétt að slá því upp sem þeirri einu vinnu sem fer fram á vettvangi borgarstjórnar og mér finnst mjög sérstakt að senda skilaboð að við ætlum ekki að vera fjölskylduvæn vinnustæður og að fólk vilji sitja hérna fram á nótt. Þannig er ekki góð afköst, það er ekki skilvirkni, það er ekki vel farið með tíma eða fé, þetta verður dýrifundir og bara mér finnst ábyrgðar hluti að vera kjósana gegn frestun mála. Og ég myndi gjarna vilja að þetta yrði rætt á vettvangi forsætisnefndar, ádauta vettvangi, vegna þess að mér finnst mjög undarleg skilaboð það að við bara sitja hérna fram á nótt eins og einu sinni var. Það var ekki gagnlegt fyrir einn. Og bara þetta, já, mér finnst þetta ekki í lagi.
Dóra Björk Viðarsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá gerir stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil taka undir með kollega mínum hér, Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur, að þetta gjörsamlega óásættanlegt að hér sé málum fund eftir fund frestað. Og við skulum hafa það í huga, hér hefur borgarfulltrúum fjölgað, en ekki bara borgarfulltrúum, heldur líka flokkum. Þannig að málafjöldin verður meiri og það verður að taka tillit til þess. Ef við ætlum að halda hér úti lýðræðislegri umræðu þau mál sem að snúa að borginni og borgarbúum, þá verður að gera ráð fyrir því að lengja fundatíman. Við getum byrjað hér fyrr á morgnana, ég búin að margsinnis benda á það, að við getum hafið fundina klukkan 9 á morgni til, þannig að hann verður þá búinn á fjölskylduvænum tíma og þannig getum við komið öllum málum að. Ef að það dugar ekki, þá ættum við að funda vikulega. Ég hef margoft nefnt það líka. Það verður að gera ráðstafanir miðað við fjölgun borgarfulltrúa og miðað við fjölgun flokka til þess að það sé hægt að halda hér úti lýðræðislegri umræðu borgarmálin. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti ítrekar að hér er umræðu að ræða sem á heima í forsætisnefnd en ekki á vettvangi borgarstjórnar þar sem ekki er sérstakan dagskrárlið að ræða, en borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér ámæli. Já, ágæti forseti, ég var hérna ásökuð ykkur undarlegheit og ætlaði bara að segja í þessum efnum að það er ekki hlutverk borgarfulltrúa meirihlutans að ákveða hvaða afköst borgarfulltrúa minnihlutans skipta máli eða skipta ekki máli. Það er bara, og ef við erum komin á þann stað sem stjórnvald að lýðræðið er á þessum stað þar sem að borgarfulltrúa meirihlutans er að ákveða hvað skiptir máli í því sem að við gerum og hvað ekki, þá er það bara mjög slæmt og það er það sem ég vildi setja. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti leggur til að dagskrárliður númer 9, umræða stöðu húsnæðismála, skóla og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði frestað. Þau sem að samþykkja vinsamlega skefið þess merki. Þau sem að móti kunna vera. Það var samþykkt að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúar Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins greiða atkvæði gegn og borgarfulltrúi Viðreisnar sitji hjá við afgreiðslu málsins. Forseti leggur til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hverfislögreglustöð í Breiðholti verði frestað. Þau sem eru samþykkt vinsamlega skefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það var samþykkt að fresta þeirri tillögu með 13 atkvæðum Sjálfstæðisflokkana, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins greiða atkvæði gegn og borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Er þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem er kosning í mannréttindaráð og kosning í menningar- og íþróttaráð þar sem samhangandi tillögur eru að ræða. Það er lagt til að Björn Gíslason taki sæti í mannréttindaráði í stað Kjartans Magnússonar og það er lagt til að Kjartan Magnússon taki sæti í menningar- og íþróttaráði í stað Björns Gíslasonar. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum? Þá telst það samþykkt. Næst er tekið fyrir 13. liður á útsendri dagskrá. Það er fundargerð borgarráðs frá 4. september, fundargerð borgarráðs frá 11. september. Þar undir eru 2 liðir sem þarf að samþykkja sérstaklega. Það er annar liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2025, 3. liður náttúruborgarsamningur Berlínar, óskar eftir að borgarfulltrúar taki skýrt í máls undir hvaða lið þeir ræða þegar að borgarfulltrúar komi pontu, en tekur þá til máls borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Ágæta borgarstjórn, ég kem hérna undir lið fyrsta dagskrárlið fundargerð borgarráðs árshlutareikningur og þar eru fylgigögn og í þeim fylgigögnum meðal annars verkstöðuskýrsla nýframkvæmda og þegar sú verkstöðuskýrsla er skoðuð
þá hér liður Kleppsugur 150-152 breytingar á húsnæði, framkvæmdir á burðarvirki. Þá var gert ráð fyrir því að sá kostnaður yrði 150 milljónir á fyrri hluta árs, á árinu, en hann kominn núna samkvæmt þessu í 211.839.000. Hér að ræða Brákaborg. Með þau svör sem við fengið í skóla- og frístundaráði gert ráð fyrir að Brákaborg á Kleppsvegi opni í nóvember. Samkvæmt bókhaldinu hér hefur framkvæmdir við þennan leikskóla núna á þessu ári, á fyrstu 6 mánuðum, numið yfir 200 milljónum króna. Það liggur fyrir beiðni fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og skipulagsráði að fá að skoða aðstæður á verkstað og hver sé framvinda þessa verks. Það mjög brýnt. Það mjög brýnt að mínu mati að því sé fylgt vel eftir vegna þess að eins og fram hefur komið þá eru allir stjórnmálamenn sammála því að hugsa velferð barna og meðal annars að leikskóli sem sé reistur þoli jarðskjálfta og annað og burðarvirki í leikskóla standist sem dæmi hagsmuni barna. Hér við komið með framkvæmd sem átti að vera til þess að bæta umhverfissvip Reykjavíkurborgar. Reykjavíkurborg fékk grænu skófluna fyrir þessa byggingu sem var ekki með burðarvirki sem stóðst nokkrar kröfur. Núvirt hefur kostnaður við þessa framkvæmd numið varlega áætlað nálagt 3.000 milljónum króna. Ég vil bara benda borgarfulltrúum á þessar tölur og skoða verstu skýrsluna af nákvæmni. Það var meðal annars af þessum ástæðan sem hér var lagt til að það yrði sérstakur dagskrárliður stöðu húsnæðismála, skóla- og frístundasviði annars vegar og velferðarsviði hins vegar. En lykilpunkturinn að öll þessi framkvæmd á Kleppsvegi frá því að ákvörðun tekin og undirbúningur ákvörðunar tekin og hvernig staðar að henni til háborðunar skammar og hefur kostað skattgreiðendum mikið og valdið orðspori Reykjavíkurborgar töluverðu tjóni. Og það brýnt að fulltrúar sérstaklega minnihluta fylgi þessu máli fast eftir og fái allar upplýsingar kostnað og kostnaðarframvindu og að tryggt sé að þessi bygging verði í góðu lagi þegar hún loksins verður tilbúin og tryggt verði að allt starfsfólkið sem hefur þurft að flytja geti farið þangað á ný og að það sé í öruggu umhverfi. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég held að við séum bara öll sammála að þetta sé ömurlegt og við séum reiði yfir þessu og það þurfa að koma til botns í því hvað gerðist og passa upp á þetta. Þetta hrikalegt. Ég sé ekki alveg tilgangin í að standa hérna og þrumi yfir okkur það þegar við erum öll basically sammála að þetta sé ömurlegt og klukkan margt. Alexandra Brím, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Það var þá núna tækifæri fyrir mig sem fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í skóla- og frístundaráði og varaborgarfulltrúa að fjalla þetta málefni í ljósi þess að verkstöðuskýrslan hún sýnir fram á það að kostnaðurinn á fyrstu 6 mánuðum ársins var 211 milljónir. Það hafa verið framkvæmdir í gangi ennþá og ég veit ekki hver kostnaður hefur verið síðan frá 1. júlí. Ég myndi gjarnan vilja vita það. Mér finnst líka vera mikilvægt að fólk sem í umhverfis- og skipulagsráði
sé meðvitað þá ósk fulltrúa Sjálfstæðisflokksins þar að fá að koma á verkstað og fylgjast með framvindu og fá milliliðalausar upplýsingar vegna þess að við höfum ástæðu til þess að vilja tryggja það að hér sé faglega staðið á málum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, ég kannast ekki við að það sé neitt ágreiningur það að við þurfum að standa því að það sé vel haldið á málum og ég veit heldur ekki til þess að það sé einhver vilji til þess að borgarfulltrúin fá ekki að sjá upplýsingar kostnaðinn síðan í júní þegar að sá kostnaður liggur fyrir. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás? Nei. Þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Helga Ás Grétarssoni, borgarfulltrúa, fyrir að taka upp þetta mál og mér lútt að gefa bara örlitlar skýringar á því hvar málið stendur. Nú, forsagan vonandi flestum ljós, hún er ekki fögur. Þarna var ráðist í endurbyggingu á húsi til að hýsa leikskólann Brákarborg með ærnum tilkostnaði. Þrátt fyrir viðvaranir að verkið yrði erfitt og dýrt og það var notað slagorðið aldrei hætta að þora, eins og frægt orðið. Og það rétt, þetta hús fékk einhvers konar sjálfbærni verðlaun, en svo þegar eftir að hafa verið tekið í notkun, þá kom í ljós að húsið var ekki sjálfbærara en svo að það hélt ekki uppi eigin þaki. Og það það sem verið að vinna með núna, endurgera. Nú, ég bara fyrir sjálf mig, þegar að það kom tilboð í þessar framkvæmdir sem standa nú yfir, þá var ég svolítið, mér fannst upphæðin verið í lægra lagi og ég bar það undir kunnáttumann innan borgarkerfisins og hann var sammála mér það og taldi líklegt að þetta yrði eitthvað meira. Nú, síðan þá hef ég fengið spurningar frá alls konar aðilum sem það fer ekki hjá því að menn í byggingarbransanum þeirra hafa áhuga á þessu verkefni. Þetta verkefni er óvenjulegt og sú verkaðferð sem þar viðhöfð hefur valdið vangaveltum og jafnvel áhyggjum og sjálfur hef ég skoðað húsið nokkrum sinnum að utan og það hafa sumar þessar spurningar orðið áleitnari. Og ég hef því, og við sjálfstæðismenn haft áhuga á því að kynna okkur hvernig að þessi staðið og 12. ágúst þá óskaði ég eftir því fyrir hönd okkar borgarfulltrúanna að við fengjum að koma smá kynningu á framkvæmdum, fengjum að koma á staðinn og skoða framkvæmdir. Það ekki með öllu óþekkt að borgarfulltrúar fá að skoða framkvæmdir á verkstað. Nú, því erindi hefur ekki verið neitt sérstaklega vel tekið að sviðsstjóra umhverfis- og skipulagssviðs, en þó hefur hann ekki gefið algjört afsvar, eða svona, svörin hafi ekki verið sérstaklega skýr, þannig að ég hef ítrekað erindið tvisvar sinnum. Við munum væntanlega taka þetta upp á fundi umhverfis- og skipulagsráðs á morgun og við teljum að við borgarfulltrúar eigum skilum sér rétt af því að fara á verkstað og kynna okkur þessar framkvæmdir og spyrja spurninga sem kannski betra að spyrja á staðnum sjálfum heldur en á lokuðum fundi í lokuðu húsi annar staðar. Og ég vil bara endilega skora á borgarstjóra að veita okkur liðsinni í þessu máli. Réttur borgarfulltrúa til upplýsinga er mjög ríkur og ég rekna með að stjórnendur borgarkerfisins telji að það sé staðið vel að málum núna eftir, það náttúrulega hefur á ýmsu gengi hérna, en ég býst við að stjórnendur, þeir sem stjórna þessu, þeir telji að það sé vel að verki staðið núna og þá ættu þeir auðvitað bara góðfúslega og með stolti að sýna okkur að þessi staðið vel og eðlilega að þessu öllu saman. Það ætti ekki að vera neitt feluleikur í gangi. En þegar ég ítrekkaði sem sagt erindi okkar mánaðamótin síðustu, þá, eins og segi, ég fekk ekki skýrt svar en ég fekk heldur ekki boðum þá á staðinn þá heldur, en sagt að kynning á framkvæmdunum færi fram í umhverfis- og skipulagsráði á fundinum í vikunum þar á eftir sem var þá 10. september
og það var ekki að því, þetta er ekki að dagskrá á morgun 17. september, þannig að okkur gengur ekki vel að fá þessar upplýsingar, hvorki á verkstað né á fundi. Þannig að mér finnst það ekki ná nokkur átt að hafa vinnubröðin þannig og ég vil trúa því að mér skoðst í fyrirfram að það sé vel að þessu staðið allan hátt og þá ætti ekki verið neitt vandamál og sína okkur hvernig að þessu staðið og upplýsa okkur á allan hátt, en það höfum við náttúrulega mjög ríkan rétt á upplýsingum. Þannig að já, ég skora á borgarstjóra að veita okkur liðsinni í þessu og ég vissum að það væri hægt að veita okkur þessa kynningu á verkstað bara í þessari viku ef vilji fyrir hendi. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, það er borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég átta mig ekki alveg á hvaða upplýsingar það er sem að borgarfulltrúan vanhafar að fá, en réttur borgarfulltrúa er mikill eins og hér hefur komið fram og sjálfsagt að skoða hvort einhverjar upplýsingar eru sem að ekki hafa ratað til borgarfulltrúans. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir skjót og góð svör og ég ætla svo sem ég hef nokkra hugmynd hvaða spurninga ég vil spyrja, en sumarið eru nokkra tæknilegar og ég held að það væri að ástæðan að fara að telja þær upp hér í borgarstjórn. Það miklu, þess vegna höfum við óskað eftir því að fá svona kynningu á verkstað og ég hef enga ástæðu til að ætla annað en að það sé bara vel staðið að verki. Ég hef samt fengið ábendingar og spurningar sem ég hef ekki getað svarað sjálfur, en ég er viss að ég geti svarað þeim miklu betur eftir að hafa skoðað, farið á verkstað og séð svona hvaða verkaðferðir eru notaðar. En náttúrulega lykillinn að þessu öllu saman og ef það er eitthvað misskilningur í málinu þá náttúrulega er þetta lausnin á því misskilningi bara að upplýsa okkur hið rétta í málinu. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá telst allt svörum lokið undir þessu ræðu og næsta mældagskrá er Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn og aðrir góðir áheyrendur, ég ætla ekki að hafa þetta langt en ég get ekki alveg látið það hjá líða að fagna því að við séum að fara að staðfesta undirritun Berlínar náttúruborgarsamningsins til staðfestingar úr fundargerðum borgarráðs. Mælum við að tjekka aðeins á þessu. Þetta er mjög gott skref sem við erum að taka þarna. Þetta talar, eins og kemur fram í gögnunum, þetta passar vel við græna planið og stefnu Reykjavíkurborgar líffræðilega fjölbreytni og Montreal-yfirlýsinguna sem við höfum undirritað. Þetta bara skuldbindar okkur með svona ákveðnum bindandi hætti til þess að ráðast í allavega 15 af þessum, hvað var það, 28 aðgerðum sem eru þarna í þessu samkomulagi sem snúa allar að því að auka líffræðilega fjölbreytni. Ég ætla ekki að hafa mikið fleiri orð þetta en þetta er stórt skref og ef að klukkan væri ekki margt og ég væri ekki illa sofin og steikt í hausnum þá myndi ég segja meira þetta en bara húrra fyrir þessu. Alexandra Brím, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og ekki eru fleiri sem að passi hljóðs undir þessum lið og þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Lagt er til að samþykkja annan lið fundargerðar borgarráðs frá 11. september sem er viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Þau sem eru samþykk vinsamlega skipta smekki. Þá eru allir 23 borgarfulltrúar sem að samþykkja þá tillögu og þá er það þriðji liður náttúruborgarsamningur Berlínar. Þau sem að samþykkja vinsamlega skipta smekki. Þau sem á móti kunna vera. Þá eru það borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem sitja hjá við afgreiðslu málsins, allir aðrir borgarfulltrúar
samþykkja tillöguna. Þá er gengið til 14. liðar útsendri dagskrá. Þar undir er fundargerð forsætisnefndar frá 12. september, fundargerðir mannréttindaráðs frá 28. ágúst og 4. september, fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 22. ágúst, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 8. september, fundargerðir stafrænsráðs frá 27. ágúst og 9. september, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 3. og 10. september, fundargerðir velferðarráðs frá 3. og 10. september. Forseti óskar eftir því að borgarfulltrúar sem að taki til máls gefi skýrt til kynna í upphafi undir hvaða fundargerð er verið að ræða og jafnframt undir hvaða dagskrárlið. En tekur þá til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð mér fyrst ljós undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 3. september. Þar undir 16. lið þá lögðum við sjálfstæðismenn fram svohljóðandi bókun sem ég óska eftir að verði færð í fundargerð og hef sent eftir, held ég. Hún hljóðar svo. Og þessi tillaga var lögð fram undir tillögu okkar gatnamót Höfðabakka og Bæjarháls að það yrði horfið frá brotthvarfi tveggja beygjuakranna sem þar eru en sú tillaga var felld af fulltrúum meirihlutans. Bókunin hljóðar þannig: Ófremdarástand ríkir á gatnamótum Höfðabakka og Bæjarháls eftir að gatnamótin voru þrengd og 2 beygjuakreinum lokað. Breytingin hefur í för með sér umferðaröngþveiti á gatnamótunum og stórauknar umferðartafir á stóru svæði í austurhluta borgarinnar. Breytingin virðist hafa verið gerð í því skyni að tefja vísvitandi fyrir umferð. Unnt er að stórbæta öryggi gangandi og hjólandi á gatnamótunum án þess að þrengja þau og fjarlægja umræddar beygjuakreinar. Á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 27. mars 2025 lögðust borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gegn því að umræddar beygjuakreinar yrðu fjarlægðar og bentu á að slík breyting myndi draga úr umferðarflæði og valda óþarfa töfum á umferð. Leið á beygjuakreininu var lokað, jukust umferðartafir gífurlega á gatnamótunum og þar er nú hreinasta umferðaröngþveiti á annatímum. Slíkt ástand er óviðunandi og því hafa fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lagt fram tillögu að umræddar beygjuakreinar verði opnaðar að nýju. Meirihluti Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna hefur nú fellt tillögu Sjálfstæðisflokksins að gerðar verði tafarlausar úrbætur á gatnamótum Höfðabakka og Bæjarháls í því skyni að draga úr umferðartöfum þar. Með því sýnir meirihlutinn að vegna kreddufullrar afstöðu til umferðarmála er hann ekki fær að horfast í augu við eigin mistök og leiðrétta þau. Og undir 7. lið sömu fundargerðar þar lögðum við einnig fram bókun þar sem við minnum á ítrekaðar tillögur okkar sjálfstæðismanna að gripið verði til aðgerða til að stemma stigu við hraðakstri á göng- og hjólastýgum í borginni. Mikil brögð er að því að léttum bifhjólum bæði rafknúnum og bensíndrifnum sé ekki eftir göng- og hjólastígum langt yfir þeim 25 km hámarkshraða sem gildir þar. Meirihluti bifhjólamanna fer að reglum en ljóst er að ómargir virða ekki hraðareglur. Mörg dæmi að rafhjólum sé ekki svo hratt nálægt gangandi eða hjólandi vegfarendum að líki við stórslysi. Þá eru dæmi að foreldrar banni ungum börnum sínum að fara út á hjólastíga borgarinnar því þeir séu orðnir að hraðbrautum fyrir vélknúið farartæki, það er rafhjól. Setja þarf skýrar merkingar upp í göng- og hjólreiðastíga borgarinnar að á þeim gildi 25 km hámarkshraði bifhjóla eins og til dæmis hefur verið gert í Garðabæ. Ég legg niður kalla fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs 10. september. Undir 32. lið þá ítryggum við óskir okkur að fá afhent ástandsmat vegna viðhalds gangstétta og göngustíga í Reykjavík. Óskin var lögð fram á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 30. apríl og ítryggum á fundi ráðsins 21. maí. Og fulltrúi Viðreisnar í umhverfis- og skipulagsráði hefur einnig flutt samsvarandi fyrirspurn og ítrykkað hana. Vinna við slíkt ástandsmat hefur staðið árum saman og það er eðlilegt að borgarfulltrúar séu upplýstir afrakstur þeirra vinnu. Og við óskum eftir þessum upplýsingum og gott væri líka að fá aðstoð borgarstjóra við að bæta úr þessari upplýsingatregðu sem við höfum því miður orðið fyrir í þessu máli. Undir 4. lið
var samþykkt aðalskipulagsbreyting vegna stakra húsbygginga á opnum svæðum. Við sjálfstæðismenn lögðum fram breytingartillögu við þessa tillögu sem nokkuð umfangsmikil og lögðum til að leyfilegt nýtingarhlutfall af lóð vegna umræddra bygginga verði 350 fermetrar í stað 180 fermetra. Einnig verði heimildir rýmkaðar til byggingar húsa fyrir ferðaþjónustu og eða útivist á þessum svæðum og heimilt verði einnig að stunda garðyrkju á þeim frístundalóðum sem skipulagstillagan nær til og reisa gróðurhús og verkfærageymslur í því skyni. Einnig verði heimilt að skipta upp lóðum í smærri einingar með breytingum á deiliskipulagi. Og tekin verði af öll tvímæli að ekki verði lagðar á afturvirkar kvaðir á lóðir varðandi byggingarétt með tillögunni. Þessa breytingartillögu lögðum við til en hún var felld með 4 atkvæðum meirihlutans. Og tíminn á þróttum hjá mér en ég ætla að óska aftur eftir orðinu. Það borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, ég vil kannski bara spyrja borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon, þetta ekki allt langflest sem kemur fram í ræðunni hjá honum atriði sem nú þegar í fundargerðum að hafa komið fram annarkvort sem tillögur eða bókanir frá Sjálfstæðisflokknum á þessum fundum? Ekki svolítið óþarfi að lesa þær fyrir okkur upp aftur hérna í borgarstjórn þegar áhugasamir geta auðveldlega lesið sér til gagns? Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon óskar eftir að svara andsvari. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er rétt að þetta eru allt atriði sem hafa verið rædd á fundum umhverfis- og skipulagsráðs en mörgum mikilvægum málum það ráðið til lykta án þess að borgarstjórn sé sérstaklega upplýst þau og til þess nú þessar fundargerðir, það til þess að við getum gert borgarstjórn grein fyrir ákveðnum tillögum og fyrirspurnum og athugasemdum sem við erum að gera í þessum ráðum ef við teljum að það sé ástæða til að upplýsa borgarstjórn það og þetta réttu vettvangur til þess og athugasemdum þetta það sem flutt með greinilegum þótta sýnir að Píratar eða fulltrúi Pírata ber ekki mikla virðingu fyrir skoðunum eða málflutningi annarra. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, ég biðst nú bara afsökunar ef að borgarfulltrúinn skynjaði mikinn þótta frá mér. Ég bara eins og kom fram áðan átti erfiðan gærdag og svaf illa í nótt og pínu kannski með styttri þráð en venjulega, það var ekki ætlunin. Hins vegar tekið fram að við erum öll með mál sem eru áhugaverð af öllum þessum fundargerðum. Ég geti til dæmis hæglega komið upp og fjallað í löngu máli hluti sem við samþykktum í stafrænaráðinu. En ég hef kosið að eyða ekki tíma borgarfulltrúa í það. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar öðru sinni og hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon svarað þá andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, ég hef fullan skilning á því að borgarfulltrúar séu þreyttir. Sjálfur ég formaður í félagi þreyttra. En ég vil benda þann möguleika sem ég hef oft notað sjálfur að kallinn varamann þegar að þreytan ber mig ofurliði. Telst svo andsvörun undir þessum liði lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Já, forseti, ég vildi koma upp og ræða stuttlega fund mannréttindaráðs sem var 4. september 2025. Ekki ákveðin dagskrárlið þar heldur almennt að þessi fundur var haldinn. Þetta var aukafundur og opinn fundur fyrir foreldra af erlendum uppruna. Við munum alltaf við gerum ákveðna breytingar á fyrirkomulag fjölmenningarráðs og á mannréttindaráðs, öldungaráðs, samráðsnefnd, aðgengisnefnd í málefnum fatlaðs fólks og liður þar í því að sjálfsögðu taka mikið tillit til
athugasemdir og óskir þeirra fulltrúa hagsmunasamtaka sem sitja þar og einn liður var einmitt þarna að halda fund fyrir erlenda foreldra. Þarna voru mjög góða umræður og við fengum frábæra kynningu frá brúarsmiðum, fulltrúum frá miðju Máls og læsis og einnig innlegg frá menningarsendiherrum okkar sem gegna mikilvægt hlutverk. En eitt sem við tókum með okkur af þessum fundum þótt mæting var svo sem allt í lagi að það okkar veikleiki að ná inn í þennan hóp, það okkar veikleiki að finna snertifleitir, að ná inn, að tala inn í þennan hóp, að ná samtalið og við þurfum sárlega á þessu fólki halda sem eru til dæmis einmitt brúarsmiðir, menningarsendiherra. Það alveg ótrúlega dýrmætt fyrir okkur að hafa þetta samstarfsfólk og kannski skemmtilegt frá því að segja þarna mætti fulltrúi frá Hafnarfirði sem var ráðinn í þetta hlutverk og þannig að við erum að draga vagninn í þessum efnum. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Sabína Leskó lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langaði bara til þess að nota tækifæri til þess að taka undir með borgarfulltrúinn Sabínu Leskó varðandi þennan fund sem var haldinn í Austurbæjarskóla. Hann var góður og það við gætum gert meira af því og eins og borgarfulltrúinn kom inn á að við þurfum að fara meira kannski til fólks heldur en að bíða eftir því að fólk komi til okkar. Þannig að mér langaði bara til þess að hrósa formanninu fyrir að hafa staðið fyrir þessum fundi og hvetja til þess að við gerum meira af því. Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið veita andsvar og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, ég kem hingað upp undir fundargerð velferðarráðs frá 10. september síðastliðnum undir fyrsta lið þar sem fjallað flutning Vesturmiðstöðvar sem ein af miðstöðvum borgarinnar þar sem fjölbreytt þjónusta veitt. Og á miðstöðvum borgarinnar þá veittur stuðningur við íbúa og það lögð mikil áhersla á faglegt starf og farsælt samstarf við íbúa, félagasamtök og stofnanir þeirra hverfa sem tilheyra hverri miðstöð. En Vesturmiðstöðin hefur verið í húsnæðisvanda nokkurt skeið. Frá því í apríl í fyrra hefur miðstöðin verið í Austurstræti 8-10 en hún var áður á Laugavegi 77. Starfsemin mun flytjast í Borgartún 12-14 en húsnæði Borgartúni hentar starfseminni mun betur hvað varðar staðsetningu, vinnurými og móttöku íbúa. Í fylgigögnum málsins segir með leyfi forseta: Vesturmiðstöð hefur verið í húsnæðisvandum nokkurt skeið eftir flutning frá Laugavegi 77 í apríl 2024. Vegna innivistarvanda var starfsemin færð tímabundið í Austurstræti 8-10. Húsnæði þar hentar illa hvað varðar staðsetningu, vinnurými og móttöku íbúa. Samningur afnot rennur út áramót og ekkert hentugt húsnæði hefur fundist á þjónustusvæði Vesturmiðstöðvar. Dæmi eru að starfsfólk hafi farið í langtíma veikindi sem það rekur til húsnæðisins og tilvitni lýkur. Og það svo mikilvægt að starfsfólk hafi góða vinnuaðstöðu til að sinna sínum störfum en eins og við vitum að þá starfsfólk líka mikið úti á vettvangi. En sem sagt það þurfti að finna nýtt húsnæði og eftir leita hentu húsnæði var lendingin Borgartún 12-14 og þar einnig önnur starfsemi og mikilvægt að útfæra þessar breytingar vel til að mæta þörfum íbúa sem að leita á sína miðstöð. Velferðarráð sammæltist í bókun undir þessum liði sem ég ætla að deila hér með borgarstjórn og öllum sem að hlusta með leyfi forseta. Vesturmiðstöð ein af miðstöðum borgarinnar þar sem íbúar Reykjavíkurborgar geta nálgast fjölbreytta þjónustu, upplýsingar og ráðgjöf. Þar meðal annars veittur stuðningur við börn, ungmenni, fjölskyldur, fatlað fólk og eldra fólk. Mikilvægt að viðeigandi húsnæði sé til staðar fyrir starfsemina með góðu aðgengi. Núverandi húsnæði hefur reynst óhentugt, leigusamningur rennur út áramót og leita hentugu húsnæði í hverfinu hefur ekki borið árangur. Áætla má að þessi breyting skili sér í lægri húsnæðiskostnaði.
Mikilvægt að hið nýja rými komi til móts við þarfir aðgengi en miðstöðin verður í nálægð við almenningssamgöngur og mun auka samlegð með annarri þjónustu. Velferðarráð leggur áherslu á að hönnun nýrra móttöku tryggi hlýlegt og öruggt umhverfi fyrir íbúa og starfsfólk og breytingin verði unnin út frá þörfum notenda. Velferðarráð leggur áherslu á að í breytingaferlinu verði vel haldið utan starfsfólk og notendur og óskar ráðið eftir reglulegum upplýsingum framvindu verkefnisins, tilvitnun lýkur. En það sem sagt stefnt að því að flutningum ljúki fyrir árslok og fannst mér rétt að draga þetta sérstaklega fram hér í borgarstjórn. Þá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hérna upp vegna fundargerðar skóla- og frístundaráðs 8. september síðastliðinn undir liðum 4, 6 og 17. Þannig málið vexti að í upphafi í lok ágúst þá lögðum við skóla- og frístundaráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram fyrirspurn stöðu biðlista eftir leikskólaplássi. Ólíkt því sem hefur tíðkast þá fengum við ekki ítarlegt svar við þeirri fyrirspurn, heldur var svarið í raun og veru falið inn í minnisblaði önnur atriði sem varðaði stöðu ráðninga. En í svarinu sem dagsett 4. september síðastliðinn þá stóð með leyfi forseta, og þetta skjal opinbert og aðgengilegt: á biðlista með vistunarumsókn þann 3. september 2025 voru samtals 467 börn 12 mánaða eldri. Af þessum 467 börnum voru 74 börn 18 mánaða og eldri. Þetta svar hefur hins vegar vakið upp spurningar hver sé raunstaða biðlista, þar sem fyrir liggur, að minnsta kosti hefur því verið borið við opinberlega, að það séu 314 börn sem hafa fengið boð leikskólavist en engar upplýsingar verið veittar það hvenær leikskólavistin geti hafist. Það þýðir að við þurfum væntanlega í skóla- og frístundaráði að fylgja þessu eftir til þess að fá nákvæmari svör, og í sjálfu sér gerðum við það undir 17. lið þar sem við fórum fram á svör við tiltekinni spurningu sem varðaði þá meðalaldur, hvenær börn í raun og veru að meðaltali hefja leikskólavist. En eins og þessi salur man þá lofaði Samfylkingin því í aðdraganda borgarstjórnarkosninga 2022 að öll börn strax haustið 2022 fengju inngöngu í leikskóla eða fengju dagvistunarpláss. Úr því hefur ekki ræst, meðalaldurinn ennþá að minnsta kosti 18 mánaða eldri. Svo hefur einnig komið fram opinberlega, og ég hef fengið staðfest í samtali við embættismann, að það eru 580 leikskólapláss sem eru ónýtanleg þessar mundir. 580. Og fyrir einhverjum misserum síðan þá var þessi tala komin nær 300 en hafi í júní 2024 verið í kringum 360. Ég vildi vekja athygli borgarstjórnar á þessum dagskrárliðum skóla- og frístundaráðs, þar sem ástæða til þess að hvessa klærnar upp á að fá nákvæmlega hver sé staða biðlista
í leikskólum borgarinnar og hver sé í raun og veru meðalaldur þeirra barna sem að hefja leikskólagöngu hér í þessari borg. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Helga Þórðardóttir. Já, forseti. Ég verð að viðurkenna, mér fannst smá erfitt að skilja kvörtun borgarfulltrúans Helga Ás Grétarssonar, en þó að upplýsingarnar hafi verið með öðrum upplýsingum í minnisblaði, en þá vil ég taka skýrt fram að ég sendi borgarfulltrúa félag Helga Ás Grétarssonar nákvæmra tölur í tölvupósti og þær eru þannig: staða biðlista eftir leikskólaplássi eru mun betri en síðustu ár. Nú eru alls 400 börn 12 mánaða eða eldri á biðlista eftir leikskólaplássi en þau voru 653 á svipum tíma í fyrra. Af þeim 67 börnum sem verða 18 mánaða eða eldri þann 1. september hafa öll bæst við listan frá því að stóra úthlutunin lauk. Á svipum tíma í fyrra voru þau 183. Þá eru 333 börn 12 til 18 mánaða á biðlistanum nú en voru margfalt fleiri í fyrra. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Svarar þá ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara vekja athygli á þessu álitamáli og að ástæða til að fá nákvæmar tölur, það að segja hver sé raunstaða þeirra sem eru að bíða eftir dagvistunarplássi eða leikskólavist hér í borginni, af því að það hafa verið settar fram misvísandi tölur að mér sýnist, bæði á grundvelli þess svars sem var gefið og það sem hefur síðan komið fram. Ég held, og það er hins vegar óumdeilt, að ónýtanleg pláss í dag, í byrjun september 2025, eru 580 talsins. 580 talsins. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ég veit bara ekki hvað borgarfulltrúin Helgi Ás er að tala. Það var talað skýrt á þessum fundi hverja tölurnar væri og ég vil bara leggja til að á næsta fundi eða að borgarfulltrúin sendi þessa fyrirspurn inn í ráðið á næsta fundi. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúanum Helgu Þórðardóttur fyrir þessa ábendingu. Ég vil bara ítreka það að það er ekkert óskýrt það sem ég er að segja. Ég er annars vegar að segja það sem stendur í hinu formlega svari, svo hins vegar það sem hefur komið fram í opinberri umræðu og svo hitt sem ég tel að sé óumdeilt, að vegna viðhaldsframkvæmda eru 580 pláss á leikskóla í Reykjavíkurborg ónýtanleg. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Telst á ansvörum lokið undir þessar ræðu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Ágæti forseti, ég kem upp í fundargerð Mannréttindaráðs frá segjum 4. september. Nei, fyrir ekki, vitlaust fundargerð, hérna, Jesus Christ. Jú, Mannréttindaráð, fundur númer 11, hvaða september? 28. ágúst, fyrir ekki, afsakið. Og það innan varðandi liðina með, hérna, það sem tillögur fulltrúa Framsóknarflokks, 7. liður og 7. liður í fundargerðinni. Ég ætlaði bara að segja að ég væri mjög ánægð með kollega minni í Framsón, sérstaklega hann tillögu flýtjandann, hana Magneu. Nú þarf ég að segja allt nafnið en ég svolítið þreytt. Magnegná Jóhannsdóttir, sem ég veit vel hvað heitir. En þetta raun og veru allt yfirskinn því mér langar aðalega að tala það að við erum með hérna, borgarfulltrúa hér sem hefur verið að tala sér mikið niður í dag, Alexandra Briem, fyrir þreytu sína. En mér finnst hún raunar hafa staðið svo rosalega vel á þessu fundi og eiginlega ef eitthvað verið frekar næs og skemmtileg og jafnvel þegar hún hefur verið beitt þá hefur það verið skemmtilega beitt að mestu leyti, nema kannski þegar það var eitthvað sem var gegn mér og því sem ég var að segja, en jafnvel þá var það eiginlega betra en venjulega. Þannig að ég ætla bara að segja að svefnleysið fer þessu kollega mínum afskaplega vel og hún þarf ekkert að vera með neina minnumáttarkennd yfir hérna þreytunni sinni. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu eins mikið og forseti kann að meta svona jákvæð skilaboð þá minni forseti á að halda sig við efni fundargerðar sem að rætt undir. En þá er einn borgarfulltrúi að óska eftir að veita andsvar, borgarfulltrúi Magnegná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég vildi bara þakka borgarfulltrúnum Ragnhildi Öldu María Vilhjálmsdóttir fyrir hlý orði í minn garð. Magnegná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að veita andsvar. Þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hef sjaldan skynjað jafnmikla eftir ræðu frá mér og ég skal reyna að valda ykkur ekki vonbrigðum. Og það er alveg rétt, það má alveg ræða þessar fundargerðir og hvernig við stöndum að þeim, en mér finnst þetta að vera mjög mikilvægur liður fundargerðirnar, að því að við sjáum að þessu fundi, þá voru 10 mál á dagskrá, 5 komst á dagskrá og 5 allt mál frá minnihlutanum var frestað í krafti atkvæða. Og þannig að þetta er ákveðin aðferð að koma málum á dagskrá sem við sjáum að við getum ekki komið að með tillöguflutningi. Og svo vil ég bara segja að þá sem eru þreyttir, ég skil það mjög vel sko, en ein leiðin til þess að stytta fundina er að segja færri reynslusögur af sjálfum sér undir almennum umræðum á fundinum, þá styttist fundurinn að sjálfkrafa í lokin. En ég er ennþá í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 10. september og þar var mál sem ég vildi upplýsa ykkur varðandi það var umræða sem fór fram á fundinum undir öðrum lið Hagamel 51-57, þar standi við gangstéttaframkvæmdir og ekki alveg í sátt við íbúana. Ég fylgst með þessu máli og við höfum verið undrandi á því sjálfstæðismenn hvað okkur finnst lítið samráð hafi verið haft við íbúana, lítið komið til móts við óskir þeirra, lítið mál í stóra samhenginu en auðvitað stór mál fyrir þessa íbúa sem við kannski mættum gefa gaum oftar og þeir hafa sendt margvíslegar óskir til Reykjavíkurborgar þessar framkvæmdir sem ekki hefur verið komið til móts við. En við bókuðum sérst á fundinum að við teldum rétt að það er komið til móts við athugasemdir íbúana í þessu fjölbýlishúsi vegna viðgerðar og framgangs á gangstétt og þeir komu og það er kannski tæknilegt sem var út í en það var sérlega lækkun á gangstétt og lagfæra bílastæði og lengja við götuna. Komum svo á ný sko. En síðan er það einnig til á þessum fundi undir 27. lið og þar lögðum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að minnismerki Gunnar Gunnarsson rithöfund yrði komið fyrir í svokallari Gunnarsbrekku sem er í lóðinni Laugarásvegi 59
sem var áður eignarlóð við Dyngjuveg 8 þar sem Gunnarshús stendur. Við leggjum áherslu á að minnismerki verði vel staðsett neðan við trjálund sem þarna og skerði ekki notagildi brekkunnar sem vinsæls leiksvæðis og sleðabrautar barna og ungmenna í hverfinu. Setupekk verði komið fyrir minnismerkið og þá viljum við gjarnan að það verði gott samráð haft málið við Rithöfundasamband Íslands sem þarna í Gunnarshúsi sem og afkomendur skáldsins og jafnvel forstöðumenn Gunnarsstofnunar. Nú, eins og borgarfulltrúar kannski vita þá hafa verið hugmyndir að byggja hérna á lóðinni og þétta byggð, nágrannir og fólk í hverfinu mjög á móti slíku. Bendir á að þetta sé vinsælt svona inngarður í miðju hverfi og mikið nýttur af börnum sem leiksvæði. Þannig að við teljum að þessi lóð yrði betur nýtt í þetta. Í rauninni furðulegt með að við stöðu rithöfundarins í listalífi þjóðarinnar að það skuli ekki löngu vera komið upp einhvers konar minnismerki hann, en þarna ákveðið tækifæri. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp undir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 8. september, 4. dagskrárlið að gefnu tilefni vegna þess að hér áðan voru til umræðu biðlistar á leikskóla borgarinnar. Og á téðum fundi að þá var að beiðni sjálfstæðismanna voru lagðar fram biðlistatölur fyrir leikskólana í borginni og þar kom fram að 467 börn 12 mánaða og eldri væru á þeirri stundu á biðlista eftir leikskólaplássi. En það sem ég lærði snemma á síðasta kjörtímabili var að það ekki sama hvernig fólk túlkar það að vera á biðlista. Og eins og borgaryfirvöld hafa gjarnan sett biðlistana fram að þá það með þeim hætti að það vori, kannski í apríl yfirleitt, að þá fá foreldrar boð leikskólavist og eru teknir af biðlista leið. Alveg óháð því hvort að leikskóladvölin sé hafin, þegar að tölur koma svo til útlistunar að hausti. Nú, ég sendi erindi á sviðsstjóra skóla- og frístundasviðs til nánari glöggvunar á þessari tölfræði og fékk svar frá skrifstofustjóra leikskóla hluta fagskrifstofu skóla- og frístundasviðs. Og þar kom fram að ofan á þessi 467 börn sem þá voru talin vera á biðlista, að þá voru fleiri börn sem voru í rauninni ekki búin að hefja sína leikskólagöngu. Það voru 472 börn sem höfðu fengið úthlutað leikskólaplássi en áttu að hefja sína aðlögun í lok september, jafnvel október, þannig að þau voru enn að bíða, foreldrar þeirra voru enn að bíða, þau voru enn jafnvel utan vinnumarkaðar og tekjulaus fyrir vikið, þannig að þau voru að bíða, þau voru á biðlista og ofan á þetta, þar að auki, voru 496 börn með samþykkta umsókn í leikskóla en ekki búið að skrá upphafsdagsetningu í völukerfinu. En til að vera alveg sanngjörn, og það gerði ég í minni umfjöllun, að þá kemur fram að hluti þessara barna bara að biðja flutning milli leikskóla, þannig að rétta talan í rauninni 314 börn sem ekki eru komin inn á leikskóla, hafa hins vegar fengið samþykkta umsókn í leikskóla en hafa ekki hugmynd hvenær sú leikskóladvöl mun hefjast. Og þegar ég fjallaði þetta, þá fekk ég holskeflu af póstum og skilaboðum frá foreldrum sem fengu úthlutað leikskólaplássum í apríl en hafa ekki hugmynd hvenær börnin þeirra eiga að byrja. Þetta heitir að vera á biðlista. Þegar fólk bíður, börn eru ekki byrjuð á leikskóla, það kallast í mínum bókum að vera á biðlista. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Alexandra Brím. Forseti, já, ég kýs að veita ágætum oddvita Sjálfstæðisflokksins síðasta ansvari mitt í kvöld. Þetta auðvitað leiðilegt, en það efnislegur munur á því að og ég get lofað ykkur því að við erum með betri yfirsýn yfir plássin núna heldur en við höfum haft áður. Við erum komið með betra kerfi til að halda utan þetta og við erum með einkareikniskólana inn í sama kerfi núna, þannig að við sjáum þetta betur heldur en við höfum gert áður. En þetta alltaf ákveðin spáleikur þegar maður að reyna að úthluta að vori fyrir einhverju sem gerist að hausti. Það alltaf verið að reyna að sjá fyrir hvaða framkvæmdir tekst að klára, hvað verður tilbúið, hvernig gengur að ráða. Það gengur betur að ráða heldur en hefur gengið á fyrri árum og við höfum ákveðnar spár það hvaða verði mörg pláss tilbúin í september og
þeim plásum sem við spáum að sé verði tilbúin til úthlutunar, þeim úthlutað. Mögulega byrjaðu ekki öll í september, mögulega leikur ekki alveg fyrir hvernig þau koma, en þetta eru plásin sem við sjáum fyrir að þeir séu að koma á þessari önn, og það að einhver hafi fengið úthlutað annað heldur en að fá svarið sorry þú kemst ekki að. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita svar, þá ansvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það auðvitað bara bagalegt og mjög vont fyrir fjölskyldufólk sem utan vinnumarkaðar í kjölfar barneigna hefur ekki fengið lausn sinna mála beint í kjölfar fæðingarorlofs að fá falskar vonir og væntingar frá borgaryfirvöldum að þau fái leikskólapláss að hausti. Fólk gerir jafnvel ráðstafanir og gefur upplýsingar á vinnustæðum endurkomu aftur til vinnu, og svo þetta allt svona loðið og mikilli óvissu háð, og fólk bíður jafnvel í hálft ár eða lengur frá því að boðsbréf berst að leikskólaplássi hafi verið úthlutað þar til að leikskólavistin raungerist, og það kallast auðvitað að bíða og vera á bið og veldur gríðarlegu tekjutapi fyrir fjölskyldur í borginni, og það verður bara að fjalla þetta með heiðarlegum hætti. Og ég tiltek þá líka að í sömu samskiptum mínum við téðan skrifstofustjóra, skrifstofustjóra, að þá kom einmitt líka fram þessi tala að það væri 580 pláss ónýtanleg á leikskólum borgarinnar vegna viðhaldsvanda, og það auðvitað gríðarlega alvarleg staða og afleiðing af margra ára uppsafnaðri viðhaldsskuld hér í borginni. En ég auðvitað held með ykkur og ég vona að við förum að ná einhverjum árangri. Ég auðvitað ósammála ykkar aðferðafræði að mörgu leyti, en við erum auðvitað öll sammála markmiðinu að ná meiri árangri í þessum efnum. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veiti það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, gott að við erum allavega saman í liði með þetta. Ég held að við viljum öll bara reyna að gera þetta vel, en eins og ég segi, við erum að reyna að vera sem skýrust og útluta þeim sem við sjáum fyrir að muni fá pláss sem næst upphafi skólaársins. Það auðvitað bara erfitt að sjá fyrir nákvæmlega hvenær nákvæmlega ákveðnar byggingar eða ákveðnar ráðningar klárast, og ég held að engin pólitísk stjórn geti breytt því í sjálfu sér. Ef við viljum kalla það biðlista þá það samt ekki lýsandi, af því að það annað að vera eitthvað að bíða eftir eitthvað klárist í september, október heldur en að vera með svarið þú kemst ekki að þessar önn. Mér finnst það alveg efnislegur munur. Það gengur ágætlega að ná niður viðhaldsmálunum. Það búið að vera mjög mikið átak í því. Við erum að fá inn mjög mikið af plássunum sem hafa verið úti núna á þessu og næsta ári, og eru svona loksins að sjá fyrir, ég segi ekki endan á þessu, en svona fyrir endan á stærstu holskeflunni sem kom. Þannig að, og þetta svona stærstu leifunum af því sem myndaðist þarna á eftirhrunsárunum. Þannig að, þú veist, ég veit að þetta ekki fullkomið, en þetta að vinnast í rétta átt. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kannski fyrst og fremst að kalla eftir heiðarlegri framsetningu á þessari tölfræði, og þá rifjast upp fyrir mér að í upphafi síðasta kjörtímabils þá tók ég eftir að þegar í gegnum árin hafði verið spurst fyrir meðalaldur barna þegar þau hófu leikskólagöngu, þá var fyrirspurnin alltaf orðuð hver meðalaldur barna við innritun á leikskóla, og þetta gaf auðvitað skakka mynd, þannig ég breytti fyrirspurninni í hver meðalaldur barna við inngöngu á leikskóla, þannig við sæjum hvenær eru börn að hefja sína leikskólavist, ekki hvenær fá foreldrar bréfið leikskólavistina sem hefst kannski eftir 6 mánuði, heldur hvenær byrja börnin, og þá fengum við auðvitað allt aðra mynd fram í sviðsljósið. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúin eftir að fara á mælendaskrá. Já, veitu nú við. Mér finnst ég eiginlega verða að svara þessu. Forseti getur sett borgarfulltrúin má ég veita stutt athugasemd? Mælendaskrá. Má ég veita stutt athugasemd? Nei, ok, ég verða að fara á mælendaskrá. Þá næst á mælendaskrá mætti ég biðja borgarstjórnum að fylgjast með og fá hljóð í salinn. Þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 8. september 4. lið, en þar að finna tillögu okkar sjálfstæðismanna að það verði lagður fram biðlisti eftir leikskólaplássum í Reykjavík. Þetta finnst okkur vera svo eðlileg og sjálfsögð krafa að þetta sé lagt fram reglulega
Og ef við ætlum að hafa gagnsæi hérna í kerfinu, þá eiga fulltrúar í skóla- og frístundaráði ekki að þurfa að kalla eftir þessu biðlistum. Og þegar við fáum svo biðlistana, þá þeir faldir inn í einhverju svari með öðrum hlutum eins og varðandi fjölda starfsmanna og manneklu og eitthvað því líkt. Þannig að við þurftum að leita mjög grannt að þessum tölum. En tölurnar voru sláandi og þær hafa lítið breyst frá upphafi kjörtímabilsins. Það hefur ekki lagast mikið ástandið í leikskólunum eða ástand biðlistana. Þeir eru svipaðir og í upphafi kjörtímabilsins og það eru 580 pláss sem ekki hægt að nýta vegna framkvæmda við leikskólana, vegna viðhaldsleysis og ekki hægt að nýta vegna manneklu. Og þetta samsvarar því að við værum með alltaf 8 leikskóla sem væru ekki starfandi eða lokaðir. Og þetta ekki ásættanlegt. Og varðandi þessa biðlista yfir höfuð, þá það líka mjög bagalegt að þegar við kjörnir fulltrúar í skóla- og frístundaráði köllum eftir stöðunni milli funda, þá fáum við ekki stöðuna uppgefna. En við lesum stöðuna þá kannski daginn eftir í fjölmiðlum. Þetta ekki ásættanlegt. Við kjörnir fulltrúar eigum ríkan rétt á því að fá upplýsingar úr kerfinu og borgarbúar eiga líka ríkan rétt á því að vita hvernig staðan í leikskólum og hvernig staða biðlista Það vantar miklu meira gagnsæi í allt þetta kerfi og ég kalla eftir því að það verði gert bragarbót á því að þessi biðlista verði lagðir fram reglulega, ekki bara fyrir okkur kjörnafulltrúa, heldur líka fyrir foreldra sem að bíða eftir leikskólavist fyrir börnin sín. En ástandið, það ennþá dapurt, því miður, og meirihlutinn sem nýtekin við núna getur ekki hrósað sig af því að ástandið hafi eitthvað lagast frá því í upphafi kjörtímabilsins. Nú erum við í lok kjörtímabilsins, þetta síðasti veturinn, og ég kalla eftir því að meirihlutinn bretti bermarnar, fari meiri samvinnu við minnihlutann og taki tillögur okkar til greina og skoðunar og reyni að vinna og borgarstjórn reyni að vinna saman að því að leysa leikskólavandann. En að meirihlutinn loki ekki bara augunum og neiti að taka tillögur til greina sem við í minnihlutanum hefum lagt til þess að leysa þennan vanda. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Já, ég eiginlega gat ekki orða bundist með þetta því að augljóslega ekki verið að reyna að fela gögn. Augljóslega það ekki þannig að eina ástæðan fyrir því að biðlistatölur séu birtar á haustin sé vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn gangi svo hart á eftir þeim. Augljóslega þetta eitthvað sem við fáum á hverju ári. Sjálfstæðisflokkurinn spila bara þann leik að þau biðja þetta áður undir tilbúið og láta eins og það sé verið að fela fyrir þeim. Ég veit samt til dæmis að Marta Guðjónsdóttir sá síðustu biðlistatölur á undan mér af því að formaður ráðsins var nýbúin að heyra upplýsingar og sendi henni beint af því hún vildi ekki að hún þurfti að bíða neitt. Þannig að það að Marta skuli koma henni upp í pontu og dirfast að tala eins og þessi verið að fela hluti fyrir henni finnst mér fáránlegt. Og að það skuli vera að tala hérna af borgarfulltrúum eins og skóla- og frístundasvið sé einhverjum feluleik með því hvernig þau svara þessum bara mjög eðlilegu spurningum og til þess að einhvern veginn blekkja kjörna fulltrúa finnst mér fáránlegt og starfsfólki okkar á betra skilið en það. Það hefur verið að vinna mjög erfiða vinnu, það hefur verið að bara finna út úr mjög flóknu ástandi með plássin, með ráðningarnar, þau eru að vinna mjög mikið. Augljóslega hangir staða ráðninga saman við fjölda plássa sem eru í boði hverju sinni. Þetta hljóta borgarfulltrúar minnihlutans að skilja. Það að láta eins og það sé verið að fela hlutina fyrir þeim þegar það sett ráðningartölum fyrir haustið og sett stöðu á plássum á haustin skilað í sama minnisblaði þó að komi skýrt fram í titlinum. Þykir mér algjörlega fáránlegt.
staðan hefur batnað mjög mikið. Við erum í töluvert betri stöðu í ár heldur en við vorum í fyrra. Það hefur gengið mjög vel að fjölga plássum yfir kjörtímabilið. Ég er alveg sammála því að það hefur ekki gengið eins vel og við hefðum viljað. Fyrir því eru bara ýmsar ástæður sem við höfum farið ítrekað yfir hérna og það er bara það voru fleiri miklu mál heldur en við áttum von á, það gekk verr heldur en við áttum von á að klára viðgerðarmál, það komu miklu fleiri aðilar hingað frá til dæmis Úkraínu sem ég held að hafi verið góð hugmynd og ég ætla ekki að segja að það sé vandamál en það er samt bara ein af bakgrunnsbreytunum sem útskýr af hverju þetta gekk eins og þetta gekk. Mér finnst bara að við þurfum svolítið að reyna að vera ærleg í þessu og ekki koma hérna upp og tala eins og það þurfi að passa sig að spyrja rétt svo að skóla- og frístundasvið blekki mann ekki. Það er ekki það sem þau eru að gera. Þau eru að reyna að gefa upplýsingar sem þau geta gefið út frá upplýsingunum sem þau hafa út frá því hvernig gengur að vinna vinnuna sem þau eru með. Augljóslega er annað að safna upplýsingum hvað er búið að úthluta mörgum plássum miðað við að fara út og fylgjast með í nákvæmlega hversu mörg hafa raunverulega hafið skólagöngu. Ég skil alveg að hitt er betri tala og augljóslega er það rétt að það er bagalegt að bíða eftir að raunverulega skólavist hefjist og augljóslega er það vandamál fyrir börn og ég er alveg sammála því að við eigum að fylgja þessu eftir. Við skulum ekki tala eins og að það sé með einhvern blekkingaleik að ræða. Hljótum að geta haldið þessu hærra plani en það. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og veiti þá andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er augljóst mál að það er ekki gagnsæi í þessu kerfi. Upplýsingar eru ekki upp á borðum og svo því sé til haga haldið hér, þá sendi formaður skóla- og frístundaráðs mér ekki þessar tölur fyrir þennan fund áður en þær voru lagðar fram. Við fengum þessar tölur biðlistana á fundi skóla- og frístundaráðs. Það er einhver grundvallar misskilningur hér í gangi. Minn tölvupóstur sýnir það svart á hvítu að þessar tölur voru ekki sendar fyrir fundin. Hins vegar, og það er óásættanlegt, þá lásum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í skóla- og frístundaráði stöðu biðlista í fjölmiðlum áður en þær voru lagðar fram í ráðinu. Þrátt fyrir það að við höfum beðið sviðið að afhenda okkur þessar tölur. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Ansvari Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég bara hef séð gögn þess efnis að Marta Guðjónsdóttir hafi fengið póst frá formanni ráðsins 5. september og fundurinn fór fram 8. Þannig að ef að borgarfulltrúin vill mögulega kanna hvort það sé eitthvað að tölvupósthólfin hennar eða eitthvað svoleiðis, en ég veit ekki einu sinni hvort að ég gæti falsað þessar upplýsingar með þessum hætti þó ég vildi og þó er ég ágætlega tölvulæs. Það er fullkomlega út í hött að tala eins og það sé eitthvað blekkingaleikur í gangi hérna og ég bara vísa því alfarið á bug og augljóslega er það þannig að við birtum þessar tölur á ráðsfundum leið og þær eru tilbúnar í byrjun haustanar. Ég eiginlega bara ef að atburðir dagsins í Bandaríkjunum væri ekki búin að sprengja minn innri skala og hvað misbýði mér, þá myndi mér misbjóða, en því miður þá er þetta er alltaf dropið í hafið í dag. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið við að svara. Ansvari veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við skulum tala kjarnamálsins, það er gagnsæið. Hvort einhverju tölvupóstar hafa borist hér eða þar, við getum endalaust þrifað það og við skulum þá bara fara í skoðun á því hvort að tölvupóstar hafi verið sendir eða ekki sendir og getum gert út það mál. Hins vegar ætti Píratinn að standa fyrir meira gagnsæi í þessu kerfi og vilja hafa allar upplýsingar upp á borðum. Foreldrar ætti að geta bara farið inn á vef skóla- og frístundaráðs og séð hvernig staða biðlista er á hverjum tíma til þess að það sé einhver fyrirsjáanleiki fyrir foreldrana til þess að þeir geti skipulagt sitt líf og þurfi ekki að vera í von og ótta það hvort þeir fái pláss eða hvenær þeir fái pláss, að það sé einhver áreiðanleiki í kerfinu. Píratar, ég held að þeir stæðu fyrir meira gagnsæi en það er augljóslega ekki. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og veitir þá ansvar borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn,
Skulum kannski aðeins draga úr hitanum hérna í þessari umræðu og ekki blanda ykkur í Bandaríkjunum inn í þetta. Ástæðan kannski fyrir okkar viðbrögðum líka að þú veist, þegar maður til dæmis skoðar eldri svör þá eru miklu ítarlegri upplýsingar veittar líka meðal annars inn í hverfum og ýmsar aðrar upplýsingar. Bara þetta var sambærileg fyrirspurn sem við gert núna ár eftir ár. Þess vegna voru það vonbrigði þegar tölurnar voru bara inn í svari mannaráðningar í fyrsta lagi og svo í öðru lagi að sjá það á opinberum vettvangi frekari upplýsingagjöf sem var til þess fallin að maður mætti halda að staðan væri verri. Við erum fyrst og fremst að reyna bara að afla upplýsingar hverjar séu staðreyndir málsins. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Alexandra Brím? Forseti, já, ég skil það mjög vel. Augljóslega viljum við bara öll hafa réttar upplýsingar og geta svarað fólki og geta bara vita hvernig málin eru. En svo við séum alveg á tæru með það að mín reynsla að leið og maður byrjar að saka starfsfólkum að vera að reyna að fela eitthvað fyrir manni eða að vera að hagræða upplýsingum eða eitthvað svoleiðis, þá býr maður til hvata fyrir þau til þess að halda sér höndum, segja sem minnst, taka sér sem lengstan tíma í að passa því sér örugglega með allt rétt og þá farið upplýsingarnar seinna. Maður verður að passa sér með hvernig maður beitir orðunum sínum, sko. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson? Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta orðið að sjálfstæðu vandamáli hérna í borgarkerfinu að minnihlutin að reyna að afla upplýsinga til þess að geta rökrætt á grundvelli staðreynda. Nálægð stjórnmálamanna í meirihluta við embættismenn miklu meiri en þeirra sem í minnihluta. Það að það sé einhver pólitísk orðræða og svo alltaf að gera þá embættismannakerfið og réttlæta einhverja óljósa upplýsingagjöf og eitthvað þess háttar og fara í eitthvað tal aukaatriði málsins. Aðalatriði í þessu tilvíki ár eftir ár höfum við verið með sömu fyrirspurnina og það hafi verið tiltölulega skýr svör eða allavega fyllri svör en við fengum í þetta skipti. Þess vegna var tilfinningin sem að síðan fylgdi því að opinberlega væri verið að veita síðan enn aðrar upplýsingar og myndin væri ennþá dekkri en maður hefði haldið með það svar sem fékkst. Það ekki til þess fallið að skapa traust. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég hef alveg skilning á þessu. Formið var aðeins öðruvísi. Ég get alveg sagt borgarfulltrúinum að það var ekki út af einhverjum pólitískum inngripum og ég veit ekki af hverju aðferðafræðin hefur breyst nema bara kannski að því að það hafa orðið starfsmannabreytingar á sviðinu síðasta árið. Ég myndi þá bara leggja til að taka þær grunnupplýsingar sem maður fær og þó þessi ekki eins ítarlega maður hefði haldið og bara leggja þá fram framhaldsfyrirspurn og biðja fólk að í betra tómi þegar það búið að koma frá sér fyrstu umferð að það sé þetta að fara í ítarvinnslu í framhaldinu. Það ekkert svo flókið, sko. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Veitir þá ansvar borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir? Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara nefna í þessari umræðu hversu gagnlegt það væri ef við hefðum stafrænt mælaborð sem sýndi stöðu biðlista og allar þessar breytilegu tölur í þessum biðlistafræðum sem væri aðgengilegt öllum borgarbúum. Ég ætla líka að segja það að fara út með biðlistatölur með þeim hætti sem meirihlutinn gerði, þar sem ekki eru tilgreint þá fyrst og fremst þau börn sem hafa kannski fengið úthlutaplássi en vita ekkert hvenær leikskólavistin hefst. Mér finnst það ekki mjög heiðarleg framsetning. En ástæðan fyrir ég baði þetta ansvar var hins vegar fyrst og fremst til að árétta að við erum með þessari umfjöllun ekki að beina sjónum okkar og spjótum að starfsfólki skóla og frístundasviðs eins og borgarfulltrúi Alexandra Brím hélt hér fram áðan og ég ætla þá bara að fá að nýta þetta tækifæri hér til að þakka alveg sérstaklega bæði sviðsstjóra og umræddum skrifstofustjóra og skóla og frístundasviði fyrir mjög góða upplýsingagjöf og skjót svör við öllum mínum fyrirspurnum og ég hef alltaf átt við á mjög gott samstarf.
Þannig ég hef ekkert við þessa einstaklinga að athuga, gagnrýni mín beinist að meirihlutanum og hvernig hann fer út með sínar biðlistatölur og segir ekki alla söguna. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, ef það verið að brigsla það að við fyrum inn á undirbúningsfund og segjum, nei, heyrðu, ef þið eruð að tala hérna hafin skólavist, það eru 600, akkur segi ég ekki búið að útluta, þá getum við farið niður í 450, eitthvað svona svoleiðis. Það er ekkert svoleiðis samtal sem þessu gangi á sér stað milli pólitíkurinnar og embættismanna, bara svo ég geti sagt ykkur það. Við erum aldrei, og ég hef verið núna í að verða 8 ár, ég hef aldrei átt samtal þar sem við vorum eitthvað að reyna að hvetja starfsfólk til þess að setja upplýsingar fram með öðrum hætti til að liti skár út fyrir okkur svo við getum gefið út fallegri tölur til blaðana eða eitthvað svoleiðis. Aldrei gerst, mér vitandi, og ég myndi ekki ljúga slíkt. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Borgarfulltrúi minnir að borgarfulltrúi á að óska eftir að veita ansvar á meðan á ræðu stendur, að svörum við ansvörum veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér sannarlega ekki verið að brigsla neitt það sem borgarfulltrúin hafði áhyggjur af og getur hún því sofið rótt. Hér verið að fjalla það með hvaða hætti meirihlutinn fór út með sína biðlistatölur áður en að það komið til umfjöllunar í skóla- og frístundaráði með fréttatilkynningum og útvarpsviðtölum og með öðrum hætti þar sem reyndar biðlistatölurnar voru sagðar með þeim hætti að 400 börn væru á biðlista. Þetta hefur verið svona, fólk hefur verið svolítið margsaga í þessum efnum. Ég myndi vilja bara sjá stafrænt mælaborð sem tekar á öllum þessum ólíku biðlistatölum þar sem almenningur hefur bara aðgengi að þessum málum og stöðu mála og getur þar með átt að segja á framgangi og hvernig framförum miðar. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, ég held að það sé markmiðið hjá okkur og við höfum verið að vinna með leikskólareiknin og við höfum verið að vinna með útfærslur af þessu. Það bara eins og kemur í ljós aðeins meira en að segja það því að það þarf að staðfesta hluti í raunheimum þegar við erum að tala það sem raunverulega að gerast út á feltinu. Það samt eins og mér skilst að þarna hafi kannski slegið eitthvað aðeins saman því að sviðið annars vegar að reyna að svara fjölmiðlum sem eru augljóslega mjög æst og uppvægi að fá þessar tölur á haustin og hins vegar að veita upplýsingar til pólitíkurinnar. Ég sá engar upplýsingar þetta fyrr heldur en þið og ég veit að sviðið bara mjög ærlega að reyna að svara þeim fyrirspurnum sem að koma til þeirra og það að þau fara kannski út með einhverjar tölur nú veit ég ekki, það væri kannski betri ef að formaðurinn hefði verið í andsvörum en ekki ég, en ég veit ekki til þess að það hefði verið eitthvað verið að reyna að komast út með það án þess að veita ykkur upplýsingar og eins og ég þekki það þá gerði formaður tilraun til að senda tölvupóst með upplýsingum á ykkar manneskju í ráðinu þegar það beðið. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni til þess að ansvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mældaskrifa borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það segir sína sögu hversu mikill vandræðagangur hérna í borgarkerfinu og í leikskólamálanum að við skulum vera að ræða hér í borgarstjórn Reykjavíkur og þurfum að vera að ræða hér í borgarstjórn Reykjavíkur hvort að tölur séu birtar eða birtar ekki og hvenær þær séu birtar. Mér langaði til þess af því að við vorum að ræða hér áðan að tölurnar hefði ekki verið sendar út fyrir fundinn og ég vil hafa það sem sannar reynist. Ég fór í tölvupóstinn minn og fann að þar var í ruslpóstinum póstur frá formanni skóla- og frístundaráðs 5. september síðastliðinn. En það var eftir að tölurnar höfðu birst í fjölmiðlum og við vorum búin að fá fréttir af því. En það ekki við formann skóla- og frístundaráðs að sakast sem að samviskusamlega sendi þessar upplýsingar og ég þakka henni fyrir það. En hér eftir þá munum við skoða ruslpóstinn okkar líka. En ég vil bara biðjast afsökunar á því að þetta voru einhver mistök með þennan tölvupóst sem mér yfirsást af því að hann hafði ekki verið í innbóksinu hjá mér. En það breytir ekki því að vandræðagangurinn mikill að við þurfum að vera að ræða þessi mál hér í borgarstjórnarsalnum þegar klukkan að ganga 10 á þriðjudagskvöldi og fundi fyrir að ljúka. Þetta eiga að vera svo sjálfsagðar upplýsingar að þær eiga alltaf að liggja fyrir á öllum tímum.
Og við eigum ekki að þurfa að óska eftir þeim eða koma með tillögur inn í ráðið til þess að fá þessar upplýsingar. Og það er lágmarksvirðing við þá sem að sitja í ráðinu að tölurnar sé ekki birtar opinberlega áður en að þeir fái tölurnar til meðferðar. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Forseti minnir borgarfulltrúa á að í umræðum fundargerðir og þá skal taka fram við hvaða fundargerð er verið að ræða og jafnframt hvaða lið fundargerðar borgarfulltrúar taka til máls. En þá er ekki fleira sem að liggur fyrir á þessum fundi nema að kveðja ykkur með skilaboðum sem eru: ekki þarf að sækja vatn í annars brunn ef nóg er heima. Fundi slitið klukkan 21:00.